ฮะไม่มีเสียงเหรอเอ้าลืมเปิดเสียง YouTube สวัสดีน้องฟ็อกกี้สวัสดีกีดาสีน้ำพุทธนะครับผมน้องภูมิสวัสดีครับโอ้โหแล้วดูของมาดิแบบเมื่อกี้ถ้าแบบจบเลยอะโยเนแบบโหดเลยตั้งแต่ต้นเกมน้องเมียวดีครับแดมเศร้าเลยวะโอ้ยสถานการณ์ซีเรียสหายหมดเมื่อกี้โอ้โหแล้วบ้านนี้เขารีบผสมของจังวะอ่ะมึงเปิดทีมมาก็ต้องพักผ่อนกันเด้คอร์ล็อตได้เป่าคอร์ล็อตได้เป่าเอ้ยครับอ้าวโดนอย่างนี้วันนี้แมนยูมาเลยครับผมวันนี้เอาคืนหน่อยโดนไปเยอะให้บีทครับผมวันนี้สวัสดีน้องภูมินะครับผมน้องแปมสวัสดีครับผมหน้าแข็งมากแค่นั้นแหละแมนยูศูนย์อะไรวะน่ะ07เลยเหรอโหโหดร้ายไปเปล่าทำไมตื่นเพราะอากาศร้อนครับสตรีมเพิ่งจะตอนนี้ภาพเป็นไงบ้างอ่ะอันนี้ลองปรับสตรีมแบบบาลานซ์ไม่ได้ปรับแบบคุณภาพแบบเมื่อวานอันไหนเดียวกันอ๋อแอร์เสียโหแล้วอากาศประเทศเราตอนนี้หนักมากน้องมิโมโต้เลยครับผมเดี๋ยวจบตอนนี้จะลองเข้าไปยิงเดธแมทวาโลเฮียปิดสกอร์ข้างบนก่อนวันนี้จบ8-8คือตอนนี้มันอีไม่รอด0นะกำลังทดสอบคอมอยู่มันเลยจบ8-8วันนี้นะครับให้บีทครับเมื่อวานคมกว่าอันไหนดีกว่าอันนี้ไม่รู้เข้าไปเล่นวาโลภาพมันจะแตกน้อยกว่าเปล่า
โคราช42 องศาหายละลองเป็นโรคอะไรนะที่มันแบบร้อนมากๆแล้วมันช็อกอะทีเด็ดวันนี้ครับ วันนี้ให้บีทครับผมบีทรู้สึกอัปเกรดตัวแล้วค่อนข้างโกงอะเซิร์ฟลงจริงฮิสโตกระหว่างนะครับผมแล้วก็ไปเล็ก21กระบาดล็อตเขาใส่เสื้อสีดำแล้วเหมือนจะเป็นการดาวเกรดบ้านยังไงไม่รู้เฮ้ย shit bro ฮีมีเด้อันนี้เลือดเราจะบวกประมาณ240โอ้โหมันตัวไม้วะมิติกแม่งออกรัวๆเลยแต่ไม่ได้เล่นเนี่ยงงจัดเริ่มแข่ง3 โมงครับผมโอ้โหเที่ยอะไรวะนะบี20เพื่อเป็นเลข21ไม่คิดว่าเป็นเลขนี้จริงนะวะนั่นแหละกี่วันน่าจะได้2 แมปแข่ง3 โมงนะครับผมไม่ลิเลียมาบ่อยจังวะโหตานี้ถ้าแบบว่าถ้าเล่นเฮเวนลี่ดากอนนี่แม่งคิวเลยนะแต่ไม่ได้เล่นพี่จะเล่นบาทเนี่ยพี่สแลมไอเทมไปแล้วเดยเปลี่ยนไม่ได้แล้วเดยกลับตัวก็ไม่ได้ตอนนี้
อ้โห what the fuck เคทลินดาวเดียวพร้อมแนะนำครับตอนนี้แนะนำเล่นง่ายๆเลยก็โกดยังเก่งอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะก่อล็อตไม่มีล็อตเกาะเลยเกาะก็ไม่มีเอ้าชิบหายละล็อตก็ไม่มีเกาะก็ไม่มีแนะนำเล่นโกดกับโยเนะเฮ้ยกิลิเลียมาโคตรเยอะอ่ามันจะมีเป็นแพทแล้วแต่แพทครับแพทพันยับเรื่อยๆครับเมตาก็จะมีสาม4คอมแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าจำเป็นเราต้องเล่นเมตาหมดนะครับบางทีแบบตานี้ตัวเรามาแบบนอกเมตาอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเป็นฮิตของมันแสลมแล้วต้นเกมเราวินสติกอ่ะเราก็ชนะได้นะรีเลียกับรีซินมาไม่หยุดเลยหายละอันนี้ส่งเริ่มไม่ค่อยดีน้องซิสยาสวัสดีครับผมอะไรวะน้องฟ้าสวัสดีครับไม่เจอนานเลยน้องโรสสวัสดีครับน้องประกอบสวัสดีครับหืมบางนี้ฟิลิออส3 ดาวแน่นอนไม่มีเทปเซกเตอร์มันจะฮิวที่อะไรเยอะแยะวะเนี่ยดีมชั่น2 อันโอ้โหสวัสดีครับเติมแล้วสมัครครับผมโอ้โหหมัด2 อันไอ้เหี้ยดาบอีกโอ้โหน้ำอีกโอ้โหหมัด3อะไรวะน่าเฮ้ยคืออะไรวัยรุ่นมาทำกันเงี้ยทำไงกูจะอยู่ไงวะเนี่ยหมัด3 อัน
รบางพีวันนี้ก็ ไม่ได้ออกไปสัมผัสการข้างนอกครับผมต้องไปสวัสดีครับผมได้เลยน้องพันชนะอยู่แล้ววันนี้ TG ไปเลยคืออะไรอ่ะเฮ้ยได้รับรางวัลทรงพลังแบบสุ่มแต่นี้ก็เฟี้ยวอยู่นะนี่ดีกว่าโอ้เฮียใครมันเล่นหรือวะดาวเดียวไม่มีคนเล่นไงแล้วทำไมไม่มางงจัดมาน้องแอลสวัสดีครับยาวๆครับผมวันนี้ฟักเฮ้ยโอ้โหเหลืออะไรได้บ้างวะเนี่ยเฮียหรือว่าขึ้น9เลยดีวะขึ้น9แม่งเลยดีวะเฮียโอ้โหแล้วโซอี้จะ3 ดาวน้องโพสวัสดีครับพี่กำลังยิงเดสแมทวอร์มเซตติ้งใหม่อยู่ไปดูเบนจี้มาแม่งบอกรออินพุตออฟนู่นนี่นั่นก็นั่งฟังมันสักพักเข้าไปยิงเดสแมทอยู่ดีมาชวนกันเล่นวาโลเลยตอนตี 3ไม่รู้ปิดเกินน้องเซเลอสสวัสดีครับผม
ไอ้ที่นี่โกดดาวเดียวอยู่เลยเหรอผมเล่นตลอดเวลาไอ้รักก็มาพี่ว่าพี่คงได้แค่ดาวเดียวแหละดูจากทรงแล้วเกมมันคงไม่ให้พี่ว่ะโหยบ้านนี้ไออาตูอิส3เลยวะอาตูอิส3เฟส7อาตูอิส3ไอ้เฮียบ้าจัดเย็ดแค่ไม่เราจะไม่ซื้อโซลกะครับผมเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ออกครับดูดิเกมแม่งกระโปกจัดอะไอ้เหี้ยโอ้กูก็เล่นไม่สามไข่ไอ้เหี้ยแม่งเสือกไม่ออกมัดมาเฮ้ยโอ้อี3ดาวบิด3 โมงครับผมโหไอริเลีย2 ดาวคิดจะไรวะไม่แฟร์ของมันยังมาสมไม่ครบด้วยเนี่ยเฮ้ยเฮียจังหวะนี้โอ้ไม่ดีว่ะเราไม่สามารถทำให้ไอ้นี่บัฟได้2ไม่ก็ได้อยู่นี่หว่าน้องพาเรนนี่อันยังครับผมเดี๋ยวบ่าพี่ก็3 ดาวละตอนนี้แบบแผงหลังพี่โคตรซิ่งแต่แผงหน้าพี่ปุกปุย yes นี่ถ้าบาท3 ดาวนะบอกเลยขออีกตัวเดียววัยรุ่นไปเลยไงกูไม่รอแล้วสละยานไปเกมไม่เท่าไหร่แต่คือตอนแรกอ่ะไม่ใช่ดิบีทอ่ะมันได้เซสมาพี่ว่าแม่งยกระดับทีมจัดแล้วเยน่าจะเล่นง่ายขึ้น
ทุกคนเดี๋ยวดูนะครับว่าสตรีมวันนี้กับพรุ่งนี้ภาพอันไหนเดียวกันมังกรมังกรมันเอามังกรกูไปแล้วตกใจ Energy ตบเราอ่ะพี่ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะลาวมันสะบักสะบอมอยู่ช่วงนี้ใช่ที่วันนี้เมื่อวานเดี๋ยวจะลองเข้าวาโลไปยิงดูเราขึ้น9ดีไหมหรือว่าโลหาไทม์เจนดิเราไม่ได้ซ้อมมันลงเครื่องมาแข่งเดี๋ยวต้องราคา2 ดาวอ่ะก็จะเป็นแชมป์เกมนี้อุ้ยราคา2 ดาวน่าจะได้อยู่ไม่ได้หมินคือบางทีเรานึกถึงแบบปัญหาภายในทีมเว้ยคือมันมันมันไม่ได้สวยหรูเหมือนที่ทุกคนรู้นะบางทีแบบที่ไปฟังมาแบบมันลำบากเหมือนกันในการซ้อมการอะไรกว่าจะได้ลงตัวแล้วเพิ่งเปลี่ยนคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาน่าจะยังไม่ค่อยพร้อมมากถ้าต้องไปรอช่วงกลางลีกเฮ้ยนี่โดนปะเนี่ยอ้าวนึกสภาพถ้าอาร์บีมาพร้อมกับเซสอะโอ้โหขอของเวทแจมวิหรือว่านี้ดีวะนี่ดีวะน้องนายสวัสดีครับผมจริงๆเมื่อกี้แม่งน่าเอามิสติกให้ราคาเหมือนกันนะแล้วเดี๋ยวขึ้น9เล่นมิสติก5ว่าแจ่มโอ้ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยวะขึ้น9อาจจะไม่ใช่คำตอบตอนนี้น้องฟาโชสวัสดีครับขึ้น9อาจจะไม่ใช่คำตอบอันนี้แหละคือคำตอบ
VOR มันอัปเดตช้าครับน้องไตเติ้ลสวัสดีครับน้องสปายสวัสดีครับราคาเท่านั้นถ้าจะเป็นแชมป์เฮียไม่ทำกับกูเงี้ยอิสัตว์โอ้โหแล้วของแม่งแบบไม่เหลือเฮียอะไรเลยอ่ะไม่ตอนนี้เราไม่ได้เจอที่หนึ่งครับหืมบาจัดบาจัดแล้วก็หลอดห้าบาจัดเฮียเกาะแตกหมดโอ้โหบาจัดบาจัดอ้าเยี่ยมันบ้ามันถึกจังวะโอ้โห5 ดาวไอ้ที่นี่ก็5 ดาวโอ้โหราคา2,900อะไรวะน่ะไอ้ที่บอลเป็นเลเวล10อะสู้ไงอะเอาไปสวัสดีครับราคาน้ำเท่าไหร่บ้างนี่ถ้าการิโอแค่2 ดาวมันโดนละก็ไม่แปลกนะเอาจริงจะขอลองเข้าวาโลเป็นเทสภาพหน่อยเป็นไงบ้างเดี๋ยวรอดูบีทอ่ะจะเล่นเป็นระบบขึ้นเยอะครับเพราะมันได้เซสมามันน่าจะคิดว่าเซสมันน่าจะมาช่วยอะไรเยอะอยู่
เหมือนพี่รู้สึกว่าแค่เรดิออนสตรีมใช้เรดิออนสตรีมแม่งแบบมันชอบมีจังหวะแบบภาพแม่งแตกปุ๊บหนึ่งอะตอนนี้พลเป็นกัปตันเหรอตอนนี้ใครเป็นบ้างเข้าเล็งแล้วแม่งชอบค้างนานๆเนี่ยไม่ใครเป็นปะเป็นอะไรวะน้องฟูกุคายไปเลยครับทำไงทำได้แค่รอใช่ไหมหรือว่าปิดเปิดให้บิดวันนี้ให้บิดจะเป็นวาโลนเดี๋ยวช่วยดูหน่อยว่าภาพวันนี้กับเมื่อวานอันไหนดีกว่าใครที่ดูเมื่อวานมาMatch found. ของมันต้องมีข้างในตอนนี้เอาอดีไซน์มาใช้ครับรู้สึก QCK มันหมดอายุละฝืดแบบเล่นไม่ได้ทำไมเรา5 วันจัดตัวไหนอดีไซน์0 X Soft 3 โมงครับอีกครึ่งชั่วโมงอ๋อให้เป็นเด็กช่างใจแข่ง3 โมงครับวินานจัดเลยอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้มันรอเข้าห้องนานจังวะโอ้โหผ่านไปเท่านี้กี่ลูกตอบยากจัดผมรอดอ่ะเอ้ยยินดีด้วยนะครับคือช่วงเนี้ยพี่เลื่อนคลิปดูแบบคนคลิปไปจับใบดำใบแดงแบบโคตรเยอะอะเอาเลื่อนไป3 ครึ่งเหรอคือพี่เมื่อเช้าพี่ไปดูคลิปหนึ่งเว้ยผู้ชายจับใบดำใบแดงอยู่ใช่ปะแล้วแฟนเขามายืนอยู่ข้างๆเขาก็ร้องไห้กรี๊ดอะไรเงี้ยแล้วพอผู้ชายรอดใช่ปะผู้หญิงก็เหมือนกับแบบเสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนไปว่าแบบเวอร์เกินอะไรเงี้ยที่พี่คิดเฮ้ยเขาอาจจะมีภาระหรืออะไรสักอย่างที่แบบไม่สามารถให้แฟนไว้เป็นอาหารได้อะไรเงี้ยถ้าแฟนเขารอดไม่ก็กรี๊ดงงโอ้โหไม่เข้าใจความรู้สึกคนรอดหรอภาพเป็นไงถ้าเทียบกับเมื่อวาน You're nothing. เ
พอดูคลิปนั้นเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบว่าไม่อยากเป็นอาหารเลยมันวัดได้ฮะคืออะไรอ่ะไลท์นี่ไหนมันเป็นเพราะเรดิออนนะผมแต่ว่าเมื่อวานกับวันเนี้ยอันไหนแตกน้อยกว่ากันต้องเอาที่แตกน้อยกว่าใช่แต่กระจอยอันเนี้ยผมทีมตัวใจที่เด็ดแหละครับสวัสดีครับ ดีครับ วันนี้ให้ใครครับพี่ ให้บีครับ อะไรกูอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม กูมันแน่นอนอยู่แล้วถ้าสมมติจะสตรีมเครื่องเดียวแล้วใส่การ์ดจอ มันเซตยากปะใช้การ์ดจอตัว2สตรีมอะ ไปลองไปดิแต่ว่าเหมือนมันจะทำได้อยู่นะพี่ ใช่ สเต็ปนั้นอะ คือพี่ใช้การ์ดจอ AMD ไงแล้วมันทำมาสตรีมไม่ดีอะภาพมันแตกเป็นทั้งตัวอยากใส่ NVIDIA ตัวนึง มันได้เหรอ เห็นใน YouTube มีคนทำอยู่ 10 kills remaining. วันนี้มันมีอะไร Dominating. อ่ะจริง วัดปาร์ตี้กี่โมง 3 โมง 5 kills remaining. อ๋อเทสสตรีมเฉยวันนี้ลองปรับเป็นบาลานซ์เมื่อวานปรับเป็นคุณภาพ ผมไม่แน่ใจว่าใช้การ์ดจอคนละตัวมันได้หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะได้นะ หมายถึงคนละค่ายเหรอพี่ ใช่ แบบว่า ต้องใช้คนละค่ายเดียวกันกดแล้วมันจะประมวลผลแบบ2 ตัวทำงานด้วยกันนึกออกปะ ผมไม่รู้ว่ามีซอฟต์แวร์แยกไหม ใช่คือที่ไปดูมาสมมติถ้าแบบใช้ AMD 2 ตัวเราจะเอาตัว2สตรีมไม่ได้มันจะกลายเป็นใช้2ตัวช่วยทำงาน แต่ถ้าเราใช้ AMD ตัวหนึ่ง NVIDIA ตัวหนึ่งอ่ะมันจะแยกให้เลยว่าตอนที่ encoding มันจะมีให้เลือกเลยว่าใช้ตัวไหน เฮ้ยขอบคุณน้องต้นกล้านะครับต้นกล้า เพียบไปเลยครับ 3 เดือนรวดเลย สวัสดีครับ ยินดีด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผม พี่ว่าวันนี้เยไหวปะ ถ้าตอนไม่แตกที่มาพรโอเค เยเวอร์ชันปรับปรุง ใช่เหรอปรับแล้วเหรอ คือตอนเนี้ย วันนั้นโดนเทคพอ ยุคนี้เขาไม่ใช้ CPU Stream แล้วครับผม นั่ง กากเลยการ์ดจอดีกว่า มันเล่นเหมือนผมเล่นเลย แล้วก็ มือยิงไม่โดน ใช้ CPU Stream แหลกจัด มือจด FPS ตกมาก100-200อะไรมาโลอะ เฮ้ย อะโย
แวนดอลไกอาผมมาขายวะ เอ้า ไอ้ต้นไม้อะนะพี่ ใช่ รออะไรอ่ะ แน่นะพี่ คมมาก รออะไรอ่ะ ใช่เหรอต้นไม้อะนะพี่ ใช่ รออะไรอ่ะ แล้วพี่ให้ tier S เลย เฮ้ย tier S เลยเหรอ tier S เลย There's a bit of a change here because we do have Surf in the starting lineup. That's right. Lenny was the IGL in kickoff, and it looks like Cruz is going to be the IGL. สวัสดีครับน้องรักเจ้าหมู อะไรวะน่ะ Because again, what I อ่าน kind ว่า of อะไร like อ่ะ about this is Cruz has been that big brain behind them when they were still in Extend, Sersha, so on and so forth, up until this iteration here on Talon. So definitely no qualms with that one. Surf also pretty known in the Thai scene as one of those very strong players. He was, I think, known for his jet way back when. Yeah. So ยิงจำตอนที่คุยที่กินไก่ทอดได้ปะ decorated Ing. as players coming out of their own region. Yeah, we're really curious Ow. to see what this is going to do for the Cái này là roles. quá. Maybe Talon is going to go in for something like a double duelist setup with Surf. I'm guessing that he อันนี้แหละคือไลน์อัพในฝันของครูครับผม going around and ครูต้องการไลน์อัพนี้ฮะ supplementary ในที่สุดครูก็ทำได้ I'd be curious to see if that is going to be the case, or if Surf has been practicing something else in the background because it's been a while since we've seen him. Now, on paper, after multiple iterations in half a year alone, อุ้ย do we ยินดีด้วยครับมีแต่คนรอดวันนี้ lineup for Bleed? ยินดีด้วยยินดีด้วย These are, look, they're all like they have little accolades per person. ใช่ครูอยากได้ลาบนี้ครับผม Individually, really strong players. Oh, I mean, it's top to bottom, like a stacked team, and I don't think คิด that ว่า anybody is really going to. คือถ้าเป็นบีทชุดเก่าอ่ะ that again. I think Redlow พี่ว่า is ทารอน gonna be the one that is the บีทชุด biggest นี้แม่ง question mark, just surrounding how is he going to perform today, considering that he แม่ง hasn't ได้เซต been มาแม่ง in จุด the เปลี่ยนเลย scene for quite some time. เซตของดีนะ This is a stacked squad. The main issue is you can always take ติด some ท of หาร these แฟนจะ players มี out ชู้ there. ไหม ไม่มีครับ เอาแฟนมาเกณฑ์ทหารด้วยกันเลยครับ It's not always going to, come up with results. You need things เลย to นี่ออก work. เซิร์ฟ You ล need ง to find that magic and flow between all the players where they have synergy, where they have cohesion to play with and off one another. And if that's going to be still lacking here for the set of Bleed, it doesn't matter how many star players you pick up, it just still พี่ว่า won't work. Yeah, and I guess one of the other things is โปรเนอร์ just น่าจะไปเฟกปะ the role หรือเปล่าวะ assignment for these specific players. We saw หรือว่า how เซิร์ฟวะ difficult it was, I think, for Bleed to integrate Ye here when he was playing on that Viper. He didn't really have that impact that I think we were kind of hoping for. Durian was put in that position where he has to be that that duelist, but so far, at least during kickoff, not really the thing that we were kind of expecting from Bleed. โอ้ยลุงเบนเมื่อวานก็ไม่ค่อยไหวแล้วบางช็อตแต่ช้าๆแล้วลุงเบนอ่ะ Almost a little disappointing with Bleed during kickoff. I mean, they obviously felt the same way, and this is why they made some ใครเราไปติด changes. ตุ่ม But นะครับ now เรา we're gonna ติด look ท at หาร our key players. ฟังแล้วมัน Therion แปลก has been with this roster throughout, and Governor, the newest addition on ๆใครรอดดีใจด้วย the Outlaw. ส่วนผมจะปลดแล้ว He has been. I mean, he was มี one of ลูก those ให้เร players ดอ that กันเดอร์ยัง we มา saw we had our little outlaw video that we filmed ahead of kickoff and everything, and he was putting up some serious figures in that, just kind of going into 1v1s against people. น้องได้บินสมัครหรือโดนครับผม Long sightline maps such as Breeze, he picks น้องอวานยองครับผม he's gonna be dead. แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังหน่อยเป็นไงบ้าง Governor was so damn hot in that opening series. I need to see more of that explosive firepower from him here today. Oh, I was just gonna add that he had probably one of the biggest ขอบอก first blood percentages when they had that series ไม่ against ถึง Team ไหน Secret. อ่านไม่ทันของ And เขาไหนวะนะ again, it fizzled out very quickly. So if they can bring that back, definitely something to watch out here. Watch out for here for Talon. น้องรักสวัสดีครับ Now, ผม yesterday ยัดมันแล้วแต่ was เขตแต่บางเขตมันก็ยัดไม่ได้ปะ Dawn of Sunset. It was the first map for both matches, and I think maybe we're not going to see so much of that today, considering both ไม่ of ผม them. ได้ครับผมคือยังได้ แต่ต้องเป็น in game คนเดียวนะ รอบที่แล้วมันทับกับเลนเน่ครับผม So I'll be curious if that does end up coming through. Talon as well, one of the ones that I'm going to be ให้บีท very ครับ much ให้บีท keeping my เลย eye trained on is if Split comes back in at some point, because they were the team that tried to go for the Sova on Split, which is basically a big no-no. We just never saw ต้องมีลงครับ them do that. I think in theory, having talked to Frost, and Frost has talked about it as well. He was talking about it in some of the content that we had, that the coaches round table with William that was airing before the broadcast went live. They kind of talked about their logic behind it, and they had a very specific use for that Sova, but คือต้องบอกว่า any opportunity to really use ก่อนที่หมีจะกลับมาแข่งอ่ะ ใครฟังสัมภาษณ์อ่ะคือ หมีบอกว่าต้องเดียวลิทเท่านั้นใช่ปะพอผ่านไปสักพักบอกอะไรก็ได้ผมเล่นหมดอะไรวันเนี้ย I'm
I'm just looking for an เหมือนไปคุยกันมาใหม่ Probably gonna see Governor again on that neon. I mean, one of เพ their ราะว่า strongest maps. ข้างๆถอย Supposed to be on that debut, เหมือน so จะแบบ hopefully- เฟกถอยไปเฟก Well, we will be going to the map ban picks very shortly, and I think you guys bring up. คือก็ถูกแล้วแหละครับ มันแบบว่าความ Is มื it ออาชีพ gonna อะ be? I mean, there's so many คือบาง changes ทีแบบ since then. They've had a couple อย่างบางทีมันทำทีมใหม่ไงแม่งเอาดูลิสต์มา 3-4 คนอะมันก็ต้องเปลี่ยน mindset ทุกคนนึกออกปะเพื่อที่แบบจะไปกันต่อ Like yesterday with Carlisle and Zeta, we'll be seeing some surprises today. เพื่อรอเยเดนล็อกครับอ๋อ Very well could be the case. ไม่น่าไหวอะเยเดนล็อก Chamber, maybe this is gonna happen again. Who knows? ไม่แต่เยเดนล็อกก็ได้อยู่นะเพราะมันยิงอย่างเดียว Like chamber ban. Oh yeah, he's very. ไม่เลือกตำแหน่งมายากจนใช่ Yes. เดี๋ยวน่าจะมาบูม Trick chamber and raise player, so I do quite like it. มินิแมปครั้งเมื่อวานเล็กมาก To our map ban picks. สมัครเข้าทหารเรือ นายให้กลับบ้านทั้งกอง แต่ขอรับเงินเดือนแทนมารายงานตัวเดือนละครั้ง อุ้ยเชี่ย Point too far. เดี๋ยวจัด So Fleet, you may not choose one of the three teams. มีอย่างงี้ด้วยเหรอ Team B, which makes Talon Team A. So we'll begin with Talon banning the first map. เอาคุณมัสสวัสดีครับผม Let's see what they decide to do here. And Breeze. Really? Will ban the map. Huh. Okay. Sorry. Alright, no Yes, neon right. map. Yeah, I'm Yeah. sad. That Talon, you may not is pick the first map. very เอาอย่าง surprising. งี้ that คนรู้ we เขา did แย่ง see สมัครทหารเรือดิ playing there, and I didn't think it was Side for Fleet. anywhere near as impressive as what we saw from Talon on Breeze. So maybe some things have changed in the downtime Fleet, you may not pick where the they second don't map. want to go there anymore, or maybe Fleet just very much improved their performance. But either way, Lotus picked, and then Fleet swiftly coming out with Bind on the back end. For Talon, you may not ban another map. You have Icebox, Split, and Sunset left. Something I'm curious isผมไป probably ฝึกสามเดือน because กลับบ้านได้ they got Surf back in. Probably the reason why we're not going to be seeing that Breeze anymore. It's probably because of คือ3 เดือนจบเลย change of นี่หรอ agent comp. Again, Fleet, you we're may now still either ban unsure Icebox, as to what เรา they จะไปเอาอะไร selection ครับผม or ข้าง what ใน the อะ role would มี be อะไร for ให้เรา Surf อยาก here. ได้ครับ So ผม Icebox, has to be something because of that. Okay, well, Icebox is going to be left open. So, I mean, we get our first bind so far of stage 1. I haven't seen that across the matches yesterday, but มีคนเขียน Icebox ป้าย as พี่ the decider. And เดี๋ยวนะ honestly, ใน I'm not ใน really ไลฟ์ sure อะนะ how to what to read into this one here. I'm not sure what Talon are going to have prepped. I'd be curious to see Governor his play history if he himself has maybe some chamber in the mix, because I could see Surf potentially coming out playing something like Raze on Lotus, and maybe they lean เอามาพูดเลยครับ on chamber, which is something that T1 have been doing เฮ้ย with Obscure. เมื่อเช้าใครเห็นข่าวว่ามันจะเปลี่ยนแมป3 แมปปะ For Talon for sure. แอดเซน Yeah, so ไอบ็อก Lotus บี is ท gonna อ be อก the แล้ว first เอา map with Talon เพอร์แฟกเจอร์ on defense. ฮาเว่นกลับมา And I think again this is one of the highly anticipated เรื่องจริงใช่ไหม matches, coming into this very first จริงใช่ไหม one. I agree, but it's for reasons that are a bit different compared to some of the other Yes. matchups. Like our second น้อง matchup, วายาว T1 เนี่ยครับ versus PRX, that one's highly anticipated because both of ไอ these ไอบ็อกเพิ่งมา This ไง is highly anticipated because we have so many questions about how both of these teams are going to be playing. Bleed especially, they're the ones that there are so many eyes on them across this. ไม่คือเห็น3 วันแล้วเนี่ยดีนะ ไม่ใช่เห็น 6 วันที่แล้วนี่เฮียเลย During นะ Madrid บอกก่อน about the changes that they were doing. เฮ้ยขอบคุณ So, น้องจ๊อบนะครับ I'm โอ้โหน้องจ๊อบ very ให้ผมเดิน excited ไม่ to เจ see อ how นานเลย they ขอบคุณนะครับผม because I want them to do well. It was a เฮ้ย disappointment น้องนัทสวัสดีครับผม but it's not too late to be able to kind of rectify and course อยาก correct. เห็นเฮเว่นเนี่ยอยากรู้เฮเว่นมันจะไปปรับขนาดไหน Yeah, หร I อ mean วะ it's beenคิดถึง kind of เธอ incredible considering that Bleed is the Ascension team, the champion from Ascension Haven- last year. Haven and they're just being Perfector. thrown to Pacific and trying to figure things out along the way. So we're looking at the map data here from kickoff, and Bleed only. คือบอกเลยว่า showing แอสเซนต์อะสมมติถ้ามันเอาไปรีเวิร์ก Yeah, อะ so what มันช่วย was kind of รีเวิร์กให้ interesting here, คอม that I อะ just เล่นได้ห wanted ลาก to หลาย talk หน่อย about for Talon as well is นึกออกปะ again during kickoff they weren't able to really bring out most of the maps, a lot more of these maps aside from just that Breeze, but anything else. ไอบ็อกแม่ง With เหมือ like น the อีเวน players ต์เลย themselves, ไม่คือ it feels ปัญหา like คือ there's มัน that ลำบากทีม disconnect แข่งว่ะ where we can't ทีมแข่งแม่งกำลังแบบ how far บางทีมแม่ง I think จะเอาไอบ็อก the มาเป็นแมปหลักใช่ปะ and the rest สัก are พัก here. แม่ง So วน maybe ออก him ไปแล้ว being อ้าว back on เสีย the เลยกูเพิ่ง IGL ทำกัน could บ้าน bring ทำไอ Governor บ็อกมา into เพิ่ง full แข่ง swing แบบ where กำลัง it เข้า just ที่ wasn't เข้า there ทาง during ปะ kickoff. ไอบ็อกกูไปอีกแล้ว Little glance at it. I mean, Governor has Oh. played a bit of Chamber, only about 20 games in his career. So, Jet, Raze, those are certainly the things that he's got the most play Nah, time ikaw on. ay So, medyo but I'd be damn curious to see if that is going to be in the gameplay. or ไม่ the- มันต้อง the ดูว่า strategy here for Talon. And if it มัน ends มี up แบบ being that, วาโล and then ลีกหรือออฟฟิเชียลอะไรสักอย่างที่แบบนี้แล้วไม่ใช่แบบใครไม่งมาแชร์มั่วซั่วแล้วแบ in บ a ง chamber งกันไปหมดเลย head-to-head, I นี่ think that could be absolutely incredible.
maybe I should stop talking about it because I don't want to get สวัส too ดีน้อง excited because วอ then ล if it พิษ doesn't ค happen, รับผม I'm really disappointed and very angry. So I know maybe he's we should getting just me a move little on. excited too. I'm like, ooh, that's so we Slightly battle. fantastic. But the prospect of that is very nice. Now we have to talk about predictions. You got I Ant hate Cat doing Man, maybe predictions, look but at. we have to do them. It's always so hard when it's early on in stage 1 or any part of the events, and it's all red. จริงมาแล้วจริงมา So วันนี้ we จริง all มา win today. But there's one little, สำนักเปิด one แล้วพิม little พ์เลย difference ทีเด็ด there เลยครับ in the middle. Yeah. As, น้องเบเฟสสวัสดีครับผม the B there stands for bald. Yeah, Paper Thin is going to be Hey. going for bleed, I guess. I hear him laughing over there. Bald But, and beautiful. Bald and beautiful. Now, the rest เฮ้ย of ขอบ us คุณน้อง have ป๊อปปี้นะครับ decided ป๊อปปี้ to โพลเซอร์ go นะครับ to สั่งเลยนะ soar ครับ with นะครับผม Talon. Why have you guys decided? ไม่ to ไม่ go ไม่ Talon? อันนี้เจอกันหมดเก็บคะแนน I just think that, you know, there hasn't been that many changes. I mean, obviously, I wasn't น้องป้ายไปเลยครับผม necessarily expecting to see Surf in the starting lineup here. เฮ้ยเข้า today, น้ำ so ไปตรงนั้น that เดี๋ยวมา is something that catches me a little bit off guard. But Okay. Iเข้าน้ำ think แป๊บ overall, Talon just showed that they had a bit of a better foundation. Bleed has undergone a lot of changes, and I think that those changes absolutely could make Bleed the better team here today. This is very much like the Zeta GE series yesterday. This is not a clear-cut decision for me. I think that this is close to a 50-50 between these squads. It really just comes down to how much work Bleed have been able to put in to get this new squad up to snuff. Yeah, for me, it's just because I feel like Talon still has these really nice pieces. Cruz has been such a great IGL overall. Governor still has proven himself to be such a competent duelist. So these kind of things working together in tandem, I feel like พี่เขาให้ still ทารอน brings กันหมดเลยอะ Talon up to a slightly better position here over Bleed. Yeah, I agree with you. Today's prediction for me is a little bit different than yesterday's. This one I'm going purely based on what we've already seen. I think Bleed right now, the current roster, this is probably the strongest. You know, we're talking about this individually. The pieces are all there, so I could expect a huge upset based on, you know, our predictions here. But that said, Talon did look really good on kickoff. I really like their roster too. I like their ideas. They're playing very differently. They're playing a lot more aggressively, a lot more, you know, there's a lot more sense to what they're doing. We saw some crazy things from Talon last year with like triple duelists on split, and it almost looked like it was by accident. It didn't really work. I think Frost has trained that out of them a little bit. Yeah, Frost is done with that. All right. Now this is gonna be a little bit awkward based on our predictions because we have a special guest with us. We got Bleed's coach, Legia, with us. Welcome. Welcome. Hello. Like to hold Tacti Bear, or do you want to put him aside? โอ้ยน้องอันวิวเลยครับ Alright, ไม่เจอนานเลย How have the last few weeks been for you? I น้อง know you guys have been reworking อัง a เหรอ lot อั of ง things. โชว์ How are you feeling? สวัสดีครับผม Feeling very confident. I think kickoff was a very needed experience for us. I ส think วัสดี it นะเจ้า was ทรายนะครับ good for us that it also went how it went. Just because we had many issues in our team that ขอบอกเพิ่งลงจากเครื่องมาแข่งเลยอันนี้หมายถึงใครอะลาวเหรอน้อง that's ก้าว why เล I ย think ครับ it was the best for us and started with a fresh team. อ๋อเราคุยเรื่องลาว The ใช่ mood ไหม is great. The เดี๋ยว motivation อิน is ทัศ great. นะครับผม Yeah, I mean, you Mamo could see Anyangครับ problems early on and fix it immediately, which is great. Now we've got คือตอนแรกอะ Zest เรามี and ข่าวว่า Red วีซ่า Lab มีปัญหา on ใช่ your ไหมคือ roster มันเสร็จ now. ทัน Can เว I ลา ask พ you, อดีเงี้ยครับ were there any specific traits or ขอบคุณน้องพีช characteristics 10 that you นะครับ were looking for when you're looking for these new ก็ไม่แปลกที่ additions ที่ for เมื่อคืน now? แพ้ Not necessary. I think with Red Lab we had already played with him Ang fire before in really the like 2 years ago. I think. แล้วมาแล้วครับน้องหมีลงแทนเล William น is นี่ค a รับ very good player individually and also as a very fun human who always like ไม่แทนอยู่โดยด้านหลังอ๋อ mood in the team, I would say. And for Zest, he was a But it- no-brainer. Long He's Hanom very Dino. experienced. He's played on the higher stages. He knows how to win tournaments. So วันนี้เดือด you know, I think วันนี้ it was เดือดตั้งแต่3 โมงยัน So 3 these ทุ่ม were เลยครับ the missing pieces. yes, I think so. And Achilles, you had a question about ฟอร์มเอเนอร์จีเป็นยังไงบ้างไปดูสิ Yeah, I ส mean, ถิติ we มาเหมือน saw เด him ฟมัน standing จะ alongside you during the map ban. How do you pick, have so that? we're pretty much under the Good assumption MP that นะผม Scary is going to be the IGL for the squad. How was it for him สวั stepping สดี into น้อง that ทารา role? เทียบนะฮะ Because obviously there's been a lot of talk online about, you know, his English and whatnot, and how the team communication is going to be. So how has that been so far? And, you know, what was your approach to try kind of get him ready for the IGLing position? เสียดายไม่พูด I mean, once we knew that we will make the changes, he was the first guy Hey, directly to say, I you want to will be be the there. IGL. It was not like, who is going to IGL? Do we need to find an IGL? He wanted it to do it. And I know that he had also experienced calling in Xerxia before joining us in Bleed. He was, I think, switching it up with Cruz. เอฟเอ mostly. เหมือนล่าสุดที่ได้ข่าวไปเป็น Yeah, โค้ชทีมหญิง so ครับ he wanted to do it himself, and Zest is like เลโอนายแพ้ซี helping นายได้ with ไง mid-round calling. อันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันงง And I don't think that his Talk English again. is necessarily bad. Like at the Talk beginning, again. it was a
a bit harder to understand him, also with his dialect when he speaks Thai. ต้องมีลง But ค he รับต้องมี improved ล a ง lot. He's learning English วันนี้ลิเวอร์ himself พูล also แชมป์ individually, so อะไรครับเนี่ยแชมป์ I เลยวะ don't think there's any issue with the แชมป์ language. รายการอะไร Yeah, can you tell us more Gila ka po. about Zest and Ye's synergy? How is that coming along? I think As now, part jing general man, with the พื่อน team, like I ต้อง cannot เก็ต like ดู only ใช่ไหม make about 2 players synergy. Like I always object like the overall, and I think it's better than it อ๋ ever อล่า was. สุดเขาไปขอบคุณน้องแชมป์นะครับน้อง We แชมป์ enjoy really ผู้ our ที่ company with ที่ each เจ้าเดิ other. นครับ We hang out after the practice, เอา before วิวดีครับผม practice, and it's just really good. I ให้ think we have ให้บีท a good chance this tournament, I would say. แอสปาร์3แมตช์ซับ Well, ไป76 I'm ตัว glad to hear it. After I had a whole bunch of questions from Firepower to other questions about เลือกเชียร์ Ye. ไม่ถูก Okay, do I go for the first one or the second one already? Both, go for Oh, it. yeah, just go Okay. for it. You Well, guys fine, answer. fine. Okay, we got some time. So อ๋อเขาเป็นคนเลยครับ again, you were He talking already about. answered one. He's fine duelist. Okay. Oh, really? Okay. So you Oh, know, you were little talking note, about but how there don't- was some changes that happened during.แต่เวลา There was my question about how the firepower felt like it wasn't at the right spots here for Bleed from that kickoff stage coming into แจ้ง the เดือด regular ว่าไง season. ผม Is that ไม่อยาก something that ไม่อยาก you ทำนาย addressed เลยวะ already coming into รู้ the ป่ะ summer series with ปกติ Talon? พี่อ่ะจะนอน I mean, I'll be- เวลาจะนอน I'll ห be รือเว really ลาว่าง honest, พี่จะ we were เปิด dead ข่าว team YouTube ฟังข่าว coming บอล into เลย kickoff, like dead. ตั้งแต่วันที่โดน It just didn't work out 4-3 ไปอ่ะ anymore, and it was พี่ไม่ได้ very ฟังข่าว necessary บอล to make มา changes, and เลยอ่ะ yeah, I think คือ I think we have really ไม่ the เฮี้ย right จัด pieces เลย now ตอน for เนี้ย the team, บอก uh, ปล่อย cover แม่ง like ไป everything, ตอนนี้ like intelligent, in-game intelligence, firepower, team play, communication. Everything is really good. I thought also it will be a little bit hard with Zest's English, but he also learns himself every night. ผม He ว่า goes คืน out นี้ to โอ้ practice, โห learns for 2-3 hours English, and he's คือ improving a คือ lot. ช่วงนี้มันจะมีข่าว Upgrades all ซื้อขาย around, and นักเตะ it's ใช่ไหม always ครับแล้วก็แบบ reassuring ชอบ to ติด hear, ตามแล้วก็ชอบไปฟังข่าวพวก Can I go for ว my ง second ใน question? อะไรเงี้ย Okay, ว่าเป็น almost ยังไง done time. Okay, so you're ตอนนี้ talking แม่ง about how แม่ง it's ไม่ all น่าฟัง looking ที่ good. เฮี้ยเลยแย่จัด We saw yes, นัก Laz บอล bring ก็ out ไม่ the เอาโค้ช chamber. Yay, very much known for that. เพื่อนร่วม Is ทีม there a chance ก็ไม่ศรัท that we ธา might กัน see ไม่เคาร You พ said กัน he's หา playing เลยโอ้โห duelist. เละ In เทะ your ตอนนี้ไม่มี definition, is chamber a duelist? Is what we're asking. I mean, you can Look, consider let's himself as a sample. duelist, but no, for the match today, for sure he will not play chamber. We will not see chamber. Oh. But we will have Okay, Ye back so on, we're not gonna cover on the- duelist. That's why. Okay. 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 Then we That's can good at least be enough. Ask for happy too about it. much. น้องไอเกมสดครับผม That's pretty darn good. Well, I'm glad to hear that you guys are feeling good this time around, and all the best for your very first match, the split. Thank you very much. Thank you, Ligia. I'll see you around. ทันไหมครับ ทันครับ Leave the Baron. ทันเวลาพอดี We tried to give it the call out yesterday. He's, but- จบแล้ว already, ดิคู่ he's แรก still upset เรา that คู่ he ต่อไป didn't keep it. เสียงมันเลิกคิ้ววันเนี้ย Well, that's good. Gum na. I'm glad to Hey. hear it. This is what we want to hear. เดี๋ยวรู้เลยว่าจะกิน Like, ปิ้ง the ย่างหรือ coach กิน definitely knows Yeah. the หมูทะ weaknesses that were there during kickoff, and they've definitely adjusted, and they're feeling confident. I gotta just give him props for being Sodium ball very na. upfront and Yeah. just Yeah. straight Ah, up dude, saying, look at like, him. look, like our team Alay was na. screwed going into the tournament. Like he didn't say like during it. So clearly like the wheels were coming off before kickoff even began. And I really liked what he said was like อะไร we ดูอะไรนะ needed that loss in order to fix things. Because น้อง if อิ we งอะไม่ดูด้วยกันนะ actually พี่ come out and had น่าจะ success, TFT we would อยู่ have หัวร้อน continued doing the same things. Tup tong making ne the same bai. roster that ultimately wasn't going to work for us. Yeah. So I mean we'll see how things look today. But เหมือน I, แบบ overall I think that the mentality is in a very good ไอ place. And จะขึ้น the fact that Ye จะขึ้น is มาสเตอร์ going ใช่ไหม back on the duelist, you know, we had a lot of questions ขึ้นไป about ไดหนึ่ง how, the rules would be. I แล้ว think ก็ตก with มาไดสอง Redla on the Sentinel, if ร้อน he remains จี่ on อะ the โอ้ทุบ Sentinel, ทั้ง I คืน can อ่ะ see that ไอ้ลูก Ye's ไดมอนด์นี่ hands มัน are นรก almost จริง freed นะ up พี่ to เออ just มัน go for ไอ it ช่วง and โค้ง kill. สุดท้ายมันแบบ Yeah, and again,ตึง it still I think it still has to be proven again because again, Ye hasn't ไออัน had ยองครับผม a big takeaway of a game. Even though again we're all ผมอาจจะ excited ดู he's ไม่ครบ gonna be คู่ coming นะครับ back, coming back on that duelist. It still เดี๋ยว has ต้อง to ไป be ข้างนอก truly proven in a เอ้า series. ไปไหน Like, ครับ here's the big thing that I'm ไปดูคอ interested สิ in. ล่ากัน We ค have รั้ง Surf, we have อุ้ย Cruz, this is ไปจอง Talon. รอบดึก Ye used to be on Envy เสื้อ Optic. ฟ้าดูกี่โมงอ่ะ ไม่ได้ดู I'm thinking of น้องไอ้สวัสดีครับ shenaniganry that happened at internationals in Oh, the past nah, we against do. that Envy Optic squad. งั้น Does ป๊า it ป๊า happen ป๊า again ถ้าไม่มี today? เวลาไม่เป็นไรเดี๋ยว Are ผม they ดูแล้ว just ผมมาเล่าให้ the ฟังเป็นไง kryptonite? อุ้ย And no matter ไม่เป็นไรเดี๋ยวรีบไปดูพรุ่งนี้ just managed to beat him Okay, anyway anyway. because of that. It's just insane. The This, dregs of that curse just come wow. back out. I mean, That would maybe. be tragic. But then he could just blame the curse. It's That's just true. never- I'm giving him an easy out. So if Yeah. you watch this one back, if you end up losing the game, yeah, there you go. Just tweet that one. It's like, Don't oh, have more than it's that, just maybe, the next okay. Ken Zertia stuff. Honestly,
honestly, the easiest out is blaming the casters for their predictions. That's ไม่ usually น่า the best. 2-0 เดย์ขนาด Okay, นั้น we had a survey for the audience. So for those of you at home คิดว่า T1 watching น่าจะมี and สักแม also ตช์ those of you in the audience, you can answer this question and it will appear here on เพราะว่าเนื่อง broadcast. จากมีเล่น Question หนึ่ง is, หนึ่ง which แอสเซนต์ play กัน style คน do you แพ้ prefer เล่นยิง in นี้โอ้โห competitive play? โดนตรงกลางเหรอ
And เอฟให้ใครครับ here are the ให้ใคร results. ครับ Oh, บีท okay. ครับ คิดว่า Do บีทครับ you want a hard Thank you. carry, or do Thank you you. want to be the hard carry, or do you want to be carried? I assume. Yeah, you're, Comfy like, in the background. you're cozy. You're like Yoda in Yeah. whichever one that Grogu. was. Empire Strikes Back. Oh, Yeah, Yoda. thank Okay. you, Clinton. Oh, who's Yoda. Yes, he also shouting did from it. the other side. I know. That movie came out when you were like 27. But yeah, you know, you're just like chilling on the back, getting carried around by Luke Skywalker, and that whole kind of thing. So it's nice and Yeah. cozy. I kind of also lean into the hard จ carry. ริง like, ๆ นะ I prefer ทารอน to feel อะ like I'm เลือก actually แมปที่มาเล่น doing 2 something ดู rather ดิ than ได้อย่าง sitting ส back. ปิก Yeah. But every now and then, if นี่ you're เก็ต just โก having เวอ a ร์เนอ bad ร์ day and having เล a ส bad จ game, บเลย it is nice to just be able to be like, okay, well, at least we're still winning. I mean, หรือมันก็เล่นแบบทีมอะไรวะ you want either one. ที่เราดูใน and อีมีกัน I นะที่ prefer มัน to be the carry จับ2 because ดู I เอล don't อะ know. It feels kind of crap at the worst. Anyway, we're gonna go to the stage where the casters ใช้ are ดู gonna เอล take ที่มัน away เป็นแบบว่า Paper Thin and Quack. ไม่ต้องให้คนส่งอย่างเดียวอะ เซิร์ฟลงป่ะพี่วันนี้ ลงวันนี้ ว้าวแทนใครอ่ะ แทน เลนเน่ เลนเน่เล่นแบบ M8 อะครับที่ว่าน่าจะตอบโจทย์ดี จะได้ไม่ต้องแบบมาดวล1-1 ใครชนะเล่นดูลิท เราอยากดูเยจะแชมเบอร์ว่ะ ถูกไหมแล้วโกเวอร์เนอร์มันเฟกดูลิทได้หมดไง เมื่อวานแลสเป็นจับเจม Easy เบอร์โอ้ยยังเดือดเลย ง่ายจัดเลยฮะทำมันนะ Thank you very much, It's Chubby okay, Ninja, honey. Asarai, and Achilleos. Oh, I hope they never stop doing that. The spike going off just Yeah. to Yes. kick things off is so exciting. Hey, I'm Quack. Of course, this is Paper Thin here, the guy who watched Star Wars when it came out when he was 27. This is untrue. this is มอนไม่ slander. ได้ไป This is ไม่รู้ libel. เหมือนกันนะอันนี้ Not true. Yeah, Achilleos. I was in 8th grade when the Phantom Menace came out. That'll date me. If that, if, น้อง if คือ that's, ลงตลอ I'll ด give you that. คิด That's ว่า what I mean. หลังจากนี้น่าจะเป็น I'm จริง not- เป็น I ตัว was หลัก not แล้วครับ alive ผม for ถ้าไม่มีอะไร Empire ผิด Strikes พลาดหรือ Back. แบบ When it พัก originally หรือ came แบ out, บ they released them in like the ไม่ใช่ 90s. นัด and I สำคัญยังไง went ก็ to ลง see หมด them ครับผม in ตอน movie นี้ theaters. So sick, but anyway, it's neither here nor there. But yeah, the main thing here today is we've got แมน Bleed ยูขอ versus สัก1-0 พอ Talon, แล้ว and you เสมอก็ดีใจแล้วตอนนี้แมนยู You're bald and beautiful. Yes, What's up absolutely with แผล true. เก่ายังไม่หาย Well, เลย I ตอน mean, นี้ it's a tough prediction. I really do think this is a very close match. All these predictions, frankly, are like me just like throwing a pick Of out there. I course. really have a tough time with a lot of these, deciding who I'm going to go for. I'm a big fan of ใช่ Zest ครับ and Scary in particular. I mean, obviously Scary, there's เอ้ย no คัด doubt ไป about มาสเตอร์ his ก่อน capabilities. He's good for 2 or 3 rounds by himself, it feels like. But Zest in particular, I think with his util ability, his เอ lineups, อ his คือถ้า insane นึกสภาพต้องเป็นนัก timing เตะ and those ลิ kind เวอ of ร์พูล things, คือนัดนี้ไม่ really, I think it's going to give Bleed that Mata, extra mata advantage. side And to really, right. now especially hearing that they are going to be running Yay on the duelist, now I'm starting to get really confident about my pick. ระหว่าง Oh, แมนยู yeah, แพ้ไปเทน that's ฮากโดน gonna ปลด excite us for sure. I mean, for me, it's just like a big thing about team พี่ว่ายังไง chemistry. จ I บฤ think ดูกาลก็โดนปลดครับผม basing our เป็นช predictions นะก่อน off ดีกว่า of kickoffs, Bleed definitely looked a little bit weird. They're going to be walking out on stage pretty soon. But yeah, you know, if we're thinking about all of that, and hearing what Lakia has said, that they fixed all of it, surely it's going to be better. No doubt. All right, first up will be Bleed. A little bit of a different look from what we saw in kickoff Quack. You've got Zest, you've got Redla as well, a player who's played with Bleed in the past, in fact. So this is a really kind of interesting pickup that they did. And then Talon, we talked about it on the desk a lot, that there's a swap, you know, with Lenny and Surf. So some changes for both squads. And they definitely have to adjust to these changes as well. I mean, I'm kind of thinking, you know, maybe something that not a lot of people are aware of. If you follow the MYSG scene back in the น้องบอสสวัส past, ดีครับ Lenny used to play alongside Bleed, and he's like really good friends. You ยิง know, กลับมาแล้วไม่ต้อง Tyrion ห่วง and all เห็น of แน่ them. นอน So that could be a bit of a factor as to why Surf has been brought in for เฮ้ย this ขอบคุณทุกคนไลน์ match นะครับ as ยืน well. สามเดือนนะ ยิง But เนี่ย the พี่ main thing ไปครับผม is there are these กิมจิอร่อย these ideas of like, yeah, it could be, you know, like Xersha, old Xersha X10 versus like Envy Optic. เย้บอกโอ้มาอยู่เกาหลี Yay กิน back แต่ in กิมจิกับผัก Scary now. แต่เนื้อย่าง Everyone is like into this new team, new roster, and if the vibes are really that good, จะบอก that's ว่าโอ้โหนี่ออก immaculate, กำลังกายหนักเล as ย they say. It would be a pretty exciting ใช่ใช่ match. น้องแบงค์ Yeah, and I think, you know, Do you not gotta quote feel it. like for a player like Zest, there's a little bit of that revenge factor for, you know, leaving DRX and now coming back in to like kind of showcase that, hey, you know, I belong in VCT Pacific. And the international stages in particular, Zest was always a steady hand for DRX in the past. So I have no doubts that he's just going to kind of march Mood right team along mood with team beingน่าจะ a ดีจัดอะ tremendous มี either มีหนี initiator or อะ Viper player is typically what he had played. I don't know exactly what Bleed is doing with him, but my guess is he's going to be playing a lot of ไอ้ทารอนอะ Sova Viper or something like that, or you know maybe a Has fade the here or there. initiators, yeah. Yeah. เติ My มความ guess is ฮา on เข้าไปห Lotus น่อย is probably Viper. I could be wrong, บร but รยากาศ I think there's a lot to prove for him.
But again, the thing about Zest in particular น้อง is นานาสวัสดีครับ impeccable util timings and lineups and things แต่ like กิด that. บอยนี่ He's always น่า been กลัวอยู่ really good with those. Come on. Definitely, you know, kind of filling Hold some of mad. these other roles in the roster. ของดี And yeah, I think that's a really great point. The จาก fact that Thailand he's here as a bit of a revenge arc. We did โอ้แต่ที่เด็ดแล้วครับผม เซตนี่ DRX เหรอ up against ใช่ Zest. Yeah, Not I mean, this time. to be but- fair, I didn't let him out นั่นแหละ either. เลยให้ So เลยให้บีท it ไง was equal opportunity for. I'm the unbiased versus. แต่ปัญหาคือเดดล่าเนี่ยมัน Gonna win or who's better. มันห่างไปนานมากกันแต่มันจะ Whichever ยัง match ไหว comes อยู่ up, I mean, นะ when Bleed versus DRX happens, that's going to be an ดู exciting ฟอร์ one ม for sure. But at the same time, just for Talon, we want to see this team grow. You know, they showed us pretty interesting stuff during น้อง kickoff. เบสสวัสดีครับผม Got that Governor Neon coming through on maps such as Breeze. They banned it out of time. So it does kind of let you think that perhaps they've shifted things around, maybe, you know, a bit more discipline throughout the board. Yeah, and I'm pretty curious to see how they're going to fit Surf in. I mean, my guess is he's น้อง going to ยืนนู่นเลยครับผม or something like that, but he can play a lot of different stuff. I mean, typically he was a duelist. That's what his most played agents are กูอีกอะ for Surf. But that being said, we know that Governor is probably still going to be the มัน duelist, มัน I คนละ assume. เกมกันเลยดิ So yeah, but the big thing for me is going to be Cruz on that ideal. We'll talk about that in a second. And oh, it's going to be Retla on the Viper here. So they're going to switch Zest over to Fate. Makes sense, right? Zest is either playing initiators or a เซต Viper. โคเรีย Retla's always been a bit more of that เดริยอน sentinel เฮ้ยแต่มีเดริยอน slash, ที่เป็น you know, คนเกาห flex ลีอยู่ player. And เดริยอน แสดงว่า Retla's เซิร์ฟ in ไปดวล as this 1-1 Viper, กับ which is, โกเนอร์ you แพ้ know, เนี่ย both a bit of a sentinel controller as well. เลยต้อง And ไป on เล่น a เซนติเนล map like Lotus, where you can defend so much and control นั่น so แหละ much of the map, it แต่ บ ว่า อก definitely ว่า is ใคร great. ดวลชนะได้เล่น My ด้วยดิ concern would just be ใช่เหรอ scary and how ใช่ he kind of ไม่รู้ plays จริง along เปล่า with all of this because you know we've seen a lot of things from before and แต่ he กูเนื้อ tends ลั่น to เนี่ย want to go for those clutch moments. He loves to Hey, be the Jay, hero they will do and it. just steps up in all these นึกว่าเยจะไวเปอร์อีก up Because against he's the good odds at moments. Yeah, he really is. ปัญหาละเยกระโดดเลดพิวหรือเปล่า Ready for this. It is a mirror match, แต่ but ในแรง there's a เห็น lot เย more เล่นแต่ going เลน on เลย underneath the surface here. So this should be a really good Lotus to kick things off. That's gonna be huge as we head over onto the map. โอเลต้ามัน Lead starting ไม่ things ได้ out เห็น on the ในซีน attack. แข่งโปรนานแล้ว Lotus ไม่รู้มาจาก is ทีมอะไร Talon's map pick. แต่เมื่อก่อนก็อยู่ท็อป Whoever สิงคโป picks ร์ up เนี่ยค the รับ first, you know, of course, gets an easier for momentum moving forward. But for now, I mean, Asia composition-wise, it just looks kind of, you know, default, nothing too surprising. It's more of the roles and Blended who's version playing Valorant. them. Exactly. And so that's kind of the interesting thing that, you know, we were trying to allude to during the โด Age ด of ติด Pick ทีเดียว Advantage. ฮะ We weren't exactly ไม่แน่ sure ไม่แน่ how it's all going to shape up. Bear with us, guys. We're trying to get into the map. Just it's taking a little bit longer than we expected, but this is a good opportunity. This is a good opportunity. I want to talk about Cruz as an IGL because he's generally done a lot of it in the past, you know, and then last year it was kind of bounced around between some of the different players on Talon. Talon tried to go with Lenny to start this year, didn't seem to really fit the way they wanted it to. I like Cruz. You know, Frost has talked about it in some of his interviews that Cruz is a great leader. Totally agree. Cruz has so much natural personality and charisma and things like that. And also, sometimes, you know, I don't know how it's good. It doesn't really fit his style when he's on an initiator here, but he's kind of one of those players who's happy to lurk. He's happy to kind of call for the rest of the team and then kind of do his own thing. So I'm curious to see if we'll see any of that kind of style from Cruz. But back in the day when he used to play on Jersha, you know, he'd play KO sometimes. Yes. คนไทยไป Controller, right? ไปเยอะจังอ่ะ So he can flex around a little bit and still have a ton of impact. I mean, that's definitely what I remember the most from Cruz. A little bit of shout-outs to some Thai streamers Viperdemon as well. Yeah, Cruz has definitely been one of the highest IQ players that we have in ต้องทราบเลยครับผม not always given the moments to shine, though. I think that's one of the things that kind of surprises at คุณนี้ times. พี่เอ๋ยให้บีทใช่ไหม But back on ให้บี Sersha, ท he was that มี guy ใครให้ to ทารอนไหม close things out, especially, or เต้ make some เต้ interesting calls เต้ as well. Yeah, and ครับ already kind สั of กป่อง looking ไหม at how หน้า the ขาวสัก teams ป่อง are ไหม setting themselves up. ได้ Darian ยิน now, ว่าสักป่องเจอปลา as I นี่ kind ไม่ of ใช่จะถึง suspected, แป้ง moving อ่ะ over ผม to บอก that เลย Sentinel เอ้า role is สัก kind of one of สั the กป่องมาละ easier shifts นั่น that น่ะ you see with duelists who นัดวันเลยดีกว่า are being asked to try a different คืนนี้เลยไหม agent type, Ui. and it is going to be Papa, him on theคืนนี้ killjoy ผม on ไม่ C แต่เมื่อกี้เต้บอกให้บีทนี่หว่า บีท potentially a นับเว three ลาให้หน่อยครับ stack, พี่เอ so ฟ already some pressure สาม going to be put down onto him. Let's see if Bleed can do ศูนย์ anything. 9 8 ใช่ 7 เจ็ด ทำไมดูสามช่องเหมือนดูคนละ เอ จอ อได้เท่ากันละ Mound control, maybe a little bit more space pushing in. We can see the movements coming นั่น through. แหละ calling เย in มา for เก็บแบบ reinforcements เก็บ from เสียง back. ล่อ Yeah, now ปลอด Blade ภัย will be on the เก็บ raise, จริงแล้วกัน as we saw in the pre-match interview with Legia. He will be playing duelist all day. นั่นแน่เปิดประตูรอไปอีกทีนึง You know, เชิ I งยัง can หนา see some teams thinking about a jet on this map, but ไอ้ certainly เชี่ยหน้า Raze หน้าเยมันจะอยู่ในจออยู่แล้ว preferred ดูดิ duelist for a whole bunch of reasons,
especially with so many corners to clear and you got those extra Really? paint ขออนุญาตเป็น shells. หนึ่งเดียวกับเลสไง Paint ไว้ต shells อน are, โด I ด think, one of the biggest Placing factors swarm too, especially if you're on the defensive Thằng Bò. side coming into Rumble. เรียบร้อย But another big ป้อ question ม that's on ทำลายของ all ก่อน of our minds right now กดดัน is El Diablo back? I On hope this so. duelist role I right truly now, hope yeah? so. There. แล้วเอา I อิ mean, นโฟ that would จาก be วันเนอ just ร์ so และ much fun to see him back in his เฮ้ย element. เฮ้ยเอ้า Governor is here. แย่แล้วอ่ะโอ้โอ้ He backed off. Oh, no. Early information will ยัดทุกอย่าง ใส่ไม่ได้ เลย ยืดเส้นยืดสายไงเล่นขามา ขาเส้นยังยืดอยู่เมื่อกี้ time, but yeah. นะครับผม They're not, kind of going hyper aggressive. They're clearing utility. They're trying to work Hey. the map a bit, Này make cái sure đuôi that dao Talon rồi. is spread out for this hit. Nó I lết. really โอ้โห Playing for the long game. Now we head into Ui. the site. A bit of Nó bật a cái con. self-explosion. Cao Not, lên not too bad. He did get secure the kill on serve. โอเคอยู่โอเคอยู่อันนี้ Though. Trying เชี่ยบอกว่า to เฮ้ยฝั่งเลสฝั่งข้าม still ปา look ระ for เบิด the กันเอ entry. Opening up the Liệt doors. They're nhạt. running out of time. 10 seconds 10 left. seconds left. We've Oh. got to make a move, fellas. ไม่วาง I think Dark cover up. Talon needs to try to contest this as much as they can. All right. เฮ้ย 5 seconds to บ้า Spike finally going down, but at what cost? Zest's the last one alive and has to clutch this one out. Only got a ghost in his hands. เฮ้ย His teammates have completely fallen. Huh, man? Heads has been Me spotted. going, They're all right. trying to toss in some right clicks. If he can get a headshot onto Cruz, that would be it. โอ้ย He does. ดี Flicks up บ้าจัด onto Kareem. Cruz tried to go เหลือ for the 12อ่ะ Zest being 12 HP. ทีนี้คุ้มค่าตัวแล้ว Not landing a single ไม่โดนเฉย What a start โอ้โห for Zest here in his return back to เอล VCT หรือว่ายิงไม่โดน Pacific. ป๊า A ป๊า 3K clutch. น่าจะยิงไม่โดนเมื่อกี้ จังหวะกระโดดไง I think a lot of people ไอ are ศูนย์เล็งมันยังจูนไม่ดี they understand that. A lot of the talk I see on social media and the like is that Miยิ้มได้ยิ้ม you ได้ know, Zest ยิ้ม is a really good player. They're right. Like he is one of my all-time favorite players to watch. Look at that, the fist bump, มูด big แต่ smile. มูดทีมดู You ดี don't นะ usually ดู see ยิ้ม that แย้ม much กัน emotion out of Zest. แต่ He การ is ก้มหัวหลบ generally นี่มัน pretty ช่วยจ even ริงๆเหรอ keeled. เอ้ยมันเป็นอดีตนักแข่งพอยแบงค์อะไรตัวนี้ เอาเหรอ ไม่ใช่ Since round one. พอยแบงค์ช่วยอยู่ Fits really well into the entire bleed What? playstyle. If Không Scary biết is em shot vậy, chứ calling mình as cung well, mọt this làm is really cung. interesting. ไอเดฟพอยแบงค์ก้มได้หมดเลย Getting a feel, getting an idea for how Point to blank player, have bro. their defense set up across the entire map. แต่ใน Valorant ไม่ And ช่วย they're ปะ really โอ้โห making sure they Mày take nào? มัน the จะ time ไม่ here ช่วยนะ ช่วยไม่ช่วย against this eco. It Nít isนึง all นะ classics for the side of Talon and a pretty Min heftyนึงอะ investment for Bleed, 3 Bulldogs and a Vandal for คือ Zest. เกม I guess มัน Zest ช่วย is หลาย right เกมนะ since แต่ he ว่า was เกมที่ the เห็น hero ผล of มัน the มี round. แค่แบบเอฟ And yeah, Point blank. it's really, and this is no pun intended, scary to think about going up against this Bleed team in clutches. อันนี้ Zest การ has โดด always เฉี been ย good ง against international Ủa. events. He's been really Mấy powerful trường- in mấy trường bắt situations. ถือ Scary ว่า is ซึม scary. ซับ That's วิชามาดีครับ Yeah, he it's is scary. he is a clutch god. แล้วเพื่อนกระเด็นออก And yeah, you have to think that he's got something in the tank still, no doubt. Darion has been very, very good on Duelist, so มาครับดู certainly ดิครับ on Killjoy you expect him to be Yeah. strong. I mean, Retla's the only real kind ทำ of ไมมุ question ม mark นี้แม่ง for me, ผ but ม you มัน know, ล็อก you're ที่ไร probably a แม่ง little bit more familiar with ตาย this หา game ต than ลอ I ด am, เอ having อ seen him เทีย in บ the Ôi. FPS, Mình còn lắc Valorant. ấy. Yeah, Ui. still able to pull off some of these Ui, moments. ui, Well, Đi Killjoy mát bật is mình. definitely ไป capable. ดีกว่า สอดเรียกความมั่นใจ As a team, as a whole, Bleed, having the influence from Lakia as a coach, I think เอา that's แล้ว one เรา of the ล่าก biggest ระต่าย things กระ that ต่าย they do มี as ปืน well. พก That's ไม่ค่ why อย they น่ากลัว take เท่าไหร่ so much time because they're very careful, Kê very tay. decisive as to how they want to approach the Enemy map. remaining. They don't go in Oh. blindly. They don't go in for these เพื่อนอยู่ just โค full ตร on เยอะเลย set plays and execute พื่อนอยู่ without สี่ doing คน their ข้าง due หลัง diligence. So of course, Em Pistol mang Round going their PDG way. tài lý, A là lot mang of lông space bạch xin. being taken, a lot of space being granted by Talon right now as well. But as we move over into the third round, the full buy coming up. Only one เย่บ rifle อกเบ็ด lost. กูเลยเบ็ดกูเลย Both sides น้อง are แพนมาเลยครับ เพื่อนมาสี่ pretty คน good game, I think. Yeah, no doubt. And you get to keep all those Bulldogs and the Vandal here. Enemy Retla remaining. having some pretty big impact in this anti-eco with 3 kills of his own. But yeah, I mean, they're taking their time, feeling things out, and then they're able to get pretty deep, cut off those angles from the rotates towards spawn. Don't really give those classics much opportunity to do much. Now, Governor trying to contest. ไม่ท่าโดด We've แล้วเนาะ seen this a เท่ด้วยวะ lot yesterday on this map, where teams want to make sure that they take control Ui. of Rubble. ไปแล้วเย่ Fantastic. โดนป้อม Great way to start things off. I Tìm think qua that's phần something trái. that Talon's been Mm. looking for a while now, especially with Phải Governor focus- trying to push out. focus They tiền want bom. that opening pick to disrupt โหแล้วแบง Bleed's เก่าจัด plans. ตอนนี้ นี่ไง Wow. เก่าไปหน่อย ย้อนล็อก Overpeaks a little bit too much. Darren คอม punishes โบ him. ไก่โอ๊ก คุณครูเดินต่อครับ เฮ้ยเฮ้ย Grass. อุ้ย อืม
คม Wow. Does it alone too. จังหวะ Derek เซอร์ just ไพรส์ comes back and gives him the old เฮ้ย one เห็น too. ข้างบนด้วยโหดอยู่เนี่ย That's amazing. And now you give yourself a man advantage as Bleed off of that double kill. I don't mind the idea there from Cruz. It's just Darion,
you know, we know he's very cracked. Like we've seen it. เหมือนจะโบนัสลาวแต่ทำไม Not missing a beat. ปืนดูไม่ค่อยโบนัสเท่าไหร่เลย Killjoy. แล้วเราบี Toxic screen goes up. Util comes out, and an open A site awaits Bleed if they kind of just keep making their way forward. Very uncomfortable to be in Talon's shoes right now. I mean, you're just playing on defense. You're sitting down. Bleed not making a single ลำบากเอา beat, วิน not นี้ a single sound across the map. Only down to the last minute, last 40 seconds is when they start to go up. And if you're Talon at that point, I mean, you just have to catch up and go in for the retakes. ดูเหมือนจะเซฟป่ะ I think that's why Ban starts to peek out a little bit as well. เซฟอะ No doubt, this is going to be pretty challenging already with your decision I'll making save. as Talon. I mean, I think you วิ just น่า saved ว่ากันต่อ because of the money, because you have to go all the way across the map. They have, you know, the complete freedom to set up however they want in their post plants. I wouldn't mess with this. I'd call for the save too. I think this is 100% ถ้า the นั่ง right เซฟมัน decision. สุขภาพดีจัง It's unfortunate, but you kind of had to gamble after เห็น losing พล your แล้วแบบ man, ไกล like you มา said. มาไกลจัดทุกคน ตอนที่เกมเปิดใช่ปะที่ยังเห็นพลแบบว่า Well handled here. ในสตรีม by the แบบ side มา of เล่นด้วย Bleed. กันเลยแบบน้อง Again, ใน Talon, ช่องอะไรมาเล่น rough situation, but แล้วก็ตอนนั้นพี่ทำทีมเล่นกับเพื่อนขับแล้วแบบ It's a little bit of คนยังไม่มีทีมอะผมก็เลยเอาชื่อมันลง adjustment มา here, and สำร I อง think ที่โผล่อีกที yeah, it makes a lot of sense for Talon to save ไปอยู่ up อะไร for นะ one ทีม game. I will say ทีมที่มี Governor ซุ is ด 1 point away มาได้ from แชมป์อะ his showstopper, so that could be แล้วไป something that X10 they อะ will use in the ไอ้ next เหี้ย round. ตอนนี้มันเป็น Try in to game sneak beat อะ around away อยู่ใน from ลีก Bleed. ไกล But จัด at the same time, Bleed เห็น being a ตั้งแต่ very เกมเปิด versatile team, although they are playing slow right now, I ใช่ would not be เออ surprised if they suddenly ไปโอเวอร์ decide ไทม์ to go in fast and heavy. ที่ตอนนี้นั่งสั่ง the way they're สั่ง set เย up, อยู่อะ this one สั่ง looks ลูก like พี่เย they อยู่อะ might be expecting that contest บอกเยไป towards เปิด the ที front of ดิ A. You know, Governor's been diving in ahead of the rocks there, and so they might be trying to set up for some kind of counterplay. But this time we don't see Governor on that side of the map. There's a 3-stack over towards Mound actually. So yeah, they're just jumping right in. They're gonna clear that space and kind of be probably a little bit happy that they're not getting much contact early. Just how well can Ban and Surf hold this down? Oh, this it's just a game of strats. I mean, you're absolutely right, Paperton, with the fact that they're trying to contest Rubble. Now they've gotten a little bit more space. โอ้ไปถึงเยเพเยอร์ครับผม Underway. เยไหนครับ And ผม look at ใจ how เย็นนะ patient they are with this as well. Talon feeling unsettled. They push out, they peek out, they get a player taken down. Off of that, the paint shells have been committed. Cruz coming back in for อุ้ย the trade. ผมครับ Serve now, holding ก็ his ได้สอง ground. เมื่อกี้ Some shots going through เกือบ though, ไลน์อัพ and ใน it's ตัวหลัง gonna เก be ม Ye โด who น steps up forward. Jit Boys takes มา him ว่ะ down. โอ้ย Shot จิต steps บอยวาร์ป away เข้าไป into สมอง safety. หมดพอดี Retla will be able to catch อา him. รัก โอ้ กี้ เลยเมื่อกี้ And as the skirmish starts to settle, you've got a player coming up โอ้ from โหแล้วกู behind โดนกดดัน Governor. จัด Might just be in for a big opportunity. Not unless That's a big Retla bite snuffs it malay. out though. Spike Yeah. should be planted pretty soon. It Mian feels Ti. like Retla might have a read on this. They know the showstopper is going to be online as well, so they're trying to ไหลเนียนอยู่เนี่ย spread โด out นเนอ and ร์ see if they can. โอ้ทำนี่เขาเช็คก็ดิ แต่เขา I เห็น think Retla's got this red. Angles. อุ้ยแกล้งหลอก Tries to watch for เอ้า top แล้ว spots. เพื่อน Retla. สวย That's the first. ไอ้นี่ Pink shells งงอยู่ are out back. เฮ้ย Goes in for the อุ้ showstopper ย animation. He's got stuck in it, and Scary will be able to burst him down mid-flight. 4-0 to ถือ start ว่า the lead. ว่าเมื่อกี้หลอกให้ผล Governor to sneak underneath the noses ก็ดี there. แต่ว่าแกล้ง Follow ตัว that นี้ left-hand side wall. Retla, it took a little bit longer, so Retla kind of thought, okay, maybe he's actually coming from spawn. Ooh-wee, Yeah, the animations there took a little bit longer than you would like if you're a raised player. Let's put it that way. ไม่เดี๋ยวนะโค้ด Yeah, โค้ดบี้คนเมื่อกี้ใคร that's แอสซิ kind ส of อะ the หน้าไม่ thing คุ้น about เลย Raze is the timings, like the internal timings with her utility is a little bit tricky to learn. Even for the best, sometimes it doesn't quite come out, you know, in the way that you want, right? Like you want to be as fast and furious as possible. Yeah. I mean, the idea is there. That's why he went in for the satchel peek, but showstopper. เฮ้ยเดี๋ยวนะ พี่งงแคท That's what it YouTube is. อ่ะ Lead เลต้า off มา of แทน that ใครครับแคท round. You know, previously they were a อี little เกิ bit อี more ก็คนถามชื่อ decisive อี into เกิอี A. เฮลโลอีเกิ Now อี things how are you bro begin anticipating pushes เนี่ยอะไร out วะเนี่ย from กู Talon. Talon's gonna have to โอ้ learn จั that ด lesson pretty soon that you can't go in for some of these อี one-on-one อีพิมพ์ไทยด้วย duels against Bleed and walk away for free. ไอ้สโมกสงสัยนี่แม่ง You're absolutely right. Has been mostly going Bleed's way. นี่เรามีข้าวหลาม in แบบ some of ว่า those trades. So ขนาดย่อม so far, น้องเอานี่นะสวัสดีครับผม Timing. Cruz, shorting for Jit Boys, trying to hold this angle. Ooh, Very good on eye. for it. Just barely gets away with it. Decent punch coming up from Jit Boys, but that's the site lost. The rest of them are gonna have to retake. They've got some shorties, some sheriffs, but yeah, it's definitely not a fight that
gives you an advantage. Paint shells มุม just ชิ่ง try สวย to จัดเลย confirm อะ the plant for the time อุ้ย being. 30 seconds left. Shorty off angle positions, but easily dealt with by Scary. Incredibly impressive. Yeah, I mean, Bleed looks clean in their individual mechanics, that's for sure. Elbow poking out, trying to find some damage, but use some utility to keep that at bay is Zest and hold their angles. เพราะทีม Ooh, บี the เป็นคน wall เน angle. ปาลครับ Sir. พี่เอ๋ย Good angle. อ๋อ First, unfortunately, not favoring Ye in that moment. เนปาล But still, so far so good for Bleed. Talon just trying to take whatever they can get, but you know, pretty soon just gonna have to die to the spike right now. Yeah. I think that's your best play here as Talon. Don't give them any more ults. You know that Zest is โอ้ close. แล้วแมป Retla's แมป not ทา far รอน away ก็โดน either. ไปห้า And you'd like to delay that as long as ต้อง you ได้ can สัก here. สี่อ่ะ Plus Ban is แม gonna ป get บุ his ก pit ไม่ off เป็นไร of us, so สำหรับทารอน this is absolutely the right decision for เซต Talon เก้า once ด้วย again อ่ะ in making the best of a bad นั่นไม่เซต situation. โดนบอม right? ตายด้วยอ่ะ But we've seen them already in a couple rounds have to do that, right, Quack? And that's gonna force the time. น้องขย้อนสวัสดีครับ Frost is gonna have to get in here. 5-0, something needs ไม่ to ไอ้วาโล change บอก up. อันนี้สิเพราะนั้นอยู่ I บี mean, มาตั้งแต่ still, you know, 2022 incredibly talented team, incredibly talented players all across the board. But with the way that Bleed are approaching this map, it's very unsettling. I almost want to just like not cast at all for the first few seconds of the round, and you just listen. You don't hear all too much. Maybe they, activate some of the rotating doors. And if you're like Talon player just defending on the site alone, and that's all you hear. You don't know what that means. It's a horror movie, yeah. Yeah. That's like, are they in here or not? Like, are they in the house with me or not? I don't know. Is the phone call coming from in the house? I'm not sure. And then you're the first guy that like, I'm gonna go and investigate. Yeah, and then you die. Yeah, like that's what happens. I mean, I think it's just impressive the diligence. ช่างตัดผมเลยครับผม This is something that I วอง really ก่อน like ว to อง see ก่อน from เดี๋ยว teams. ต้อง And ดู I ช่วง think ก it's ลาง part เก of ม that kind of EMEA style that Yeah, Lakia Lakia. probably brings, right? Like where he's making sure that they're feeling the map out, trying to find their best opportunities. They've been good at clearing some of the early killjoy บ่อยไป utility and things ทำหลัง like บ้าน that, เต็มตัว turrets ปะ and stuff. So not, I haven't really seen much impact from Talon in terms of their agents' abilities. There's been some good Yeah. moments with the guns, but ตอนนั้นอยู่ห่าง outside of that, there hasn't been a ton. Yes. Hopefully this timeout will right that ship. We've seen those trades coming ใช่ครับ out. From, คู่ in game ครับ some anchoring from Surf, Ban getting some of these first picks, but then gets traded out really quickly. On the other hand, I mean, that means that Bleed are doing such a good job because you've got Scary with the shot calling. You also have เฮ้ย Zest with the information gathering, but right now, look กลับ at ไป the ได้กลับไปได้ adjustments. Setups have changed up, and Jit Boys with a bit of an off angle catches off Ye. โอ้โห Yeah, that was smart stuff there from Talon, knowing that showstopper was coming, so they show a little bit of aggression, get it baited out, get it sent in towards Jit Boys, but he was tucked up close enough to that box that Ye couldn't really find a good angle. Back to patience being a virtue. Talon now trying to adjust to Bleed's pace. If you're gonna try to play counter against us, if you're gonna wait us out, we're gonna do the same thing. We are on defense. You're the ones who have to plant the spike. Yeah, I mean, Scary does have his ult, so we could go for a look-see. Maybe check spawn for positioning of Talon right now to try to get a better idea of where their forces are aligned. But for now, Bleed is still playing very, very slow, trying to work their way in towards the B site. Now it's going to be delayed by Ban with these snake bites. Wow, well timed. 20 seconds remaining. Bleed has to push forward. There should be a paint shells available for, no, not quite, not for Governor. So Plant will go down practically for free. Darian has his nanoswarm set up as well. This is going to be a tough retake for Talon. Face your And fear. the Nightfall as well makes things so difficult. Look at all those tethers. Getting them back. อุ๊ยเอาว่ะ Gets one. นับหนึ่งหรือเปล่าอย่างนี้ Last player. Just นับหนึ่ง using อย่างนี้ their angles. power พอด มาแล้วครับ Watching out for Bleed, trying to thread the needle. They've managed to take down 3 players, 1 left, and that's going to be Darren. He does have the nanostorms, but they can shoot them away. Pops off the first one. Ooh-wee. Manages to shot. Goes in for the นับ tap. หนึ่งแบบฟอร์เรท Talon ด้วย with the first round on the board. สวัสดีครับ Timeout works a treat here for Frost, and got Ma them lẽ really hell. well set up for that How round it fall mentally. Again, caught that showstopper and made it useless essentially. Ye there thinking the showstopper, okay, it probably cleared that angle. It actually hadn't. เจอว่าไหวไหมพี่ Then they're
they're able to find some ใกล้ไหว crossfires trying to get back onto B. So really smart, disciplined นั่ง play ดูอยู่ there 5 วินผม from Talon. If you're not going to be able to kind of มัน win those แมป early บุก on อะต้อง duels ดู like we สัก talked ครึ่ง about, หนึ่งก่อน then you can play back and start playing as a team. ถ้าได้สัก4 วินนี่ได้ลุ้นอยู่ See if you can get that. ใช่ไหม4 วินน่าจะพ ต้ อ องได้ Got a 4 วิน bunch of แหละ ults to boot. อย่าง Really ต่ำ just 4 catching and shooting. เต้ว่าไง That's ครับ what time out from มีทั Coach ศนค Frost ติ really เอาทักษะกระตุกของผมเนี่ย คติ อ๋อให้ผมครับ They have to adjust เอาแค่นี้ก็ the ฮาแล้ว pace นะพี่นะ now. It's on to Bleed to try to dictate the pace again once more. They've had these ผมคิดว่า strong บีทครับผม opening. เฮ้ย Talon trying to catch up. เพราะว่ามันซัก Good สะ bit อา of ดดี damage, ผ good มไม่ค่อย pokes. ชอบพวกแป๊บ Now เฟิร์ you've ฟอะไร got เงี้ the ย Viper's Pit up อ่า around C. ดี How นะ will พี่ Bleed เลย adjust? ใช้สไลด์ The boom bot น้อง here. น้อง เลยใช้สไลด์เลยนะ Ban ตัว is. สไลด์เอามาซักผ้า KJ with the อุ้ย Wow. เฮ้ย เอ้า Damage. Yay, how? He saw the tracer rounds go through, but as Ye sidestepped, the adjustment wasn't quite there for Ban. So Viper's Pit dealt โอ้ with. เสียหายจัด Now ช็อตนี้ Bleed เสียหายจัด has the pathing into the seaside angles, favoring Scary as well. สบาย Bit of a nightfall set through, but it จิ doesn't ตแบบ quite connect. Jit เห Boys ตุ has ไว้ to อยู่ fight back. เสียงประ Good ตูที่ punch แม่ง on towards Scary, but then the adjustments coming out เปิ from ดกันมัน Bleed. เลย They rotate over onto B. Cruz has to play เขาถามว่า catch ใคร up. เป็นคนไทยบ้างครับ Nice พวกเรา play ไหม there by Jit พวก Boys. เรา Spike พวกเรา planted. เป็นคนไทย Knew หม that ดเลย Scary ตอน was นี้ going to be able to dodge that nightfall and was ready for it. Got ahead of the paranoia. ที่อยู่กัน Darion. 3-4 คน Out the open loses to Cruz. คนไทยครับสวัสดีครับ แปลกๆว่ะ Back to a เฮ้ย 2-on-2. เราจะโดนเขาด่าไหมอ่ะ โดนดิ With พี่ an idea of where these players might be positioned. มีจิตบอยนะ มีเซิร์ฟ มีครู They have to favor them as well. มี Down to low HP. Scary Jit Boys deals with คน it, ไทย makes quick work of it. เกือบแล้วเกือบแล้วที่ไม่เฉลย โดนน้องเขาเล่นแน่ Good little jump. โดนน้องนี่ Crouches. นี่ครับมีคนจะเล่นแบบป๋าด้วย Peek off of contact. Talon picks up their กำลัง second นึกภาพ round. พี่ไอโดนเล่ Yeah, นอยู่ the fact that Cruz wins that battle เอา out ว่ะ in the open and then is able to ต่อเนื่องต่อเนื่อง wherewithal to do that jump peek. Yeah, you're right. Fantastic. เจ Fantastic อ from ภาพ Cruz มา there. ว่ะ Another He thing told was us. the fact that Jit Boys had that move on towards Scary. I คน mean, ไหนมี something น้ำใจ that, คน you ไทย know, ครับอันนี้ผมยืนยัน maybe not so much Jit Boys, but for the Thai Valorant ป๊า scene มี in น้ำใจหรือเปล่า particular. มีอยู่แล้ว This is ผมขอสัก ex-teammates as 3,000 well. ได้ไหม Scary, Cruz. ขอนะ ไม่ได้ยืมพี่เลยฟังให้ดี ขอเลย ขอ On เลย that roster now playing up ไม่ต้องยืม against ไม่ this ได้ team. ต้องสตินิดนึงนะว่าขอกับยืมไม่เหมือนกันนะ ต้องแยกก่อนตอนให้ Absolutely. You know, there's a lot of interesting storylines for players wanting to อุ๊ย kind เอา of ว่ะ get revenge, เฮ้ย jump out and shut down the fans right there to pick up a couple. They're just swarming into สแกน spawn. สวยจัด One heck of โอ้ a โหไม่ให้เล่นเลย start, อะ pushing both out อุ้ย of C and B, and Ben แก้ตัว is the one who collects all of those heads. จังหวะนี้แบงแก้ตัวครับ Under his belt. 3 rounds for Talon. That's a great change of pace right there. They've been showing a lot of patience, a lot of kind of, you know, backpedaling, trying to play a little bit more ยิง of a ตัวที่ control 4มันกระด style. ก This เลย time around, they're just like, nope, we're going to flip the switch. We are just going to use your kind of early game ได้นะครับน้อง after light calmness and quietness against you. Great call from Cruz. I mean, the combo, first of all, for Apassoon, it's going to be Cruz as well as Governor. The way that they pushed out that way, he knows his plan worked out. That's like the best feeling in the world as an IGL. Actually, like, yeah. yeah, when, So when your plan just satisfying. works that well. It's like chess, and you're like, aha. เหมือนจะดิ้งแต่ Eureka. ก็ไม่ดิ้ง ไม่ติดขอบไปดิ Back towards slow plays, though. Bit of a delay coming out from Ban. Senses a bit of pressure just around the mouth of B. And now some ults have come into cycle for Bleed. Lockdown in a Viper's Pit, so นักแข่ง 24 ครับผม 24 หมด 24 จอมาตรฐาน from a APS counter ครับ lockdown potentially if you can find a kill. So for now, we're back to kind of the old Bleed style. อ๋อลีกมัน Aggression early from Talon. คัดปีละครั้งครับ เข้าไปได้แค่1ทีม It feels like Cruz has now kind of got a pretty ต่อ good โซนภู read มิภาคครับ on อย่างปีที่แล้ว how บี Bleed ท is คัดเข้า using มา their ครับผม utility to check กว่าจะคัด out เข้าลีกได้มันก็ around the map, and he's reacting ต้องคัด to ใน that. ประเทศก่อนแล้วก็ Trying คัด to เป็น make สิ sure that they're อะไร checking to นะ see if they're going to make any Dimman pushes tamo off that wave utility. If ผม they เห็น don't, ผม it's immediate change. ถ้าตรงที่สโมกเมื่อกี้ไม่ได้ adjustment that I'm already seeing from Talon. แต่ถ้าตรงซีลองตรงนี้ได้ อืม ที่เพิ่งผ่านมา This really is like a 2,000 elo มีศึกษา high-level 30 chess seconds match. left. You should run. เหี้ย Both IGLs, โค both ตรตึง teams ว่ะ right พี่เอ้ now. ย บินมืออาชีพวันนี้ Lockdown being มืออาชีพเลยเหรอ committed as they มืออาชีพ try to capture the เฮ้ย seaside. ประสบการณ์ 20 นี้เข้ารอบหรือ seconds ตกรอบ remaining, and they have to commit. Look at what's happening on the map, though. Ban ประส as บการณ์ well เหมือน as เป็นโปรแมต Cruz ช์ trying to pull off a bit of a Oh, flank. okay, okay. Governor might not be able to anchor การจะรักไก่แต่ไก่เยอะ แต่ เลย นะ across the board.
sure what Governor was thinking there. บอกเขาไปว่าแชมป์ เฮ้ย I like the way they stagger these ults, get that lockdown early, get the Viper ไม่เราอย่าไป down. บอกว่าโชว์แมตติเราแชมป์ก็แชมป์ Opportunity. แคปครับ They traded by ไม่แล้ว Darius. แล้วลงไหมฮะแล้วลงไหมปกติลง Ankle being แบบ held ไม่ by โชว์ไหม Scary as well. Takes down Surf. No trades to be ไม่ได้ found right หรอ now กครั for บ Talon. เป็นโจแมต โอเคโอเค Lead says Jump if you're gonna Jump play the okay, retakes game, ๆ we're just gonna play our อย่าพูด post plant game. แชมป์ก็คือแชมป์โชว์แมตต์แล้ว All value Jump any มาส entry งกรานต์ back into sight. ปกติ And ได้แชมป์เหมื though อนกัน still ใช่ individually dry peeking into Hotel, some of these yeah, angles yeah, and yeah, positions yeah. finds them. Barrel Hi. peeks out into the Viper's pit Wrong. though, and Zest justผม takes ส่งบ้านเลย him พี่ขอโท down. ษ Cruz now trying to take his place, but time is running out. Easy work Ni forขาด Redla as Bleed comes back นึก in ถึง with มี the มนั่นแหละ 6th พี่ win. เอ๋ย And is ขาด as ไอ้ good ภู as ไป the คน last หนึง couple of ขาด rounds อารอน have ฟิล been for Cruz ไม่งั้น and ครบเลยนะ IGL and for Talon. อ๋อ This is a good round here for Scary as the new IGL. ใครจะเซ็นสามคนนี้เข้าทีมพร้อมกันนะชิบหายเลยนะ Recognizes the situation with these ults, knowing เอ้ยเดี๋ยว that ผม if ชง they ให้ can โป get เต้ into เดี๋ยว that spot to อ๋อ put the lockdown before พิ you มพ์เอา get ด้วยอย่าออกอากาศเลย the opponent knows by any opportunity to get their lockdown online to play the counter. Just get it down, just get that space. Give yourself the opportunity to then leapfrog into that Viper's pit. That was really well done. เอาเวลา Because เล่น they're เล่นด้วยกัน faced เหรอ with choices, you know, ถ้าเล่นด้วยกัน either สามคน back น่ะ off, give them the site, or you go in for that Oh, lockdown fight. จังหวะ It's นี้ not ครับ really คิด something ถึ that ง you นักพาก want ย์ to do. It just gives you that moment of hesitation for Talon. Bleed really playing things to a T. แต่พี่จะร่วงเลยกู Back into it and yeah, slowly. Showstopper, yeah. Showstopper, though, gathered. And the lockdown. So it's going to be a tough one for Bleed. They're one away from a Nightfall, but certainly a couple more powerful ults in the pocket for Talon. Just, again, slow, methodical pace. But with them already pushed up so far into A, Bleed is able to shift their forces and kind of just feeling like แล้วต้อง when มาตู they've gotten เป็น this สา deep มารถ into สโล A, อินได้ไหม they ครับป๊า haven't really ไม่ได้ pulled off, but they คือ do ตรง slide ตรงไหน overที่ A, มันเป็นแบบมันต้องสโมอในกำแพงอะไม่ได้ It's a good ถ้ามันเป็น idea, แท่น yeah, ตั้ง yeah. อยู่ You สโมก always ลง want to ได้ watch out for that slippage. เหี้ยพี่เอ๋ยโคตรตึง Lockdown exposed really early on. 50 seconds Yeah, left. yeah, and what thing? Bleed are เรา gonna feel like they ไม่ want จริ to ง go ใจ to อ่ะ A. Oh, Jit Boys! As he ได้ไงวะ holds น่ะ down tree, finds two เอาโดน heads. ดึง โอ้โห Headshotted by โดน Darren. ดึง Not too bad. That's a great pickup for Talon. Cruz now coming back in to support too. Van unfortunately getting taken down. Governor still just watching the back in case Bleed rotates on over. B is still a viable option, but as Cruz Ui. takes down and off เอาละ Bleed gets caught ตอนนี้โอเคแล้วนะ4 วินอ่ะถ้าได้ปืนพกอ่ะถ้า 5 นี่ยิ้มละ from Talon again. ใช่ Again, ผ the มว่า counter ถือว่า moves ได้ละ have been ได้ละ brilliant. ภาพมา And now it's Talon's turn to use their ult. You know, they got themselves shifted enough that they had A under control. And in their minds, they're like, Ooh, oh, wait, Tip Boy. we can just put a Those lockdown are words here. that- There's no way they're getting to it in time to clear it. They're going to have to fight for A. We're in a perfect position to hold those angles. Let's do it. น้องหมีน้องหมี And that's just so smart. I love what I'm seeing เดี๋ยว here. ฟิลมาจัด Cruz IGL, yeah, that has to be it for me. นี่มันต้องมีคนอย่างนี้ในทีมไหม Yeah, Sort of. เติมแบบ I mean, like, เติม that's- บรรยากาศเติม I'm a big energy Cruz หน่อย fan, so. same here. I mean, like, happy Easter Chelsea present, game. you know, we Huh? found everything. อุ้ย A little bit เซล of a ซิต timeout. อันนั้นก็โหอันนั้นคนเดียวพอนะอย่างนั้นอ่ะ เหลือจัด เหลือจัดเลย4 คนไม่ต้องเติมเลย It's มี like เซลซิต a nice cherry blossom season now. That's true. That's true. what it is. It Oh, is many back spring. to It the feels back. like spring for sure. พร้อมเป็นพักอยู่ Very Back lovely there. welcome for Talon onto the stage. It is เอ็ม still เหมือนกดอันตีแล้ว 4-6, ปื so นไม่ Bleed ขึ้น very much wanting บักแหลก to ป๊าเมื่อกี้ keep บัก their แหลก lead. จักด้วยเหรอ ไอเดียก็ได้อะไรได้หมด Oh. Unnecessary timeout. Gotta make sure that you're maybe showing them some different looks. Talon's got you on download for how you've been approaching this map. Like your tendencies so far on this attacker side. Maybe now's that time for that thing you talked about earlier, that fast hit. Just dial something explosive up here. Might be one of those opportunities to really try to ไม่รู้บีทมีแผน do อะไร what แต่ผม Talon ว่า did เด do a ยอน couple rounds ago. เลดดุ Change the ใช่ pace, ครับ kind จริงครับ of get into Talon's เอาละ heads พี่ a เอ๋ยเดี๋ยว little พี่เอ๋ยจะ bit. ได้ยินเสียงผมบ่อย You กว่า have the Nightfall for that. You know, maybe you could เสีย set งอะไร up นะ a fast อ๋อ CRP พี่เอ๋ยดู hit ช่องต่าง here. ประเทศนี่หว่า On the back of that Nightfall. You're one away from the Showstopper as well. But Talon kind of is aware of it. They're stacking with Oh, this yes. op. And that's the biggest thing too. It's the biggest tool if Governor can land his shot. no, but You it's see a- that Coach Frost was definitely อุ้ย discussing อุ้ย these, โดนดึง getting caught a พูด little ดี bit. โอ้โห Oh, but the pink shells are the thing that catches Yeah, Governor. Governor. Joy And ở đấy. C's being tossed out as วัน well. เดอร์แม่งดิ้นจัดเลยเมื่อกี้ So great usage of ขนาด utility ดิ้ for นสู้ Bleed. เลยยังไม่ไหว Yeah, that's the thing that Zest is always good at is his utility. He is absolutely brilliant. สารต่อเจต No นาร matter มณ์ครั what บ agent he's playing. He's so good. That's the most insane thing about this match too, is that ต้องทำคนน้อยกว่า อีบอล you นี่ต้อ don't งเป็น really ออเปอเร see เตอร์ป่ะ the duelists ไอ้ท่านป่ะ
Popping off that, like you would expect from those games. Jit Boy's now picking up the operator comes back. อุ้ยโอ้โห Yay with the showstopper into the right spot at the right time. โอ้โหสวยจัด Just scary and Yay W keying into the site. They know that they've got it broken. ทีมบอกจิตมึงหาอะไรมาให้กูเนี่ย Patience there. กูอยู่ของกูดี Just read like a book. Knew that he would try to teleport away onto site. And it was that paint shells that gave 30 Yay seconds left. the ult to break that open. I like the idea though from Talon to contest. Enemy remaining. Yay, gone for the ace. เอส เอ๊ะปะเนี่ย เอส Last one left. โอ้โห คม Picks up the ace. El Diablo is back. ตัวที่ 5 อย่างคม Last round Was off of in the utility. It half. wasn't all like Diablo aim or wow. anything. I love it. น้องมาลินเลยครับผม He fits into this team now. เอ Like, ลเดียโบ that's just El Diablo. It's a well-oiled machine. Yeah, the gates of hell open once again, and I'm all about it. This is just ชื่อมันดูเป็น brilliant เดียว stuff from เคยเปลี่ยน Bleed. ชื่อมาทีหนึ่ง Again, ปะ I don't mind what Talon does here at all. It's just handled better by Bleed in their positioning, and you get a smile out of El ใจ Diablo. มา Microphone Insane, Teamมันดี insane stuff. and มัน you're เป็น still ฉายา able to มัน hang ใน on to แรง that เอ Nightfall, but one away from a Nightfall and a LD Viper's Bull. Pit for Talon. So they're going to try to contest that rubble, push back the forces of Bleed. Bleed, though, maybe expecting another mound เมื่อไหร่จะเห็น push เย out เล่น from ท่านวะ Talon seem to be something that they're keen on doing อยากดูมาก case. And มันเป็นดูเอลลิสดิ we're น่า now จะนะ just going to tap the orb. Not really much เว้น hope แต่ of ว่า another showstopper เจ็ดจะให้ for เดิน ให้เดิน ย้ ย้ อ อน น They work their way all around the map and get all the orbs, but certainly I think you can use this Nightfall for another quick hit. นี่ once แมป this นี้พูดถึงแชมเบอร์ poison ได้ cloud นะ goes down. เนี่ยสลับกันเลยเดยองเล Setting ส up for it. Prowler. แชมเบอร์แบบนี้ Allow Yay ภาพ to เอ็กซ์คูเลต stretch มา his โอ้โห legs. แชมเบอร์แบบนี้อย่าง Now เช่น storm's being popped, so they just burn out that utility, bait some rotations over. Still considering the move over onto B. That's the best thing about this map on Lotus. You always have these options. ไม่ให้หาข่าว It does create a little bit of pressure and presence for the other team. ไหน though. แม้ Talon is เทค just เด็ม considering so much right now. I think Cruz definitely wants to try to play a bit of retakes as well with his Nightfall. I think he's trying to cut him off. ภาพ Face your ใคร fear. กิน He's trying to counter Nightfall there. Yeah, เอ้า yeah, he was expecting it. ว่ะ ทุกคนไม่ได้ยินเสียงมัน กู แล้ รั วน ติดข้างหลัง Smokes and tethers. เนียน What's จัด going on? เฮ้ย Oh, the อี TP บอย They can't hear anything. เฮ้ย Oh, the triple. The hat-trick and the quad. บ้าจัด Online for the ace. โอ้โห and he wants it here. บ้าจัด For the time being. เอส Can Scary Well, clutch this Steve, out Malaba. again? I mean, it's going to be tough. He has the spike. But the combo utility, 10 seconds ตัวเล left. ย Everything working against him. Tries to make a move, but Governor with the quicker feet hops up on โอ้ top. เวลาบีบ Bit of a Goomba บ้า stop. จัดตอน It's นี้ a 5-7 at the พระ end เอ of ก the นี่ first เท่เลย half. นะ เมื่อกี้น่าจะยอมให้เพื่อนหน่อยนะ You nailed แกลลี่ it. The sound removal Yeah, from yeah. that Nightfall allowed that TP โอ้โห come in the back for Jit Boys. That was so แต่ตัว smart. ที่ 4 คมจัด That's a great set play from Talon. I don't even care who wins anyway. This is beautiful. No, Valorant. no, yes, I fully agree. This has been a really good map. หูช็อตนี้ลงไอ้นี่แน่นอนไฮไลท์ The real question is this truly an attacker-sided map for ฟัน these นี่ two โมเมน teams? ต์เหรอไทย You know, เฮ้ย how ไม่น่าใช้ฝันที่สุดนั่นนี่ defense now is the thing that I'm immediately thinking coming over because yeah, usually Lotus attacker-sided, but again, we're in Pacific, folks. Sometimes we're a little bit backwards on how we play maps compared to the rest of the world. But I would suspect that this should be a pretty good opportunity here for Talon. They have a chance, especially if they pick up that pistol. Yeah. I want to throw everything out of the water because this is no longer a game about, Yay versus Governor or Governor versus Darren. It's about Scary versus Cruz. I agree. I fully agree with you. Coach Frost versus Lakia. That's the whole thing today. It's so, yes, exactly. And that's awesome. I mean, that's so exciting to see that, we know that there's a ton of talent on both of these teams. Oh, yeah. But to get to see them so well practiced, so well rehearsed, being really diligent was Bleed and clearing space and clearing utility and trying to bait out utility, and then Talon with some great counter punches. It's phenomenal. This time around, looks like there might be a contest for Mound. Seeing maybe might try to create a crossfire around Mound potentially. Saw Ping come ใช่ครับ out เก็บคะแนนครับผมวันนี้ from Bleed เก็บ on คะแนน the other side, so maybe Scary's thinking about เพิ่งเริ่มวีคแรก No, he doesn't have it, though. He doesn't have it, right? So I think they just meant more like, let's make sure we can get into these positions. ไอเติมส Just โมก walks on over, teammates here to stack, can peek off of contact. They want to make sure that they
that Talon doesn't have an โอ้ easy สู้ขาดใจ I think it's just scary calling for the crossfires, and they know that there's a player governor ถ้าลอน on เขา the เจ็บ other จะลอน side of เน that ต wall. That's pinged out. Governor's going to be able to get เฮ้ย out. เราเล่นสกินกับมิดแล้วเป้าต่างกันแน่เลยเล่น Man ไว้ is ก่อน gone for ด้ว a ย heck of a lurk. Yeah. Retla May Then England serve. Skin Cad Mid Low P Tam Making Pune their way Lay in, May but he England knows not เล่น We ตา Team มัน Climate เล่น Change สกินแบบมีดแล้ว ได้ สองกระบอกกันแน่เลย On the other ตอนแรก side, มี just เด็ก แม่ง as เล่น I แบบ say เพื่อนหนู that, ด้วยเฮ้ย peeks out into an open ขอบคุณ angle. ซูเกสูด้วยนะครับผม Two players สำหรับตัวเน็ตนะช่วงนี้ ฟอร์ม Yeah, ดีอ trying ยู่ to นะ isolate that ช่วย fight นายเอง with ยิง that ด้วยนะ อย่าให้นายเอง Cloud ยิงอยู่คนเดียวนะ Turns out there were 2 in tree, not 1. So นายเองก็อายุเยอะแล้วนะสงสารนายเองด้วย coming up. Ui. B hit, yay. Finds one. He's being chased down. Wow. Sends off the boombot and back pedals as well. Very much in control. Although Talon ไม่ might ล be อง able ที่ to ขวา secure เลย the ว่ะ spike วันเนอร์ plant, Lead has the numbers. อู้ทัมมิ่ง โอ้ทามมิ่งสวย Tossed จัด out, timing a little bit off. Governor has to push up and ที่เทสวย โอ้โห ดี สแกรี่ เทได้สองเลย continues to hop away. Although he punches down Zest, โอ้โห Scary comes Hi, back in I'm for back those to work. trades, and Retla picking up the last one. It's gonna be the defuse for Bleed and the pistol pickup. Momentum on their side. อ๋อต้องน้องแองเหรอโอ้โหมัน Obviously, จะไม่ winning แป both ลกๆมาแล้วครับ pistols ผมเรียกน้องแอง is very, very important. The pistol round and the follow-up were basically the แย่ difference จริง in the ต้อง scoreline ได้พี่ต่อ for เมื่อกี้ Bleed in the first half. Setting yourself up for some success. Good shooting there from Ye, able to use that boombot as well to escape. Really nice play. Nice. And then they're just able to flood onto the site and handle the last player. So far so good. Ye going to be grabbing that outlaw, seeming to want to outduel the outlaw specialist governor. And I mean, there's no hope. แข่งที่เกาหลีครับผม You know, น้องมา but นัด still going to be very powerful piece of utility. Oi, Oh, look what you smoking. got. Oh my god. Yeah. มีหยุด But he's คิดด้วยนะ okay. เอ้ย Look, ใครวะ he's not really คิดยิงดีป่าวะ muddled by เฮ้ย that ไม่เอาเดี๋ยว whatsoever. เขา I รู้ think you nailed it on the head, though, Paper Thin, with Kid. the way that Scary is calling this and how he wants to contest for C. มาคอนโทรลออฟก่อน Talon knows that they are under a lot of pressure. They're working against a lot as well. It's a เอาขึ้นเครื่องไปไหนครับผม rough round. I think Scary is very cognizant of trying to take advantage of their early ตรงนี้ lead อ and ด not ก็อด give ดู any กูหน้าดู players สิ over. A lot of contact here though for Scary. He's gonna have to be very careful. อุ้ยระบาย Goes in for the โอ้ duel. คอมโบกับอารามบอกไอ้ Simple feast. อะไรวะกุ๊กไก่ Got a couple of โคตรทีน bodies being picked up. อุ้ย Yay now onto the other side. There's no escape for Talon. They have to go back through pillars. Otherwise, completely pitched out right now. Oh. And can't even make his way out. ดีจัดนะเมื่อกี้หลบ Chip Boy's the Ew, lone young S. survivor for Talon at this point, looking for the flawless R bleed. Retla gonna swing the corner. อุ้ย Right down with the Spectre. ไอเยเล่นไม่ไหว Nicely ก่อน done ไม่ there มี by ตัวไปตาย Bleed. ให้มันอาจักตัวจริ Yeah, ง I really Wait, like what hold. they're thinking. Chi Not Len giving up Mi those Oh, troops come on back. the mound. Mimi Ku Pai Te Hai Man Pressing your Exit advantage when you Ku ไม่ have มี it. เล่นไม่ไหวหรอก Now here on มัน this กู round ไป with ตายให้ the มัน weaker buy, probably not gonna see that same. จ้า Who ดู knows? จ้า Say โอ้ that, โห but you would expect them to เย้ be as aggressive with the Yeah. contestion. นักแข่งมาเต็มเลยว่ะ But you never ขอบ know. คุณเดฟเอสนะครับส่วนตัวเน็ตนะ It is just ช่วงนี้เป็นไง classic บ้างเนี่ย stuff. เรา I mean, ดีท้ายหรอเป็นโค้ช very จริงๆ cerebral ได้ as ข่าว how Bleed are controlling the map. When you have the double controllers. Talon, though, having to pick up this round, having to go in for that big comeback. Looking for 4 rounds just Ui, to ui. equalize. ไม่โดน They've spotted out Ye. วีนี้ต้องได้ถ้าไม่ได้นี่ Similar Oh, setup to what จบ we've เลย seen อะ before. จบเลยดีกว่า Scary แบบ trying นี้ to respond in จบเลย kind. เพราะว่าบีขึ้น10แล้วอะ Over onto B in case there are วี any น่า more จนเล่น takes. เล่นไม่ได้แล้ว Yeah, they've got the full armors, no tags accomplished by Ye. เฮ้ย Ye gonna be. เอาดีเย Here comes the Prowler. โอ้โหเห็นภาพแน่นอนใกล้หย่อนระเบิดไปก่อน1 ลูก โอ้ Tries to Oh. satchel away. The governor will be able to find him first as they peek on through Ye this len poison qiang cloud.จัดเมื่อกี้ Scary tries to burst them down. เอาว่ะได้ว่ะ Gain. โอเค But other than that, sight captured by 3-2 Talon. ไม่น่าพลาด Great Talon push. Well timed เดี๋ยวจะโดน against ตัด the 3-2 ไม่น่าพลาด They held ทารอน long enough that ได้ Ye got a little antsy. Decided to go for it. แต่ปืนได้อยู่ ปืน From spawn now, Bulldog and a Guardian in hand. Zest and Darion, can they do any more damage? Trying to go in for it. At the very least, maybe find the first hit and then make things a little bit easier. You gotta soften ปล่อย up ล the ง sight. ไปรถหน่อยไหม Nano swarms. เฮ้ย Putting them in a little bit of position, but still. เฮ้ย โอ้โห Darion snaps onto its governor's head. อุ้ยแย่ละ Anticipating a player outside of Mount. He spotted him. A little bit too far out for Jit Boys to adjust onto. He gets the kill. จะไปพลาด Unfortunately, no ไม่ทัน defuse for Bleed. Talon able
able That's to it. hold things off for as long as possible, but Darren walks away with the rifle. It's a round win. อุ้ยไม่ดีแบบมันจนจัดเลยอ่ะ Gets in a round win for Talon there. It took everything to keep Darion แต่จุนมาก having จนจัด Hello, welcome to the game. My name is Ben S. Long as the sauce I want to โอ้ jump. โหชนะมาจริง Hello, เลย Viperdemon, the legend. My name is Eric, is known as Fast. I want to join full sense. but that Hello Viperdemon โอ้โห spike was already planted for quite some time The already. gen my name is Elic SOS S Part I want to join full sense Oh thank you for donate S Part Here, but not one that you Uh, see all the time. you From do you Raze, know who's Penny able to S take space you ahead. can contact They're him gonna let a little bit of a fake TP there. Try to see if they can bait anyone out. That was purely a bait play for Ye. Just looking to see if they could get anyone to overextend to try to catch Scary on that TP. But nobody แอดปาร์ตก็ biting มาหมด for เลย the ตอน side นี้ of Talon so far. Crew's just checking. A lot of Guardians as the money is already pretty weak for Talon even after a win because it was so costly. That's exactly why they have to. They can't afford a lot of risks. ทีม They อะไร have จะ to มา be อีก careful. รอดูเลย But in all of that time, Bleed gets to control that much more of the map. I mean, you can actually draw a line as to how much Bleed are seeing and controlling right now. Look at how they've got these positions up around Rock and Rubble. Nade tossed. Talon has to step back for a second. 40 seconds left now. Think about what Buzz and Bane were able to do from this position Exactly. yesterday. It's got to be in your I'll be mind you. there as Talon. Like, that's scary. We've already given up so much space on Rubble. Let's maybe think about another site. B's open-ish. Zest watching. Hello, I am Showstopper. I quite They gotta run. They gotta get out. Okay, a great prowler there to Hello, make I sure am that he Real cannot Tyson. chase. I Redla try also found teaching one. Over CRW towards C. teaching. Hello I am Real Tyson It was a bit of a fake with the แล้วเหลือ10 วิ showstopper เอายังไง into ดี B. They ทารอน haven't really found all too much because Redla shut down that initial push for Four Cruz. vies. Now 10 seconds remaining. Governor has the space, but the Thank offense you will for be held by donate, Zest. Tyson. He takes down the first hit. Jit Boys fires back, but Scary still very much around the corner. Spikeไม่ has วาง to วะ be เนี่ย stuck through, and Scary capitalizes. ไปเจอทีมตอนไหน Kills มา back to back. Ye coming in for the trade. Bleed hitting สงสาร double จิตบอยเลย digits. เมื่อกี้จะวางดีป่ะ Fantastic work here from Bleed.เสียงมันวิ่งมาแล้ว right now is sky high. ทีมมันไป Scary as เจอ the เทน IGL is คุยกับ 8 เทน and ตอนไหน 8. ไม่ได้ไปสอนเทน He's been putting up some huge multi-kill rounds. 2-3 kills. Feels like every time he's good for a couple. Retless solid. แม็ก Zest สอง gets ครับ one ผม before he's traded by that Guardian. อ่า Scary knowing well that the clock is in his favor เอา and เป็น the numbers as เอา well. น้องโอปอไปดูเหรอที่คนโชว์ป้ายอ่ะ Gia there, pumped up as they're looking to take Talon's map pick Oh. away from them. Still some work to be done. เดินทางไปไกลมาก Very The Odin, let's go. impressive fire. น้องเรนนี่สวัสดีครับ This is very เอาวีเลิฟ much แล้วกัน a, วีเลิฟ sneaky lurks if Van wants to push Yang up A Zon. again. Not much โอ้ afforded แล้ว as ปืนแล้ว well. เซตอยู่ A โอ You're ดิน able to get the orb อ๋อ this แฟ time. นเขาก็ไปดู แล้วถ้ามาไซส์นี้บอกเลยโอดิน อุ้ยทำไมไม่ไปด้วยกันเลยอ่ะ You know, you're doing better than the last eco already. Take what you can get. Yeah. I'm a, you know, the glass is half full kind of guy. Nice. Looking for the optimistic, the little things. Where are you? I'm gonna be a little bit more of a realist for this one and say that it's your prediction. I know. ไหนวะ Look, โอ้แล้วกล้องจับ I'm กัน not ด้วย saying anything yet. I'm not. Yeah. I don't really care that much either. I agree with Vic. That it's just the predictions are kind of whatever. Viper down. It's fun to talk about, but also who cares who wins? Because right now this game is just incredibly fun to Ow. watch. หันดูประตู To break down all of it ดู too. อย่างมันอะ Again, เวลายิง with the way ปืน that พก Bleed อะ are controlling this, you have this Odin, ขาด this สู้ได้น้อยจัด sort of mobile turret มือหนึ่งโอดิน positioned up around วิเคราะห์ Trey. เรียบร้อย He's able to cut down so much. ยิงทะลุ Whatever เลย Talon tries to do, ทะลุว่า it's จริง almost if you're trying to take a poke, you're going up against this impeccable defense that Bleed has set คลาส up. สิกระยะ Yep. แค่ผมว่าจาก A มาตรงบุกนี่ต้องยิงกี่หัวกี่นัดอะ3 The นัด round that they I know won Sam. for Talon it was โอ้โห almost a แล้วโอ loss. ดินแบบ So the money was just in shambles. Now they had to go on a full eco on the Odin. กูเนี่ย Fantastic tool to use in โด tree, นแฟดดอหรืออะไร especially อะ against โด an นแฟด eco. KO Easy work for Bleed in that round, and My it name My certainly name feels Demon like I want to have it everything kind of has like to be the round for Talon because the money is My going to name be Demon One. I want to have a good aim like Fox. after My this round if name they lose. Demon that One gate I will be at want 12, so to have it'll be some good aim very like big Fox buys if they can't find the win here. Another good opener for Governor. Catches Scary. เฮ้ยขอบคุณน้องนะ
สำหรับตัวเนทนะขอบคุณเดวันด้วยนะผมคุณดองตัวเนทนะ Hello my name is Dong looking to switch from safe to Valo can Find their freedom. you find a เดิน team พว for กวัวใน me หัว Good way to start things เอ่ off. อ Bring them And down. then they adjust you back. want to join set 11ไหมเดี๋ยวเอามาทดสอบก่อนนะไหม โอ้เขาสแต็กเอเลยว่ะ Bleed have ถ้าผ่านเดี๋ยวก็มีทีมสนใจ responded in ติดต่อ kind คุณ to เอง just rotate เอา all ไหม the way over onto A. มา But they เลย haven't นี่ really นี่ครับ Talon เคาน์เตอร์ ก็เลย ทั้ง มา วัน ตี เลย แทน covered all too much. Maybe trying to make use of the Odin still. Meanwhile, Talon gets a free red carpet into this C site. Governor one away from his showstopper. If he can find another kill, he can really make ไม่มีเงินเดือนนะเล่นด้วยใจ bleed right now. All of their members starting to head towards spawn now. แล้วแบนอยู่หลัง Aware รอ of it ดูให้ at least, but is he going to be โอ้โหเอาไปห aware นึ่ง enough? Well, that helps when he gets the opener that easy. เอาไปสอง Two for him. Microphone activated. เราได้ยินแล้วหลังอีก3 Just trying to cut them off as they try to rotate over. Talon trying to secure as much as possible because they need as much as possible for the next upcoming rounds. Having these ultimates will definitely be a boon for them. I hate Jason. I want to join. Jason, I want Says to it. join Push from Z11. Darion. There's plenty of money. I hate Jason. I want to join So- Z11. I wouldn't mind seeing him try to fork one over, get the ไอ้ order. เจสันไอ้คนใจ He's gonna have ซี another อีเล plenty เว่ to น buy. โอ้โห But instead, they're gonna go for the save. Don't feel like giving any more. Thank you for It's over. But I donating. think the thing is if you get killed by Governor or Jip Boys, they've already That's got their ult. So exactly. You need It's to warm not up, the Nat. style to, you know, if we have the advantage, we don't want to give our opponents anything at all. but what a big round. ทานข้าวแล้วครับผม Certainly. You know, If Nó they tìm có mà lost that rồi nhỉ? round, then yeah. what are you gonna do? You're in a world of trouble if you lose that round. So that's huge. And now it's game on. We're Talent back ทีมประเทศ in it. เกาหลี PRX BLD ทีมไทย Once again, 4 rounds to equalize. Talent They are and working praise against quite a bit though, PRX. considering Three EA and Zest equals have their Dempsey. ultimates as well. พารอนทีมประเทศเกาหลี Lot to watch out for. เปเปอร์เล็กบี The ท retake เท่ากับทีมไทย potential coming in from the lead is something that Talon has to consider. Song of the Odin. เฮ้ยพารอนไทยทั้ง 3 คน Just moved to Thailand yesterday and I see USTEAMI ทิ้งไป Hello, Zero VCT. chart. Did you have any team recommend Hello, for VCT. the OH and did you have some Thailand right to today. play I Combo my play Euro taxi? and the ult as Hello, well. Thailand. But you gotta think I that don't Scary need has to his warm ult, up, so they but I might need just to try to, watch you know, Viperdemon. take a page out of Talon's book and use that Nightfall to Did combo you have any team into the From the recommend Shadows. อ๋อ ทามิ่ง ซิมเปิลเดี๋ยวมึงไปอยู่กับน้องเลยนะ เดี๋ยวจัดทีมให้เดี๋ยวหาย3 คนมาใครก็ได้ Be interested. Scary on his เดี๋ยวไป own. อยู่ด้วยกันเลย มีใครอีก3 คนไหม Hi IAM PRX sometimes I want to join. ไปหาเพื่อนมาไหม Since หาแบบบินโมแฟน Hi, มาก่อนก็ได้ I Oh want my to join goodness. ขอบคุณน้องชามีมาแกน Grasp นะครับ28 เดือนนะครับ across the other ครับผม side. Governor down to 18 HP. ไอดอนนี้ Pushes วอร์ม up อัพ now, but look บัต at รอันนี้ these ทูวอต scary เลยเพราะ smokes ว่า all across the map. The Nightfall, พูดไอเดีย the ความ showstopper, คิดดี he has come ยิงตัวโล to burn everything, raise it all to the ground. ลัดช็อต Talon ลัด has ช็อต to เดี๋ยว pump the brakes, but they are มี running คน out of มีคน time. โดเนท If มา they บอกว่า want to Hi I cross, am okay, เปเปอร์เล็ก that's ซัม what ไท the ม์ points ไอวัน allowed จอย us ฟู for. อะไรนะ And up front so we can get that Viper's pit เป down. เปอร์เล็ก ไอ้ ซัม อะไร ไท นะ ม์ ป๊า เปเปอร์เล็กซัมไทม์ Tested, yep, was able to get it. เป็นเรื่องซัมไทม์วันจุดจอยเลยนะ Trying to look for the spike วัน plant. จอยฟูเซน Look at what Breathless กำลังนั่ง is. อ่านมีคนแบบว่า 10 ปั่นๆอยู่ seconds. เจอ All นี่ right, เข้าไป we're หลุด able to sneak on over. เฮ้ยเปเปอร์เล็กซัมไทม์ Everyone from Bleed คิดว่าจะประมาณ has 1 แสนไม่เท่า arrived ไหร่ up on top of A Heaven. ทานกะเพรา Really catching up to Wow, the how game. fun That's to scary. me Wow. here. สรุป Just จะจบ throws สรุปกูอยู่ทีมไหน in a bit of a haymaker. คิดว่าจะประมาณหัวแต่หมีไม่เท่าไหร่เอ้ย The block on Con. other sides. He just needs นี่เราแข่งอยู่เลยยัง wait for contact มานั่ง on the ดู B side ทีม if เล he ยเนี่ย can. เราตั้งใจ Jip Boys แข่ง might ก่อนนะ force จังหวะ the นี้ issue. เนี่ยเรายืน AFK แล้วมาอย่างนี้ได้ไงไม่ได้ Don't wanna เรา win สแก one-on-one. รี่ใจเย็นจัดเลยอะ Scary's just waiting for เดิน his ก่อน turn as well. เดี๋ยวค่อยดู Tremendous patience. โอ้โห เราค่อยๆไหล มายืน AFK มาโดนโดเนทหายหรือโดนโค้ดหักเงินนะเว้ย Spotted out Jit Boys, the 180 turn. Perfect. Not quite enough. Zest with the Odin as well. เฮ้ยขอบคุณน้องเอานี้นะ100 บิตครับ Everyone ให้โลเป็น is เจ็ด here เนี่ย and แค่ในจอยดอง able ทีมหัวอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ protect the defuse เป็น as เสร็จ it จน comes หันมายิงสมม underway. ติว่า อยู่เหรอ หันมาแล้วกลายเป็นเพื่อนยิง Reaching map point. เปเปอร์เล็กโอ้โห Perfect retake. เพื่อน It's หัน a มาดูประธานร้อยเดี๋ยวอะไร pretty อะ good ทำไม idea ชื่อมัน from Talon. It's just again the counter move from Scary is เปเปอร์เล็ก better. แม่เย่ He's so patient with it. There's จบเกม a ที่ lot of อ๋อ players who might you get can in be that my friend position
and get antsy and try to take more space and think, okay, the closer I get, the faster we're going to be able to crunch them. But no, Scary makes the right play here. He's waiting for contact on the site because that's going to force the attention of most of the rest of Talon. At worst, in that situation, if, Zest and the others in แล้วจะมาญี่ปุ่นตอนไหนมาสเตอร์เหรอ มาสเตอร์โตเกียว he's going to have to deal with one person watching. ไปญี่ปุ่นเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ Ascension พูดผิด Ascension โตเกียว That's just facts. But if he pushes too soon, as we saw, we could มา see สเตอร์ from มัน what we were seeing, เซี่ยงไฮ้ two ป่ะ players were looking for him. And then he's maybe in a very คนขวา disadvantaged คนขวาทารอนนี่ position. ไอ้คนซ้ายทารอนนี่คือแบนใช่ไหม Works it to ผม perfection, จำไม่ได้ as เล you ย would expect out of Scary. He really, yeah. I mean, if we're talking about Not the that duel of the Gali, not that IGLs Pang. right now, Scary versus Cruz, again, ex-teammates coming in from previously Xersha or X10, now onto these new teams on this big stage in South Korea. เอ้ยปล่อยดิ VCT ไม่ใช่แบนพูดผิด Pacific. Scary is a guy that definitely has, this game IQ to really consider these layers upon layers of moves. If Cruz, pushes forward, Scary already has this plan B, plan C. Yeah. And even though I've been pretty impressed with Talon, Bleed is actually เฮ้ย really, ขอบคุณน้องโอมนะครับ really ขอบคุณนะครับ10 เดือนนะครับเปิดไปนะครับ Lakia wasn't, every coach is going to tell you that their team is playing well, the vibes are good, but he wasn't messing around. It was, in fact, the truth, at least from what we've seen so ผม far. ด้วยอ่ะ Everyone's in it to แต่ผม win เริ่ it. มจากสเกสุอ๋อ They're here to do their job, and เฮ้ยสุริโชคสวัสดีครับ definitely doing a ไม่เจออะไรวะ damn good job of it. น้องรันมาเลยครับ มาขอ Talon ไอ with the เดียเขียน timeout now, just trying to ป้าย do คู่ what สอง they เลย can. เดี๋ยวเขียนให้ Maybe even considering the พี่ next ว่าใน map, อนาค which ตมันจะ would มี be Bleed's ด้วย map ที่มัน pick. มีเน็ตเพิ่ม Don't เพิ่ม want to let this end in โอ้ a ไอ quick เดียป้ายแล้วครับผม but they still have to watch out for so much. ดูที่เน็ตเพิ่ม Still Great nightfall. มีแค่เล sounding สตัวเดียว away. ว่าที่มีเน็ต Nightfall doesมีแค่ connect เลส onto two of them, but look at how Red โดน Light ยัดแล้วเนี่ย just still able to anchor. Sound robbed away, ยัง but ได้ the หนึ่ง mechanics still very much in his โอ้ hand. อุ้ยจิตบอยยังค Jit ม Boys คม coming มา back ก in to do the Lord's ช็อต work. พรีเมียม Takes down two. ไอเดียป้ายเหรอผมคิดไม่ออกผม Makes Yeah, it I mean, Don't check away your shit, from man. Surf จิตบอยของจริง all the way across the map. Stretches his legs over onto B. I'm very curious to see where Ye got Surf. that kill. I was so focused on all that action คิว going จ on อย in the tree. Ye ไม่ picked ค่อย one ชิน off screen. Jit Boys, Surf. Gonna be able to get B planted, but with only two players, a lot of angles to have to account for. Already knowing that there's likely one still on A. It's just, are they going to be able to identify Scary? โอ้ย Yay. ผม Great one-on-one. เอาละครับ Turns things ถึ into งเวลาพิสูจน์ตัวเองครับ favor. It's all up to Surf. แต่ว่าเขาน่าจะ Seen รู้อะดิ this kid before. He's got great mechanics. หน้าใกล้จอ Sometimes แม่ง decision เสียอย่าง making เวลามองไปที่แบบไม่ต้อง He's หยั stuck น in คอไปด้วย the duel of his life right now. โอ้ย Huge as they ถึงเวลาพิสูจน์ตัวเองครับ a simple micro flick, and that's how ยกแขนเลยจังหวะ Talon นี้ stays in the game. Yeah, that's phenomenal stuff. I believe plays that pretty well. พี่เอ๋ยมาลงแทนหน่อยเกมนี้ก For ดไม่ไหว Scary to แล้ว get in a position where they can give him อุ้ยทำไมน้องๆในช่องไปดูแข่งกันเยอะจัง huge sigh of relief for Talon. เคยมาลงแข่งเกมนึงกดขี้เอ้ยน้องหมีเมื่อกี้ก็คัดไปช็อตเมื่อกี้ What a คัดช็อตนี้ถึงกับปวดขี้เลยเหรอ beautiful, beautiful. Hello Viperdemon They're I still am in it. Jacob Please donate me 300 บาท and ILL get the again Hello, Viperdemon. ขอทำงานหนัก I'm ช่วงนี้ Jacob. สู้ๆครับ Yeah, ผม a lot Please to do. donate me You do 300 have a baht and I'll lockdown. get the ace again. Retla one away from ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแอนจะขอพิจารณามี300 บาท I will give the aid again โอ้โห Orb gonna be grabbed by Ye though, so he's ไปเอ็ดมาก่อนเยเอ็ดสักรอบหนึ่งนะเดี๋ยวให้ Oh man. ขอบคุณน้องแอมฮาบุนะฮะ Talon ห้าบิดน้อง right ผม now just trying แอม to แป๊บกาเดียล่า get a couple of jabs in to get a feel for how Bleed have มาลองงานก่อนไหมมาลองงานเซตสเปกก่อนไหม They're แป๊บ spending กาเดีย the ล่า lockdown here. yeah. I think แต่ they should. แต่ทีมนี้ไม่มีเงิน Kinda ให้ like ซื้อเหมือ what นแม we นซิ saw ตี้นะ before with Bleed, where it's better to get the lockdown out Ui, early before ban. you get the ults online. Ooh, ban almost got too เจอ scary. มาด้วยกันแต่เป็นกู Just barely able เสร็จ to take him down. But I like this because it gives you at least the opportunity to get this plant down. Try to do something on the map. Cruz, I love these lurks. Oh, เฮ้ยเพื่อน โอ้โห ทำไร Able to เพื่อนเก่าทำกันได้ลง might not be able กำลังใจ to ท่าเลยไล่มน call all the out call you perhaps in some rounds, but I will definitely be able to outshoot. อุ้ย Jit Boy's now coming back in as well, just to anchor the site. นับต่อไปวะเนี่ยนับต่อไป Making sure that Bleed ตรงนี้ does โค not ตรสตรอง cross อ่ะเวลา out แบบว่า of defender spawn วางบอม safe. ได้แล้วอยู่ Retla just มุ trying ม to have จิต to บอ play ย around the edge. No time, opts for the save.
I want to give any more alt points. I mean, again, this game, it's going into its final moments. No, yeah, I mean, again, Talon is digging deep, and on the back of a tremendous surf clutch, they're able to string together another win. Just a simple lockdown play to take control. ไปอ้าวไอ้เพื่อน Again, that's really smart stuff. Just get that lockdown down when you can before it comes into cycle for your opponents, and at least get that round win. At least give yourself that chance to get closer. Talked about the cruise lurks at the beginning of this match. There you go, right there. The guy's very good at it, very smart, a high IQ player. ถ้าครูเดินไปมีดนี่ And จะเป็น now หยาบ the เกิน real concern. โหน่าจะโดนหักเงินเดือนก่อนเมื่อกี้โดนหักเพราะสวน One away from a lockdown. ดูจาก One รีแอค away ชั่น from a พี่อเล็ก Viper's ตอน pit, นู้นเนี่ย two away ไม่ from ต่าง a กันจากทีม showstopper. นี้ This คิมบอล could get คิม scary. บอลด้วยกับมีด And I don't, God, I hate that. I know, it's his name though. It's น้อง such กา a ลิฟ good สวัสดีครับทรงบีทก็ดูดีขึ้นนะครับดีขึ้นกว่า Calls it a แรป timeout. เดิม That's the เยอะ other thing that I'm scared Oi. of. เฮ้ย Now just a big old skirmish up Oh. Rogue and Rumble. Oh. He commits the showstopper. Gets shot เอา down อี in กแล้ว the air by Cruz. พิสูจน์ตัวเองอีกรอบ Down to his again. Surf in a 1-on-2. Coming. Scary low HP, but he doesn't really Coming. know where he is. He knows he has to pick up the spike, but โอ้โห without โอ้ the โห greens, without the ไอ้แจกแต้ม considerations, ข้างบนเป็นสปอยของช่องหลักอ่ะ loses life. Scary picks ไอ้ up เจ็ the ด win. แต้ม ไม่งแจกบีทไปแล้ว The victor. เจ๊จัด huge stuff here. รู้เลยเมื่อกี้พลพิงไม่ยิง Taking their opponent's map pick away from them. Saw a lot of good things from a lot of players on both sides. Both teams played very well. But ไอ้ Bleed, เพื่อน a little extra oomph here, a little more ไป comfort. อาบน้ำแป๊บนึง Yay on the duelist looking pretty sharp. Zest there trading his life to make sure that Bleed can get a couple of those kills, get that showstopper online, basically secure that round. So overall, gotta like what you're seeing. Yeah, I don't know if Talon are going to like what they have next, though, because Sen gets Corf and Ruffin gets everywhere. So we're going to toss it over to our analyst to tell us how Bind will possibly look. As they say in Singapore, Bleed is not here to play. It was 13-9 on map 1 in Bleed's favor, and Legia was not. You know what? He's a very honest coach, I have to say, in interviews. And when he says things are bad, they're bad, and when things are good, you probably need to listen to Legia. This was good. I mean, this was better than I could have expected for the side of Bleed, but also a lot rougher than I could have anticipated for Talon. I mean, it took a while for the gears to start turning for the squad. Jitboy's kind of the one that was present throughout the entirety of this map. This was very much akin to like Envy yesterday, where it felt like there was one guy leading the charge the entire time, and then everybody else was trying to play catch up. Yeah, I think it's just because of the fact that I wanted to talk about this with Talon, that Cruz is such a laid-back player that I think his style doesn't really match the aggression that we see from players like Governor and Band that just wants to be all up in the face of Bleed here. And maybe there's that disconnect that we saw, but in any case, yeah, it really did fell short there for Talon. Yeah, Talon is really struggling. I mean, I think the stats for this particular map really says it all. Yeah, I mean, just a Don really Q big didn't early get off. streak able to be achieved there by Bleed. I mean, that opening clutch from Zest, it basically should have never been possible. But, I mean, good on and welcome back to the Pacific stage, because it was a hell of a performance from him. But yeah, giving up those initial several rounds and not being able to get anything on the board, Talon, this was about as rough of a start as you could possibly see. I mean, you know, being able to win some of those rounds, but losing all of their weapons as well. Some of those bonuses just were really hurting them across the board. I mean, again, Jitboy's a hell of a performance. He ends up coming out on top, you know, of the lobby as far as the ACS is concerned. It felt like this was, for the most part, a big battle of these Thai Omen players between him and Scary to see who was going to be able to assert their dominance. But there's just a bit more surrounding Scary. And Ye had an ace coming back into this one, playing Raze, mind you, for the first time in his career. It's another first for him. But this is a first that I think all of us can get behind at long last. It's not Sky, it's not Viper, it's a duelist. And overall, it looked decent. It was a bit of a rocky start with the self-death to the paint shells, but aside from that, you know, some movement to work on with blast packs, but the right This is the slotting that you really want to see, and it still works out because, you know, everybody was like, is he going to probably get his duelist? He has, but then what does that mean for everyone else here for Bleed? It's still pretty good. You see Durion very comfortable with how he plays on the KJ. He still is able to create those impact plays, so it's absolutely perfect for them. There's the ace that you were talking about. Absolutely beautiful right now for Bleed. I'm curious, moving forward, what kind of roles Retla is going to continue to play here. He was traditionally a Sentinel player, and I can see he might end up being that flex player.
I mean, we've been seeing how important having a flex player is, and if Redla's going to be able to come in and just say, you know what, okay, whatever we need to do, I can do that. I think that's great because that was Ye during kickoff. It was that was saying like, okay, well, we need somebody to play Sky. Let's just make Ye do it. So getting Ye off of the เสิร์ชใน YouTube ว่าอะไรอ่ะขอ putting ดู that วง in Redla's hands, I think is going to be a good recipe for success overall for Bleed. This is a great start for them in the series. And shooting star เนี่ยหรอ coming into this kind of favoring Talon. Now this very much swings back in the opposite direction. Like I said, this felt like a bit of a 50-50, but now น้องจริงลงนะ it's ครับ feeling more like maybe an 80-20. น้องจริงน่าจะลงยาวแล้วครับผมน้อง It จริง just กลับมา sorry, I แล้ว just want to die. It just looks so scary because in this kind of sense, there were so many rounds, you know, when we were talking about how Talon was losing them. It just feels like they really didn't know how to approach the defense here of Bleed. อุ้ยวง There was the wall โหดัง for จัดเลยเนี่ย Viper. 60 ล้าน They วิ started ว pushing on it, and they didn't even know เปิด how เลย to พี่ look โอ้ into โห that. And you compare that to Bleed that เปิด just เลย had พี่ success on that fade. บินเลยครับผมมาดิ It looks like he's just perfect for this Bleed roster. Yeah, I'm really liking it. Bind is going to be the วันนี้เยเล่น next ดีครับ map. Both of เยเล่น these ดี teams did not show any bind during kickoff. So this is still a bit of more. It's เฮ้ย a 60 ล้าน toss-up, วิว but นี่ I ก็ agree with you, เอาเรื่องนะ Achilleos. It's still maybe more in วงญี่ปุ่น Bleed's เด favor at ย์ the ที่ moment. เกา They're หลี looking เพลงอินทั้งเพลง incredible ค่าย right ค่าย now. เกาหลี straight ใช่ up, ไหม I just ไม่ don't น่า think เขา that เลื we're อก going มา to see that many overarching แต่ถูกแล้วแหละที่เขาเอาเพลง changes. แบบว่า I เพลง think that อิ we ง can มา go มันจะได้ straight แบบ into bind and เวอร์ไว basically นะ see the same exact duelist setups for both of these teams. And I mean, Governor is a player who has, I mean, just effectively infinitely more play โค้ช time. อเล็ก on มี Raze. ผู้ This ช่วย is ยังครับ just ยัง the ครับ first game ever for Ye on that pick, and he had a really slow start. I was looking for that explosive beginning like we had. วันนี้ from เย him. โมโหไหม Again, ก็ going back to that neon where he ก็ was โมโห just อยู่นะ omnipresent on Breeze. Here, I mean, แต่ถือว่า longest จังหวะ time ที่ he เย only ใช้ had อัน 2 ติห kills รือแบบ for โด like ด the อะไรก็ first, like 8 rounds โอ or เค something. นะ That impact from the Raze, it wasn't felt until much later, and by then it felt like it was far too late. Yeah. Well, that's actually a good segue into our game. It's game time, guys. Rank up or rank down ก็ time. น่าจะบีทนี่แหละครับแมป 2 น่าจะบีท And the question for today's guess in game, where the Map beat analyst doesn't it? desk will either up rank or D rank based on this question. This is for map 2 bind. ไม่พิ้วแต่ใช้แล้วคิด Who ใช่ will be the ไม่ team พิ้ว with แต่ the ว่าใช้แล้ว highest ใช้แล้วคิดใช้ ACS ถูกจังหวะ player? So on bind? this is คา a ร์ลอน little นี่ bit เป็นไง tricky บ้างเล่น because เล่น it's ดี not นะครับ แต่ necessarily พี่ว่าเหมือน the กับ team that wins. As we เขา just เพิ่ง saw, Jitboys actually จะ had มี the การแบบ highest ACS ปรับ in เปลี่ the ยนโล lobby ให้มัน despite the loss ให้มันลง on ตัว Otis. พยายามจะให้มันลงตัว We have to think about this a little bit ซึ่ง more because if Jitboys is going to keep having วาโล impact แม่ง like that, มันไม่สามารถที่แบบ then ปรับเปลี่ยน you มาแล้ว know, แบบแม่งจะแบบ this โช could ว์ห end รือ up เล่นได้ being ดีเลย a นะต้อง talent mode for me, เรื่ even อย though ๆแต่เวลา Bleed might เพิ่ just ง be เปิด able to อี take ก the นัดแรก series. So pull this over a I little bit. have a Oh, very we're gonna use similar this thought one? process. Yeah. Yeah, okay, perfect. I mean, I'm a simple man. I already picked Talon for my team win. I think they can reverse sweep this. I feel like they still have the chance to ACS or แล้ว get การ the เสน highest อไม่เซียน ACS. ใช่ So, คิดดูเล่นดูไอลิสมาตั้งแต่เกม Oh เปิด no. oh, Oh no. I already still have showed this my เพิ่ง footage จะมาศึกษา yesterday. Do you wanna คิว show? จอยเซตองเซตอัพจังหวะ I'll คิว show จ the อย answer to her. Yeah, I'm a little bit concerned about that as Yeah, well. 3, 2, 1. I didn't think about it. Ooh, last Okay. time we did this. บีทก็มาดีจะ The ว่า thing is, ใช่ครับ I'm บีท actually บีท going มา with ดี a similar คือถ้า narrative เอาจริง as อ่ะ you. บีท Yeah. บีท I'm มัน gonna say like ภาษี okay, ดี this is กว่าอ gonna ยู่ be แล้วเพราะว่าการ similar ที่ to บี like ทแม่งเสริมผู้เล่นมา a bit แม่ง similar like global versus ที่ Zeta. ใช้ว่าโก They ง got ก็ robbed ได้ in นะ the first map, but they were able ได้ to come เซฟ back and มา win เนี่ the ย second one. Yeah. But ถ้าให้เทียบกับผู้ Bleed เล่น is ที่ still อยู่อ going ยู่ to แล้ว have อ่ะ a higher เซฟกับ impact เทซิ player, กายเซฟนี่คน despite ละ the รุ่น fact นะ that I think that ดี they กว่าเย may อะ lose blind. I'm completely เหมือน talking เหมือน out เสริ of ม my อัพเกร rear ด right now. That's okay. It's, you know what? ถ้าเยจัดนี I ออน don't นะครับ think ผม this game is meant to, you ขอ know, ขอดูผลงาน You're taking it prime too us up seriously? for like winning. So, honestly, they both have ตอน such คิวที่ถึง incredible อาจาร players, ย์ and like เมื่อ you กี้ said in เรา the บอก last one, Jit Boys with his ACS พว way ก up เหงียน there. ทัวร์ I ลง think เพื่ this อแน่ time, I'm pretty sure Bleed has warmed up a bit. I'm expecting like Scary ผิดตรงไหน or อ่ะ to start revving it up. So ถามไปถาม I'm gonna คน go ทั้ง the other direction. หมด I เลย feel like เขาก็ให้ talk เซฟ about กันหมด Governor. I think this is gonna be his game. You know what? Hard copium right there. พี่สู้นะเว้ยถ้าพวกเกียรติมา I think one of the fans was like 100, 0, and 100. ดิด so- มีไหม Could be. I don't know. I think Talon. Watch. Talon comes out. They smash bind. It's like a 13-2. But Scary has 7 multi kills and then saves every other round, so only dies 3 times. ไม่ได้ดูครับโซนอเมริกา And ไม่ his ดู ACS อี is มี through the roof. ใครดูอีมีนะครับพุธพฤหัสมาดูด้วยกันได้นะครับ4 ทุ่มนะครับผม I just don't want to do rank. I
you just don't should want to get- do rank. You should get extra credit. เอาเป้สวัสดีครับผม bonus points if your like predictions That's where on I get a who tier and skip, how and I much. just Yeah. I jump Oh. immediately up to Yeah. diamond. Is production going to allow us to do that? Like Yeah. if I predict that it's, you know, Governor that has the highest ACS, I get 2 rank ups.
Yeah. Could maybe. I don't know. I don't make the rules. I just have to host the game. ถ้ารีพอร์ตมันจะรีพอร์ต We อะไร are ผิดแต่ทำอะไร a ผิ bit ด more in control of this than we may think of. Yeah. Because there's Who's nobody, gonna stop there's us nobody here while from we're production that's alive? gonna stop me from moving my name up that rank list. So I think we can basically do just about whatever we ร่าง want ร่าง into ปกติ that. นี่แหละ Okay, we'll if have to you see. think it's gonna be, who did you think was gonna be the highest ACS? I said scary. for Scary? Bleed, but I think it's just gonna be a bleed player. Okay, what agent ใช่ do เหร you อ think Scary will be playing? การเฟรม by? นักภาคพับจีโดนเหยียดถล่ม We're gonna go for เขาไปทำอะไร extra มา credit ทำไมโดนเห points. ยียดถล่ม Brimstone, unless they have something a little bit crazier Okay, cooked up, but I'm anticipating it's gonna be อื it's ม gonna be the ก็ Brim. ยังไม่ครับ เพราะว่า And you think it's เมื่อ gonna กี้ be แมปทารอน Governor ก็ on? แมปบีทไม่น่าพลาด It makes it easier for Scary to an save. agent? Beat มันขึ้นชื่อ He's แมป gonna ตัวเอง be เลือก like มาอยู่แล้ว disconnect from this. He's gonna be waiting for his Molly lineups anyway. So he'll already be away from the action. So he'll be getting set up to send out the Molotov, and then the rest of his team's gonna die, and he's just like, well, I guess I just stay Takes up here. the rest, yeah. I'll just chill outside of showers เติม and คม TP and เกิน just โดนเหยียด tuck ถ away ล่ม and hold on to this Vandal. That is very much his style. Yeah, that's very much his style. I'm just expecting Governor multi-kills, maybe on Arena. So, yeah, because Ban's probably going to play like a double duelist with the Jet. Just putting it out there. Curious about that, but the other thing that I want to see is if both teams are going to be maybe even working the Gecko into the lineup. And if they decide to go for the Gecko, who is going to be playing that? I assume for Bleed, maybe that would... Oh, no. I actually don't know who it would be. Maybe. Well, Okay, Yes. Zest. two Gecko, double Geckos, Zest. Okay, I was thinking Gecko. Darion, but these are hard contrasting compositions between these teams at the moment. This is... I mean, pseudo double smokes, given that you have Ui. Viper เหี้ยชอบ and พร้อม the ทารอนว่ะ Harbor for Talon Esports. Bleed, though, the Breach coming out on Bind. So it means that they just want to stop the push here of Talon. Because the thing is, it's going to be the double satchel for a Governor coming in, but everyone else has to walk into the site. A well-timed fault line is going to be ไม่ able to เปเปอร์เล็ก punish ไม่น่าจะเป็น that. 6 แมน So the นะครับ Harbor น่าจะ pick เป็นแบ right บ now for สำรอง Talon ไป is เลย going to ค be รับ super impactful in keeping them alive. The High Tide for blocking out that vision, and of course the Cove to keep them safe from the peppered shots here from Lead. I mean, worth mentioning, this is Zest. I mean, this is another debut. He has never played Gecko. I believe DRX has yet to play Gecko, so he certainly didn't play it with them. This is the first time we get to see him on that pick. All right, this is the first time we're going to see Bind from either one of these teams this year. Let's go over to our casters. Thank you very much, Chubby Ninja, Kilios, and Asterai. They're absolutely right. I mean, we've got these new Here, looks Benny, on back some at of these home. teams, as well as, old compositions, but just some new improvements. So how will they look, the new sort of Bleed 2.0 or Talon 2.0 on Bind? Hold me. There's like so Hold me. There's so much going on here. I mean, It really is. Ye in his first game on Raze ever. Now he's playing his second game. Darion, his second game ever on Breach. First game for Zest on Gecko, I think. I mean, this is very, very intriguing. You could convince me of a lot of things. Now, Rentla is a pretty experienced Cypher player, shifting between that and the Viper as his main agent. So he's คนแบบว่าทายพอๆเลยเหรอ kind of ล้านหนึ่งล้าน setting สอ up ง across the map, and Scary taking a chunk of damage. วิ Able to just barely get out of there, but Governor gets traded. Always going fast. He will be able to trade though. โอ้ Zest just steps ย through the teleporter, although ถือว่าตัดสินใจดีช็อตนี้ can't work out. เอาหลังก่อน Did throw out a bit of utility, but with the shots going through, Talon just easily dismisses him. Yeah, it was a contest วิ่ by ง both ภาพ teams อย่าง for นี้ภาพมาเลย showers, เนี่ย and Zest tried to, I think he threw the dizzy through the teleporter, try to get ahead of it, but Bleed was, or excuse me, Talon was already falling back, so อุ้ยเลล่าได้ยินแล้วครับ he's gonna have to go pretty huge with his classic. Eartham. โอ้ยเลยจะฮับบะ Two shots. เรียบร้อย Frenzy will be able to make quick work of him. Back onto Ye. Able to find the first one. Paint shells refreshed. Not quite in prime. Oi. Did pull out utility though, so falls over to Jit Boys. Now down to the 1-on-2. Darion climbing out the hill off of Belong. Has to think about where they could be positioned. You always want to check these corners. They could be inside tube. Of course, anticipating hookah or elbow as well. Such a nasty crossfire that Talon has set up. So difficult to deal with here. And they're not going to show anything either. Yep. They have to wait for the tap, right? Goes in for the fault line just for a bit of security. Running out of time. อุ้ย Talon playing everything to their โอ้ advantage. โห Good spray from Cruz at ได้ the end with นับหนึ่ง Frenzy, ก่อน and ไง they will be able to pick up their เอา first. แล้ว That's great stuff from Talon.
อันนี้แข่ง managing วิ some ธีไปพิธีนะครับ tricky Really? situations that Bleed is throwing at them at showers, trying to use the teleporters to get behind them, but everything's well accounted for. Yay, in a tough spot there, not expecting someone to get up over tube that quickly. And then that brilliant post-plant defense they set up to really hold that down. Just making sure the aim is good here. หูด็อก For 4แล้ว Bleed, it's all classics for them. As it's a bunch of bulldogs and a ghost for Talon here in their anti-eco. Yay. They're just playing up close. They're trying to hope that they come through this short A angle and that they can just launch their utility and get these classics, get these right clicks to pop. But right now, Talon is nervous, and rightly so after that first round. เฮ้ยคุณเวทด้วยครับผม We saw from Bleed, and so they're 59 เดือนเจ็กกี้ very โบร wise to make sure that there is น่า not จะ going to 2 be นะ anything like น่า that again. 2-0 Microphone Not seeing too activated. much though. All right, sir. Able to get the information. I think he spotted enough players for the call for มี Talon คนไป to ทำ head กับ on ข้าว over to B. They have to be very careful about Redla inside of Hookah though, especially with the camera as well. So Sky will be ลงกระทืบ sent out along with the guiding light. อุ้ย Catch ผ all ม too much. Surf spots out the Yeah, whole side. lot of them, able to take down the first hit. Easy trade for Yay. Now it's just a bit of that retake. ถือว่าเลือกถูกไซส์อยู่ Up เรา there เนี่ย is the Yeah, ghost, so exactly. that's really not a big deal here for Talon at all. เพื่อเจอเลเวนทานไม่โดนไป Might 2-1 just ครับ be ผ like ม one of these rounds where we die to เห the ลือเชื่อ spike. จัด ไม่ใช่แค่เลเวนทานอ่ะ Talon rightfully Lao pushing có all đồ. the way down halls. You've got that high tide just to block off Hookah. Governor able to spot out so many of them. He has to. He can Ow. always go through the teleporter. A little bit too greedy for my taste. Darren will be able to take him down. Bulldog up cornered over onto lead. Ban will be able to cut them down at their torso. Retla. ห้ามเสียตลอดห้าม Yeah, เสี why ย not? Let's just make use of the gun that they gave us. I mean, Yep. you can consider. Yeah, I was thinking about it, but Yeah, just go down. Might as well go for the upgrade on the rifle anyway. But 3 bulldogs carried over perfectly fine. Nothing wrong with that at all for Talon. And well ถื handled อว่า there. รักษาการเงินได้ดี Sort เกาะ of ไม่ลด saying, ด้วย okay, well, Surf, we're going to leave you on your own. You've got the weaker gun. The rest of us are going to go explore B. One enemy remaining. Wide open. Good job. As of course, when Let's go. you're on all classics, you're kind of expecting your opponent to overstack one side over another. Now Ye going to be going for the early operator. No armor though. glass cannon. He's going to have to glass cannon it, but it is Ye, so แถบตัวเมื่อกี้แจมอยู่นะ if anybody in the world you're going to feel comfortable with this, it's certainly him. It is Yay. Trying to get him a little bit of help with that Cypher utility to set him up if there's any showers pushed. But a hard hit through short A. It's going to... Dizzy's going to catch. Now Talon just going to be able to brute force their way through. Try to get the plant down. Cove up. Wow. เอ้า Spike planted. Tried to push right into it. Retla will be able to shut down the initial push. Spike has been planted, but oh, อุ้ย Surf. ต้องหนีจัดให้หรือเปล่า How did on the เป็นงง other จัด side เลย of ช็อต the นี้ map as แปล they ก tried to rotate, the lurk's actually working ใช่ out คิด great ว่า for แบบ him เคลีย as ร์ a ตรง bit of เลย a solo player. Meanwhile, the rest of the squad just watching the Ui. important parts of the site, able to block off lamps. Retla trying to do what he can อุ๊ย with ดู some of ดี these นะเนี่ยได้โบนัสลาวด้วย rifles that he has. Yeah. เอาปืนหาย ดี Uh, แล้วปืนหายไปไหนอ่ะ โยนไว้จะเก็บปืนแล้วปืนหล่นไม่ได้เก็บเข้ามาด้วย he's only got the classic now. And Oh no. had the idea for it, but unfortunately comes up empty-handed. It's gonna be Talon with the bonus win now. What? What a way to start out on your opponent's map pick. That's brutal. ปืนไปไหม Yeah, เอา no, เลย I mean, ไม่หรอกครับ just ผม doing เขาก็ what ลองดูไฟ Bleed พาวเวอร์ did แล้ว to อ่ะ them on Lotus, he's coming through and insane. He got that dink on that ฝึก last กันได้ bullet. Before สิ่ง he ที่ really ฝึก adjusts for ฝึก that ไม่ได้ second คือดู spray. ดีแต่มันไม่ได้ฝึกง่าย Yeah. Fucking noob. Fucking noob เหรอหรือ Fired up. And the fact that you're not able พู to ดว่าอะไร carry อ่ะ up เธอ there พูดว่าอะไรอ่ะ is, เมีย is horrific. ๆพยายามจะฟังให้เป็น fucking go นะ แต่ Little ผมฟังแล้ว mistakes เป็น like that. fucking noob อ่ะ นั่นน่ะสิ Is snowball because of the way the economy works, because of how expensive that operator is. Now it's just sheriffs trying to see if they can get the job done. Finished. อุ้ย Right? ลบ And แปด we'll start things ล off. บไปสอง Couple coming in, scary with the trade. Now the rest of Talon, they haven't spotted out too many players around Fountain, so it has to be an 8-hit. Retla is Ui. prepared, covering with a bit of Ủa. flight path over onto a Lọc couple đến of lò. boxes. โดดเป็นตัว L Spike planted. อะไรวะน่ะ Safe for now. I mean, I really kind of like Surf being on this sort of this Viper lurk. พูดอะไรอัพลุงบิม Yeah,
He's doing จากสแกรี่คุง I mean, Surf is a phenomenal player. No doubt in my mind that he's always been one of my favorites to watch from the APAC region back in the day. So exciting to see him on the stage. Retla trying to catch the jiggle out of the cove, not able to do so. Bleed was never able to pick up that Vandal on the other side of the map either. So they're just looking to probably die to the spike is what it looks like. I mean, this has been such a chess match here. Retla's got to be so careful. Oh, he gets Governor. He's dropping down. All right. ไม่ Still a good little pickup ทำอะไรวะน่ะ nonetheless. Goes towards his alt counter. The rest of them, though, will have to die to the spike. Talon now onward with the 4th. Let's see what Bleed has in store for us on the next. 1 point away from some of these ultimates for Ye and Retla. มึนจัดช็อตเมื่อกี้ Not enough money ผมกลับ available มาแล้วพี่ for Ye to go for an operator. ไปไหนมา So อ่า gonna ไป have to เที่ยวมา go into that เชี่ Vandal ยไม่ full ชั armor วร์เลย buy. อุ๊ยทำไมมีแต่คน Showstopper มีแต่คน from ต้องดูอยู่แล้ว ไป Thrash เร็วจากเครื่องบิน available วัน already นี้ for Cruise, one away from a Seekers เดินทางดีครับผม or ban. So ไปดูย้อนหลังครับ a lot of ults coming into cycle for Talon pretty quickly. อินเทอร์ทีไปแล้ว Just can Bleed get a win here and make it less painful when that does occur. Cypher setup mostly going to be on to B, หยุด but ยาวเหรอ Trip วัน always จันทร์หยุดเหรอ plays at the front of A. They're going to use the Thrash. โอ้เย่ There's some space on the B. Use that cove. Really Gotcha. cover it up the dog as well to really make sure that front end สกิลคอร์สกันละกัน is เหรอ open. All right, Governor. There is that alt orb picked up, อีก so ตั้งอาทิตย์หนึงสง we're กรานต์อยู่ definitely กันแล้วเหร aware อ of this. You've got players kind of transitioning over, but take a look at what's happening on the other side of the map again. อันนี้คัด Talked ไปมา about ส this, เตอร์ it's ครับ going to be Surf. If he can lurk, if he can catch at least one, that would be a huge thing for Talon. But wow, Scary takes off his head instead. Now Zest initiating a fight of his own. Darren here in to support. Wingman just to push them back as well. The spike carrier dropped and ถ้าเมื่ Talon อกี้เซต has to เซต step ไม่ on ข่าว the นี่ brakes. น่า They've จะหมด lost way too much in this little skirmish. Yeah, nice hold there. บีทบอก Zest ไม่ไหว gets แล้ว caught by ต้อ the งสู้ Dizzy หน่อย and still able to find one and get out. That's impressive. That is no easy feat. And as Governor and Ban like to try to take as much away from Yeah, Bleed the as you Vandal can here. Palm, You huh? don't want to give them that flawless because their economy very, very weak. So if you could do some extra damage, get those alt orbs online, even if you die, it's totally fine. Yeah, keep that economy weak, keep that river dry, make them go into the next round with Spectres, Bulldogs, or anything worse. Still though, making a bit of noise running in. Darren's just completely prepared for it. Ye as well inside his showers. They've got the positions under lock and key. Bleed up on with the first. ด่านนี้ต้องบลิมสโตนจริงเหรอพี่ What a nice round. What a much needed จริง round ไหม there เต้ for Bleed. อะไรนะป๊าป๊า ด่านนี้ต้องบิมสโตนเปล่า Back in this one. A flawless ด่าน one, just นี้ what the ใช่ครับ doctor แล้วก็ ordered. ด่านสปิดก็ They're ใช่ able to keep all those ด่าน guns, keep that economy มี safe. ด่านไหนไม่ใช่บ้างดีกว่า ด่าน ไม่มี As great as the start was for Talon this time เหมือน around. ไอดีผมบักอะกด You know, เข้า that ไปมีแต่ early เอเจนต์ aggression, บิมงงจัด that Talon showed with just their utility, just trying to fish out for a pick at the front of B, whether it be in the octagon or in hookah, doesn't come through. ตอนโคตรสแกรี่น่าซื้อเอเลน and เล่น lets all that utility be used, and then โมเมนตัมอะบอกเลย ไปพร้อมกับบีคอนห้องน้ำอะ มีสูตรเดียว นี่เขายังไม่รู้กันไง ยังไม่รู้กัน ถ้ารู้เดี๋ยวผมยกไปบีลองนะ อันนี้ เม บอกไป เม เลย ตารับเมตารับอันนี้ matters into his own hands there at the front of B, and then kills all over the map. Scary able to outduel Surf. Finally, somebody's able to shut these. เซิร์ฟออเย So deep. เซิร์ฟออเยครับ Stopper, he's crazy. อุ้ย Wow! ฟิกช็อต ไว เอสทำไมฟิก Hits ก่อน up เธอไว tool จัด just snapped onto Wait, his what? city perfectly. Showstopper for Governor might be able toยิงดี kill Ye ได้ for the time being, but Scary still available for the trade. Not to mention, Darian is here as well to receive. อุ้ย He's caught towards the front end of the map, but he flips over at the right time. Ben able to take him down. We're back to a 2-on-2. Spike still down. The rest of the Oi, Bleed beam light up. players in and Pull up. available, but we've got some lineups coming in จ from ดเลย Talon. จดเลย I don't know how long that can Ooh, really hold like things the off code for though. Retla taps the spike. Mosh pit has been sent over. Flushed out of position. แล้วรู้เลยว่า Retla แก still takes โค on บ the พา duel, ของ gets มา banned. Low HP, couldn't stay alive. Cruz has to go in for the fights now. Scary making Oh, use of the nice skyscraper, back. keeping himself shrouded in mystery. And เนื้อแต่ Retla นี่ just คนญี่ปุ่น protects ปะ his Tesla, teammate dude. อ๋อ with ไม่ his ใช่ gun. สิง It's คโปร์ gonna be Fleed back in เลดล่า 4-on-2. ว่ะ That's an อ่ะ excellent, ยังไงเรียวตาวะ excellent round for Retla. เลตามัน สลับกัน Now จะ it's อยู่ every ไอ้ all, นี่ไม่เหรอ literally every Yeah, all yeah. Bleed, because Ye ใช่ died with the showstopper, so I don't know how in โห the ช็อต world นี้อย่างค Ye ม just flicks over to that That's Ye. angle like that. That's just years of playing Valorant. Great game The sense young coming through for Ye.
But Retla, the way he handled that box was perfect. เวลา The เย way ไม่ he มอง jumped เยอะ up, มัน got โย the กคอ spot, บอก jiggled that โต angle. ไม่ The smoke was down for Scary to อัน start นี้ the แทบจับนก defuse, ว่ะ and he's able to just แท kind บ of จับนก backing away, make it so that Cruz can't just spray the spike carrier down comfortably. เชื่อแต่นกบินไปบี Really nicely โอ้ handled. โห I love your point on some of these micro movements. And it really shows how Bleed, some of these Okay, players leave me in individually are able to, create so much impact. โอ้โห Quick and fast and furious hit onto the side though. เบรก Something ให้เข้า that เบรก perhaps เบรกให้ Scary เพื่อน was ได้ not able to expect, not able to anticipate. With the stinger of all things, they gunned down the first one. Now along with the high tide, they got a lot more cover. โค้กของ Spike trying to go ฮา down. ร์เบอร์ Taylor เอามา sends ลง out the ดี roll โคตรดีเลย just to toss in a bit of a wrench เจ to อเยอะ their ไปหน่อยเซ plan. ฟ Still, the rest of them though able to turn around and tech all these Oh. angles. Hmm. Talon players able to turn the Talon the ว่ะ site into a firing range. That just แมป felt ใครแมป like มันปะเนี่ยอย่างเงี้ย Bleed never could get their comms in a place where อัน they นี้เทรด could แมปเลย really use those ults the way they แมปเขา wanted. แต่เราเอา It was too แมปเขาเรา fast เก่ง for Scary to hold on his own. He did get the orbital strike off, but by that โอ้ point แล้ว he was จอยบิ dead. ดสิทธิ์บอยมี Right after it came out, น้ำพุ so ด้วย what does it matter? It didn't do anything really other than buy a few extra seconds. Ye's Ui. kind of stuck อ๋อนุกคนเดียวกัน in the garden อุ้ยเซิร์ฟ with the โอ้ knob เซิร์ฟ and trying to do something. Never เป้า felt จับมาก again comfortable Ui. enough. I thought when the Rolling Thunder come out, that might be time น้องหมี for พลัง Ye เยอะ to satchel go for that showstopper. นึกถึงตอนเล่นแมป But ไทยด้วยกัน instead, ตอนนั้น it เล was ยโชว์แมป Nobody on Man Bleedอยู่คนเดียว really able to coordinate, really to play together, and Talon's able to isolate a lot of those fights really nicely. อุ้ย โอ้โห Similar plan on a different แปลก side ๆแล้ว this ตอน time นี้ around. บีท It's going to be Governor with a judge. เหมือนจะ But เสีย guess ทรง what? It's a bit of a fake as well. The rest of the squad headed towards Hookah. Retla still on the B side with his spy camera though, so he might be able to get a snuff of this. But with a Viper's Pit now, everything has just been brought over. The attention coming in from Surf. แล้วไปครับ Then the teleport. It บี was เคลียร์ all Cruz, Bleed. What you gonna do now? ไปเลยอันติมา เขาเราเก่ง Talon's just working this map so nicely right now. Just เซิร์ฟ selling ผิว that นะเนี่ย fake. หิวอดีตด้วยลิศ That Bleed can นั่นแหละ really สิ do about this. เล่นสโมกก็เลยผิวเหรอ It's gonna take some just absolutely masterful play. เร็วเร็วได้ With ความ the เร็ว economy the way it is, it really should be a save that you're considering. I mean, okay, Retla gets one, he goes down. พอไหม It's scary. Starts to ลิง push. ยิงหรือเปล่า Still doable. หัวใจของดี Timer working against them though, just for a little bit. But they're still trying to go in for that fight. พีโกอิงอเก โอเค Elbow, shoulder แขน exposed. เสื้อโผล่ Easy shot for Governor. Scary down to 9 HP. That ult was wasted. This, as much as we were crediting Bleed for their well thought out play on Lotus, their map pick a bind. It is looking like a different story. I think that should have been a save. In my mind, that was like, you know, in GTA when you die. คือเดมอนวันเมื่อวานเลสกี่แมตช์ของแมตช์ไปปะน้องพ่อพูดเลยครับ But you're absolutely right. คือถ้าเป็นสมัยก่อนที่เป็น It เล just สอะ reminds me of, เดมอนวันมันจะโดนโยกไป what สโมก Jessica อะ used to say back on the VCT desk when she was an analyst, talking about how if you are going to be a great team, you have to beat your จริง opponents ๆถ้า on เด their มอน map วัน picks. ส And โมก that's เป็นโค exactly บ what อะ Talon is doing right now. If they can keep this up, เชี่ย they will be able to push over into a third map. พี่ว่าโหดอยู่นะ เพราะว่า Could challenge Bleed. เพราะว่าใน NRG มันให้คนอื่นเล่นเลสได้ไงนึกออกปะ Yeah, no, I no doubt โอ้ about โห it. เดมอนวันเล่นโคบ They're light years Ah, ahead of tap. Bleed on this map so far. I mean, they're reading every move pretty much 100%. You know, yeah, Bleed had a couple good rounds, but other than that, you know, the synergy isn't there for Bleed. ให้มาเฟเล่นเลสอะ The alt combos were, I think, actually, Ye did pull off the showstopper in that round when the Rolling มาเฟเล่นเลสโหดอยู่ never saw it. It didn't hit anything. So, you know, again, their ability to sort of play off of each other and Frost is really Interesting. yeah, really getting into it, making Really sure animated. that yeah, that's Oh, the way he yeah, is. yeah. That's the way he coaches, and you love to see it. He brings a breath of fresh air for sure. A very different attitude, mindset than a lot of other coaches. เฮ้ยขอบคุณน้องนิวนะครับ น้องนิว U17 นะครับ Personality ซับใหม่เลย that ครับ comes นะครับ through for him as well. So, you know, Talon definitely reaping the rewards of that coaching style, of the Cruz IGLing as well. So far here on Bind, and no doubt about it, they have put themselves in a great position to take this map away from Bleed. Trying to stay on top of things, I think, is really what it is. It was a Bleed timeout. They're just trying to get an idea of how Bleed might want to turn things around. Actually, น่าต้องแจกคนละเม็ดครับตอนนี้ You've got the high tides, you've got the trailblazer. They're creating a lot of space วันนี้น้อง towards จริง this ลงครับผม site. Surf once more on the lurk, and just making sure that he โคบ doesn't น่าจะต้องวิก3ครับ overstay his welcome all too much. Ye still kind of watching the angle though. And look how Retla repositioned
Jit Boy Interesting, but Jit Boy's not going to be fooled by this push out. Rella good jiggles tracking. it. Yeah. Rella knows not to try too much. He might just lose his head. Meanwhile, the rest of the squad, I mean, look at how Talon are working the map, like you mentioned, Paper Thin. โดนสกิปเป็นนัดดุ้งเลย Space gained, Governor having the teleporter available, Surf still in position, but working off the toxic screen. Yay, able to burst him down. อุ้ยมุมเลดล่ามันแบบ There goes the reckoning here. Wow. And a อื man. มเกือบนะ I mean, Rella เกือบ and นะ Sheriff, tough spot for him to be in. Scary. เดี๋ยวเวลานาน Speaking ไป of หน่ tough อย spots, and a very difficult one. โอเคอยู่แต่แซวเดียว He's gonna win โอ้ that. โห เอล Good เดีย shot โบ from Ye. Oh โอ้ no. โหแล้วมา Still ไว though, ค side น has โน่ been captured, and then the teleporter play coming in from Talon. Scary as well as Ye, they have to catch up to this, and they also have to try to work together ช่อง on ไทย it. ใครพาก Ye อ่ะ doesn't ป๊า have that much left. I mean, Scary could just ไม่ try รู้ to เหมือนกัน use him as a bit of a human shield, a bit of bait, but อุ้ยพี่เยเห now ลือ the 5 spike's down. Okay, actually just แล้วพี่เย working ไล่กาม off of เก็บหรือเปล่า positions instead. He อุ้ย catches ได้ยิน Cruz ได้ off ยิน timing. ได้ยินได้ยิน ฮะคืออะไรกล้าภาคเหรอ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ Wow. อ๋อ พี่มูพี่อาร์ตอ๋อ Reading them. A Knew that there would be 1v2. a bit of a lurk. แล้วทารอนเขาเดินเย Ye อะตายกัน knew ทีละ that, คน you know, they were trying to take position around นั่นน่ะ showers as well, and โอ้โห just ไม่รู้จะดูอันไหนดี outtimed เฮ้ย the ได้ยิน Talon เฮเว่น players. Jit Boys has his work cut out อุ้ยแล้ว for him. จิตบอยคม Able to catch down Scary อุ้ on the ย first. จริง Still จริง incredible. The ไว้ highest ใจได้คน CS นี้ player from the previous map brings his performanceวิ่งเร็ว over จัดดูดิ onto ไม่ the กู้ next. Talon stays alive because of Jit Boys. As good as that was, in a way, แต่ for เยคม Bleed, จัดเลยบางที they were in a weaker economic situation for sure. The end here, Scary has to come full stomping, Man, andทำไม that just เจ็ดไม่มอง allows บน Jit ได้ Boys ไหม to isolate these fights. He just เอ waits, ดู he มินิแม hears ปอ่ะ those foot stomping up นึก that ว่ายิงเสร็จ ramp, แล้วก็อ๋อม can องบ hold น the angle, and that's not really the spot where you want to get caught as Scary, of course. I mean, you don't want to get caught anywhere, but in that position, that means that Ye can't get there in time to help back you up, to make it a trade potentially. It gives time for Jit Boys to reset. So some of those little things make big differences. You can kind of already tell at the beginning when they weren't able to recover that op. Governor diving in with that showstopper, and yeah, wisely. อุ้ยเมาส์มันเร็วเหลือเกิน Excuse me, Bleed is just out. นึกว่ายิงอัดอยู่หอ Kind of เมื่อกี้ running out. and that fuse, it's okay. Maximum effect. จังหวะ That ชุลมุน spots out the initial tripwire from Retla as well, so that gave him his flight path. Bleed now in for the big retake. And we've got every position covered. High Tide blocks off ห่าง Market. ขาด Got the เฮ้ย position being held. ห็น Oh, อะไรอะ spotted Governor through with a High นิด Tide. เดียวก็ โอ้โห Just ใช้ takes ของ him ดี down. จัด Now Darien pushing along with him. The shorty will not be able to connect. It's only a good bit of damage. Back to a 2-on-3 as they can try to hold down Wait, Shower oh. Surf. Doing what he เธอเอาได้ can. เนี่ย Cruz able to take down Zest, but then traded off by Wait, Darien ไอ้นี่มัน again. ไม่โดนเลยนี่ Down to the Viper's pit and เฮ้ย tries to bring down Wingman, but that โอ้ just opens his position up for Scary to knock โอ้ him ทำดี out. ตอนนี้ทำดีสุดแล้ว Bleed in for a third win. แต่ว่า Thank God that was บีท an มัน out. รีเทคข้างหลังสวยจัดอ่ะ They were able to get that there. Good trades อู้แต่เพิ่งเห็น all นี่ around. จับไป Everybody 3-7 อยู่ kind of ไว้ doing ส some กอร์ really smart stuff. Scary hits an ไม่เห็นอะไร absolutely อ่ะ nasty shot over จ that ริง box. ๆจริงๆทารอนต้องได้ด้วยนะ Just barely โคเรียน able. เซน ต้องชม2 คนข้างหลัง Good เลย job guys บีทเอาจัด Pixel out of place next to that cascade. And that's probably the real kill that kind of broke things open for Bleed that allows them to start flooding onto that retake. Crisscross ผู้จับโคตรเท่เลย for the tripwires. Camera, พี่ดูกับพี่ everything บาวนี่เหรอ at ใช่ครับผม A for the Cypher this time around is they're going to พี่ three บราว stack นี่ว่ะ ดูกับเจนจีบาวนี่แล้วก็เปเล็กซัมไทม์ this A Hello, all along. 안녕하세요. This has been a kind of a point of contention, I think, for Bleed with this comp. With no ลอง sky, เซล it's a lot harder to deal with this long position. You don't have the Trailblazer, you don't have these deep flashes. Kind of have to rely on using some up close and personal utility to try to get advantages, and we've seen that with Zest, a little bit of success, but mostly it's been a very difficult position for them to คอมโบ control. ตันแฟดว่ะ Got the Gecko Maki with ka the siya eh. Dizzy though in place of the Sky, trying to make use of it. I've got But your at the very trail. least, I mean, Talon just getting a lot of information off of it. Now Governor getting Chẳng peeked đúng out. He's gonna have to try to Chẹp back chặt. off. The rest of the team knows that they are trying to push up towards A though. So Bleed gonna have to readjust to this. The High Tide comes out, อุ้ย and Talon's pretty much looking for the spike plant. Surf Oh, watching attack. the back corners as well. Governor still up around Hookah, being a bit of a menace. Spike planted. Cruz able to gun down ยังมี Ye. วีคอนอยู่ อุ้ย Oh, there's that lurk. คม
Now แดยองคง going เซ็ง to อ่ะ push up from the back. The เอ rest of วางกัน the เรีย Bleed บร้อย squad แล้ว gonna have to go up มา the ตุ๋ยตร front งนี้ as quick as they can. They do have quite a bit of utility to get a bit more space. Zest still with a wingman available. As long as they can get a little bit more, there it is. Spike defuse should be underway. The rest of Talon gonna have to fight แล้วบัฟ for ถอด this หมวกมา now. A big ยิง encounter. หัวยากนิดนึง Cruz ครับ trying to stay on top of things, but Scary's just sticking it through. แกรี่ดักเก่ง Halfway อยู่ now. เขาเรียบร้อยหัวแตก โหเรียบร้อยเลยอย่างงี้ Pit, I mean, no, excuse me, toxic screen. It goes through. เหลือหนึ่งไง Unfortunately, not on time. Scary has stuck the defuse. นินจาดีฟิวซิ่ง จังหวะ I ชุลมุน cannot believe that they were able to stick that defuse. There was all kinds of mollies flying there. They're able to just barely find that timing. Love what Governor's doing in this round. Having a much better map so far. 11-7. And that neural theft is really nice. Look at that. He's just Scary's just knows. He just knows. He's got the mental. He's got that สองรอบแล้ว calculator โด in น his head ตุ่ม going, สอง yeah, ร I อบ can อะ stick this defuse. I can eat through this molly. As Truly. long as no bullets hit me, it's fine. I mean, he's managed to kind of stick it close to halfway, and someone already had Surf's attention. เพราะ So, พิษมันอย่างนั้นอยู่แล้วครับ well, พิ the ษมัน tougher. Talon, you know, ถ้าไม่ although มี they คอย still ข้าง have ๆมัน the ไม่ได้แรง lead, ขนาด we นั้น can definitely come back from this. สงสัยอย่าง 4 หนึ่ to งพี่ 7 right เมื่อกี้ now. คือ It's โก a เนอร์ very ไปเลิก tricky บีแล้ว game to be in. เข้าสายกันยังไง Like we วะ mentioned, I mean, the way that Talon are เดิน working คอน the แทค map เข้า has been working out really well so far. But Bleed are definitely starting to แปลก adjust. จัด I อะ mean, in เลส these ไปเลิก retakes อะ games, starting to find their way across, especially with Zeth saving that dizzy, making use of the mosh pit to get more space. Yeah, they're starting to get their coordination there, and they're waiting for each other a bit more. The patience is a little bit better. Still, though, from the very outset, that rough start might have been too much for them to overcome. We'll see, but you have a lot of ults to play with, and certainly that's what Talon wanted to talk about. Probably how to see if they can find ways to make sure that they're not going to be putting themselves in bad spots with that orbital strike. You know, how are you going to use your wingman as Cruz to try to bait out potentially an orbital strike or something like that? How are you going to be just a little bit more patient? Darion just waiting. Try to set up a combo play with Zest. Trailblazer comes through. That's a pretty good indicator. There could be some contact on the way, but those smokes in, yay. มันไม่มีอะไรแต่เย่ทำไมถึง No surf is there. เย่เห็นเหรอ ฮะ Yeah, something, Yen ba something gave it tao away. We're not sure Chi what. We didn't get to sốc see it on It's screen, been but a bit of a stutter step, perhaps. อยู่ดีก็อยู่ดีๆก็กดเลยเหรอ Oh wow, that's เฮ้ยเฮ้ยเห็นกูเหรอวะเจอ that's ผม all Bleed needs. A single เช็ค peek. พีซีเลย ผมไม่เนียนตรงไหน Pickup. Zest now Ui. able to support, goes in Oh. for the thrash, big connect. Darian takes down Ban. ดุจัด Cruz has to ฮิตบอยอย่างเนียน tuck tail and turn away. Oh, Nóng choi even bịt. with the smokes though, although Jitboy Lúa is đi. able to sneak onto Mấy site, đi he nhìn, doesn't mấy đi nhìn. have the angles. Catches the first onto Darian. enemy remaining. จัง Guess หวะ what? สแกนที่ออก Scary's right around the อุ้ย corner. อุ้ยผม Spots the head. Mm. Quick work for ไม่ออก Bleed จังหวะ as แบบ they ว่า bring ที่ us หัน to มา a เช็คเลย 5 to 7 จังหวะ at โค the ตรดี end of the first half. yeah, didn't even have to use the orbital strike there either. It was just very น่า well จะเป็นเพราะว่า handled, บัฟลงบิน particularly at that long V angle. So something we mentioned as a point of interest for Bleed on their defender side there น้อง was พี่แมนยอมผมเลส eventually เดียวนี้ kind of ดีอยู่ solved. ไม่ได้ They หวื were อหวา able แต่ใช้ to refine that ใช้ good กระโด combo. ด Yeah, it จังห took วะ a while, but we got there. ดีหมดเลย I mean, that's the big thing about Bind. You always want to work around the teleporters, and it was clear towards the end that that's Talon's game plan. You know, with the high อยากเห็น tide, เยบินมาแบบ Trailblazer, เอ็นที่ Zest แบทแท็ก started บินมา to ลูกซองกระโดด adjust เข้า to ไซด์ it, พิว knowing to save his utility, use it for the right times, and even keep it for the refresh That's a if very he good needs it for the job. retake. So very good job for Bleed. But as we head over onto the next round, how does this composition work for the จริง attack? จริง We've ๆน่า got มีแมป Gecko, สาม we've got Breach, ถ้าไม่ไปพลาดไอ้ Ray, ช็อต Yay ที่โด on น the รีเทคจากข้างหลัง Rays. อะช็อตนั้นเซฟมันบ้าจัด Yeah, so. It needs a little work. That early op drop really hurt them. That really set them back a couple rounds. There were a lot of just, again, the little things can snowball out of control in Valorant. Your economy can go sideways real fast when things like that start to happen, and then kind of gets in your head a little bit, and you start making some little mistakes with your utility and things like that, and all of a sudden, you know, it's off the rails. And fortunately for Bleed, they're able to recover a little bit, but Talon's still a very, very good attacker side on Not Bind. bad, yeah. I think the attention kind of shifts towards Ye for now, for me at least, on Bleed's side. If he's able to find some of these entries, because we know, we've seen in the past that Bleed often goes in for these post-plant setups, scary with the lineups for sure. The main thing is they have to make their way onto site. 5-7 ป๊าป๊า So Ye เป็น has ไง to be the one to do that, alongside key initiators, Darian and Zest. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Talon, of course, ไม่ค่อยดี looking to สำหรับ shut ฝั่ง that ไหน down. ฝั่งบี Yeah, this is where I think this Talon. comp should really shine. ใช่เหรอ And I ต้อง think บุก with มาก the กว่านี้ Breach เหรอ and Gecko combo, เมื่อกี้จริงๆเกมเล่นดีกว่า bully some of these tight angle ควรจะได้มาก น่าจะได้เยอะกว่านี้ whether it be long B. Oh my God, Talon. อุ้ย Oh, แล้วดัน aware. They're so aware. That's what Bleed does. อุ้ยนี่มีเนตลง Hanging สัก back, ลูก Bleed หนึ่ and ง safe. กูจะเจ็บอยู่เนี่ยเยไปโดนอะไรมา Big impact. There Gay you down are. to 13 HP. อ๋อเยโดน ดู ตรงก เนอ ลาง ร์ Governor sustaining a bit of Good damage cool, as Lele. well. But at least for now, ปืนบลีดก็สวยดีนะเนี่ย just playing out that time and getting a feel for things. Again, this is what Bleed does. You've got that lurk on Retla towards A. Love the protocol from Governor there to respond to that fault line with his paint shells. เหมือนมีหลายกระบอกไงเหมือนมี Easy. นี่ Go อุ้ย crazy. กูจะได้รีระเบิด Does pick up the Damage, first full lang. hit. Tosses out the paint Hey. shell. Here's a player Ito rushing yung doon, eh. forward. Sometimes Surf just runs into his open opponent's crosshairs. ช็อตล็อก นี่ เกีย จาก ร์ จาก But จะ at ช the same นะ time, you've got the trades coming through. Cruz coming in to support the team. Hit Retla 1. surviving. ยังอยู่เอาข่าวให้ได้ But nonetheless, Bleed has beaten out Talon in that encounter. They have numbers advantage. And now sticking the spike plant along with Wayman. Jitboy's not quite Usaha, able to making center Wingman. his crosshair. อ่านขาดว่ะ It's ช็อต all นี้ down to Cruz. And that starts off, mind you, because of Ye playing it safe and patient. กูมีวิง Game แมน 13 HP when he got those มาครับ two น้องเมโล kills. ดี้ Absolutely ridiculous. Just the little things. Oh man. ปั้นพักแข่งครับ Man, Cruz. เอาวะ อย่างน้อยถือว่ามีสอง He thinks that someone is inside a lamp, but they're not there at all. It's shot down now. He's running out of time. Has to go in, but pretty soon it's going to be a big old peek against him. Way too many players to deal with. เป็นปืนพกไงเป็นปืน Just ยาก like หน่อย that, it's going to be Bleed picking up the pistol now. Talon so far today only able to pick up one pistol with. เยแบบ Yeah, คมมาก been very good on the pistols for Bleed. Definitely can Oh, swing the he was momentum. 13. That's a great shot. แต่ก็ไม่มีใคร And สแปม Surf นะ just not เพราะอะไร expecting him to be ป๊า tucked into that เจ็บ corner ไม่ทะลุ still. อะดิตรงนั้นถ้า ใช่ เป็น เหรอ ปืนพกอะ Cover fire มันต้อง as เป็นพวก well. ไรเฟิลอะ อืม อ๋อ Coming from Fountain for Bleed. And เผื่อไร yeah, เฟิลก็ they're- ไม่ทะลุต้องเป็นเอเลส that's เย what they เลย need. อ่ะวินเนี้ย A little bit of smiles coming in and see if they can do some more damage. Or if the egos, การเดีย those นไม่อาจจะทะ classics, ลุ thinking about another Hey. teleport here. Yeah, they're just แผนอะไร gonna วะ จังหวะ bully เก็บ their เม็ด way through. มาเอาเมดแล้วกลับมาเอาเมดแล้วกลับ เอาโดนด้วยยิงขี้ขวา A tag onto Scary. แกดู That toxic screen. ม่านมาเพื่อ ส เก็บ แกรี่งงโดน Yeah, ได้ไงวะ exactly. It's that we've seen this toxic screen before, but the way that they're Man, using it to song go and through the teleport all the way across the map, back So- on เฮ้ยเดี๋ยวม่านมาทะลุประตูเข้ามาได้ด้วยเหรอป๊าป๊า around the ได้ world in มาจากหน้าฮูก้าบี 30 seconds. Yeah, ดูดิ it's just great. I like what they try. เสียงมาแบบ I mean, เข้าวาร์ป this is the round where you can kind of mess เอา around ว่ะ with some goofy ideas บุก like แบบ that. ลูกผู้ชาย See if it works. Who cares? Scary's 5v5 just like, รู้ว่าเมื่อกี้เขาโยกมาแล้วซัดเขาหน่อย Yeah. who flung แปะ that แปะ at me? แปะแปะ doesn't Blast. matter. ฮะ Bleed goes in for the Yeah, execution. yeah, like- Boys though with a double classic, not too bad. Good bit of damage against Bleed. เยบอก Just a เมา bit of an เมาสโมก execute, a raw one. ลูกพี่เยเอาเรื่องอยู่ค And รับ although they did manage to get the spike down, it is still Talon Jitboysขึ้นไปแล้ว able to do a bit more damage. They picked up the Bulldog now, down to low HP, but if they can rob some more of these อุ๊ย weapons แตะ away, แตะอีกสักทีนึงนี่ก็สะดุ้งอยู่นะ not เอา too จริง bad of an exchange. เฮ้ย Oh, they're making use of that bench though. Last player Angle. standing. Favors Ui, Bleed for khom now. chỉ. Jitboy still able to snap onto Ye. Tries to go back in. Ui. He knows that they're stacked up on top of each other. เสียว บอย เสีย น่า ว A little กลั too ว blind fire, so it's easy for Retla ยิง to โค cut ต it รที down. Ties up the score for Bleed 7-7. Yeah. Not bad though, really, for Talon. The kind of kooky ideas, you know, sort of pay off. Not in the way you would expect. อุ้ยได้เลยครับ Hoping to maybe catch มา him ทองจัดไป coming จัด out ไป on that TP or Oh, catch they them use trying to go Rashom. for the A site. And instead they're able to just kind of Ui. set themselves up into you all Bleed, contest it, กูจอบ จอบ makes a go of it. Jitboys found those two big classic เจ็ด kills. เจ็ด That's where most of the damage is done. Now Bleed, one Vandal, couple other guns, a real เย mixed มีขอ bag ปืนซะด้วย in เมื่อ terms of กี้ the arsenal that Bleed is going to be wielding this round. Flash, Blinded. gonna get some information, but you don't really know. Now with all that utility, you know there's at least 3. That's the go Pew, pew. signal. Just getting a bit more อุ้ยแล้ว information. แค่ Dives ยิงหนึ่ง in, มีอัน picks ติ up the Alt Orb. มี He's ภาพ now อยู่ one away from his showstopper. หรือจะไปเก็บเม็ด One kill, and that could be the round for Bleed.
even though it is a mixed bag. Talon, on the other hand, though, just trying to adjust เย่ around ลง this. แฟด หลัง I'm รอ a ล little งแฟ bit ดรอเลย curious about the off angle that Surf is playing. น่าจะรอ He does แฟ have ด support from his teammates. The angles are pretty good for now. One ใครไหลเข้ามาว่างง Bit ว่ะ risky. เพลิน Darion. I think they're trying to sell a โดน fade. แล้วเนี่ยเรียบร้อย นี่ไงจับคนช้า An attempt. จะสแกรี่ไปได้แบน Governor takes out the one player. Now they're going in for it along with the wingman. Surf still alive. สวย It's นะ going to be Cruz who comes up huge, quick double. Zest able to trade him out. Oh Picks my up the God. rifle. Surf still undetected. อุ้ยเอาแล้วไปยิง Fires off a bit of a blind shot and then goes back into tap. เลือดหมา Teammates coming out of hookah. They've got each other's back. Oh, And what? Zest คน caught น่าขอ unaware. กู้เกือบไปได้ So วิสำคัญ Talon wise to the Warnerมีอัน teleporter ตี plays. กดตัวพีเพื่อนตีหรอวอร์เนอร์ In the least. Darion trying to see if he could make อัน some นี้มันของใคร noise, ของ try มัน to ปะ draw some attention ใช่ over to the other side of the map, I กด suspect. พี But อันตี the governor ตัว justพี holding นะ that angle at that ตัว V อ่ะ toxic ไอ้ screen ตัว in that same ตัว X ไม่ spot ใช่เหรอ where it was on the มันขึ้นตัวพีอันเนี้ย Go round. อันเนี้ยตัววีของจิตบอยเป็นตัววี side relief for sure. ทำไม That กูมัน could ไม่ have เป็นตัวพี gotten a little more dicey than it did. what Some ก good ดยังไง plays, วะ especially มุ by ม Cruz observe there. เหรอ That double kill, huge. Great anchor. อ๋อ มันไอ้นี่เปล่าของ observe ไง VCTP ไง Pacific มันทำนี่แบบ อีมีไง Surf, I mean, still, that was ทำแบบ อีมีไง corner อีมี left unchecked. EMEA Now you got both showstoppers. นี่ The Thrash for Zest, เก็บรายละ the เอียดเล็ก Reckoning as น้อ well for ย Jip Boys. So a lot of good retake options for Talon. A lot of ไอ้ good ยา entry options ไอ้เราก็ for สงสัย Bleed. เขาเอาไว้ So sort ทำ of ให้ a กับคนที่ tic-tac-toe ที่สง game สัย here, เรา it feels like, where, you know, who's going to be able to catch who. If Bleed can catch ลอง some นึ of กภาพ the เป็นตัวพี Talon ดี players ต้อง with เอื้อ their มมือ execute potentially, they could really break this round open. Talon, if they're able ไม่ to ต้องใช้ catch แล้ว it, อติอย่างนั้น they could play for a really nice setup on their retake. You know, use that Reckoning into the showstopper to get that info, get a good placement on it. Oh, here we go. Wow. Governor's going in for it. That's the first piece, the first tick. มาแล้วครับ เอาคืน And then Ye comes back in for the attack. Thrash being sent ผม down เดียว to กัน get ห a รือว่า little bit more space. Governor very aware, but he spotted out Scary. เอ้า Able to swing out wide. โอ้เสียหายจัด Knocks out Scary's head with the left LS hook, เนี่ย and เดิ it's น going จั to ง be หวะโย now กซ้ายโยก Ye ขวาเมื่อ spotting กี้ him, while Governor has his option to Burn. route back towards a short. ให้ค The นระ rest หว่าง of ซะด้วย Bleed stuck inside of the lamps and just trying to hold Pack off F เลยนะ some of these angles. Wingman goes back into showers. นี่ วิรอมานาน The ยิง timing off the peak. Ye still able to hold down his angle. Now back in to support the rest of เอ the ล team. เดียโบ Talon has to push up together. Timing has to work out เฮ้ยอะไร in เฮ้ย tandem. Ui. It's Ow, gonna ow. be the Homer Code. อ้าว With a bit of a dizzy toss Ow. from Cruz. Bit Bit of a boy blind,ว่ะ and it helps out the rest of เนี่ย Talon as they pick สาม up all ไทย these ว่ะ kills. Defuse now. สามไทยจัดให้ Talon with a 9-7. I think Jip Boys was flashed up, and that cove came down just in time. But the thing that changed the dynamic of this round was this crunch play with the showstopper from Ye. It's a great start for Governor. Yeah, you lose Retla. Not the end of the world. But what hurts is that you've got this crunch play with the showstopper from Ye. You got Scary on the other side outside of showers, and Scary in แบ a บสามมันเนี่ย rare moment of whiffing. Yeah. You do not see that very often. That cost them that round. Not when they know that Governor's on the other side too, especially, yeah. But I mean, credit to Governor for the mechanics and pacing at which he makes these plays happen, especially on the defensive side. I think Bleed starting to anticipate some of these now. They're playing that slow ยิง game. เร็วจัด Darion holds the angle, Lou catches Kenny. the first player. Shit Boys comes back in to do the same thing. There we go. That's Right Pacific Valorant right there. Getting aggressive and playing off angles where your opponents might not expect it. My goodness. So good. If anyone's love watching for the first time, that's what we do. That's what we do here. We are. Although I will say, Lotus looked a little more Yeah. normal. A little. เฮ้ยเซิร์ฟเห็นปะ Just a Mine's bit. been a little Man. bit wild. It is a smaller map, so teams meh. definitely wanting to get ahead of things. Ye making use of whatever he has to pick up the alt orb, just whatever little wins that we can pick up. Zest able to retrieve a weapon now. And a Thrash to deal with potentially, even if you're able to get this plant down. Yeah, you do have an orbital strike. Oh, I'm worried about time. มันจะวิกฤตเพราะว่าไอเซได้ปืนเล่น I นั่นแหละ mean, I think the yep. I เอา was ระ gonna วังไม่ say, ได้ pretty sure that Mosh กู is ปา a good ดักไว้ spot to stop it. So now you got to get a player there, get it down. Zest gonna
be Johnny on the spot to make the go of it. You got Mosh, you got Orbital Strike, you got Incendiary, the Molly from Scary, and you know he has his lineups. So Talon wanting to get ahead of it, they're pushing up front. Surf with the heads-up duel, able to take down the first, on to the next. Zest with that rifle is gone now. And Jit was just sticking to the fuse. Actually, น้องบอกขอผมกู้ Scary wasn't in position to pull any of these off and just wanting to save the utility for a further round. But goes further in just to drop some guns away even more. But regardless, a pickup for Talon. Yeah, it's pretty easy when you've got good mosh pit placements to make sure that the plant isn't comfortable and that you're able to get ahead of what you're talking ปืน about. นะ Those ทำไมพอ post ผม plant เดิน setups that ยิง likely แล้วมัน Bleed is เมา thinking จังวะ about ปืนป๊าป๊า in that scenario. เป้าไป No ไหน real hope กระสุน to ก even ระจาย find a good ถ้า opportunity เดิน for กด an orbital รัว strike. You don't want to commit it ๆ if the เป้า round's พัง already not in your favor in terms of numbers advantage. Definitely would prefer to save it. Operator for Governor though. That's right. Wow, peeking down B long. Does not want to give Bleed any legs in this race. No, absolutely not. And now you've โอ้ยเยมันสเต็ปนี้อีกแล้วมองแต่กำแพงผมง they're ง going to ว่ะ be somewhere pretty quickly. They're going to figure it out. They're Look, over on A. Well, ban ate a lot of นี่ that โดนพลิก flash. แห้งมานี่ It's okay. No one was there to punish it. So you know We what? didn't see that. อันนี้บี Yeah, ได้ no แมป harm, หมด no เลยเนี่ย foul. น่าจะรู้นะ None of us saw it. Get it? Because it's a bird, a foul. Oh wow. Good นี่ job. แข่งยังไงมันโยกจ That ริง was a ดิ good one. Dang. And I can hear Ui, Achilleos dip. groaning from the other. All right. High time was sent out. Jit Boys unfortunately off timing. Retla finds the opening pick. ฮะ Surf comes back in for a bit of a trade. Ui. Oh, they're trying to run Ui, over. ba chặt There rồi was nhỉ? that flashlight coming out from Darian, but just a little bit off timing. Now Zest with a bit of positioning, able to catch down on เอ้า Surf. Re-peeks and Mieti catchesด้วย Cruz. As a thrash. One-on-one. Governor only has an op. Oh no, turns away. There's the thrash out now. Oh, but Oh my leaves God. him open. Governor's going in for the knife. Oh, Oh. Zest realizes it a little bit too late. Like you could stop me. เหี้ยเกินไปจอดนี้ เดินอัน Punched ติ and ไกลไปหน่อยว่ะ punctured through by the sawed-off shotgun. It's gonna be Talon now, 11-7, 1 point เกือบ away ได้เสียว from อะ that ช็อต point. ตัดสิน Yeah, ชะตาชี and วิต that's, I think, the inexperience on this agent showing for Zest, where he thinks he has the time to get away with the ไอ thrash. ช็อตนี้คิดว่าเซิร์ฟไม่รอดนะตอนแรกให้กลับมาได้ If you're yeah, he should. I ดู mean, มันทำหน้า again, as soon as that thrash came out, like มันทำหน้า Sniper ไว้อะไร said, วะ he has the thrash, but then he pushed the angle, หน้าบรา and then he saw the player, and I'm like, now you can't thrash Yeah. unless you go to short, unless you go towards the teleporter or something where you give yourself the space to really do that. เออ But in that เมื่อกี้ corner, ถ้า because ช็อต it's ตี้ so ไม่ fast ตาย to เกม rotate เปลี่ยน through ใช่ U-haul. Just run out with the Yeah. No, I mean กระ Governor. เบนกระโดดมากัดทีระเบิดกัดโดน2 คนด้วยเมื่อกี้ You have to commit to it, Yeah, exactly. and that's why. แล้วถ้าสมมติว่า You gotta do ช็อต it ที่ from a ไม่โดน safer แต่กระเบน spot. กัด Like, โดน and ตัวเอง again, อะ that's kind of the newness to that. เมื่อกี้น่าจะ agent, I หงิก believe, 2 คน that caused Zest there. สมมติว่า ตั้ง ถ้า แต่ จะ ตั เป็ วน ตี กั ตั ด ว โด เอน ง กู นี่แบบโอ้โหมีม You know, you don't have that ถ้า internal กัดโดน clock กูนี่ขึ้นอยู่ว่า quite ใคร built ควัก yet. ปืนไว้ ได้คอนเทนต์อยู่But otherwise, I mean, เป็น again, หนังคาวบอยเลย I เมื่อกี้ want to ถ้า say กัด it's กู just Talon also doing a really good job at making Bleed work for their spike plants. Every time that, you know, Bleed tries to go in to capture a bit more space, Talon has these positions, Talon has these utilities where they're able to take down at least one player in that process. Yeah, they're able to disrupt the wingman, they're able to get a player. It's all of these protocols that they have built into place that are making it very difficult for Bleed. And that round, I thought Bleed had a really good opportunity because even though Talon was so far pushed out of Long Beach, they should have a ton of info, they should be able to realize that it's A. They gave up a lot of space. They gave up showers control. They gave up the crossfires. There were a couple early kills for Bleed. It looked like they might be able to get it done, but it's the post plants and the, like you're talking about, the disrupting of the plants that are costing Bleed dearly in this half. That's right. So again, both sides, I mean, feeling a little bit more evenly matched, despite this being Bleed's map pick. ไม่ครับเขามีโค้ช able ผู้ช่วยอยู่แล้วครับ to พวก show อัน us เน what สิต they've เลย got. มีมาตั้งนานแล้ว You know, whether it's compositions or players being ส่วนมาก experienced เห็ or นกัน not นาง on 2 ไม่ certain เกินนี้ agents, there is a bit of an adjustment period to both sides, and Talon just doing a little bit better on this one. Serve now. Individual mechanics finds the first pick. Yay, getting the entry off of Luka. Cruz has been taken down, and that would be a big pickup for Bleed.
No punish on that TP from Retla. He was อุ๊ยจังหวะชลมุน Haulier. เฮ้ย จังหวะชล Barrel spotted, calls out for Jit Boys. เลดล่าได้เซิร์ฟไป However, Retla มันยัง does เอา find ไป his อีก own หนึ่ง as อะ well. So in for this, it's going to be a 3-on-3. They have to rotate over just quick. Still kind of considering if there might be a double back into A, so Governor stays tucked away. But here comes the hit. Good high tide though, it blocks off so much. They try to peek together as a squad. ม่าน But look at how Ben ม่าน Jit แบบ Boys นี้ just has ม่าน the โคตรสตรอง angles covered. Perfect ม่านแบ off, บนี้จะเข้ายั perfect งไง up, one up front, โอ้ and they just nail him all down in the head.มาโคตรเฉียบ You can แล้ว see ขึ้น that แท่นเลยครับทารอน there's a little bit of confusion. It's kind of a timing push through that high tide for Bleed. They're calling it down. 1, 2, 3, go. มันส But โลว์อะนะ it's กว่า just จะ a โผล่ little bit มา off kilter. ใช่ And Ye also comes out a little bit late himself. So they're not really able to kind of mentally realize that somebody had tucked themselves into that cubby either. And it's things like that that just Bleed doesn't seem to really Slight have coordination, yeah. Yeah, coordination and also like kind of mental awareness. You know what I mean? Like those are things that take time. And you can see Truly. this is still a little bit of a work in progress for Bleed. So because it is map point, Bleed with a bit of a half buy, that mixed back, they're just going in for it. Trying to find what they can, but Look at this at the flank. same time, I mean, you've got these ultimates on the side of Talon. Jit Boys has been doing such a good job at timing at some of Scary. these. Scary, wake up. Scary. อุ้ย I think he's heard it, but, you know, not Ow! quite in a prime position to GG peek เลยปะน่ะ out, so he wants his teammate to go in for it first. โอ้จีจีเลยอย่างงี้ Unfortunately, that doesn't quite work out against Talon, who are doing such a darn good job right now. Rolling Thunder was โอ้ committed, but to no ติดอยู่ในนี้ effect. ออกไปไหนไม่ได้ The rest of them assaulting all the way from the back of A short as well as ตำรวจรอไว้หมดแล้ว They've captured truck, they've อีก captured ชื่อเล่น lamps. นะ Bleed still stuck inside. เย่บอกอย่าทำ Not ไม่ quite ใช่ able to get any spike plans, not quite able to fight back. Ye with nothing but a judge. โอ้โห Shot GG through, ครับ sniped down by Governor. Cruz with a simple shot to the head. And that's going to be Talon Esports soaring and sending us into a third map. Yeah, looking phenomenal here. A nice bounce back. Both teams taking their map picks away from each other. เอาว่ะ And I think I can see the ideas of what Bleed wants to do with this comp, with this setup, but the coordination just isn't there yet. And the breach, I'm not so sure about. I didn't see a ton of value out of it with Darion. เพราะว่า Again, เพราะ only ว่า a รูป second time on it. เกี่ยวโคตรส And วย you เลย have a lot of new agents for these players, right? Yeah. Yay, second time ever on stage with Arrays. First time ดาบ Deco ช่องหลัก possessed, อยู่ที่งาน second ไง time จะ ever แจก on แต้มไว Breach for Darion. So it did kind of feel like that this time. Little bit off. Just a little bit, but nonetheless, such a great game for both sides. I think it's safe to say the Thai Valorant community is enjoying this one. How about you, Desk? Are you enjoying this game? Oh, we are. I didn't want. This happened earlier. This happened earlier. It's all good. It's been an Yeah. exciting time. อยากเห็นพี่วาดรูป Really เดี่ยว a little bit because we have our guessing game thing reveal, and I'm a เดี๋ยว little เปิดโปรแกรม upset เพนท์ that มาวาดรูปโชว์ Achilles and I are derecking. Yet สวัสดี again, ครับสวัสดีน้องสตาร์เล on ต the ครับ flip คารอน side, เล่นดีครับ Talon has been แบบสองเล่นดี showing มาก up. Both of these จ teams ริงๆถ้า now จ are ริงๆ just ถ้าไม่พลาด taking ขาด the กว่า other นี้ team's เพราะว่า map pick. ครึ่ง It's แรก just อะ another ค one รึ่ of งแรก those เล่นดี days เล่นดี where กว่าค่อน teams ข้างชัด can't เจน win on their own map picks. They Yeah. just end up losing as soon as they have that advantage. But I Good mean, game, this is a Nala. very Good good game, bounce good game, back Nala. for the side of town. This is what we were kind of expecting to see from them more so on Lotus. Governor, way more proactive, way more involved in these rounds, in this map comparatively. That's the kind of impact เดี๋ยวมานะห้องน้ำประตู Yeah, and I gotta say, I feel like Cruz has also kind of stepped into this one because it feels like there's a lot more cohesion with the executes that they've been doing. You see Jit Boys has a lot more intent on that harbor walls of his, and then the follow-up is just much cleaner from what we saw on Lotus. Yeah, I mean, one of the biggest things here lacking from Blade clearly is the post plans. I mean, this is not a good look. Only 6 post plans that they get themselves into, but only 2 wins is fairly abysmal for the squad. So very rough tidings for them coming out here onto Bind, and kind of have to question some of the compositional decisions that they decided to go with here. Another thing, it looks like maybe Zest coming down and playing that Gecko for the very first time. It feels a bit similar to Hiroron yesterday on the KO. It's going to be something that needs a lot more reps, I feel, to really get comfortable with on stage. Yeah, there was that timing, that one play where he threw out the thrash and then Governor just went around him. Yeah, just ring around the rose. I mean, that was cue the circus music and all, like some pretty wild scenes out there, but a huge play from Governor to really just be able to shut it down. But
I mean, across the board, this was just big performances from everybody. Everybody stepping up here for the side of Talon. The Jit Boys continues to be out in front. Yeah, Jit Boys is definitely out in front with the highest ACS. Okay, so I made a mistake. So I thought it was Governor. We thought it was going to be Governor. He's definitely on track towards that. We thought it was going to be Bleed. Yeah, some of us thought it was going to be Bleed, which I guess we'll talk about shortly. Now, with these kind of results, we do have one more map, Icebox. And at this point, I still don't know whose game it's going to be. Are you still at a 20-80 percent towards Bleed? Swinging back around about 50-50, I think, between the two teams. The big thing that I have is what are Talon going to be bringing to the table? We have been seeing a lot more experimentation. We've been seeing that the importance of the Gecko on Icebox as of late. Right now, Cruz looking like he's way more comfortable playing that agent compared to Zest. So if it is going to come down to both squads running Gecko, I think just straight up in that matchup alone between those two players, I would have to give it to Cruz and give the edge over to Talon. But we haven't seen Talon play Icebox in a damn long while. Not since like week 4 of last year specific, because then Icebox was taken out of the rotation, recently got added back in. They haven't played it since then. So that's when we had Sushi Boys on the team and everything. So that was the old iteration. That was Patty Pan playing every single agent under the sun. So I have no idea what Talon have been workshopping coming into that, but clearly they're willing to play around with some different compositions. I'm curious if they're going to have their own unique flavor for Icebox compared to the other teams here in Pacific. Yeah, I'm just happy that they're also showing how versatile they are with the agent selection. So we might be able to see that Gecko also probably the harbor from Jit Boys. He's been so good in this bind map. So that conversion on to Icebox, very much a possibility. I do like Talon's choice of using Sky as that second initiator instead of a breach. Especially Big at the Boy pace มา that จาก they're เกมอะไร going at and bind here. War it's C a lot ครับผม mobile. It just works a lot better on the rotation. Breach, I feel like you're kind of limited sometimes in these situations. Yeah, I feel like you certainly are. I think that the Sky lends itself to bind in particular a lot more. I mean, especially compared to Breach, but just generally, I think this is kind of one of the key maps where Sky really is still strong and I think really should be run. Just getting the information alone already adds so much value to the Sky compared to the Breach. You could still set up decent trap plays similar to Sky with Breach, แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ don't ฟอร์มแบบ necessarily know if you're going to be rewarded for them because you're just sending a fault line, you're sending สมัยก่อนที่เราเห็นตอนแรก these ก็ flashes that don't regenerate or anything like that. In the ยังห่าง attempt there's the great wraparound. In the attempt to get a catch on somebody, whereas with Sky, แต่ตอนนี้โหด you ไม่ have โห a ดนะ little bit more ช็อตเวอร์ flexibility เต็ม and you don't get as hard punished if you slightly PRX misread when you're trying to 20 go for your trap PF setup. Yeah, and I น่า mean, จะสัก 2-1 it's the Animal Kingdom call. You throw PF out เท่าไหร่ both the 2-0 เลย wing. Zukov, as Ben Kai called it. Oh, sorry, Yeah. Zukov. There you go. I คิดว่า completely forgot Animal that Kingdom, part. though. Okay, It's thank nice. you. ถ้าเป็น But yeah, as long as Genji you อาจจะ are able to 2-1 throw out those two จาก particular โรบอกไม่ abilities, you ไม่ clear มี out more of the angles, keeping it Genji easier อะ for Governor กับ to, ใคร Genji useไม่ his เล็ก tank. เท่าไหร่ So it really ใช่ works out ไม่ได้ in favor 2-1 here for Talon. 2-1 Yeah, both of these teams look quite evenly matched at ถ้า this เป็นน้องจริง point. น่า And จะ honestly, that says a lot ตึง for เข้า Bleed. So while individually they do historically each of their players a lot of star power there, but they did only put this roster together fairly recently with the two new guys on the team. And I know we have some watch parties going on, so shout out Sliggy and also Maggie Karp, who is definitely close to both of these teams, Talon and Bleed. So keep watching. I'm sure a lot of you guys are also really curious who's going to win this one out, because I have no idea at this point. I don't think any of us do. Now, we did have a game earlier, the guess and gain game, and like we kind of knew at the moment we pulled out. If Asterai has his own vote, we were probably not going to win. Team with the highest ACS player on the map was not from the side of Bleed. It was from Talon. I got half of my prediction correct, which was that Talon were going to smash this map. But unfortunately, nobody from Bleed was having the heavy impact that I was looking for. Yeah, he was putting up a solid performance, but especially a couple of those rounds where he's going for, he started off with the glass cannon operator and แมป2เข้าข้อแล้วครับผม then ขอตาราง I wasn't แข่ง really ดีครับ finding that much value with that op in his Bad, bad. hands. So I mean, it was otherwise a decent effort, but yeah, just demote us. Screw it. Any remarks, gloating remarks, Asterai? No, I actually thought that it was going to be Governor, but I was sorely mistaken there because he was just dying a lot more than I was kind of expecting. I thought it was going to be a lot more dominant, but it was Jit Boys that got the highest ACS. That's right. All right, so back to silver for the two of us.
น่าจะอีกประมาณวีค This 3 is ครับ like เพราะตอนแรกเขาบอก my วีค rank 2 ใช่ไหม feels เสร็จมันมี It's just never มันเลื่อนอะครับ going อันนี้พี่ดูของอีมีนะ แต่คิดว่า You're ascended มัน now. ใช้หลักการเดียวกัน It's just my own rank. คือ You ถ้า could be วีคไหน radiant. เริ่มใช้ได้ Like, ก็คือ this ทุก is ลีกใช้ได้ your พร้อมกัน radiant rank. So yeah, congratulations. I hate this game. I have It's like so fine. little control Look, over so- this game. Can I vote still if I'm not on the panel? Because this is like. Or to try to get ranked up on other days. You mean like when you're not on the analyst Yeah. desk? I think you You have to get be physically on the analyst Okay. desk in order Yeah. to do this. Oh, all right. Otherwise, So I'll be we would stuck have- in Ascendant for a Otherwise, we'd while. have William and you know Paper Thin and Quack. คู่หน้าเดือด Yeah. เดือด Yeah. เดือดจัด Okay. Like, we เพ would ราะ have ทีวัน all ชุด those นี้ก็ guys ไม่ on ธรรม this ดา board right now. So I think it's just when you're on the desk, Okay. but it's fine as long as I get my prediction correct. If Talon closes out, then that'll make me satisfied. I guess at this point my prediction rate is also terrible. So I don't know. It had It's been uninstall 3 equivalent. matches, man. I'm sorry. I'm sorry. You can bounce back from this. That's true. That's true. It's only been one day, and today we still don't know who's going to win. We are going to Icebox next, and I am curious. I know we're not going to see Chamber. I think Legia did reveal that much that we Hit would boy be seeing back. Chamber. So Icebox would yeah. be a fringe case Yeah. for the chamber. I could พี่ see บอยกด some ไป teams 39 ตัว potentially getting away with it, but I ที่ think 2 right now, 23 คู given ที่ what is 3 it เซิร์ฟ that we've seen across kickoff at these อ๋อ first แบน 2 ที่ days, I think the only 4 player แบ that น I หม่งเย realistically อะไปหน่อย really trust to be able to pull it off well would maybe be Xcurate. But or Laz. Sorry. 39 ตัว Xcurate and Laz. Those are the two. Those are the two. But I mean, taking a look here, I mean, it was Jip Boys and Scary that we were talking about coming out of Lotus. We're going to continue talking about it, but this time, I mean, Jip Boys was just so far นี่ and จอดติด away บอย the leader here of the lobby. 39ยิงไป39 ตัวที่โคตรเยอะ Yeah, I'm เยอะ just สัตว์ again just surprised how much impact he's able to do by. It feels like he's always just maneuvering the flow of where Hey, Bleed is I like going to that, come come on. out, and he's just always prepared into countering that ส swing. เตตติดบอ It's ยเวอ just ร์ so จัด good to see how responsive his ability in that regard is. Absolutely. I thought I would have my eyes on the duelist, but at this rate, I think Jit Boys and Scary definitely have our full attention. Yeah, I mean, I think it's probably going to be either of อ๋อ these ซี players นาย at ไอ้ the end นี่ of it กลับ all มาแล้ว getting แบ it กเลย done, นี่หว่า depending on which นี่ team wins, because their impact on that first map was incredible. But Jit Boys now having 2 excellent maps, even with one of them being a loss, I think that he is by far and away the front runner at the moment for getting that MVP. So just needs some talent to be able to clinch the win here. But again, I'm curious to see what he's going to be piloting going over into Icebox, because he could just keep playing this Harbor. We've seen plenty of teams เฮียสงสาร execute แอด with ปา Harbor ร์ in the past. เดี๋ยวพี่เอาเสีย Change it up and go ไป to เสีย something แอดปาร์ different. เมื่อคืนให้ดูครับ I am loving Jit Boys continuing to be in the spotlight here for Talon. หนัก because จัด the guy that เลวัน started his ไอเลวันแทน career in Tier 1 was absolutely excellent, but it looks like May say okay, he's going to 45. move over to the Viper as they're going for just that solo controller Viper here for Icebox. And solo Harbor for Bleed as well. ใช้คำว่า The Back KOs and ใช้คำว่า The Back เลยครับผม both sides. สถิติเวอร์จัด Got killjoys on both sides. What mean? Yeah, I mean, even with these team ให้ดูให้ดูเลย comps, มันแทน it's still เฮีย hard ส to งสารแอดปาร์ determine จัด who's where this is gonna go. So I'm just gonna leave it in the caster's เฮีย hands. Paper Thin and Quack, take อ it ดีตแชม away. ป์คอม Wow, gee. Thanks, Now, here, Chubby I don't Ninja, just giving it all to us like that. But in all seriousness, I mean, this is okay. It's kind of interesting. We do have a pretty similar composition. You've got the initiators, Zest still on the get-go, but the solo Harbor. I mean, this is something that Talon did last year a little bit when Patty Pan was playing that agent. I'm not sure how well it worked out though. Well, I mean, Patty Pan is. It's hard to say because of the way he plays individually. How much the agent impact is actually going to be. Different player. He's not your typical Harbor player by any stretch. So certainly Scary, more of a somewhat traditional controller type. But it is going to be, I think, pretty difficult. Typically the Viper, with those toxic screens, with those poison clouds, able to control space, I think a little เย็ด bit เจ็ด more ว่ะ effectively because of the Away. decay and things like that. But Talon's just going to walk about. Darion's got the high angle, but he's been spotted out. He has to get out of there. ถ้าตกตายนี่ลั่น He on his own. Oh, under a lot of pressure, can't dash away, but still able to cut them down at their feet with that เอาไปครึ่งตัว Sheriff. ตัวครึ่ง Good punish over by Jit Boys and Cruz along with Frenzy. ไม่เห็น Aaron down to 12 HP. ทามิ่ง Has to try to play it safe. Cruz still being a bit of a menace โอ้ with เลื่อนน้อย that จัด Frenzy. นับหนึ่งก่อนเลยครับ Up and ทา all รอ over น the place. Spike แบบนี้ taken ใคร away. ครับป้า
And now the Last core แมปนี้ main lead โอ้โห players, ทารอน players ปะแมป full, ทารอน ใส่จะ not quite able มาอย่างนี้ก็ to จะ do ทาน all ร้อน too แล้ว much. A quick round, a quick hit coming out from Talon. Yep, and it catches Bleed very off guard. Darion, just too many players to really look at from that angle in that situation. Talon kind of has, with this push, เนี่ยเป็นเจ็ตแล้วน่า so จะให้ many แบบ angles covered. เซิร์ฟ Like ไปเป็นเจ็ต everybody's looking แบบ where they need to be. Some people are looking high, some people are looking low. Yeah, Ye gets one, but there's no real ability to bail him out in that spot. So now Talon, after a rough start on Lotus, seems to really have found some fire. All classics again for Bleed. Gonna force stack A. พี่เอ๋ทายถูกบ้างไหมเอ้ยโอ้โห Retla on his Foul ownเลย over พู in ด Kitchen. Serve with ยังไม่จบ just a แมปเลย ghost. All right. Stack up on A was the right call for Bleed this time. But Too much contact here for Talon's liking. You certainly don't want to run into this พูดว่าไง four ครับผม stack ฟังไม่ทันเมื่อกี้ with them prepared. You know, you might be able to, you could in theory maybe wait it out or do a double pump, but this is certainly the move that most teams are going to want to make in this situation is to say, okay, well, that felt a little bit like it was going to be more guns there than we'd like to deal with against an eco. and a good call to leave Surf here because he's got nothing but a ghost. It's the same thing that we saw in Bind. So similar ideas being explored. เลิกเกอร์หนุ่ม He actually is going to Huh? going for a bit of an adventure. Spots เฮ้ย out เห็นปะ Ye. เหมือนจะเห็น I don't know if Ye ห็นแล้ว saw มั้ง him. เอ้า I might have, yeah. เลิกเกอร์หนุ่ม And that is the call for Bleed to rotate over. They know one โกน player เนอ here ร์ leaves, หรือว่าโกนเนอร์ the rest team probably ain't around. โกนเนอร์ถ้าไม่ใช่ Wingman goes in for the spike plant and ไม่ Bleed ใช่ดูเอลลีจะเป็นจะเล่น for ตำแหน่ some งอะไรอะ positioning. ป๊า Talon แบบ has เมื่อ the กี้ firepower เดิน in ไป this เลิก scenario. เลิกเก่งด้วยนะ Placed on the corner. อ๋อเป็นอันนี้เหรอสลับกันเหรอ From yellow. คือ Governor จอย gonna เนี่ย use the updraft to get up on top. See if he can do any more damage from there. Angle tosses, dodges the พูดอะไรวะเนี่ย flash. พูดอะไร ยิงทุกอย่าง Just to เอาสุด get เอา out of สุด dodge with the tailwind. It's not impossible for Bleed Reaction. to win this round off of เฮ้ย utility. They've got the code, they've got โอ้ the โหชิบ wingman, หาย but แล้วครับ not anymore now that Zest is Scary. dead. But ชิบหายแล้วครับ picks up a quick double with the ghost. They เดี๋ยวเอาให้ continue to push up front. พูดได้ยิงไปครึ่ง Ye ตัวอ้าว holding the angle. โดนอ Scary ย่างนี้ continuing to land some nasty แล้วกูยิง shots. กูยิง And Shit Boy's down to half HP, not Ui. quite able to take Oh. down the spike Wow. fuser. And with Nifty. teamwork, with the squad pushing up together, กำลังสงสัยในหัว Scary อยู่ with ว่า some sharp โอเวอร์เนอ shooting, ร์ไม่ลงเมื่อกี้ Bleed จะดีเหรอ actually turns this around on its head. เพราะมันเปิด Crazy มัน stuff เปิด there. มุม That แบบ ghost ว่า that they picked- that, โดนทั้ง you know, ข้างล่างข้างบน you แล้วก็ mentioned ไก was ล picked ๆ up อ่ะ on bind. Didn't really amount to a ton previously on the other map, but here, Scary. Whoa, my goodness. Acid Clean. nasty. And this cove, really interesting here, as that's the only sort of blocking ability, right, that's out there on the map. So there's no Sage Wall or anything like that. It's just going to be that cove to block bullets. And if you can kind of find the right timing for it ไท on ย these แท้ทั้ง retakes, คู่ you're going to give yourself เดินไป much เมื่อกี้เรียบร้อย safer เลย defuse. And they're able to make ไม่ได้ good กลับไป use เห of มือน it. เดิม Now, Ye เยจังหวะนี้ outlaw. Ooh, Bum. missed the first, Bum. missed the second. ได้มาหนึ่งอยู่ Darren here to back him up as อูแล้วบอ well. มได้ Talon knows that ดอก they กลาง can't ลานเลย challenge Wait. this. Have to back down, but look at the angles that the Bleed players แล้ are วเยเล็ง holding. I mean, what are you gonna do? Don't take that. Pistols. Here. Serve does have a guardian. เมื่อกี้เล่นได้สองแบบครับ หนีรอได้ แต่อีกแบบหนึ่งคือ From Zest. ฝั่งบุกไม่มีข่าวเลย ซึ่งเขาจะเอา4 คนไปลอยบอมแล้วอีกคนน่ะไปหาข่าว ถ้าอีกคนไปหาข่าวแล้ว เราไม่เจอเพื่อนก็จะโยกกลับมา มันจะมีอีกวิธีหนึ่ง No such push แต่เมื่อกี้ just คือ yet. ก็โชว์ไลท์ Now อย่างหนึง finally คือเข้า Zest ไปแล้วหนีโดน making ตัด his ใช่ไหม way over. โดนคลาสสิกก็คมด้วยแหละ I think he saw him. Yep. Yeah. แล้วเมื่อกี้อย่างคือโอเวอร์เนอร์มันไปยืนสู้แบบคนเดียวอ่ะโดนเปิด3 มุมก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน โอเดอร์เซฟอยู่บ้าน yeah, มาก we're เลย just นะ gonna set up camp. เซก็เล่นเซฟเหมือนกันนะ Look at this. Look at this. The skin. I love How many this. is that? Showing off the Talon skin. You guys But he want got the wings? opportunity. He knows the Oh. observers. Whoa, that was 30 nasty. seconds left. That Good was flick. Woo. โอ้เมาส์ไวจัดโอ้ย Talented player. I love it. He just keeps showing Cut the that skin. into He the knows, back. he knows the Oh. observers are watching him. น่าจะโดนไล่ออกหมดเลย4 คนอ่ะถ้าโดนคัดตอนนี้ That's so great. โดนไล่ออกหมดเลย That's it. Still Look, gonna that be. just won me over. ถ้าโดนโกเวอร์เนอร์คัดน่าจะโดนไล่ออกนะเมื่อกี้4 คนที่เหลือ I might have to buy the Talon capsule now. That Governor just made me a big time fan. Do it more. Do it more. I mean, why not, right? You're down the last player. Yeah. The fact that he managed to get that flick When even is still though you pretty can- darn impressive. Yeah.
Zest. ว่าอะไรอ่ะ Couple great kills in that round for Zest, but he loses to that ไม่รู้ classic. ฟังไม่ทัน At least he's got a good อะไร good attitude บายๆ about นี่ it. I mean, I know. Look, I'm the you're bank. stuck in spawn. You know you're like bank. 99% dead. เฮ้ย อ๋อ Just do what you can mechanically. Yeah, but Move how back are to you? it. Just tiny little Ding chak, ding exchanges. chak. Trying to take เย space up แดด over ไป by หา Green, but คิดดูเป็นฝ่าย unfortunately กัน feels that it's a little bit too hot for เด the ดเล่น light. ดีอยู่นะแบบ Yeah, ได้ you ขนาด get สอง around. เงียบๆไป Yeah, if you get close enough there, you might be able to get a thrash around the corner or something, but not quite able to find it. For Talon, Oh. Chip Boy is able to take Kid Ye boy. down. โคตรคม Under the ตอนนี้ two. Catching Ye, trying to cut him off, but Rella just has to get out. There's no hope for Yeah. him. Still has his utility around the site though, so now finally lets them Spike go. planted. Unfortunately, the spike goes down first. So it's going to be that retakes game. I mean, it's really cool that Talon has the option to leave either Jit Boys or Surf on that เลิก lurk, เกอร์หนุ่ม and they're able to provide so much value because of it. I mean, taking down Ye in that เปลี่ยนบ้าง fashion. เปลี่ยนบ้างเมื่อกี้ Now the rest of them just holding from these linear angles. The spike is planted out in the open for them. Darian, though, trying to spray what he can. Able to บ้านหัน spray ซ้าย it out against Ben. Ui. Surf now. Up in an Surf. elevated position, up on โอ้ปิ Pike. ดเกมมา Comes ข้างหลัง back in. Jit Boys with that lurk finally showing its อุ้ยดูเซิร์ฟ effect. ดิ โอ้โห Just อุ้ยน้องหมีเอาคม Talon เอาเรื่อง again. เนี่ย Once more, like we Home, saw in home, Bind, home. working the match. สกิลยิงนี่คือแบบ Really nicely done. เหมือนไม่ใช่ฮิว And จอย good เลย post-clan protocols here. The thrash, the mosh is going to be used to make sure that the wingman ฮิว can't จอย get หัว the ใจดู defuse. เอลลิส So even if the cove was available, we เฮ้ย ไม่ใช่โอบีหาย and แล้ there ว was also the thrash. Hey, that Letla, he's never Letla. had to invest, so he's going to be able to hang on to that. Zest is going to have his online as well. Scary has the reckoning. So some big tools. Yay with the op. That's kind of something you always got to be thinking about. No doubt that is a very, very dangerous weapon in his hands historically. Since he's come over to Pacific, it hasn't been as kind of destructive as you would think. But he's gotten a lot of information here. The thing he's got to worry about is a player coming from Belt because Darion just left. โอ้โหเล่น They're ใกล้จัด expecting น้ this อง to เย be hit. And it looks like Bleed has read this quite well. Yeah, off of the timing's not seeing ด่า so น much นี้บุก around เยไม่ it. กลัว บุก ขวา ครับ เข้า ด่าน เลย นี้ เหรอ บุก วะ ครั ผ บ มงงว่ะ Ye is still just able to post up. The rest of the team trying to find and extend สถิติบุกแบบ their ค่อนข้าง control ค่อ of น the ข้าง map towards this B site, but เยอะกว่ากัน Bleed are ค่อนข้าง pretty ชัด much เจน in เลย position. I mean, it's good anticipation coming out from this team. พาเก่ง High เลย tide นะ at the right time as well. There's a bit of a flash, เยกำลั but ง Talon are at the ready. I อะไร mean, เย Thresh Talon. getting connected as well. Scary has to do it all on his own. อุ้ย He wants to ไกล do it ไป all on ไกล his ไป own. ต้องไวกว่านี้ Able to push up front now. Still has to cove, but not quite able to take that duel up against Ben. It's Yeah, going to but be Ye with AFK the มา operator left. Might not be aware that surface right around the corner. ถามจริง No idea. เซิร์ฟเห็นด้วย He นะ has ประเด็น zero idea. ถามจริง Around each other. That's yeah. Ye นี่ getting คืออะไร a กัน little ดี bit เลยก็ขน lucky ลุกซึ่งกันและกัน that there was kind of a misguess by Surf as to where he had gone. They were kind of expecting him to head towards Snowman, but instead it's actually just ไหนวะ full on hold back towards the A site. But what a setup here from Ban. That flash for Governor, ชีด absolutely brilliant. ตรงการล็อกหลบ Caught ของ two players น้อง with เย it, got 2 assists, and then got another kill as well from Yellow. That is a phenomenal round here from Fast away. Ban. Like really made this round go. That kill right there on the Scary to secure it. Fantastic work from him. I mean, it really shows like both teams, ด่านนี้ you ด่าน know, บุก with ด่านกัน these ครับ new rosters, ด่านบุกครับ just trying to adjust things. ไอ้บอสไม่น่า They've บุกแล้วเหรอ managed to, ด่านบุ you ก know, ครับ right a lot of wrongs. And coming into this series, this matchup, Talon has shown that they can always adjust and adapt, even when they are working ไปดู against สถิติมาคือ tougher บุกกัน rounds. เยอะอะมัน Although they did มันเป็นด่านแบบ lose Lotus, they managed ส to ไป come ร์ towards a little ต้อง bit รี at เทค the กับรี end. เทคยากอะ And now on towards Icebox, not backing down โด from น the โพส fight. แพน They're โดนอะไร in for this. เละเทะ Yeah, and look at this. Governor has an op with the Blade Storms in the back pocket. You got KO ult for Darion. Chip Boys with a Viper's Pit. เดริออน Zest never able to use เด that ริอ thrash อน in the previous round, so still could be quite a back and forth with some of these ultimates. Flash to get some players off an angle, give themselves a little bit potentially more information there. As they heard some of those footsteps, they were pinging out Darion's position there. They're going to readjust. Didn't like what they saw onto A, and they're going to be walking in to Ye's op. Let's see how they handle it. Oh, Ye's ทัน backed เซตตอน off. นี้พอๆกันครับ แต่เอไปทางบุก Expecting นิ that ด Dizzy. He knows he doesn't have much help. Heard it. All right.
มุมเย Anticipating someone แล้วจะกลับยังไงครับเนี่ย กลับยังไงครับ out on top. This has to be a one and done. He's got no help. เหมือนจะไม่กลับ I mean, it บ้า is นเนี่ย Ye, but Either. Make up. Angle's a little bit too Oi. open for my Oh, liking. boy. Oh, flicks Ooh. over. He just scopedถ้า out ยิง at โดนนี่ the ทอร์ wrong ปิโดปิก time. A little bit unfortunate. 30 seconds left. But very lucky for Talon as they push out. Viper's Pit deployed. I got the spike. And domain expanded. อุ้ย I don't know how Bleed is going to try to retake อุ้ยเจ็บ this. เจ็บโอเนอร์ Some blind sprays, but look at how Talon are evading every single one of these bullets. You got the Thrash to try to push through and just capture a little bit more space on it. อุ้ย But Talon are very aware of this, and look at มีคน how Jip มี Boy คน just cover instantly ดิ peeks off at the off angle to cover his ยากอยู่ teammate. ยากอยู่อันนี้ยากอยู่ Bit of an off shot, but nothing all too much apart from that. Bleed has to, yes, exactly. I'm a bit concerned now for Bleed because that Dizzy should have at least caught the attention of one more player from Bleed to slide over to try to help Ye, and then Ye gets caught by the 0 point, and he's in a world of trouble even if he had the dash. Just a really difficult position for Ye to be in on his own, and the flood take for Talon, you know, able to punish that situation. So ส่งไม่ค่อยดี I เนี่ย think ตอน if นี้ I'm Bleed, if I'm scary, you know, you got to be a little bit more on the ball. The comms have got to be a little bit Ball better. pa. If you see that Gecko utility, that should be one of those key indicators that there's a good chance that there's an execute coming. That Gecko utility is often, just like Sky, going to be kind of that leading utility that you have to be aware of to make your rotations off of. It's a little bit odd sometimes. Placing alarm bot. And just to recall, I mean, really quickly, Icebox was also one of the maps that Bleed played towards kickoffs. They had some good performances on it, but it was also on this map that they kind of dropped to global esports. So some questions in my mind right now. They were the ones that left this map open, though. Talon picked the attack. So it's up to Bleed to really adjust around this. They have to show us that they have a strong enough defense. Ye back on the operator. โอ้ยโอ้โห But look คุ้น at how ๆแผน Talon นี้ just surprises บิน and มาพร้อม bursts กับ through. น้อง Governor with the blades now at the ready. Hops on over Ui. through the high, through the ทิ้งแรง cascade. ทิ้งแรง เอียงตัว Punished by เข้าด้วย Scary. เอา Good จับ job as Scary tries to โอ้โห backpedal. เสี But ยทรงเลย unfortunately, Kiting will not work out today. Surf able to pepper him down. The rest of the squad now trying to come back in. เมื่อกี้เห็นโกวเนอร์โดดข้อมแพงปะมันหันข้างเข้า For some exit frags, ไม่ unless ให้ they แบบ can ว่า find an คน opener. อยู่หลังบ้านเห็นเร็ว It's going to have to be really quick couple kills if Bleed is going to be able to press this. Good positions. Oh, look at Cruz. There's nothing you can really do อุ้ย here. เซตลองดีกว่าเซตขอลองว่ะ You can already see Ye Ui, isไม่เอาดี basically กว่า in an angle where he's ไม่ going ได้ to be saving. So Gonna ไป walk ละ back out. these pushes are not being accounted for by Bleed. You know, there was an early 0 point to check at the tube angle right as Retlo was placing his alarm bot. And then they're able to kind of push through there, จิต get บอย some big 8 picks and open up some space. And again, Boy, Bleed just isn't ni- able to react in time. So เดือดเนาะ I would like to see a น่า timeout น่าจะ right บวก now from Bleed. You need to 20 กว่า start เดี๋ยวรอดูจบแบบนี้ getting this team on the same page in terms บว of ก where 20 they're กว่า going คือ to อะไร be เหรอ shifting ปะ their ไอ้ weight on the map, ค่า how แบบ they're going คิ to ว be คิว controlling เดทอะ some of this space. อันนี้2แบบบวกเยอะมาก The fact that แบบ round ว่า timer ยิง is ทุก not แมป ticking down เอาทุกแมปจิต อื บ ม อย ตายน้อย leads me to believe Governor, a great opener. Yeah. Enemy down. I mean, we've seen Governor Enemy still down. very impressive stuff. You're absolutely right. Paper thin, timeout being called. Lost 3 As rounds in a Bible row said, now, yeah. trying to find that lead right back in their hands. อันนั้นผิดที่แอดฟาสยิ Frost งเยอะเกิน still ไปครับ as animated as ever. I do Certainly. wonder what the mood is like on the Bleed comms right now because ทำไมเยถึงไม่ได้เล่นไอ้ขั้นสักทีนะ the way that this team operates, everyone has their role, and you หรือว่า expect them คู่ to มือ kind การ of ใช้เย deliver. กาอะไรต้องมอง ในนั้นแล้ววะมันอัพ If แพทมา someone's not able to, how do the rest of them feel? How do the rest of them kind of work their way ไอ้ around ลอง it? ดู I บู mean, มัน you มัน cannot ไม่ได้ let โกง your เหมือนเมื่อก่อน mentality just fall apart and crumble, Yeah. especially when it's the third map. Right. And I mean, some of those things that were going well for you on Lotus, look at Legia, he is in pain. It's What's going on? it's falling apart pretty quickly. โคตรบิ๊กเก็ You ต can อะ see the pain on his ทำงาน face. เครียด Probably isn't real thrilled with what's going on in the แล้วแบบ comms แรก or นี่เนี่ยครับ in แบบ2 anything. ตื่นละ You know, Ye still with that operator, still able to carry it over, but you got one Vandal otherwise on Zest still, and then it's a Guardian, a Bulldog, and a Stinger for Darion. But
I want to give Ban a ton of credit. I think he's doing a great job on this KO so far, setting อ up ยู่จ some น of จบ these อ่ะน้องโม plays วันนี้ for Governor. So some good synergy with your KO and your Jet, something you really like to see. You're gonna, on the other end of A, Lead is also attempting to create a little bit of KO Jet synergy of their own, potentially, but พี่เอมุม again, นี้ Ye ตลอด gets pushed up มุ here มซ้อม so far. So this belt control has to work out. Darion with only a stinger, so dangerous. These positions that Ye wants to opt from. Yeah, the range for the stinger not exactly the best thing. At the very least, Talon aren't exactly around A just yet. Now the alarm bot's been placed quite a bit further forward for Lead บุก on ช้า B. จั So ด I think trying to give themselves เห็น opportunities to make those rotations อย่างนี้ a น้องพล little เห็น bit ไหมอะ quicker, but Talon's been น่า pretty จะเห็ good น about เห็นกันละ when they กัน want to pull the trigger. There's not much hesitation. Very interesting. เอารู้ว่าหลังเหลืองนี่ There it is. โอ้โหเลยได้ดึง Good อีก call on the null command as well. กลาย So เป็น teammates 5-3 เลย can pick him up. And there is that go signal. เอ้า Got the double lurks in the form โอ้ of โห Ship จิตใจ Boys แตกสลายครับผม as well as Surf, and they're kind of watching each other's backs. This B squad. เอ้า Team Bravo. เย่ Doing เหลือ what they เชื่อ need to and shutting down some of these rotations. Ye's operator Oh. has been taken off of his hands. This was from Bleed's timeout, but Talon picked up the win. No charges left. Talon is just so on the ball in so many different ways. That combo there with the utility from Ban ใช่ really ต้องบอกว่า created ส the มัย space นี้ to อิน get เทอร์เน็ต that แล้วก็แบบการเข้าถึง execute เกมมัน going. เยอะกว่าสมัยก่อนสมัยก่อนเคาน์เตอร์ไม่ได้ Scary. คนไม่ I ได้ don't เยอะ know. ขนาดนั้น That's พูด not พูด scary. ถูก Excuse me, sir. Yeah, just เนี่ย an จอแบน insane สี win สุดจังเลยอ่ะป๊าป๊า by two here. คานเลย It's ไว very บาน impressive when he's like lurking like that. Yeah, and Chip Boys too. Surf น่าจะเปิด wins เต็ม against แม็กกับ Ye. เมื่อกี้ That's the one I'm thinking of as well. It's just everywhere. They're winning these battles. I mean, they're just they มุ are มนี้เย่ completely รอบ fired ที่ up. 5 ล้าน They're completely on point. Okay, And this same is plan. ต้อง Same ได้ส plan. ตาร์แล้ววะ Same setup. Scary still holding on to the reckoning. รอบนี้ขออนุญาตเล็ง What ใกล้ are you นิด gonna นึ do? ง Talon, on the other hand, is still pumping on these brakes, holding a bit of defaults, at least for the กู first จะออฟ คุณ 10 เนี่ย or เหรอ so ถ้าชนะให้ seconds. คารอนแล้วกั Lead น not ทีนี้ making a move, and pretty แต่ soon, เติมบีทไปนะ ตอนแรกคิดว่า once more, it's บีท that น่าจะชนะ Alpha and Bravo squad. You gotถ้าเรา Surf กลับ holding มา onto the ชนะ spike ได้ก็ this ดี time, though. Microphone activated. Wonder what crews Ban and Governor are trying to pull off. Trying to sell a bit of fake, perhaps? Picked up the Alt Orb? If they can get ถ้า around กู Ye, ได้วางเมียนติ but the funny thing is somehow this is ว่าทารอนเล่นดีนะ he's been doing this. แมปสองตั้งแต่แมป This สองมาเล่น aggressive ดี position onto A. Chip Boys just very cautious. Might be his time to shine. เอ้ย เอ้าแล้วตัด Sets up the first ตัด one. ตัวคีย์แมนด้วยดิ Reloads, pulls out. Spot Surf out Whee! by the top of belt. Now Governor creating a little bit of presence up around the B site. Reckoning has been sent 30 and spent. seconds left. The rest of them now going in for that quick mid to B, but the angle is being held by Bleed. Ooh, good little flash. Oh, Oh, wow. โคตร Not โคตร spotted เฉีย at บ all. ช็อต Actually, นี้ just taking down Retla really แม่สวย quickly. จัด Very Yeah. safe. อุ้ยเฉียบเกิน Oh,จับคน okay, ช้า well, Zest is gonna catch up. จับคนช้าหนึ่งนาย Great. คน Yeah. คนไปก่อนรอ Now ด gonna have to คน find ไปก่อน time รอ for ดเฉย his team to rotate over. Meanwhile, Talon are in prime อันนี้รีเทค position ยากจัด to actually แบบ hold เสีย some แม of ปคอน these โทรลหมด spots. แล้ว Look at Ban up by Kitchen. As soon as he spots the barrel, Ye tries to Oh. peek out, but unfortunately nothing doing. Ban with the double kill to put Ban ว่ะ Talon on top of the board. มันเดินยากกับมันแบบ Ban is playing so well right now. I กระ love จายอยู่ what ทุก we're ทั่ว seeing. มุม That ใน flash หัวมุมในแมป perfect on top of Retla. Tried to รี turn เท it, คยาก couldn't. จัด Get a free kill onto him. Then he's able to hold that kitchen angle. Governor been playing great. อุ้ยทรงแฟดเขาสวยเลยครับ Much more comfortable on that jet. Awesome. And he's so ready. He's so ready for it. And yet, Bleed just กำไรยังโอ้โห after that timeout, still not able to find anything. ไม่รู้จะกำไรยังไงแล้วครับผมตอนนี้ With that reckoning, expecting some of these fast hits, but แล้วเหมือนจะ Talon's ได้ doing a ด้วย great เพราะ job ว่า baiting out มี these ตังค์สำหรับบี ultimates, baiting out this utility. Ye does have the blade storm. Precisely. It is shocking after how good that Lotus was for สองวิน Bleed บี to ได้ see จาก them ปืน just พก kind of ปะ collapse Yeah, this that's why much. I'm really ไม่ wondering what's ไม่ใช่ what do ได้ the วีดีโอ comps sound like for Bleed right now. Talon, on the other hand, I mean, you're absolutely right. Dictating the pace with all of these little movements, little plays, tricking Bleed into ใช่ biting ครับ the bait. แบนเคยอยู่ที่วันครับ
So there has to be some adjustment now because after this, you're starting to wonder, are they going to go into อ๋อตอนนี้ BLD? เมื่อกี้เรา I mean, ยัง that's what ไม่ได้ we've แจ seen ก in the นะครับ past ยัง two ไม่ได้หาของมา rounds. เลย Scary goes into investigate with the cascade. Ye with the blades up onto the A site. Able to take down his counterpart. They know the hit is coming towards the spot right now, but they don't quite have the firepower. Jit Boys very sharp with it. Darren coming in for a bit of trade. The Thrash able to connect and land as โอ้ well. No 8-2 mercy against Bleed. You love it. I mean, you absolutely love to see it. Talon is a runaway freight เงิน train. ตันสุด 7 rounds in a row that they've strung together. Out lockdown as well to play with. One away from a couple also their own แมน as ยูกับ Bleed. บีใครส่งดีกันครับ But man, oh man, there is just no stopping them. Yeah, Blade ถาม got ใครก็ต้องตอบ one. บีกับครับผม Ye got one with the blades. That was it. We just haven't seen that same level of explosiveness. Yeah, the reads for Bleed. Although we have some kills, no explosiveness, no like adjustments. The reads against whatever Talon's trying to pull off, not quite there, Paperton. I agree. I agree. And you're not seeing those incredible multi-kills and ป๊าป๊าว่า that ถ้าเซิร์ฟ display เล่น of เจ็ตมี technical ภาพกว่านี้ prowess ไหม that you're used to โห with these Bleed อันนี้ players. 8-2 แล้วจะมีภาพกว่านี้อีกเหรอ Disjointed, and it's still sensing นึก some ว่าจะหลงทีม uncomfortableness out of players like Zest on this Gecko. And, although, okay, there you go. แต่แบบนี้โกเนอร์ลั่นอยู่ ลั่น Got the tailwind and updraft up onto the top of generator. Spike planted. พริ้ว High tide blocking everything off. Oh, look at เฮ้ย look at โอ้โห มุมอร่อย ต้องมี1ศพ Lockdown มุมนี้ just blocking it. Are they going to expect ยังไง this? ก็ต้องมี1ศพครับ ถ้าข้างบนไม่มา Really, they have to, ไม่ but เขา if ก็เรา not, ไม่ at least a couple เขา of players going down. Oh, Oi! there it is. Such a big burst. Two players just eating it. Now Ban chiming in as well. Talon. Uneasy last สเกลลี่ stand, ได้ but ยิน where's เหรอ the ทำไม crowd? แง้มขึ้นมาเช็ค Cruz เลย with the calling, reading and playing the map. The rest of his team executing his plans to perfection. It's just wonderful what they're Bleed. doing. I am so impressed with the way that they're using the map to their advantage, constantly taking different positions, constantly showing different looks on the attempted retake. And there was some awareness of Bleed that position. เย่ดีครับผม Where Governor was, but he's just รัดฟอร์ดจ้างมาเดินตอนนี้ เดินไล่บอล And now หา you're ย going to double up. Yeah, you're going อะไร to นะ double up his ชก talent. เพื่อนอย่างแรง Why not? ชกแบบ Last round, first หมาย half. ว่า Let's go. อารมณ์มันมาโทษที Ban one away from another null command, so he just gets that one pick, and then you can potentially shut down any of those big ults that are sitting in Bleed's hands, because they've got 3. The mental damage. Ye wants to Ui. pick it, but unfortunately, he's the one who's getting picked instead. Governor gets the Blade Storm off of that. They have the option to swap back to the rifles. And Talon just absolutely read and anticipated that. Perfect. Every time, every step since Lotus has been Talon ahead. They've been 2 steps forward after going 1 step back. Zest, you insane. Wow. Oh my โอ้ god. โหคดีเกือบพลิก An absolute mad lad. คดีเกือบพลิกครับ Walks forward by himself. เฮ้ย Finds a couple. โอ้โห Evens out the numbers a little bit. อันนี้พลาด อันนี้แบนพลาดนะ Right now. เอาแต่ไม่มา Scary can pull out the clutch. โอเค Talon feels ถ้าเมื่อกี้เดินหาย the 2 แน่นอน เพราะว่า pressure, มันไม่ได้มี back on towards มันไม่ได้มี A, Service เหลืองอะ called it clear. I'm pretty sure that Scary is right 30 around the seconds corner. left. Might have heard a little something. So coming back in to investigate with that Guardian, but playing it safe enough to rendezvous with Darian before he goes in for the hit. planted. These lurks pay off so well for Talon. In terms of information on the map, great Dizzy there. Lets them know. They need to give up a little bit ต้องส่ง more เวลา space ให้ม่าน to หาย make ก่อน this อุ้ยแต่ว่า retake a little bit คน easier. มีโคบครับ A little KO pushes to clear the high อุ้ย tide. เหลือเกินหนุ่มครับ Oh yeah, I love it. Genius. But here we go. Fragment and Bleed are trying to do what they Oh. can, able to deal with the front side. Now Venom. watching over onto the next. Scary sticks the defuse Oh. all the way almost through, but Ben แบ just น cutting things down at the right time, โมหม cracking ดพ the อดีด้วยเนอะ shields, มานะ Switching making sides. him go prone, and that's gonna Oi. be just the end of theกี่วิ first อะ half. Talon, very dominant start. Felt like the end of the map. I mean, it's 10-2, a must-win pistol coming up, and the only rounds that Bleed is able to win in that first half อาจจะต้อง are an การ eco อะไร and เจ the อตรงนี้ follow-up แต่ after that. ล่าเนี่ยผม It's ไม่ just เข้าใจดึงไมค์ It's incredible. And the one thing that really impressed me
these last couple พี่ว่าอาจ weeks. จะ It's the way that เวลามันฉุกระหุกมันไม่รู้จะ Talon ดึง is ใคร able แล้ว to อ่ะ use the นึกออก information. ไหม The แบบ comms are good, มันมี right? คอนเน Like คชั่น Surf อยู่ is แล้วเรา all over the place. He's going around the world, and he's still got the connection with Cruz. He's still got คิดว่าคงไม่มีคนครับผมแก้ขัด And he's got help from like Jip Boys as well. Yeah, exactly. They've got multiple players who are really, really able. Cruz himself, from time to time, will go on lurks. So Very there's, versatile. there'sร้อน so much ร้อนอะไร that's going on in their heads. And they're able to keep track of so much. They're able to make these rotations back away from B after Zets gets that double. You know, they explored a little bit, and then Surf's like, nah, I'm already on A nest. Like, come on over. Site's clear. Water's fine. Even though it's icebox, it's not frozen over yet. So แต่ว่าอย่าลืมว่าการแข่ง come ขัน on น่ะ over, man. คนที่พักแข่งมานาน Brilliant แล้วกลับ stuff มา we're seeing. It's มัน like as this match has gone on, Talon has gotten มัน better ไม่ and ง่ายนะครับ better มันแบบ and ว่า better. That's right. Coordination, ความนิ่ cohesion, ง it's ความ all อะไรมัน working out ต้อง for ไป them. The รีเซ็ตกันใหม่ protocols are pristine. Even in that previous ขอบ round, คุ you ณต้อง saw ฟังให้ผิดนะครับ Governor up on top แม of นยูยิง screens. ไม่ Even ต่ำ if กว่า he does 3 take a bit of ยิ contact, งแบบ Cruz was right underneath him to support with that off เอ๊ะ angle. ไม่อยู่เหรอ There's so much going right for Talon right now that unless Bleed are able to pick up this pistol right ก็อยู่ now, ตลอด มัน it's ไม่เห็นพูดอะไรเลยอ่ะ it might just be game over. Yeah, I agree. Has to be. And you can ไม่ see รู้ that พูดอะไรอยู่ even investing in เนียน 2 เหรอ sheriffs and 3 ghosts to try to get this done for Bleed. I mean, they're going big or going home, and you have to. Absolutely right play, I think. Already across over to the pipes, but it's going to be backed off by the utility. 0 point going to connect. Jip Boys not going to feel comfortable. And a maneuver โอ้โหแล้วโดนบีบไปหมดเลยดิ now for Talon. But look how much space they have on B. Look how much information they have. They know. ต้องขนาดนั้น Scary is watching เชี the ยร์ไท back ย though, คู่แหละ so don't want to overextend เกียร์ all ไทย too ครับ much. เกียร์ไทย ใช่ใช่ใช่ Taking บอกแล้ว the bigger, ถ้า wider 89 angles. Oh, but just sniped down with the sheriff Governor. ยังไง There's a ดี new อ่ะป้า sheriff in town, and his name is น่าจะ Governor. ไม่น่ารอดแล้ว The rest of them จบ now, ที่ after 13-2 getting ครับ that ผม bit of contact, แต่ want ตอน to นี้ come back น่า in จะ for a bit of ปั๊มหัว trade. ใจอยู่ Cruz just jump peeks it, gets all of the อยู่ที่ information. ว่าจะ CPR หรือเปล่า Are in control. I mean, you would think it'd be a bit RB of ไปจีน a downgrade. ถ้า RB ไม่โดนจีนซื้อน่าจะมา being บี governor, but in this case, I think they'll take it. I think it's totally fine. He's ต้องบอกว่าบี incredible. บีทะเลาะกัน Remembering that ช้าไปหน่อยครับถ้าทะเลาะกันเร็วกว่า VCT นี้น่าจะ video เป็น where อา they're บี talking about the อาบี outlaw. กับ Yeah, yeah, yeah. 30 seconds That was a left. great video, by the way. I loved the way they put that together. Shout out to the team that makes it happen. But here we go. Yay, wanting to take the fight down. Goes up. เยโมโฮ Able to shoot down Ban. Governor in for a เย bit โม of โฮหรือ trade. เปล่า Now holding on Oi. to positions. Oi. Darian Oi. comes back in to fight as Oi. well. 10 All these seconds fists left. อันนี้ flying. ครูโม It's โห gonna be Zest who sticks the plant. Cruz now in position, but shut Darian down by โมโหเหมือนกัน Darian with the เด ghost ยอน of โมโหกว่า Whisper that pulls Bleed Darian back into number 3. Yeah. Oh, I mean, it felt like Talon was going to win that with how much control of the map they had, with that opening pick from Governor, and now you just have to going even deeper into the economy. You have to keep winning. You have to keep snowballing. อุ้ย If you're Bleed, Darian having a You really go nice for round it. for himself, kind of Yeah. ตัว อ นั้น ยู่ดี แท ก็ ง อยู่ดีก็เปิดโหมดเฉย very little bit of what Ban was doing on the other side. But Ban has had a wonderful map. He's 13 and Still 4. good. Yeah. Oh no. Yeah. I think it shows that Bleed aren't just like asleep. And Ye's definitely not asleep getting that walk-up duel like that. Darren here to อย่า back เบียด him อย่า up. เบียดครับอย่าเบียด So คน a จะ bit of เกิด that tandem, that duo working together again, and Yeah, we some need leg so much noise, more of yeah. it. Got a couple of upgraded pistols, just keeping it in the ซื้อ bank. ปืนด้วยนะ Reading Super Talon's good. positions on the A เฮ้ย site. They know เจอ that ดี it's กว่าแน่นอนผมไม่ คิด ว่า ว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ potentially กี่ปีหรอก not แต่ safe to push through หรือว่า given the EOE จะเป็น toxic screen. มื So อขวา Talon แทน has สิ a bit กาย of a pistol plan now. Interesting เอ้า strat. And it อุ้ย works. ภาพคุ้นๆป่ะอันนี้ภาพคุ้นๆป่ะ And then they come back around screens. It's like they knew what the protocol would be, that there'd be just the killjoy. They could overstack that angle. Hey, then you got that separate squad again going in to retrieve the weapon that was fallen. And เอ้า the rest of them now trying to do what they can all the way from rafters, from Good leg, behind. good They leg. took down Scary. ได้ปืนด้วย Every piece of damage that Talon does here is just more painful for Bleed. As he tossed out, wingman to clear, under hell. อุ้ยแล้วแบนมี Raptors, ปืน nobody's เปล่า available. Surf ใช่คนมีปืนคือ do ใคร a bit จิ more บอย damage. Bleed slowly thinning down in numbers. Wow. 1 โอ้ enemy ไอ้ remaining. คนที่เหลือคนในท้ายไม่มีแค่โกด เสียหายอยู่นะ Well,
Well, he's going to lose this Phantom potentially. Nah, okay. I think he's able to make it out. Oh, so close. So although it is a win for Gonna Bleed take in it. this round, the damage sustained. Gotta repair the ไอ้ค hull น of ถื that อโกด ship. เอาให้ I thought Jim Boys was going to catch him on the exit. Possibly, yeah. I'm that confident in Talon right now. Like with the way แต่ว่า they're บีไม่ playing, น่าเล่น like ไม่น่าเล่นบน everything นะ they do. Like one split วินห่าง second. เยอะ Yeah. เดี๋ยวดู Oof. That's why I thought he might lose it, but yay. That's very fortunate he's able to hang on to that Phantom. And I mean, he's still focused. อันนี้แพ้แล้วก็ still ไปเลย dialed ป่ะ in. ป๊า บีดเลย มันเป็นเก็บ But คะแนน look, นะดิ Governor's เรื่อง เก็บ เล่ คะแน น น เยอะ away หน่อย from a Blade Storm. อืม So even if they go on an eco, แต่ก็ไม่มีแข่งป่ะหรือไม่มี could have a game-changing ult. And what happened อะไร to ที่ต that ลอดนะ glass half full ถ้าสม paper มติว่า thin? ตกรอบก็ไม่มีแข่งแล้วป่ะ It's gone. Well, it's now it's มันยังไม่ Talon's มีตก glass. รอบแบบนั้น It's not Bleed's glass anymore. Talon glass from the Talon team capsule. That's right. All it took was that moment. That was the ทุกคนเดี๋ยว that was the ขอกินแป๊บนึง game-changing นะปิดกล้องก่อน play to My show us word. the capsule. I'm gonna Classic. play the opposite of paper thin right now. I'm gonna be devil's advocate. Uh-huh. Bleed, you know, with that round from before, some of them are on pistols, so they get to buy back up. They've got the rifles. If they can convert this to the bonus, perhaps you might be able to see some more rounds coming from them, and then maybe you have a bit more of a shot. And not only that, that would instill a lot more hope and confidence in the rest of the teammates. And all it took was ด่าน one นี้มัน player โทษยึด to กลาง make ไม่ it ได้เป็นโค happen. ตร Sometimes นี่แหละ that's โร what เท you ตโค need. ตรยาก Yay, going in for some of these duels that way. Once the rest of the team sees that, all right, he's doing it. He's putting in the effort. He's putting in the work. I got to do the same thing. Look, I have no doubt that these players are capable of turning it around. Bit of a dash in and out for Ye, trying to poke and prod, trying to figure out what's going on. And here's U-tilt dump on top of him, and Surf gonna find one. โอ้จ่ายของโคตรสวยอะ Puts up the wall. Now there's a green wall in front of Bleed. They can't break through it. 10 seconds left. Holding some of these angles. Good shot. Still scary up on the zip line. Zip Boys just not quite having the help, but running out of เฮ้ย time. ไม่ทัน Can't get the plant. Governor โอ้ knows โห it. อุ้ยจอดเมื่อกี้ทารอนเคาน์เตอร์โคตรสวยเลย Oh no. I love when จ่ายของสวยจัด everything goes high. Not like this. ผัดมาม่าครับผมผัดมาม่า Yeah. I can't believe Scary hit that shot from a rope. That was, yeah. A little bit of a circus play, but still, I mean, it just tells you that Talon are holding อะไรนะ positions, throwing a little bit of shade, which got scary. เบรกเพื่อนทำไม He said he was back after he won Ascension. I mean, he was good early. He was. แต่น้องหมีกับน้องพลก็เล่นด้วยกันบ่อยปะ He's been pretty good today, เออ actually. การ I ส mean, นิท he's กัน been the best player for Bleed, hands down. อะไรเพื่อนทำไมเนี่ยสักอย่าง But it's him in the IGL role. Look good to start. Since then, it โอ้ seems เจ้าของ like ทารอนชอบแน่ he's เลย not really able to kind of keep his grasp. ถ้าแบบว่า on นักแข่ง the แบบ map. ว่า But ฟิลอย่างเงี้ยตอนแข่งอะ huge credit to Talon and putting Cruz ไม่ back ยอม into the leadership role, บอกว่า knowing เบ็ด that เพื่อน he ทำไม has a ton of that experience. He's been there, done that, and he's able to keep his mental in check through 3 maps. I concur. That's อ๋อ really เบรก what's เพื่อนทำไม happening อะ right เข้าหวัง now, and it just feels so great if you're on Talon right now. That's why Surf is popping off because ex-teammates once again. Mosh pit lineup back in. ผ่านแล้วรอ They've รี got เทค all the space. Bleed. Ooh, เอ้า bit of a blind spray catches an unsuspecting Jit Boys. Now Bleed. Although they lost the previous round, still very much in this race. Just got the nanos on the spike, so you got to play up close and personal here as Bleed. เซฟ Don't เลย have เหรอ any other post-plant utility, really. You do Save have aเลยเหรอ reckoning, and it's going to just be a save for Talon. Yeah, this is right. This is the correct play because Look at economy. you have, look at the economy and look how many rounds you have ahead of you. ทารอนเจ้าของเป็นคนไทย It's เล a ยไหมครั long บเลย road before Bleed even เกา comes หลี close to making this look like it's a contentious map. พูดดิ Now what I'm thinking about is next few rounds, Yay, Scary, holding on to their ultimates. True. A lot of potential that they can make happen with those tools. เราเหลือเยอะ Grab an orb เอา for กัน his เย็น ass. ดีกว่าใช่ไหม ค่อยๆกระดึ๊บกระดึ๊บ That กระดึ๊บ thrash. Lot of tools. อ๋อเขาบอกคนฮ่องกง CEO เกาหลี So it's possible for Bleed to climb back up. Meanwhile, for Talon right now, just needing 2 more rounds. They've done a good job so far. They've shown us really interesting strats, especially with the
some of the pistol ones where they wrap back around through screens, working together as a team, holding some of these defensive angles up on the A site. What are they going to do next? Jit Boys and Surf maybe going to have a lot of pressure in their face. Jit Boys seemingly took that 0 point intentionally. Kind of curious. Yeah. Trying to bait them around into this crossfire. Pretty quick rotation now from Cruz and Ban. So this is going to be a pretty tough take. These ultimates, if they're going to come out, are going to have to hit, and they're going to have to hit hard. Oh, no, not like that. ทามมิ่ง Off timing. โดนนะ ทามมิ่งคนมันจะโดนอย่างเงี้ย Still, the rest of the team have their protocols to push Oi. up onto the B site, off of the high tide, off of some of the dizzy tosses. Ye has collected up on แล้วเย so เดินสุด much ไง space. จังหวะเนี้ยเอ้า Cruz holds his ground though. Surf comes back in, anticipating some of these angles. Now 2 players left, and Scary has his work cut out for him. Cove down, cuts off mid, tries to hold it off. Zest still alive, has the thrash, needs to play วิน for สำคัญครับ time. Tries to stay alive too. They might not know that Scary's still here. โอ้โหเรียบร้อย Then เฮ้ยขอบคุณน้องยูริกะด้วยนะครับ Surf 2 ปีแล้วนะขอบคุณครับผม crouches, not quite able to connect the shot. นั่งพอดี In a 1-on-3, not Bao quite sủi doable đấy. for Zest. He just peeks out, trying to do what he Tăng can, màn. but that's going to be it for 12. now. Talon reaching match point. Yeah, and it's just a lot of confusion, a little bit of indecision for Bleed cost them. You know, Retla coming back in to play for this Bleed squad. Looks like he's not quite fully integrated. เลนล่าแม่งเศร้าจัดเลย The open space that's being left open on the map. มีหลบในจริง Governor ด้วยนะ makes him pay, and then Governor swoops in to collect that last kill, and now you're 1 away from Talon taking this match after Good job, losing good job. their map pick of Lotus in a position they can have a great start to stage 1. I mean, the trend of it right now, it's as these teams try to pull off some of these lurks, it doesn't quite work out for Bleed. Meanwhile, you've got players like Surf and Jit Boys just working so well as a duo. Look at how they're positioned again on B. Knowing that, all right, Bleed's going to try to go in for this. Full team's rotated over. Governor trying to set up a bit of a flank. Ui. Ye with the angle now hops up and finds Ban with his knife. เอลเดียโบโฟ Bit of a flying knife now. The rest of the team just trying to work against the spike plant. Scary able Spam to lol. catch a player as he tries to shoot out. มี Darian holding the angle, turning this firefight into an advantageous one for Bleed. Surf wanting to fight back. Governor no longer going in for the flank. Too many players ahead of them. ลูกหมดพอดี แล้วได้ So it's ด้วย going to be back to a save. We have the advantage. No need to do all too much. Yep. I love that เตะไกล they're very aware that they don't need to give any เจ็บ extra ตา to Bleed. A great execute here. A lot of knowledge in where that high tide is going to be for Ye, knowing that he has just enough of an angle to catch players if they swing wide out towards Snowman. And then Scary getting a big pick onto Jit Boys. That's basically the round done. Not able to stop the defuse were Talon. They tried to commit to it. They tried to. They just came up short of being able to clear the wingman. Because Cove wasn't invested there, right? The Cove was saved for that res on the Darion. So, not really too big of a deal in terms of the long-term scope of things. But I would be more excited about that res on a Darion if it just didn't take one more round for Talon. Because that would have been a huge turn of economy, right? Like, you're able to keep your gun in that situation, things like that. But instead, it's like, well, they need to win every round anyway. And they have plenty of money, so. Plenty of ults in the bag. Talon going to be working with some of their own Governor up and over. Huge. Down, Gets attacker Zest. spawn. Just a big อุ้ย investment. แล้วไหลขึ้นไปไม่รู้ไง I mean, while Bleed are ableเอา to แล้ว pull ไง off some surprises like the previous round, อุ้ย Are they going to read this? when it goes back into โอ้ it, โหปัญหาเลย They ว่ะ heard that rope. now making use of mid, exactly. They knew Governor did something, now trying to look for it. Spotted him out. There's the มัน site มายังไง captured. วะ โคตร Gonna have to make Oh, yeah, use ofว่ะ some of these positions though. Retla now dipping Hey, back and Tommy. forth. It's a good read. He didn't see anyone though. No. Talon อืม putting มุม themselves เย in นี่ แค่ แม่ง คนเดียวว่ะ Just set มุ a มคนใจถึงนะ Kind of revealed his position here. Cove going to be used this time to make sure the plant goes Spike down. planted. But I like what Bleed does here. They recognize the open space in the kitchen quickly, take advantage of it,
อุ้ย แล้ว themselves a retake chance ไง here ดี in this round. คูเมนติ Zero เซิร์ฟเม point น to ติ ensure that the side is clear. They know they are all around yellow and green. They've got the thrash, sends it out, timing a little bit off. เกือบ Thrash doesn't quite connect, but Surf jump peeks off of it. จี Now จี it's ไป gonna เนี่ย be down to Ye. Jit Boy น่าจะ sticking the GG defuse. He's got the poison โอ้โห cloud. Surf pressures แล้วจิต on. แบบจุ่มไม่สนนะ 13 to 6. จุ่มยาว Such a big and triumphant win for Talon Esports and some of the players, Surf and Cruz, as they play against their ex-teammate Talon. Scary. Awesome, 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 awesome. The way ฝาก that เชี they ยร์ just แพมเพิร์ kept ลเล็ก getting ด้วยนะค better, รับ they're able to shrug off ไปแล้วเหรอ that loss on Lotus, and from there it just felt like ไปแล้ they วครับ were in ป๊าไป firm แล้วครับ control of พี่ the เอ pace of this ไป game. แล้วครับ They were in firm control over the information. Everything seemed to be going their way. They made great reads. They found great timings for their lurks, for their picks, and Bleed never quite found the answers. Some cool stuff. Lotus was great for Bleed. I love the way they played that map. After that, it seemed like they just weren't quite all there. It didn't seem like they had that same synergy. It didn't seem like they had that same ability to kind of control the map, to kind of read the way that their ว่าสวย opponents จริ were ง using โค their ตร utility and things ที่ like ทักเมื่ that. อกี้ I don't think you should be super discouraged as a Bleed fan, but yeah, it's still taking some time with these new players on their new agents. จริง Zach พี่ว่า didn't look super อาจจะ comfortable มี on การ the ปรับ get-go, เปลี่ยน if ต้อ I'm งรอ being ดูอ่ะ completely honest. เป็น I ล่า feel ไม่ like he's ยังไม่ไหว obviously been well known for his Sova ป play ฏิบัติ in พักยาวครับ particular. ไม่มีกำหนด Yeah, you know, he is a good Fade player. We saw that on Lotus. The จริง Gecko เต็มไม่ได้ไป unbind ดู and เขา Icebox บอก was ไอ้ก็ซิล่า not วิน quite ของ what I ไปแข่ง I think that's one of the things. คู่แรกมาก็แตกซะละ It just takes a little bit more time. The rest of it will be broken down by our analyst desk. Congratulations, Talon Esports. แต่ไม่เป็นไรครับผม Talon wins their first championship Talon ชนะก็ดี points ครับ in this อยากให้ Talon ช full นะอยู่ best of 3. Their groove just got stronger and stronger with every round that passed, especially on Icebox. Yeah, I mean, this was pretty damn concise. I mean, it was a little bit of a rocky start, as you saw there at the beginning. They were able to start things off nicely, but then immediately drop the follow-up on the anti-eco. But they were able to right the ship and basically knock it out of the driver's seat the whole rest of this map. Talon just with a very strong read governor with, you know, continued pop-up performances. Saw that starting on that last map, and that very much carried over for him going back over onto this jet on Icebox, where he was just having a whale of a time. I mean, just mowing people down left, right, and center. So something I forgot to, mention when we come back to Icebox, it feels like there was a curse on the KO, but that didn't seem the เฮ้ย case ขอบคุณ here น้อง for สมัย Talon. นะครับผม We saw how 35 well เดือน they นะครับ kind of ขอบ adapted คุณ to ค it, รับ and the way that they approached it was so พี่คิดว่า T1 มีดี you could พอ see ครับ that ผ it ม wasn't really Ben that was starting น่า up จะได้สักแม the ตช์หนึ่ง initiations on that KO. He wasn't really throwing the flashes for the most part. He was actually waiting for Cruz to แต่ว่ายังไง start ยังไง with ก็ the เป็น get-go เล็ก first, ชนะ then แน่ he นอน supplemented things as the follow-up, and that made it, in your point, easier for Governor to start doing those entry frags into the site. Now, Bleed did try their darndest in the second half. They climbed back a bit, but it just wasn't enough. No, I think it was just a little bit too far gone. As soon as Talon got up to 12, it felt like, I mean, it always feels that way in those kind of moments where it just feels like this is impossible. Being able to claw back, 6 consecutive rounds of force out in overtime and then be able to get the win, it just seems so unlikely, and that's the problem. Is that, you yourself, when you're playing the game, when you're in that position, ถ้ารอบหน้ามีคน will ให้ตั้ feel งชื่อทีม defeated ที่ได้ already, ชื่อ even though ที the ม game ว่ะ is not necessarily over. ได้โลโก้เรียบร้อย Viperdemon was talking about it. We had mentioned it. โลโก้ I do เป็น think that this รูป Gecko แพม coming out แพ here ม with เพิร์ด possess, this is เป็น something รูป that เหล็ก very ครับ much ผม needs to แล้ว be ก็ชื่อ workshopped ทีม a little bit more. They Pamper เหล็ก didn't really look comfortable at really any given point there. เดี๋ยวรอ So ให้ I คน think คิด that ชื่อ that's ทีม gonna รอบ take หน้า some ก่อน more time to workshop, but maybe just the comps in general maybe need a little bit of a reassessment here from รอบ the ที่ side แล้ว of ให้ Bleed. กู Saw คิด them ไป doing ซะ something, ได้11 ไปรอบ very นี้ได้ different ชื่อ on แล้ว Pine, something that we haven't seen in a while with that breach coming through. Then they also move over. They have Scary not playing on, that more lurk controller role like we're used to seeing him when it comes down to, playing Omen or even playing Viper. They try to change it up. They don't go for the Viper, which has kind of been the mainstay on Icebox. They go for this Harbor, and it just didn't really find as much value as they would have liked. Yeah. Speaking of lurk, Surf was doing a good job at just kind of being on the other side of the map. Sure, he was going to get picked off sometimes. ยังไงก็เป็นไปเลยครับ He's not. He's like, guys, I've already cleared ยิ the งกลับ site. มาแล้วด้วย Come back here. You've already done what you could on the other part. I've already gotten this one. Come here. So we'll do แต่ that. สงสัยอยู่ว่า I think these are really good signs for Talon moving forward. จะเปลี่ยน Could be คอม a bit เปลี่ยนวิธีการ rough, เล่นกลับมา though. เป็น Their ก่อน next ม่อนเข้ามาหรือเปล่า matchup นึกออกไหม is supposed to be Gen G. Yeah, I mean, no matter who is going to be going up against Gen G, that's going to be a rough match for you. There's just no other way to Baseless on Earth comeback incredible at the moment, but ก็ไม่เถียงนะ this is a good first ก็ step จะบอกว่าจริงเป็น Baseless on Earth this is about
maybe I think even better than I kind of had anticipated coming into today. I was expecting to see 3 maps. I thought it was going to be a lot closer. รู้ป่ะตอนนี้เคสกายเหมือนใครรู้ป่ะ So for them to kind of break away เหมือน and have a Ronaldo ตอนที่ relatively Chelsea ชนะ clean run here on Icebox, ใช่ปะ I think is a good sign for Talon. Are they going to be ready to take down Gen G? Well, that one I think is a completely different story. Governor, if he can continue to trend upward and maybe have that opening performance that we had from him on the Neon versus the likes of Texture and Meteor, then maybe they're going to be in with a pinch. But I think there's still going to be some more work. But this is obviously a positive sign for Talon. For Bleed, as Paperthin was also saying it right there at the end of the broadcast, I don't think that Bleed fans need to go full panic mode. Yeah. It seems like overall the org is going to be committed to having Ye staying on Duelist. Getting him back in the groove there. We saw some good performances from him. I think, especially his raise on bind, he was putting up some solid numbers and, trying to go toe-to-toe with Governor. So I think that this is just one of those things where it's like, yeah, you just had some really overarching changes. You've changed your IGL. You have a new initiator coming in. You're experimenting with some different compositions. This is one of those moments where you're going to have to, unfortunately, likely suffer some losses. But while you go through those loss cycles, it's going to be the team... hopefully ถามว่าเล่นนี้ไม่ดี as time goes on. แต่ว่าจริงโคตร That's สุด exactly what it looks like. This is a vast improvement, I would say, from the เรามาดู earlier เรามาดู kickoff นี่ดีกว่า performance that we saw. I think there's a lot of potential here, and I think Bleed will definitely be a force to be ผิด reckoned บอย with, ครับผม especially by the time we get to split too. As 52 คิวนะ At บว least ก they still 14 have ไม่ใช่ that บ้าจัด structure that they can follow up on, compared, as you mentioned, to that kickoff. What was kind of interesting with that statement, with the Governor one, I'm just kind of looking forward how well he's going to be facing Texture. So other than that, just happy with the performance throughout. Aside เอา from จริง that, นี่คือแบบว่า still pretty good on the แจ่มอยู่นะ the สำหรับการ Viper เดบิว here. ต์ I ของ think he was น้อง able หมี to นะ create a bit of that impact when Governor was being picked off a little bit in the starting of the round, but so far again so good for Talon here. เปลี่ยนโลครับจากดูอัลลิสมาเป็นในส่วนของตัวอื่นๆอย่างเช่นเซนติเนลหรือว่าในส่วนของตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยน้องหมีรู้สึกยังไงบ้างครับกับได้รับบทบาทใหม่บ้างก็ผมชอบครับเพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้ความเข้าใจเกมไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ น้องหมีพี่รู้ว่าจริงๆอะ ไม่ ไม่ ต้องพูด ชอบหรอก เยอะ จริงๆอะ เลย ผมอยากจะจับเซตให้กูเนอร์อะมาเล่นคิวจอยแทนผม เอาจริงๆรู้จักน้องหมีมานานมาก พูดความคิดในหัว แต่าอยากรู้มากๆเลยว่าการปรับตัวของตัวน้องหมีเองโค้ชนึกออกไหมคือหมีเนี่ยเล่นกับโค้ชไทยมาตลอดน่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยแหละที่น้องหมีเล่นกับโค้ชต่างชาตินะอย่างแรกเลยปรับตัวเยอะไหมกับอย่างที่2ครับคือพอเล่นกับที่มีเมมเบอร์ใช้คำว่าผู้เล่นต่างชาติด้วยกันไม่ใช่ทีมไทยล้วนไม่ใช่ทีมไทยล้วนเนี่ยมีอุปสรรคไหมครับอุปสรรคก็มีอยู่แล้วครับก็คือเรื่องภาษาอย่างเดียวเลยเราเรื่องกับโค้ดกับโค้ดแบบว่ามีอินไซต์ที่เท่าที่แชร์ได้ว่าแบบเฮ้ยพอมาเล่นกับโค้ดต่างชาติฟีลต่างกับโค้ดไทยยังไงความยากง่ายอะไรเงี้ยก็โค้ชต่างชาติก็จะแบบรู้อะไรมากกว่าครับประสบการณ์แบบเหมือนรู้วิธีการทำงานรู้วิธีการทำอะไรไม่ต้องแพ้นะไม่น้อง เข้าใจเกมมากกว่าครับแล้วก็อธิบายได้ดีแล้วก็เป็นโปรเฟชชั่นอลครับแบบเวลาซ้อมก็คือแบบเวลางานครับแล้วแบบเวลานอกก็คือเขาก็ยังดูแลเราเป็นโค้ชที่ดีครับโดยรวม overall information น่ะภาพรวมทั้งหมดอ่ะมีคำถามได้ไหมได้อยากรู้ครับว่าพี่ทีมเนี่ยรวมไปถึงพี่เก่งด้วยช่วยเราปรับตัวเยอะไหมไอ้เก่งไม่ค่อยครับไอ้เก่ง ก็ส่วนใหญ่พี่ทีมครับพี่ทีมคือช่วยมากที่สุดนะครับผมว่าต้องขอบคุณพี่ทีมครับพี่ทีมช่วยผมใน3 อาทิตย์นี้ครับเพราะว่าผมเวลาซ้อมน้อยมากแล้วแบบปัญหาผมเยอะใช่ครับไอ้เก่งซะแล้วไปทางไอ้เก่งซะ ใหม่ แล้ว ล่าสุดที่เข้ามาเราเคยมาแข่งต่างประเทศแบบว่าเป็นเวทีทัวร์นาเมนต์แต่คราวนี้เราต้องมาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจริงๆอยากถามเรื่องประสบการณ์การใช้ชีวิตที่นู่นแล้วกันในฐานะเป็นเพลเยอร์ที่อยู่ลีกเพราะเราอยู่ยาวแล้วไงเราไม่ได้มาแค่อาทิตย์เดียวกับอะไรเงี้ยเราอยู่ยาวรู้สึกใช้ชีวิตยากไหมหรือว่าสะดวกสบายหรือว่าปรับตัวได้แล้วก็ปรับตัวได้แล้วครับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายมี1แบบไม่กลางๆก็แบบก็ต้องฝึกแบบทำด้วยตัวเองทุกอย่างครับมันคือการอยู่คนเดียวที่แท้จริงเลยแบบเบสพื้นฐานเนาะทุกอย่างครับไม่อยากกวนเวลาเซิร์ฟนานอยากให้ไปพักน้องหมีฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยสุดท้ายแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะครับทารอนเราจะมีแข่งวันอังคารนี้นะครับกับเจนจีก็จะทำให้เต็มที่ครับคิดว่าเอาชนะได้เหมือนกันครับเอาไม่วันอังคารเลยเหรอรักษาความมั่นใจนี้ไว้น้องหมีพวกพี่ทุกคนขอให้โชคดีในการแข่งขันนัดหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆนะครับครับหมี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญครับพี่
โดนตัดไปก่อนแต่ว่า ได้พักกี่วันมาแล้ว เจอเจนจี อืม ไม่น่าใช่เรื่องง่าย อืม เพิ่งมารู้อุปสรรคนิดนึงก็เรื่องโค้ชผมมองว่าทั่วโลกก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆประเทศไทยเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกัน เอาเป็นว่าเหมือนว่าในเรื่องประสบการณ์อะไรต้องยอมรับว่าหลายประเทศที่นำเราอยู่อะเราก็พยายามจะเป็นตามพวกเขาเหมือนกันเนอะ ผมว่าปัญหา สตรีมโน้ตบุ๊ก สิ่งที่เราอินเทอร์วิวกับน้องหมีไปเนี่ยปัญหาเดียวของเขาคือเลยมั้ย ปัญหาใหญ่สุด เกมมิ่งเกียร์ ใช่ ไหว ปัญหานี้คือเป็นปัญหา ไหวแน่น ที่ อน ระหว่าง ครับ เพลเยอร์กับตัวอุปกรณ์ที่เราใช้มาตลอด ครับ ความเคยชินอ่ะ ไหว แล้ววันใด แน่นอน วันหนึ่งมาปรับเป็นแบบเมาส์ตัวอื่นหรือว่าเกมมิ่งเกียร์ตัว เดี๋ยวนี้ อื่นเนี่ย โน้ตบุ๊กแรงครับ มีปัญหาละ แต่ต้องยอมรับการตัดสินใจของไรออดเหมือนกันเพราะว่า ครับ มันใช้ไม่ได้จริงในเรื่องของกฎเนอะเรื่องเฟิร์มแวร์เรื่องซอฟต์แวร์มีปัญหากับ แล้วอาจจะมีผลก็เลยเนี่ยการปรับตัวของหมีก็ถือว่าเป็นมืออาชีพ เปลี่ยนเมาส์ใหม่แล้วก็เล่นได้ อันนี้ถือว่าชื่นชม ต้องบอกแล้วกันว่าหมีเนี่ยเป็นหนึ่งผู้เล่น คืออะไรวะ ที่คอนดิชันตัวเองน้อย อะไรใช้เมาส์อะไร คืออะไรก็ได้คือฟังมาโดยตลอด อืม นึกออกไหมหมีเริ่มต้นมาแบบจากเดบิวต์จากทีมเก่าอะไรเงี้ย อืม จากเซอร์เซียเซตเก่าที่ไประดับโลกมาน้องหมี ครับ เริ่มต้นแบบโอ้โหผู้เล่นคนอื่นเป็นซูเปอร์สตาร์หมด ครับ ตัวเองเข้ามาต้องพิสูจน์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอ่ะน้องไนท์เสมอแล้วเนี่ย อืม พอมีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ก็ปรับตัว อืม แล้วก็เล่นได้นี่ขนาดวันเดียวนะ ครับ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเขาจับเมาส์ตัวนี้ไปให้แบบเข้ามืออ่ะผมว่าดีกว่านี้ ใช่ แต่ แล้ว ว่า ก็อืม ต้องไปอาบน้ำไปกินข้าวก็ถือเมาส์ไปด้วย อะไรก็เกินไป แต่ดีอย่างหนึ่งที่ ครั เห็ บ นอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าเป็นเวอร์ชันที่โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ ใช่ เป็นเวอร์ชันที่โตเป็นแบบ พี่เป็นน้ เล่ อง น พี่ โล บุ๊ค อื่น ครับ ได้รู้สึกว่ามองเป็นเรื่อง ใช่ ดี ครับ เป็นเรื่อง ผม สนุกไปครับ ตอบก็ฉาๆ ทำไมฮะ จริง เรื่อง จริง คำตอบเนี่ยดูเป็นแบบผู้ใหญ่ขึ้น ครับ เรื่อยๆนะครับ นั่นแหละครับ แต่ว่าเรายังมีอีกคู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูศึกสายเลือดระหว่าง กลางๆ T1 และ PRX ครับผม เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งครับ ครับ we had from kickoff. Like, a lot of it didn't really matter. We did expect Ye would go back to duelist. The most we could do to prepare was, just see how he plays, how to avoid him. He's obviously their star player. But for the most ทีม part, บอก we ว่า were เจน going จี into โห a ดสุด blind. แต่ก็สู้ได้ And it was just up to our IGL, Cruz, and everyone else to just make adjustments as we play. ของอย่างนี้มันวัดกันหน้างานครับผม And lastly, you guys are going up against Gen G มี in เปอร์ your เซ็นต์อยู่ next match. มันไม่ได้แบบว่าแน่นอน Anything you want to say to Gen G players? We are playing with nothing to lose. I do not care. So good luck. All right. เขาถามว่ามีอะไรจะฝากถึง I เจนจีไหม realize, บอกว่ามัน I ไม่มีอะไรจะ noticed แพ้ you're อยู่แล้ว holding something right now, Yeah, so yeah, I'm gonna yeah, give you a yeah. chance. บอกเจอได้พวกมึงอะมาดิวะ มัดรวมมาเลย Buy the Right. Talon capsule, please. Buy the Talon capsule. This man has been holding this forever. It's literally like it has your Raise it sweat higher, raise it on higher. it. All right. Thank Yay. you All so right, much. Governor. ก็ Thank you เอา so เงิน much จาก and นี่ไง best ครับ of luck. การอนไงน้อง and BCT congrats today. I'll see you again next week. Thank you so much. And that was Governor. Everybody. อ๋อ We อ๋อ are เรา going to อ๋อเรา take ไม่ a มีอะไร short จะ break, เสีย but ครับผม don't go anywhere because T1 เราไม่มี will อะไรจะเสีย be ฮะ taking on PRX, and that's the one you Nothing don't want to good. mix. ก็ดูเฉยๆก็ได้ครับผม พักบ้างนะ พักบ้าง ต้องใส่บ้างสวัสดีครับผม ไม่น่าโดนเลยแล้วมั้งเพลงเพลินปล่อยแฮนด์แล้วตอนนี้ เมื่อไหร่จะซูปได้ที่อยู่นะซูปสตรีมซูปได้จบเลย ไม่ต้องปิดเพลง คู่หน้าไม่ผิดโผครับผม ยังไงก็ฝั่งเป็นเล็กครับแต่2-1 หรือ 2-0 แต่แอบอยากเป็น 2-1แบบพี่ว่า อยากดูมันๆอ่ะ 2-1 วันนี้มันไม่ได้รีบไปไหนอยู่แล้วด้วย คิดดูถ้าจบ 2-1 นี่พักครึ่งชั่วโมงดูบอลพอดีเลย โอ้โห วันนี้น้องจริงกลับมาแล้วครับผม อยากดูว่าแบบเปเล็กมันจะกลับมาสไตล์ตอนน้องจริงอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ม่อนมาเหมือนกับมันก็มีบางแบบที่มันแบบมีปรับเปลี่ยนระบบการเล่นนึกออกปะอันนี้น้องจริงกลับมาแล้ว มันจะกลับมาเป็นแบบ W ค้างทุกแมปเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย ตอนสมัยน้องจริงแม่งเอ็นที่ไซต์ทีแม่งโหน่ากลัวชิบหายอ๋อ
เฮ้ยขอบคุณน้องบาบาบีบูนะครับผม2 เดือนนะครับเวลคัมแบ็คนะครับขอบคุณครับผม Red Bull gives you wings. สมัยมีน้องเก่งเล่นเหมือนโซ่หลุดโอ้โหจริง立ち日グループ100周年私たちは愛する立川にかつてないワクワクや感動に出会う場所を作ってきましたそして今大きな夢の実現に挑戦しています立川と世界を文化芸術スポーツでつなぐ私たちが愛する立川を世界に愛される都市に立川と世界をつなぐ立ち日グループน้องเรียวรัสสวัสดีครับ ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวพักสัก15-20 นาทีนั้นจะเริ่มนะครับเมื่อคืนใครดู NA บ้างอะสรุปคู่เดมอนวันเท่าไหร่คู่ NRG เกิดอะไรขึ้น มันกลับมาแล้วใช่ไหมมันฟอร์มเดิมยังดูเดี๋ยวคู่แรกคอมโดนด่าคอมมันหมดพาร์ทชั่นเปล่าวะทำไมมันหนักขนาดนั้นนะผมแทงส่วนจะเหลือสูตรมาเถอะครับเดี๋ยววันจับเลยจะไม่ว่าตัวยิงเรื่อยๆโอ้แอสปาร์ตแม่งแอสปาร์ตน่าจะผิดที่แอสปาร์ตครับผมยิงเยอะเกินไปเราดิฟเอเนอร์จี26 กล่องที่ว่าคอมมันน่าจะอยู่ในจุดที่แบบเขาเรียกว่าอะไรว่าต้องเรียกไฟกลับมานึกออกปะคนมันเคยอยู่จุดแบบจุดสูงสุดอะเดี๋ยวเรามาดูที่มันเป็นไปได้ไงวะแอสปาร์ตกดไป78 ตัวแพ้อะไม่ควรเกิดขึ้นปะโอ้โหไม่คอมมันตลกจังวะนี่คอมตลกจัดใช่ก่อนหน้านั้นคอมมันก็ไม่ลั่นคอมตอนที่มันอยู่ทีมเดิมอะมันโดดเด่นเพราะว่าเรื่องแบบเรื่องไลน์อัพเรื่องอะไรด้วยครับผมเรื่องจังหวะอะไรเงี้ยมันค่อนข้างทำได้ค่อนข้างดีโอ้โหเนี่ยคอมเมตาเลยนี่หว่า กำลังฮิตเลยเนี่ยทรงมามาสเตอร์ป่ะเนี่ย NRG อ่ะเอาจริงอยากให้ NRG มาแล้วรอบหน้าก็สองทีมเหมือนเดิม
เอา3อ๋อ3ทีมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือมันใช้วิธียังไงในที่จัดการกลุ่ม15กลุ่ม16อ่ะเพราะเมื่อวานมีคนถามพี่จำไม่ได้เพราะว่าปีก่อนอ่ะเหมือนจะมีกลุ่มหนึ่งเยอะกว่ากลุ่มหนึ่งน้อยกว่าแล้วมันมีเหตุผลว่าทำไมกลุ่มนี้ถึงเยอะกว่ากลุ่มนี้ถึงน้อยกว่ามันใช้สิทธิพิเศษอะไรนะอ๋อหมายถึงมันเอากี่ทีมใช่ไหมนึกว่าเอาไปมาสเตอร์กี่ทีมนี่ไงสีเขียวมีบอกอยู่เอามาสเตอร์ก็3เหรออ๋อนี่ไงเซี่ยงไฮ้อ๋อกรุ๊ปละ3อ๋อรอบที่แล้วมัน เราไปจำเป็นรอบที่แล้วกรุ๊ปละ3เหรอมันจะใช้ระบบไหนวะน้องจริงมาว่ะ เราไป เราไปเขียนฟอร์แมตให้เขาไหมมันทำยังไงเวลาแบบไปอีดิทอะไปอีดิทพวกของ Wikipedia ที่มันเคยมีแบบว่ามีคนแบบปั่นไปอีดิทอะไรพวกเนี้ยใครๆก็ทำได้หรือว่ามันก็ต้องทำไงวะ ไปอีดิทปั่นแม่ง G, they get the opportunity, they absolutely lunge at it. Now Jing is back in, but as we're talking about, is that 5-month break going to hurt them, or does he have a bit of an explosive return to the stage? I mean, he is known as one of, if not the best Rays in the world. I think this may still hold true, but I would say PRX is now officially the only team with 0 changes to the roster since last year. Yeah, pretty much. I'm trying to think of some of the other ones, but I'm pretty sure we have had changes pretty much across the board. A lot of teams, obviously, with overarching changes. But so yeah, this does kind of leave them out there by themselves, make them a little bit more unique. I mean, preferred agents, we already know. It's the Rays, it's the Phoenix, pretty much only on Pearl. Maybe they'll decide to run it elsewhere. I mean, we've been seeing it sometimes on Sunset. So I mean, they could try to do that, but that is also a big question. Is if Sunset comes in, do they still stick to the same duelistless comp? Because I think with Jing in, you can't actually do that anymore. So I think that you would have to play a duelist there. So maybe Phoenix could come in, but I had to point out he has played the stage in the past. On Fracture. So maybe this could be, you know, he switches it up with I don't know. But we're looking at the Susanto Derby, Susanto Showdown. We're gonna change it. But I like to throw, some things are just not meant to be. Even if Forsaken's a little under the weather right now. This is always a highly anticipated matchup. I mean, their whole family, these two plus their younger brother, I think he's 10 or 11, also a superstar in this game. But here are some highlights from kickoff between these two teams. I mean, it was incredible to watch when they squared off before. I mean, just you know, going into overtime and everything. That series was one that just absolutely delivered on all fronts. But it is now a heads up where Forsaken has the lead. He hasn't lost yet to Xcurate. Xcurate's going to say, okay, maybe third time is the charm. You know, especially with you being under the weather. I wish you the best, but
you know, I'm still going to be looking for that win. Yeah, I just wanted to add as well with Forsaken that he's the player that has played the เออ most agents ที่ไปดู in คอนฟิกมา and ซัมติง he's แม่ง kind เปลี่ยน of มา showing 2,000 how เดือนแล้ว proficient he has been. 7 agents overall in the span of like 4 different roles on the controller, duelist, initiator, you just name it, he's done it. And he's probably the player that's played the most in the world. Like even ทำไม outside ส of ถิติ Madrid, เอ็ I ก think คูเลต this มันคง last วะ season he had to have been like the most flexible player up there along the likes of, you know, RB, Ethan is another one that really comes to mind as far as hyperflex players out there. But Forsaken, I think by far and away ขอ was เส the มอพอนะ most ขย่อมาดิ valuable of all of them. ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่ The amount of just roles that he is able to fill. I mean, hell, even in Madrid, just saying like, okay, I'm just gonna play Raze now on Split, and I'm just gonna crush people. Like, it's just nutty what this guy is able to do. And on top of all of that, I know everyone talks about the no IGL thing at PaperX, but honestly speaking, we are seeing more and more calling coming from him on top of playing pretty much every agent except ISO. Now we're looking at historically T1 and PaperX's map data here, and Sunset's obviously really good for PaperX, but it's good for T1 too. And Icebox, they both don't like Icebox. Look at that. Yeah. But things have changed for PaperX. Jing's back. Actually, I don't think Jing likes Icebox either. I don't think. Something tells me that Icebox is not going to be coming up in the series. I'd be very shocked to see if that one does come into play. But there is a lot of overlap here as far as where I think these teams would like to go. Lotus is one that very much juts out of my mind, even though that's a 50% for the side of PRX. But looks like we're about to find out as the map draft is ready. I want to see the coin. You never get to see the coin. What is it? What if it rolls like way too far for them to, you know, see if it's header? วันนี้เตรียมโต๊ะไว้ยังครับพี่เอ๋ย Okay. เต็มมาทุบเหรอ Competitive integrity. First ban for Alex. Talon. Alex. Okay, yep. Unsurprising. Yeah. เขาน่าจะแบบว่าใช้ iPad กับ Also อีกแบน unsurprising. Yeah, not having any wins there, not getting any success, and with the 100% win rate over PRX's 50%, they are going to be going for Lotus, so that does lean towards Xgrid bringing out the chamber once more. And T1 and PaperX, even last year, Lotus has always been, you know, an Lotus interesting map between these Bye, teams, wah. and definitely one of the stronger ones for Late T1 song map when they're there. facing against PaperX. Yeah. Liking the PaperX on bind though, that means that we could be looking at the double duelist once again. Jinx come back onto this, you know, the just aggressive have that satchels. Yoru with I'm it. already looking for the Yoru as well for Yes. Forsaken. I love it. อเล็กดูมีน้ำมันโดนขึ้นเหรอ Come into play, I'd be อเล็กบอก curious- กล้า I'm ไม่ really อยู่ไง curious to see what they ไม่ do มี on แบบ bind, ว่า because, I mean, even if they do go for the Fitness Yoru, that buddy. could just be something going over to, you know, the Gecko on that map, something that he's very proficient at playing. But Sunset as the decider, I mean, I absolutely love this draft because I think if T1 come out and they can maintain a win rate on Lotus, this seems like this could very much be slated to go all the way to 3. Oh, absolutely. And this is actually the same map draft as the previous match, but I feel like we're going to see, or similar until sunset. But I think we're going to see a very different style of gameplay. We have two incredible teams who have definitely, you know, proven their and how strong they are. And I mean, I don't know if it's too early for predictions, but how are you guys feeling about this with the addition of Jing? I know it's very exciting, and Achilles, you've spoken about, you know, on numerous platforms. Your opinion about this swap out? Look, I mean, I for one, I'm excited to see Jing back. He's just so fun to watch. He is just Raze incarnate. He has kind of taken that away. It used to be Bunny was like the guy who's got the best movement out there. Jing has overtaken. He is just so damn good. He's so much fun to watch when it comes down to playing this. And I think that even with Forsaken maybe feeling a little bit under the weather, even with Jing not playing on stage for about 5 months, I think that first run back, that first time back out on stage in front of the audience here, you know, brother v brother, I actually very much favor PaperX. I think that this is going to be an explosive return for Jing, and then maybe they hit a couple roadblocks down the line, but I think that this is going to be a nice little return to form. It's just going to be really fun to see them back on stage, and then maybe they suffer a little bit down the line. That would be classic PaperX. Oh, sorry. How are you feeling, Ansara, about you know, Monet or Jing? I mean, I definitely agree. I'm definitely missing Monya because I feel like he was such a awesome player that came out from PaperX. He had so many highlights. He also had that play where he was just trying to stab someone on Lotus. But I feel like, again, Jin coming back into this, it's not like, you know,
he's ผ a ม new ซิ่ง player. จัดแต่ He ตัว has เล็ก been playing with 2 ดู Viperdemon เอล for ส a กาย long time, so the synergy is already there. So I feel like, again, like Akilio said, it's just him trying to reacclimate to this newer เป็นเล็กดีอ่ะคู่ iteration นี้ of Valorant. And we were just looking at the last time they faced off on Lotus during kickoff, and of course Manya wasn't there, and it seems almost easy to slip Jing back in there. It's raised. Anyway, with that, I would like to invite the coach who has definitely changed the game for coach cams. We got Coach Alex from PRX here. Welcome. I know this guy. Welcome. Hello. Hello, welcome. Did you know the reason why Pacific doesn't have a desk at the desk anymore is because of you? We knew you were gonna be here. โดนไปหนึ่ง How ที are you feeling since Madrid? โดนไปหนึ่ง And, ที you know, I'm gonna jump straight into it because we don't have that much time. Do you ยัง think ไม่ได้ the พิจิกเลยครับ teams ผม here in ไม่รู้ดิ Pacific have an advantage เดี๋ยว because they จ had บ more วีคแรกก่อน time to prepare for stage 1? I mean, yes and no. Yeah, you have more time to prepare, but I think what we get from Madrid is match practice. You know, and you can't like replace that. I think between the two, I honestly I think I'd rather be here. You know, because I think match practice is sure it's nice, but like you know I want more time with my team to be able to like flesh things out. But yeah, so yes and no. And I have to ask about Jing. We all want to know about Jing. I think the obvious thing is everyone thinks, you know, you just reintegrate him, easy peasy. อ๋อนี่คือ everything's แฟนอ all เล็ก safe. เหรอ Is it really that simple? No. Okay. I mean, he missed Well, he missed 5 months of competitive play. You know, like it's. มันฟีลลิ่งเป็นยังไงวะต้องมานั่งสัมภาษณ์กลางงาน new stuff, you แฟ know, นเป็น goes คน like, สัมภาษณ์ "Oh, never seen that before." I mean, and everyone else is already like used to this kind of thing. And Asarai, he's a big Monyet fan. He has อ๋อไม่น่าเมื่อกี้แฟนอเล็กบอกว่า Again, you know, with เหมื Jing อนแทบ coming จะ in รู้จัก and คนนี้ Monyet not being able to play for PRX anymore, how is he doing? I mean, he's gonna come back to Korea very soon. The thing is, he's staying a bit longer. He took the opportunity to เอ finish อ his อารมณ์แบบแฟน studies. โบเตอร์ So he would have had to miss a week regardless. วันนี้ไม่ต้องเตรียมตัวเยอะเพราะว่ามันเย็ดไม่ได้มา But now he's just taking the เฮ้ย chance to really study โอ้ for it. มิ่นเกิน Best use of the time. Do you think that จริง if มันม่อน you ไม่ได้เล่น were แย่ to take that แต่มัน tack เล่น to แล้ว bear มันหน้าเหมือนเคี้ยว backstage with you, it would prevent you from being able to แค่มี desk จริง with อะ you, ไม่ so ต้อง you ทำ have อะไร to ไง be จริง cuddle จัดให้หมด instead of So, are you gonna give it to unleashing me? your fury. Cuddle. I mean, I think the Angry cuddle. production might allow you to take the bait. We haven't let Carlisle or any of the other coaches, but I've seen that tweet. if it saves the desk, then they might actually allow you to Maybe take I it just this won't slam it today. So I've already I'm calm now. time. Oh, yeah. Nice Tactic at Bear does home. that. You're finding your peace. That's good. Okay, I have to ask you about T1 too. Obviously, you know Kevin Excurate quite well. What ถ้า are วันนี้ your เป็นไปเล็ก thoughts แพ้ใครผิดครับ on going against T1 today? I mean, I don't know what to expect. เอ็กคูเลตผิด I ครับ mean, ผม they have a whole month to do like whatever they want to do. So honestly, I think this feels like the first match of kickoff. You know, like everyone's just retooling. I think it's nice that we had a bit of match practice in Madrid. พี่ You ผิด know. พี่เตรียมถูกครับ The โอเค travel ครับ time was พี่ sucked, ผิด but เองฮะเดี๋ยวพี่รับไปเองนะครับผม I hope that we can give them a good game because for us, you know, we have a new roster again, right? So we have to like feel it out. You know what I mean? I think normally this would be a really stupid question for me to ask, but given that you've just slotted Jing back in, I think that there's actually an application for this. Do you have should we expect anything new today? Because you guys have been delivering some crazy comps. So do you think that we're probably going to be seeing a lot more of the old comforts? I mean, we've had 5 or 6 days of practice in here, so I don't know. So 5 duelists. We can try. I'll float the idea. Okay, I wanted to ask the question because I've been asking all the coaches here. Yes. You know, with Laz bringing out the chamber, is someone here from PRX gonna bring out the chamber maybe Forsaken because he's done it in the past? I mean, just as a, we have a chamber comp, but Oh. it didn't look very good in practice. So it Okay. depends, you know. It depends. Sad. We might. It's got some use cases. Okay. Looking forward to it. And to close it off, before you go into your match, any shout outs to your fan or แม to ป your ไหน family อยาก who's รู้อ่ะ watching? เฮ้ยขอบคุณน้องสปริงเดย์ด้วยนะครับ4 เดือนนะครับขอบคุณครับ I love that. Again, 2 carrots, 3. มันหลุดไปแล้วมีแชมเบอร์แมป Well, oh, sorry. มีแชมเบอร์ในคอม I was like, vegetables? All right, we'll talk about this backstage. Oh my goodness, Achilles. Anyway, thank you so much, Alex. Of course, all the best to you and the Bye. boys. See you guys. Thank you. Oh my I can't believe you asked that. I'm sorry. Best of luck. I was really thinking vegetables. I was like, carrots? Like, yeah, he needs to eat more veggies. Yeah, but- that's what I'm saying. They improve your eyesight, right? Yeah, exactly. Allow you to see targets The across game better. screen. Yeah. That's what I was talking about. Of course. Oh, you guys are all weird over there. Whew, need to catch my breath on that one. But I'm really excited for this matchup right now. God, Achilles, you got me like
blushing I'm right sorry. I said that I wasn't going to do that, and then I just sent it. So. But anyway, let's cover predictions really quickly. We already know that PRX for you. PRX. Yeah. And this is just because they've been together for so long. Yeah. William here is being William. I will say though, this is way more one-sided than I would have anticipated. Yeah. I thought that a lot more people were going to be leaning in towards T1 here comparatively. So I'm really curious to see if we're actually going to be rewarded for this confidence, or if William's going to get a little bit of an edge up on us. Yeah. Well, with that, I think we are ready to watch the players walk onto stage, get ready into this matchup. We're going to go over to casters, Paper Thin and Quack. Thank you very much, Chubby Ninja, Kilios, and Aster, and of course, เวลา awesome coach Alex. That was a really อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่บายอะสถิติบายกับเจมเบอร์ไม่ค่อยดี Like ทั้งหมด answers they're really to the point. He doesn't waste any time. He's good at deflecting some of the bad Achilles questions. Like it's all good. No, I mean I think Alex is generally kind of that guy that you can always expect those really honest answers but they aren't like long-winded or anything. He's just going to tell you how it is. You know what I mean? And certainly, obviously, as Mika so aptly put it, the return of the Jing is the kind of big story of the day. But still, T1, man. I mean, yeah, I didn't pick them in my Preds, but I fully agree that with Achilles that I could totally see them winning this. Now, that being said, I got to stick with PRX because T1's never even taken a map off of them. So until they can prove to me that they can do that, how am I supposed to go against that unless I'm like gambling that, Unless you're William, I guess. Well, he's a gambler, so yeah. He's our maverick. I mean, I gambled on the last game and lost, so it's his turn. I mean, it's just a little bit odd, and sometimes there are factors to this. You do want to think about how Jing can fit back in the team. It has been a while, and at the same time, T1 has had all this time to practice. They have had a lot of game tape to study on. Maybe there are some counter or อันนี้คือมอนอยู่บ้านเลยไหม Alex isn't aware. Even Alex isn't going to be ไม่ prepared อันนี้ for it. เก็บคะแนน Well, เป็นลีก yeah, ครับ and I think like one thing to keep in mind เปลี่ here ยนชายมัน is it would not be off อยู่ script เกาหลีหม for ด PRX to come out here slow, even when they have practice together, even when they're kind of in a good state, in that kind of cohesion. They still sometimes have some really slow starts, and then they just kind of turn it on and take it over. And that's kind of what happened last time, right? That they squared off on split. It was an OT. It was very close, and then they just dominated on Ascent. Yeah, so afterwards. yeah, and the thing with Jing is, like I've talked to other coaches about going up against Jing. What's that like? And it's what's really difficult about it is that you don't game to game. He plays differently. It may look like from an outsider perspective that Jing's just blast packing in, he's just doing crazy stuff, but there's like timings and things that he does, like whether or not he's going to get in a smoke and blast back out of it, or he's going to just blast back through the smoke, like things like that actually make a big difference in how you prepare against a team like PRX and how you're going to be ready for the timings and things like that. So you kind of never know what you're going to get. That's what makes him tough to play against. It's a little bit unpredictable, and I think that's one of the things that gives us that much more confidence in PRX, because T1 might not really know how to prepare against a team that just slotting in Jing back in from a bit of downtime. So it takes a little bit of time, it takes a little bit of practice, but I'm sure that T1 has their own plans. We're touting Xcurate and his chamber back on this Lotus. It's still going to be that good. Is PRX prepared for it? I don't think you can ever be prepared for PRX until you play him twice, like in a couple T1. days. Like then maybe a little bit. So we're gonna welcome our teams to the stage, T1 and PRX. I just love T1's banner. It's so sick. Like that archer outside of their office in Gangnam. Yeah. So cool. PRX gonna get a big round of applause as well. Definitely, they have made fans everywhere across the globe. Truly, I mean, our best-selling team capsule. Yep. Of course. Pearl lets everybody know it too. Wow, and the first one to walk out onto the stage, take center. Of course, the return of Jing. How will this all fit in? Will PRX be returning to top form? I mean, of course, another team that we're thinking about is still Gen G with how well they have performed in the past few months. T1 right up next to them. There is a very slim chance. It is very possible. You never know what's going to happen in Valorant. Absolutely. I mean, I think, look, T1 is really, really good. This is a team that I had huge expectations for. They came up just short of making it to Madrid. And I love this roster. I love the way they play. Izu is a player that
everybody is telling me behind the scenes when I talk to other players and coaches, like this guy could be the next superstar. Like he could be the guy that you really need to keep your eyes on as a player that could kind of take over this league and be the guy that we're talking about day in and day out. We'll see if that's the case. Oh, We wow. still have to get over this Paper X team. Oh, Jing is back. Jing in there last year Oh, was the best totally. team in Pacific, was the second best team in the world. So you gotta dig deep for T1 today. Definitely have to. Paper X just looks a little bit more relaxed, like they've done this before. We know what we're about to do. We've got our game plan. We're just gonna play to it, stick to it, and let's see what T1 has. I mean, again, you talked about some of these players, but I think it's really interesting how they have this bit of chemistry. Rossi just being that whimsical fun guy for the team. And permanently on น้อง Viper. จริงไม่ใช่ครับน้องจริงจับได้ใบดำครับผม So that's just interesting how everything's Wait, going to I'm shape kidding. up. Full And of T1 shit. improved that Oh. much. Again, another player that you want to look And at, then it's also like, yeah, apart we from don't next year, know. I think we haven't really mentioned all too much, is still Saya player and how well he can perform in that duelist เขา role. เห็นเขา So, จับกันใบดำช่วง they've definitely given us some great performances against other teams like Zeta Division before T1. But up against Paper X, you know, this is always that tale as old as time, the old rivalry. Can they finally do it today? The second day of VCT 2024 VCT Pacific. Yeah, man. I think T1 เขา can ตรวจ do it. เขา I'm not ตรวจ going to เช็ be คกันยังไง surprised at all สุขภาพ if T1 wins, but I still have to go with Paper X, and they're going with the more kind of tried เอาผ่อน and ผ่าน true ได้เหรอ composition for both ไม่ใช่แบบ sides. ว่า No changes from their Lotuses. It's going to be forอะไร Forsaken นะ on that Cypher, X-Curate on Abdomen the รัว Chamber. For your Sentinel แน่ players, นอน an exciting matchup there, certainly. But คือเขาบอกว่า Paper X. อะไรเกี่ยวกับกระดูกในร่างกายคือ Yeah, it's just enough said. เพื่อนพี่มันเป็น The แข crowd น is กระดูก already อะไรมัน just ไม่ cheering ตรง for ก็ไม่ต้องเป็น Jing's return. I mean, he's unreal. I mean, he is the best Raze in the world, in my opinion, because of the way he plays it. So it's เป็น it's หอ a บ matter หื of ด again. Alex เป็ talked นหอบ about this หื on ด the desk that they had น่า so จะเป็น little ทุกคน time อย่าง and นั้น things น่า have จะไม่ต้อง already เป็นละ evolved so งั้นนะ much in the amount of time that Jing has been off of the team that you know Jing is seeing new things. He's having to learn a little bit of some of the protocols and some of the plays that are being set up and thought about by Paper X. A little bit worried about Forsaken being a little bit under the weather. That can definitely interfere with some of your comms and some of your thought processes and something like that. So maybe today's a day where Devi might have to step up a little bit, get a little bit more vocal. เอาคิวเลยครับ in kind of that บอล pseudo เปิดไปแล้ว IGL น่าจะหมด role แล้ว is เนาะ more like a, เมื่อกี้ you know, a เปิดเร็วไปหน่อย sub-caller type. Yeah, but แบบหน้านะ we'll see how it all plays out. Still, look, you're excited about Jing, ปัญหาสุขภาพไม่ได้เปิด but I'm excited about T1. I really like X-Curate on this chamber. He can be a game changer. He can be a difference maker if he's not accounted for, and that can be a problem for Paper X, where sometimes they don't really think through a problem quickly, and it kind of strings together a bunch of bad rounds for them, and then Alex has to come in and turn things around, which he's very good at doing. Very, very good. And you know, unfortunately for Desks, as we've seen many times, but he can do that. But that can be the Achilles heel of Paper X sometimes, is they don't really adapt to stuff and they kind of get tunneled in on their own game. ไม่ได้เรียน It ครับผ does ม a little bit. So I mean, as a fan, I would think, or even just looking at pure statistics, a lot of confidence, full confidence in Paper X as a team, as the players. But as a caster, you know, I gotta say, T1, you really want to see if they can make that improvement, if they can cause a bit of damage, if they can create a bit of that dent ครับเดี๋ยวผม in Paper X. Just คือ take คือ one เพื่อน map พี่อะ off of แข่ง today. กระดูก They ปูด are มา the แค่ ones ตร who งเนี้ย picked นิดนึง Lotus อะ this time. ไม่ต้องเป็นหรอก They have played this แต่ match ใช้งาน before against Paper X and ได้ปกติ AVL. นะ They lost 5-13. Yeah. Will today be a different story? To be fair to them, that was Monyet playing the Rays, so that's even scarier, maybe. Yeah, a little bit. But this has been T1's map, right? This has been their home. This is where you have, you know, really good plays. You know, Izu can be really tricky with that Omen. Rossi all Oh, over the place with the Viper, doing a good job holding down sights. X-Curate just Susan absolutely Todd, Derby disgusting map. with sniper rifles, giving those Power. long-range opportunities. Would like to see a little bit more from Sai. I felt like Sai was a little โอ้ bit โห weak. มาจ่อที่ A5 แบบนี้ The kickoff, like it wasn't รู้ his เลยว่าจะ best ทำอะไร ใช่ overall. He's still quite good. I have no doubts about Saya, but I'd like to see him pick it up. แบบม่านเปิดสักทีไม่ไหวแล้วอะ Starting on the attack, and A site completely left open here. T1 expecting a B hit. They have overstacked the mid of this map. Almost feels intentional. I wonder if they'll break the door as well. But at the เฮ้ย very ขอบคุณ least, น้องแมนคาริโอนะครับ5 เดือนนะครับ Time เป็น on แฟนนะครับ pause. เดี๋ยวผม But Take if things forward, go right? exactly right, and Paper X Yeah. are just, you know,
gearing up to head. เอาละเริ่มมาก็เปิดเลยไง I forgot T1 was playing โอ้โห today. Oh no, that's right. That's right. They are the tech pause curse. Lost We've seed, innit? actually identified the real curse, and it is T1. I'm sorry to T1 fans and the T1 org because you're all wonderful people, but you are cursed. เฮ้ยขอบคุณน้องปิกกี้ Some นะครับ kind ปิก of an กี้ issue, ปิ of กกี้ course, บู with นะครับ just ขอบคุณ iron นะค out รับ those ขอบคุณครับผม bugs, but for now, I mean, still, it's back to that. We had a pretty good day yesterday. It was pretty smooth. One little tech pause with an audio issue, very quickly solved. Wow, flew from NA. Nice. ขอบคุณน้องเกมนะครับน้องเกมนะ16เลยนะครับขอบคุณนะครับ Tons of awesome stuff to do, especially not just in Korea. In Korea, there's unlimited things to do, but in this entire complex, there's awesome stuff to do. So Yeah, I you saw gotta some, come like, down and catch the games. K-Town, K-pop stuff. There was a sign that said JoJo is the best Susanto, the youngest Susanto brother. เดี๋ยวนะพี่เปลี่ยนจอคอมสตรีมมาเครื่องนี้ครับผมชื่อที่เคยเซฟไปมันหาย All right, into the game we go. T1 completely evading all of it there. Yeah, pushing down pillars. Oh my goodness. Is anybody, I mean, Devi's watching, but he's got the spike. คือบางทีพี่ไม่ได้จำชื่อ ID ทวิตไงจำแบบจำชื่อเลยอะ The crowd. So many gasps and no's. They have no idea, dude. Tree being taken now as the toxic screen goes up. We do เฮ้ย have ขอบคุณ a พี่หมิง couple นะครับ players ผม from ไว้มา PRX ซับขอบคุณ watching นะ the ครับไม่ back. เจอนานเลยนะเจอ Executed นะครับ with his headhunter, 6 rounds. Pretty much a sheriff. Walking all รี the เท way ค through. Setting up the positions. บ้าจัดบ้าจัด Starts things off with the นี่ headshot onto Davai. Of course, now everyone has to divert their attentions away. You never know who's lurking around the back. Something still sharp as ever, though, able to take down Saya. Execute has been spotted. First headhunter shot whiffed. And something's just trying to play it safe, trying to play around the positions. Forsaken, unfortunately, getting taken out, though. And that's all down to Mind Freak. Still rounds left in the headhunter chamber. Goes back out. 2 players. A little bit too much. Body blocked and everything, and T1 picks up the pistol. Yeah, some really good ideas from T1. That early push out almost caught Devi. He barely got out of there in time. And that, but it forced ผม PRX to จัด have to ออก just เลยอยู่วัน really focus tightly in their defensive setup on the site. Like they can't really fan out. It's tougher to create some extra angles. Something did a pretty good job of trying to buy a little bit of an extra angle, but it's handled perfectly by Rossi and Excurate. And then they find the right time to pull off. Really smart. They're expecting the regress Rossi because they know บ้าจัด they have to stop the defuse timing. Knowing that Mind Freak's going to have to push that angle. Really well thought out there by Rossi. Oh! Quick reactions! One little peek, and with a Marshall, he does it all. Get out of here. I was just going to say, I mean, T1 was doing a great job. Rossi exceptionally with that Sheriff. If he's that guy who's, you know, bringing the fun vibes to the whole team, and he's having a good time, the whole team's going to have a good time. เอาแล้วไง You can never, ever kind of ได้เล่นดิอย่างเงี้ย doubt Paper X. No. I mean, he's got the outlaw, so แป๊บนึงครับผมลูก makes เข้า it มา easy to take down his brother. Sagan goes down, but still, you get an upgrade in a Spectre. Oh, something. Swaps back over to the Classic, but with the mount, just kind of exposes himself a little bit more. Rossi back in with the Sheriff, and the rest of the Paper X team trying to continue to pile up front towards A. Jing has a bit of an angle. He hears the footsteps. Oh, wow. Checked by Saya. Great job, T1. Couple of shots to divide too, but that's the most that he can do. ล่าทะลุนรก 2 players down. Still a pretty good win for T1. I could have gone a lot worse for T1. That opening pick kind of can send teams reeling sometimes, can kind of get in your head that nothing's safe, but Excurate very ready and kind of a stuck peak there. Forsaken not jiggling at all. Went for the angle. Something couldn't get underneath the mound. Rossi made him pay. Jing not able to win on his lurk. Well accounted for. Mental discipline really good for T1. Oh, good. Good job. I mean, that's the preparation coming in. Not sure what it is. A bit of an, okay, audio issue, I guess. fans crack me up. But yeah, you know, you can definitely see that there are some of these plans that are intentionally cooked up for Paper X. Because how often do you actually have a team that just completely leaves A open, pushes out a B pillar, just to wrap them around like that? Yeah, basically never.
Like, it just, this is the thing about Paper X is you almost have to kind of do the unexpected because of their unexpectedness, right? And that actually does throw Paper X off. It can be something that they have a difficult time accounting for, like lurks at weird timings and stuff like that. I've seen that punish them time and time again because they don't really think about it sometimes. Again, they can get a bit of those blinders, a little bit of tunnel vision. If you're going to find any fault in Paper X, there isn't much. That can be it. I am reminded of what happened against EG at Champions last year. So definitely a good point. A lot of things going up. A lot of Paper X fans, T1 fans as well, as Valorant increases in popularity in Korea. Accurate sign, please. He wants the signature there. A lot of T1 fans, yeah, for sure. Jojo, yeah, there's that sign. Jojo, yeah, that's one. I mean, look, both orgs, ton of popularity. You know, obviously, we're in Korea. T1's going to have a little bit of a home field advantage in that respect, but Paper X is just so entertaining to watch play that it's easy to make fans when you're that good and that unique. The way they play is unlike anybody else in the world. So it's always fun, and it's a bit of a challenge to the teams that go up against them. Right now, it's going to be T1. You know, in the past, we had seen Gen G up against them in kickoffs, but Gen G, you know, knew how to deal with it. Paper X trying to adjust to this, yeah. Gen G gave them a taste of their own medicine. They played aggressive and kind of were taking a lot of confident angles and pushes and stuff like that. So yeah, that was, if you're confident against Paper X, it can snowball. It can snowball a bit. Cam check, that was fast. Okay. Just starting things off with a bit of that lurk, a bit of a re-peek and 2 kills. So quick, collected. The rest of the team now pushing up. A little bit of mind presence to know that there could be more players trying to make this B play happen. It happened on the pistol round. Maybe T1's going to do it again. A is completely open after all. Yeah, something already getting up towards heaven. Good smoke, though. Very good. Allows for something to play around the positions. You got Jing ready with the paint shells as well. This is a good setup. It could be red. I mean, this is kind of what Paper X likes to do. Yeah, I know what you meant. All right, Forsaken. He's on for the ace. Okay. He's got the quad. This is round 3. T1's trying to play it safe, trying to do what they can do. But then Forsaken just comes up from behind. This is the same debut that we saw from Paper X last year in the regular season of VCT Pacific. Yeah, and that's kind of what you expect out of a player like Forsaken, even if he's a bit under the weather. Not too shabby. Almost gets the ace here. Man, oh man. He is darn close. Amazing. He looks good. มาถึงก็จัดเลยเหรอเจสัน From the fact that Jing is returning, another thing I think we haven't really quite spoken about is the friendship between Forsaken and the bromance. Jing. Yeah, dude. Oh, that spot. Great fade. I mean, that's going to be now T1 trying to fight in for this, but Mindfreak is not going to let them go down without a swing. Shrouded steps away, and they are definitely aware of it, but look at what's happening across the map, too. Forsaken through the link, catches Execute from behind. Now so much more space being gathered. You've got the trip wire in front of Rossi. He can't go through for free. Neural Theft just reveals. And that's the go signal for Paper X to get the spike over on A. Well, he's at least able to grab an orb. Yeah, why not? Yeah, I mean, that's going to give him the Viper's Pit next round. One way or another, he's only got a judge. He's not going to go for this. Forsaken's getting an orb too. We're all playing Pac-Man over here. Great game. I think Forsaken is already showing off why I love to see him on this map on Cypher, because he's so tricky to deal with. The mindfulness, yeah. He's all over the place. He's really good at holding the C site sometimes. It can be broken open, of course, but I really like the way he plays the Cypher. And Rossi, if we can find any value out of this. I mean, the economy is weak for these 2 surviving players of Paper X, but the other 3 have quite a bit of money. Waiting for exits. He's got the judge. There goes the first. Fires off a second shot even before he sees Mindfreak, and it does connect. T1, although Paper X picks up the round win, Rossi walks away with a bag full of gold.
That's huge. That's a lot. He's able to recover the op. Gets the Viper's pit online. Didn't even have to die. That's a massive, massive play for Rossi. Yeah, they don't get the round win, but it almost feels like a loss for PRX. Like almost. We'll see. Okay, so Mindfreak has From the Shadows available. Jing's 1 point away from the Showstopper. Something 2 points away from his Blade Storm. น้องจริง But on the other hand, น้องจริง T1 ไม่ต้องเป็นท already หารแล้วครับผม has จับ two ได้ใบ ultimates ดำ at the ready. Economy maybe not the greatest, but they have a lot of tools at their disposal. That could really change the dynamic. Here we go. Whoa! เฮ้ยเอาไม่ตายเฉย Quite connect. Side player in a bit of a tricky position right now as Forsaken hunkers down. Watches out over on the pillar and catches onto 2 more players. B side is open. Knew there would be the reload, and he knew he could push through. Really smart play from Forsaken. รู้ว่าผ่านไปหนึ่ง Jeez Louise, oh god. And now it's going to be the operator with the angle. Down goes Mindfreak. But down goes a spike carrier as well. Side players เกม come เปลี่ยนเลยนะ back อย่างเงี้ย behind. Although they've got the positioning, the spike dropped. Viper's pit now up by Rossi. They know they should have this round. How do you push back in? Look at what's happening again. อ้อมาตลบหลัง It's happening again. I think Xcurate has a decent idea that his brother's doing this. All right, all right. Well, I want to see how Forsaken can if เพื่อนมันเข้ามาโคมไม่ได้มันกล้วยคุณเลด Do you know what your brother's doing? Or is it going to be a pick missed? อุ้ย ได้ They ยิน got แล้วนะ time to really make sure that they're set up. Kind of come from all 3 เปิด angles. มุมเยอะไป Unbelievable. One shot, เปิดมุม one เยอะไป kill. Now on to the เรียบ next. ร้อยแพ้ He's ได้เลย online นะ for the ace. Rossi's right around the อ่ะ edge of it, and Forsaken just sprays down. เมื่อกี้เอ็กซ์คุณเลดสวยแล้วอ่ะ ล็อกไว้อ่ะ มันไปเปิดมุมให้แบบว่า Game he's already having. กว้างไป 11 kills เรียบร้อย in 5 rounds. Are you kidding me? Just blistering stuff from Forsaken. ป้าจัด Goodness. I don't know what Jing was doing there. That was a little weird. He ยังเจ had สั a น toxic screen in front of him, and he went to try to plant with no cover. ทำไมมันถึงพยายามดัน Had it marked. I know. I know. Xcurate knew. Jing's just, or Forsaken's just better. Unbelievable. And the way that he was checking into the Viper's pit as well, making sure not to over peek out the corner. Rossi was the one who walked into his crosshairs. And that's just tiny little timings that allows Forsaken to capture that ace. Next round, PRX has been really good at going towards this A site. T1 now no longer aggressively pushing out of B. Forsaken goes back in for a bit of adventure on his own. Uses the cyber cage to set up the spy camera. มุมอ Does ร่อยเลย not มุมแชมเบอร์ expect นี้ his brother on the other side. He only spotted it, went in for the camera tag. The rest of the team though has already made their way in, but because of the smokes, Cyan player able to take down Jing, something in for a bit of a trade. 2 players remaining. You've got Noted, you've got the Blade Storm. Oh my. Comes down to sharp shooting. They know the angles. Something's prepared Ooh, for it. Snaps back onto Izu's head. อะไรวะน่ะ Triple kill on a hat trick now. He knows executed right around the corner อุ้ย too. Doesn't have the นี่ spike เกินไป though, เกินไป so ช็อตนี้ it's เกิน gonna ไป come down to kills. Can execute โอ้ be something accurate enough to จริงทำชั่ว outsnipe แล้วพี่ this. บ้าจัดอ่ะ Watches down the angle onto its stairs. It's taken a พี่ little เดี๋ยว too เอาเฮ้ย much time, so he brings back around. อ้า Catches something just as he peeks out. The เฮีย shot สไปเดอร์เซนทำงาน knocking T1 back 3-on-3. Well, this is starting to look like a PRX match for sure. It is fast and furious. And this time it's a bait and switch for Xcurate. Nice work there with Izu to get his brother Jason to fall for it. Rossi holding that door nicely. เฮ้ยมันไม่มีอินโฟเลยนะ This round. I mean, โคตร these เฉียบ huge อ่ะ multi-kills for PRX. You can see, wow, ผมว่าน่าจะ Xcurate เล็งหน้า wants that. He นี่นาน is ไปก็เลยแบบว่า He's got that serious look on his face. And off of the win, a timeout being called now by Coach. แต่ถ้าถือ Talon, ทามมิ่งถือว่าไม่นานมาก ถือว่าไม่นานมากนะ They ประส have บ an การณ์ equalized score. They want to bring it to a bit of a lead. They Should are be dog. sensing that PRX, are coming in with a bit of an adjusted strategy. In the past, maybe it's the hyper-aggressive stuff, but this time around, you always want to watch out for Forsaken on this lurk. Yes, I'm pretty sure that's the biggest part of this. Is that มีอย่างห they นึ่ง can't have เควินมันอาจจะเห็นสไปร์แล้วก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ไปเก็บสไปร์ And certainly for Alex, he's ใน probably คลิป trying to ได้ get อ them ยู่ a little bit more dialed in, trying to get them a little more disciplined because they're getting caught in some weird angles. Rossi's doing a good job finding some moments. ตอนนี้ไอสุแย่ละ Be ready for Xcurate's op.
got to make sure that you're not walking out in front of it. We saw it ไอ very ซู early ไอ on สุ when it was an outlaw. ชิป But หายแล้วครับ Forsaken ไอ got สุ in that ตอนนี้ situation, right, where Forsaken just kind of wide pick, wide peeks it enough. So you got to be kind of more diligent. Some of the smokes and some of those things, and it is going to be time for that tour de force to come out. And this is the double op setup. Saya player can pick it up as well, and we see that all the time with T1 on this map. Very potentially deadly stuff. I think there's also been a call for Forsaken to be a little bit more careful about some of these corners where Xcurt is definitely marking him. Something on with the judge, though, is a very interesting thing. They've managed to go in and flood down the B site. Spike has been planted. Jing with the showstopper. Doesn't quite land. Good bit of damage. Rossi comes in for the trade. Mind Freak trades right back. Paranoia sent out by Izu as they try to push back out from the door side. Shrouded steps into the smoke. Now they're trying to play around it. Divide definitely hears this. Goes back in just to free fire, but doesn't quite work out. Something comes back in off of the information just to try to collect on these kills. Point blank range. Saya player connects the shot, swaps over the plastic, and lands a great old one onto my. Is that a no scope? Just point blank off. Absolutely bonkers stuff. The pace of play is insane. ขอรีเพย์เลย I mean, this is just, oh no, the one-way Forsaken there. Just walking right underneath it. Yep. Yep. Unbelievable. Disgusting. Disgusting. That's why, I mean, Saya player still is that duelist that can always step up if needed. He เมื่อกี้ wasn't โค้ช maybe ทีวันตบ as ให้ไอสุ loud during kickoffs, but he definitely still had great performances, especially against Zeta. ดาวไปดาววิ Up against PRX, it might be a little bit different, but right now, today, this is shaping up to be a bit of a challenge for PRX too. We know how good he can be. And there's just no breaks on this game. I mean, this is just a full-on Z-hit. There is no hesitation with the Blade Storm to lead the way, trying to play แล้ว out ซั the ม back ติ of ง these เอาสุด Seekers. หรือเปล่า T1 are just trying to respect PRX as well. Walking through, Oh. did not check the corner where Izu is. Right up around the นับ side, หนึ่ง Jig's ปุ๊บ trying นับ to ยาว go เลย for ต the อนนี้ trade, but unfortunately shut down as well. T1 now having the numbers advantage, gonna press on with the pressure. You got the showstopper, the rocket at the ready, and it does land. Forsaken right underneath, not able to deal with the close quarter duel. Now Xcurt coming up from the door, they swung out, they captured Mind Freak, and we've gotten the round, gotten the lead. T1 moves forward. Yep, flawless for T1. Handling the pressure very nicely, not giving any opportunities for this aggressive style of PRX. Just having a good read on when they can strike, when they can get some angles. PRX isn't expecting it. เดี๋ยวครับ That's always, again, a problem that you see sometimes with PRX. I mean, Jing was trying to do something about it, but shot out of the air by Izu. Absolutely insane stuff. กำลังเทสเซตติ้งใหม่อยู่ต้องยิงเท่าไหร่วะเนี่ย They are เซตติ้งเลยพี่ already forcing that เมื่อวาน time ไปนั่ง out. ดูสตรี I ม don't เบน blame จี้มา Alex here. He needs to right the ship and right it fast. มันบอกว่า Definitely see if he มัน can ต้องปิดรออิน maybe พุต get อ him อ to ฟ work the map a little bit more. Maybe see if they can มัน put เค the ยไป tempo แข่งที่หนึ่งแล้ว down รอ a อิน little พุต bit. เปิดออนแล้วมันยิงไม่โดนเอ็น Get Forsaken to not walk in front of his brother's ก็เลย off. ลองย้อนกลับไปคิดตอนเล่นมารูได้แลกปิดนี่หว่า What are you gonna do? I mean, they're brothers. จะบอกว่าตอนแรกดีกว่าเหรอ It is hard when you like know each other so จ well like ำจำไม่ได้ that. ละ Like day to day, you're just like, who's gonna have the better read on the other? But I think it's also, I mean, they do have these strategies, they do have the set plans, but sometimes, perhaps, PRX things, you mentioned the tunnel vision overheating a little bit. They had the spike down on C. No real reason for something to continue pushing out all that far. Hey, You input can ครับผม admire the idea for Jing to try to go in for a ผม trade, เปิด but ครับพี่ after that, อ่ะ กลับมา without ปิ the ดละ numbers เอาบิ and the showstopper coming in from Saya player, it was just a bit of a tough round. I mean, I'm sure in his mind, he's like, well, if I พี่ can เปิ just ด get โปรเพเยอ towards ร์แต่ their ตอนนี้พี่ spawn กำลัง and get to that raise before the raise gets the showstopper out, ไอ้นี่อยู่ and I'll look like a ชื่น genius. ชอบการยิงของเบน But จี้อยู่ that's PRX, right? Like, this is the way they play. ปิดแม่งเลย High octane gameplay. ไปแข่งนี่ไง And I don't mind the idea. I do a ไปแข่ง little bit want to see Jing Sky pullอยู่ back there and then play a little bit further back, but it's going to be tough no matter Yeah. what with that showstopper in play. That's why it's a little bit of a tough position to be in. But at the very least, you can say that they have forced a โอ้ hand. ไม่ไหวน้องแอลแม่งโหดจริงเบนจี้อะไปดูแม่งเล่นอะ PRX, they had to invest just about everything they had into this round, and Mark. it still came up short. It's still a Guardian and a Bulldog. Forsaken still lurking. อ๋อ
ถ้าคนเล่นเมาส์4,000 เฮิร์ตซ์ต้องเปิดครับผม Protocols in towards C. Playing together, not extending too much right now. They've got waterfall. They've got the door marked. They knew where that plant was coming down, and Rossi tried to punish it. Execute waiting for the door to tap. Waiting for the team too. Forsaken should be able to hear most of this. You can see that he's วิกฤตละโอ้โห communicating it to his team งาน right เข่า งานเข่า Unfortunately blinded, not quite able to do all too much. แล้วดาวไวเอาสุดครับ Vi on the other side, a bit of a tap with the Phantom, but instantly traded. Spotted Execute through waterfall now. Something. Wanting to take the duel, they know they have to watch out for Mound. Trades coming in. And the timer สุดยอด still นักเท ticking เป็น away. ตัวเล็ก A bit more of a standard round as Jing alongside Mind Freak do their job and anchoring down this นี่ spike. ลีลาดี T1 Yeah. not able to retake. Not unlike before. Yeah, and I think ผิวจัด I think บอกเลย Alex probably told him LS exactly what you were looking at in that previous round. Don't go too crazy. Get the plant down, then settle in. 4,000 ปิดไม่ได้ Get ว่ะ these บิ post plant ปิดแล้วเมาส์กระตุก coverages, get your trades in place, and that's what gets PRX over the line here. A little bit cleaner in their reactions. Carpe having a really nice one. Getting 3 big ใช่ kills. ตอนนี้ใช้ 4,000 เฮิร์ตซ์หมดแล้ว Just isn't quite enough. Execute with that op. โปรมันก็ยังไม่มีใครใช้ 4,000 นะ มีซัมติงขยับไป 2,000 Didn't แล้ว overcommit to that angle. Didn't give Execute any real chance to take him down. Cyber cage up again. We're back into that same C strat. T1 trying to adjust around it. Reinforcing the site now with Rossi and Izu. Side player 2,000 joining มัน the team. ปิดไม่ได้ไม่ใช่หรอ Trying to use that prowler to set up Execute. Izu out of the air goes เฮ้ย something. เฮ้ย Was that pre-aimed? I'm curious, but he ผม definitely got that 4,000 ปิด shot. ก็โอเคอุ้ยอยู่ Now ที่เมาส์เลย PRX งั้น has อะ to rethink their decision. We can't quite go into C any ไม่เกี่ยวครับ longer. ไม่เกี่ยวกับเฮิร์ตจอ Yeah, this is not. They've overstacked it, and then on this Forsaken again. อุ้ย Wide โอ้โห swings just a little bit further. เสีย edge over เสีย the ทรงจัด crosshair. ช็อตนี้ Extra not able to fire off his operator. Mind Freak on the lurk this time. ยิงไม่ลงไง This น้ is อง how เอ you ง play เห็นแบบ Lotus. น้อง We've ชาย got the Neuro Theft as well, but น้อง Ross ชาย goes back in to investigate. น้องชาย Great awareness. เนี่ยโดนน้องยิง With the op now though, picked up from his brother, not quite able to flick back over. He wide swung that angle, opened himself up to 2, and had to check. Oh man, 2-on-4. Jing has the showstopper. Doesn't need it yet. Bye. Both players able to do so much. Now just pulls out the showstopper for a bit of security. Tries to blast back away into safety or hop away into safety. เสีย But 2 อันติด้วยดิ Izu playing off of his teammate gets the คู่แรกเป็นไง information บ้างอะพี่ and placed ตาลอนชนะ 2-1 position to perfection. บีบเป็น 6-4 ไง T1. ฟอร์ม The บีบ adjustments ก็ from both sides are great. ทรง But T1 still ๆดีขึ้น feeling ไหมตรงไปทางไม่ดี Well, she's Louise, Izu. Absolutely bonkers. I don't know how Rossi เท read สลา that. มัน That's ไม่ insanity. ผ่าน I don't know if there was an accidental footstep or sound given over by Mind Freak, but that's just tremendous awareness there. And Forsaken. ต้องบอกว่า again, บี we're ด seeing มัน these ทะเลาะกัน problems ช้าไป where หน่อยอะ PRX just starts to push more ทะเลาะกันเร็ว and กว่านี้ more น่าจะได้ space on RB the มา map. When RB it gets เซ to ฟ be too much too far, if ผล Forsaken การ just แข่ง kind ก็จะเป็นอีกแบบ of pulls back and holds a different angle, he doesn't offer himself to 2 potential angles that he has to worry about, and that's what ends up costing him. The timing, just too much. T1 exercising that patience. Now adjusting to another site. C has been blocked off by the Viper's Pit of Rossi. So in towards A. Trying to play around the door. You've got that Prowler being sent out. Something just trying to land the shot. Close the position. Good swing now coming through. But at what cost? You still got stairs to worry about. And Izu doing a good job at anchoring. Despite, you know, still calling him a bit of a rookie, he is providing that impact. X here now landing these shots. Down A. อ้าว ไม่ได้กลับดิก็จะมีวาร์ป Trying มี to วาร์ป buy อยู่ all the time he can. Forsaken. Huh? Got one. Forsaken's got to watch out for Rossi. Player Oh, standing. good dink. But execute with the shorty โอ้ jumping ไอ over. สู้มงจัดอ่ะ Wow. โอ้ผู้เล่น He knows. He knows. He's been pretty good at reading. Just because he's losing to his brother sometimes in the duels doesn't mean he hasn't read it น้อง pretty กระ damn โตดิ well. ครับผม Microphone activated. อันนี้งานแปซิฟิก Good ครับ grasp coming ครับเป็น in มาสเตอร์ from ครับ T1. แข่งเป็นลีกมา I เจอ love กันหม it. ด
I mean, but one of the concerns I have, and this is something VCT Pacific I mentioned at the beginning, is that if you leave these sight lines open for X-Gray to pop off with the op, he's gonna knock you down, and they're not smoking off that stairs angle, or at least they're not finding the right timings after smoking it off. That X-Gray ตอ doesn't บ allow แทน to punish ความไว้ it. วางใจ T1 They are กล้า on a buy เลือก and มา they are on B. ใครพี่คุเล่ On set 9. เพราะว่าแข่งแบบโปรซีครั้งแรก Oh my god. โอ้บ้า Sound completely robbed, low health, and it's still เหี้ย3แมปแน่เลยวะ T1 squad with so much confidence that แม they ป just บุก push ด้วยตีได้ out 4 เอง and decimate PRX. And it's this toxic ถ้าพี่ screen ไม่คิด that ว่า cuts 2-0 เหรอ off. พี่คิดว่าเป็นไปได้ คิดว่าเป็นไปได้ 2-1 PRX again, and they don't have any T1 ability to help มัน off มี the ดี back อยู่ of it โอ้โห quick enough, and so you lose your 2 duelists. The onto squad's that. been, yeah, T1 split in 2-0 half ว่ะ because of this. ฮะ2-0 เลยเหรอ We saw it ของ earlier. FG Jing ไซย่า died เพย์ trying to plant the spike, but เอาไป they เป็น still กลาง had ดี to กว่า cover เป็น the กลาง ground, but this time I don't. กลางเหรอ It's gonna take some heroics from Divide and ผม Mind. ว่า 2-1 แต่เป็น T1 ว่ะ Not ก็ today, มีเหตุ not ผล for now. เพราะว่า As we near จี the นมัน end of เพิ่ง the กลับ first มา half. เต็มระบบปะอันนี้เราก็ไม่รู้หลังบ้านไงว่าเขา 8-4 ซ้อมตลอด shaping up หรือ for เปล่าผมว่าไม่ T1. อเล็กบอกว่าเพิ่งซ้อมได้ 4-5 รอบ มัน I เล mean, ย just น่า think จะเป็น about how it T1 happens again. You got all of these players from the side of T1, and they are just 30 seconds prepared to toss all of these นี่ขนาดเจสันแบบลั่นทุ่งเลยนะ ลั่นจัด haymakers against PRX. That Nightfall, the toxic screen that you were mentioning, Paper Thin, and now the rest of them just collecting on these kills. Look how fast Oh they boy. start swarming. Poor Divide. All right, you look at first. He knew that one was coming in from defender spawn, and that's why he turned around. But yeah, 3 players coming out from Mound. 8-4 at the end of the first half. Yeah, this is great stuff from T1. All it took was that one time out. They were pretty well on track after that. หรือว่าซัมติง Great มัน2 มัน recognition เย there อะ by ปะ Autumn. มันเล Even ยแบบ after winning a round, that they needed adjustments, ไม่ that ซิ่ง they เหมือนเมื่ needed อก่อน to วะ kind of take the fight to Paper X ปรับ at ตัวอยู่ times. Get themselves into better positions, use their utility to their สอง advantage, บันเทิงนี่คืออะไรเมาส์ใช่ไหม kind of cut up Paper X ใช่ piece by piece. They certainly have made a bit of paper mache โอ้ out of คนญี่ Paper ปุ่น X เขา so ทำอะไร far. อย่างนี้แบบว่า What the heck? ดูแบบ ดูน่ารักอ่ะ The เฮีย Detroit FC ญี่ Jing? ปุ่น Like, what is that? The Russian น่า dog. รักนี่คือ But สิ่ง yeah, เขาทำหรือ it ว่า does, หน้าตา you เขา know, feel as though สิ่ง PRX ที่เขาทำสิ takes เขา a หน้า little เขา bit แผ่น to ปิด adjust หน้าเขาอยู่ around this. อ๋อโอเค You're เห็นพี่ mentioning พูดอย่างนั้นก็ต้องถามนิดนึง อ๋อ not turning them into paper mache. ก็รู้อยู่พี่เป็นคนยังไง There's so much ใช่ไหม that they have to kind เป็น of คนดี work around. Meanwhile, เออ T1 has had all this time to prepare. They picked this map intentionally, and it shows that they definitely know how to work their way around it. I mean, some of these setups where you have Izu watching for something as he tries to execute onto C. Execute marking a lot of these positions where he just knows whether or not ถ้าแบบว่า whether งบ it's น้อย gonna เลย show อ่ะ up or คุณ you know, ภาพดี some ไป of the ลู other ก้าเลย players ครับ from ผมแบบไม่ PRX. ต้องคิดเยอะเลย แต่ถ้ามีงบหน่อยก็ไปหาพวกเมาส์ที่โปรใช้กันนะครับพวกลูกิเทคถ้าจะเอาพวกเมาส์ Very นอกต few ลาดก็ rounds that T1 was completely fooled. ตอนนี้ที่พี่ใช้อยู่นะ They read แนะนำ things WL เมาส์ pretty มิ well นิ for the most บี part. เอ็ก Took some pretty ถ้าชอบเมาส์ spectacular สาย plays กลางก็เป็น Paper X ไปซื้อรุ่น to OG really มา dislodge X-Curate. He's 12 and 6. He's ตอนนี้มี having a อิงกับเอฟ phenomenal ครับผ half. ม Saya player ประมาณ 12 and 8. Rossi 11 and 7. Izu 9 and 9. But some of those kills Izu has gotten have been really flashy. So you gotta like what you're seeing for T1. And now over to the attacker side. Again, generally ก็ this map สำหรับพี่เมาส์นอกตลาดคือเมาส์ที่ไม่ได้วาง a lot of ขาย work to be ตาม done แบบ by Paper X. Looking ตาม for พวก some kind of ทิปพวกอาร์ม5อะไรเงี้ยอันนั้นคือนอกตลาดของผมสำหรับพี่นะเพราะว่ามันต้องสั่ง Oh, I don't know how Grace is going to work out. Something able to trade อย่าง off เช่นแบบพ for วก Jing, but unfortunately that โปรตี Sheriff เท has ค been เล dropped. เซอร์ส Executor ติล now on เนี่ย the other อันนี้นอก side, ตลาด marking pillar. ใช่ไหม Able to capture onto Forsaken. Mind Freak on the other side with Classic. Just peeks out at the right time, but ไม่ goes in พี่ for the reload. พี่หมดศรัทธาแลนด์ And พูไปแล้ว Rossi just แม่ง capitalizes. Something now with the เบิ้ล swings, เฉยเล and ย all of a sudden Rossi, cold and alone, feels the pressure, needs to get the spike down ที่เป็น at คน the ใช้เมาส์แล้วเบิ้ล very ยากจัดอะ least. แลนซู He แม่ง has จัด the ให้พี่ timing for it, but Paper X has the numbers. Sheriff going to be grabbed by Divide, able to get a big chunk of healing. That could be a very important factor. ไม่เบิ้ลแค่แลนซูนะสรุปไอตัวเนี้ยที่คิดว่าเบิ้ลเนี่ยมันไม่เบิ้ลนะมันเป็นที่ซอฟต์แวร์ที่ปรับซอฟต์แวร์ว่ามันไม่เบิ้ลหรอกเบิ้ลแค่แลนซูตัวเดียวเอง So if youที่ are วาง in อยู่ก็ Rossi's มีแลนซู shoes ตัว in ที่ this เบิ้ล very situation, you can sense the timing of which
Ninja PRX Suit might take to โอเค rotate ครับผม over back onto C. He's gonna ไฟ be นั่น using เมาส์ลูก Zoro กิ้ง some เบิ้ล peeks across the map. ลูกกิ้งเหมือนเบิ้ล It's gonna hear the footsteps, so คลิกไม่เบิ้ล less. Oh, what? Whoa! โอ้แต่ถ้าไฟนั่นเมาส์ก็เบิ้ลเถอะ Something มัน with the swing, just the 2 ปีแล้ว widest ปี peak 2 ปีแล้ว strafes all the way over to the right. Let's divide. End it. Here's that after image again. เจอป๊อปปิ้ง Trying to keep up with that. That's hard, man. I mean, you expect him to stop, รอบแร right? ก At แรม some ซู point, Yeah. but ไม่ he ได้ลอ just ง keeps going. แรมซูมันมี Try to ดี shoot ดาว back. เหรอ You know, you got to stop to get the aim steady to this game. Devi is just waiting. He Yeah, knows it. We're having fun. That's all according to plan there. He's like, I'm just going to keep going, Devi. You swing on the back of it if there's contact and get the kill. It's a good shot. A bit of a tech pause again as the players trying to correct เมื่อ their กี้ปุ่ม A equipment ซัม or ติง audio ค้างเท issues. คฟอร์สเลย But for now, PRX ไม่ได้ coming ไม่ได้ตั้ง back ใจ in ใช่ปะ with this pistol. They are now 8-5, able to buy back up on the next. That's right. On the defending side, I think it's that Pacific thing. we're doing Pacific things and pushing on defense. T1 just not Oh, quite. yeah. เอาแล้วความ No, you're คาดหวัง absolutely ไม่ right. ใช่ These are คำถามเริ่มมากขึ้น only things รายการ that นี้ happen คัด in ไปมา Pacific, สเตอ it ร์ feels ครับ like ไปมาส sometimes. เตอร์ครับผม เป็นลีกอะที่เจอกันหมด I แป mean, ซิฟิ this ก is ครับ what makes PCT Pacific so fun. Is we're a little off the rails. ปัญหา And มาจาก that's ใคร a วะ good เนี่ย thing. คู่ที่แล้วไม่เห็น I mean, come on. Two out of the top 3 teams in Madrid were Pacific. Yeah. I mean, it works for us, all right? Still waiting for the one team to, possibly Shanghai or Champions Korea, maybe. It's happening this year. It has to. Look, this is all right. I'm just coming out there, going with the big prediction. either Shanghai or in Seoul, there will be a Pacific team that lifts a trophy this year. Has to be. Just saying. Hear That's that? a America guarantee. TMA? Yeah. Yeah. That won't come back to bite me at all. Well, I guess we'll find out. But Nothing could go wrong. Apart from that, I think it's also just really lovely to see how, PRX, although it's taken a bit of time and they haven't had that much time to adjust, they're still able to just plug and play, go into the game, and you have some of these ideas where Forsaken peeks out of pillars, Mindfreak tucks and hides underneath that box where he actually is able to peek out and collect on a few more kills. Yeah, there's these extra layers to what PRX does that makes them so tricky, right? Because it feels like they're kind of just W keying at you. Like, obviously that's their motto, but they actually kind of don't at the same time. Do you know what I mean? Like somebody's gonna W key at you, but there's plans behind it. Like you can see in that pistol round, right? Something's pushing way out there, but he's quick to react to be like, "Oops, I overdid it," and he still has the dash, so he can piece out. But then there's the other side of it coming, and then there's another layer to it because, like you said, there's the Forsaken there, and then Mindfreak as well, and they hide it. So there's actually a lot of strategy that goes into what PRX does. People kind of meme on this team, and it kind of makes me a little bit upset in a way because there's actually quite a bit going on underneath the surface. They're sort of like นี่คือเลทเขาถนัดเก่งตอนไหนที่ใช่ครับผมตั้งแต่เคาน์เตอร์แล้ว that's not good. I was gonna say a duck. Now ducks Oh, are okay, like well, really smooth on top of the water, and it looks Okay. like they're just, like and Right, then underneath, just floating. but underneath it's like they're actually paddling a lot. but it's not quite right. That's not good enough. I'll take it, actually. Alright. Or, there's that picture of the iceberg where, like, บางคนเยอะก็ underneath- ช่วยเรื่องการส่งข้อมูล Yeah, ครับมัน there's จะไว actually a ขึ้น lot It looks shallow, but it's แต่เอาจริง actually คือมือ quite คน deep. เรา I มัน think ก็ไม่ได้รู้สึก that's ขนาด better. นั้นแต่ถ้าเราเล่น I แบบ like the duck. 'Cause เล่นหนัก they're จ quick. ริงๆอะเวลา That's ปรับเปลี่ยน that's ก็ fair. อาจจะ It didn't even occur to me until just now. But yeah, I mean, that's exactly what PRX has, but whether or not they can actually convert that pistol win into even more rounds, that's still something that we have yet to see, because another thing that they're always known to do is to sometimes overheat a little bit too much. T1 definitely shows that, today they have a lot of these set plans, they have a lot of counter strategies and prepared against PRX. Yeah, and T1 is happy to brawl too. Like, if that's what it comes down to, then T1's got the players to do it, no doubt, that they are just as capable mechanically. So it's just a matter of getting yourself in the right places at the right time, reading things correctly. So the first half, absolutely they had a good read on it. Absolutely, this is a map that T1 has always been favoring since this new roster was put together. You can see why. And I mean, obviously, X-Curate's a big part of it. On that ทรงนี้น่าจะยาว he has so many
sightlines and options to really utilize that agent to its fullest, and I'm thinking maybe some other teams should look into it. Yeah. I mean, you can really see how they make use of that operator a lot, Chamber especially. And, we're always talking about how we want to see more teams pick up the Chamber, maybe Yay back on it. We haven't seen it so far, but Xcurt is one of these players, alongside Laz, who have definitely shown us how to make use of this, how to use that rendezvous with the trademark, and he really puts himself in these positions where he marks a lot of these angles, and it makes it a little bit oppressing for some of the PaperX players to peek out of, unless they kind of have an idea that he's around the corner. Yeah, but again, PaperX doesn't account for it enough, right? To be fair, Forsaken did it's the hard. one round with the It's Ace. hard. Yeah. It's hard. Because eventually you're gonna run out of utility. You know what I mean? If Xcurt is disciplined enough, there just isn't enough utility available and around to deal with him. That being said, I still felt like there were a few opportunities for PaperX to do a little bit more to try to make him uncomfortable. Whatever, that's neither here nor there, but I think a lot of teams can run Chamber on this map. I mean, obviously, yeah, Laz is the first one that comes to mind. You can still kind of do the same kind of things that T1 does. Throw the double operator, throw it over to depth. Look, I think Chamber's just fine on most maps. I think Ascent is about the only map where I'm just like, well, I think you're mostly better off playing a Killjoy no matter who you are. It is what it is. I'll be curious to see. I ไม่ mean, นาน Alex พี่ did 2-0 hit แล้วก็ได้เล่นเกมแล้ว during พี่ the desk. อันนี้กำลังจะโดนคัมแบ็กนะ somewhere. ดูอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ดูอะ I'm เด็ก trying to think what map ได้ it เหรอ could be bind maybe. ก็เพเปอร์ลิก But who's 2-0 going เล to ย be ละ the กัน one playing the Chamber? I think Forsaken. Google ให้ตอนชนะเม You นู know, 20 I kind of wish I had a chef Link toke on here Google. next to us so that I Look, can, I- I'm cooking. Well, I think- Forsaken Chamber Look, I versus Google home. Xcurt Chamber. I mean, that would be. Oh. That's just a dream. I mean, that's everybody in the world will lose their mind, and that's okay. That's a good thing. I mean, because then I think something ทำไม plays เห็น a เขา lot ต้อ of งกลับมาด้วยอาจ Gecko. จะเป็นแบบ So you can เค do รื่อง that กำลัง on ร้อนไง Vines, you can play โดนดับ Chamber, you can play Jing on the Rays, ไฟ something โด on น the ดับ Gecko, ดับ Divide ไฟ on the Sky, and then Forsaken on the Chamber. yeah, Mind Freak, yeah, and then Mind Freak on like Brimstone or whatever you want to do. I think that could be their bind comp. I don't know. You never quite know, but the fact that there is that possibility is always a lot of fun. And it just makes you think, how much PaperX has prepared for this, how they're going to get Jing back into, peak form for this roster to take on the whole of VCT Pacific. And it hasn't. And I can tell that Jing is uncomfortable. Like, you can tell that Alex wasn't just แก้ messing แล้ว around เมื่อ during, กี้ผมเลยตาม during the interview. It does take a little bit of time. I mean, I'm sure Jing is just, still reacclimating back to being in a different country, being back with the team. It's a bit of a reunion, but at the same time, there is work to be done. There's that rendezvous. What a peak. Well, it is ต้อ going ง to จริ be งใช้ Jing สไน with ด้วยหรอ the, พี่ผมไม่ชินเนี่ย the Outlaw Ui. here. มัน Kind of เมื่อ expect กี้ the ก็ Vandal เชอร์ and ลี the ฟอะ Outlaw to ไม่ be ชิน swapped ปกติจะเฟนซี่ between those two มันเฟก players. มันเฟ So กก็ kind บอ of ก an นี้ interesting idea coming through. T1's going to try to flood. ไม่อยาก T1 ไม่อยาก Just กู in ขัด terms ใจ of preference players ฮะ and the positioning that ไม่ they เห็นอะไร have. PaperX has the right setup Oh, as fuck, T1 man. tries to barrel through, หมด but เลย Divide shovels them down. It's going to be PaperX, of course, สงสัยมัน coming จริง back ติดใจ in. เอาหรอโอ้โหอะไรกูเล่น Now Mind อุ้ย Freak และคูเรียจัดโอเปอเรเตอร์มาไง more money. โดโก is this the glass cannon? We saw this earlier not go so Oh. hot for Bleed. โดนน้องจริงจริงอย่างเงี้ย Yeah, Xcurt's going to stick with it, it looks like. Jing there, just a little bit off on that second shot does kick. Outlaw can จมูก be อันนี้มันได้เรื่องมากเลย In we go. so ไอ้คูเลต it's โน a เกาะเลยเหรอ decent weaponry โน available เกาะเลย for PaperX, but this might catch him a little off guard. Oh my god, that util. Okay. Oh, Managed ไม่ให้ to เล่นไม่ให้ evade เล่น all of it. มันรู้ว่าเป็นออก But it's still enough information to know that primary forces of PaperX are around the A site, so the go signal towards C. Forsaken has to stay tucked away. He's got some of these cages, he's got some trips, but is it going to be Oh, enough yeah, to deal with the full Oh. forces of ไม่เนียน T1? นะดิ Saya with the blast pack peak, able to take him Oh! down. What? Something through the smoke! A bit of a skewer and two heads just get pierced. ทำไมมันสแปมตรงนี้แม่นจังวะ มันมีเหลี่ยมซ้อม Now the three of them, remaining T1 players pushing ได้ down สอง into ตัว the ด้วย vendor spawn. เออ The Xcurt's got the operator, able to make use of it. He's trying to be vocal about what he needs. The rest of the team trying to come back into support, but Jing just with the patience โด to นตะโขบ tap on the brakes a little bit. Hide inside of this dark cover provided by Mind Freak, and sticking the defuse all the way through. Xcurt has toไม่ได้ peek ยาก out, ไป but
That's just the punishment that you're afforded when PRX takes you to school. โอ้โหโอเปอเรเตอร์ฟรี Bonus round แต่โบนัส collected. ลาว I mean, I'm speechless sometimes. I feel after I feel like I've seen it all with PRX. Something does this. Please ก่อนมีโคตรช็อก explain. อะ Please explain. Nice. It's unreal. A great post plant there from Mind Freak, holding in that smoke, and then when เฮ้ยขอบคุณน้องวินนะครับ switched back over 27 the เลย op, นะครับ it แฟน might ยู have given the 70 position ผู้ away just a little bit. สวยครับผม So long, and it does cost them going into that early op. I mean, he found a good kill, but the rest of the team not really able to adjust. I mean, again, it's frankly kind of unfair what something did to them in that round. ไอ้วันเวตรงนี้มันบังคับยึดหน้าเอ for เลย T1, you know, and Right. it's just great plays from Code something Kung. to go around the door at the right time. But whatever it is now, Prowler being spent to just deal with the trip wires. They know that Forsaken's right around the corner. Didn't quite expect him to peek out at that time though. Takes down Carpe. A couple more players going his way. Izu with the shot, able to cut down Forsaken at his knees. And now it's down to the rest of PRX to try to recover from this initial assault. Oh, Jing. Tries to JJ. peek out. Great patience. Xgirt's still on the bit of that Oi. flame. Able to catch on to Over. Mind Freak. The rest of the players from PRX still up the front. เฮ้ย Something with the operator trying to land บ้า a shot, จัด but Xgirot เดี๋ยว already knows where to look. Jing feeling a bit of the pressure, tries to hop away. Has the paint shells, he spends it. But the entire site engulfed in อุ้ยเอ็กซ์ smoke. คูเลตเอาจัดจนเนี้ย Izu with the stinger is the one who Accurate นี่แม่ง ends his โคตร life. โหด Unreal. Chaos. That's the best word to describe this. Chaos. And that you wouldn't have any other way playing against PRX. No kidding. I mean, Forsaken loses that battle. Again, a few timing things just go the wrong way for PRX, and T1 is so quick to punish. Xgirot looking like his brother. Remember, his brother just running people over on the other side of the map, winning duels you don't think he's going to have any business winning. And he just does it right back to him. For sure. I mean, he instantly knows, again, like, where to post himself up, where to mark these positions. He plays around the timing of the rotations, timing of the peaks from some of the opposing team's players. Another thing that I do want to point out is, interestingly enough, T1 has these setups on the C side where they make use of Ross อุ้ย and ลาวเมื่อกี้เอ็กซ์คูเลต Izu's เอ็กซ์คูเลต smokes. พรีเมียมจัด You อะ got that poison cloud right next to Izu's dark cover, and it just provides that much more, you know, it's a lot more oppressive for a player like Jing to have to peek into them. No doubt. You're absolutely right. That was a really rough spot for Jing. He's trying to do what he can to use his paint shells to clear that space มัน that จะ you're มี talking โค้ด about. ที่แบบ Didn't กด really ทำ happen. เอา Now มา you're แล้ว gonna ไม่พูดเลยเลยมั้ง have Op Odin, tour de force, showstopper for Jing. เคยได้ยินอยู่นะว่าเกมแบบจะชนะอยู่แล้วอะ Divide, you gotta buy there, my friend. ถ้าเอามาแล้ว Only ก็ a นั่งเฉย stinger. กดมาคุยกันว่า Well, if it's any consolation prize, most of เดี๋ยว the จะทำอะไร PRX ต่อ players are 1 point away from their ultimates. Jing หรือ has ว่ากินอะไร his ทั้งอย่าง rocket. อะ And ไม่มี that, ใครเล่าอยู่ is that enough? You know, you can't really just blind showstopper against a player like Xgirot. ผมเจ็บอยู่นะ Jing got tagged up a little bit by that Odin spam. Bit of presence. They know that there's an Odin somewhere on the map. Something around Mount being marked by Saya player of all things. There's that rocket. It's just trying to deter them from pushing further into the A site. Yep. Now that rocket has been spent, the rest of PRX are thinking, let's rotate over to defend another part of the map. It's going to be that boombot that gives something a bit of a tell, so he's able to punish Saya player. That op is now dropped. Jing actually caught Carpe for quite a bit of damage on that showstopper. Only 25 HP left. No way to heal that up. Gonna have to try to bully your way through Xgirot. Stairs though. Yeah, Devi's got to be so careful. Izu's they're trying not to tell PRX what they're doing. Now that the dark cover comes up though, PRX definitely aware. The jump peek. Can't do that too often now, but Devi peeks out at the right time. Slays 2, looks for the อ้าว third. ดาวไว อะไรวะเนี่ย 1, 2, and 3. The fourth for Jing. PRX 9 to 8. Uncle Devi getting it done there. ดูทางเดียวกันหมดเฉย Look, he calls himself uncle, so I'm allowed to as well. That's my logic there. I mean, this is just great timing from him to find this. You know, that's first of all a great shot from Xgirot, hitting
jiggle peeking something, and then the timing here to get to ทำนิ่งส่งของ flashes immediately, and then yeah, it's brilliant. It's a brilliant individual play from Divide that wins that กุม round. ขมับอยู่ตอนแรก ตอนแรกแบบจบแล้วอะ He's been so good on กลับมา Sky สวย for so long. สบายเซก I love to watch him play it. Kind of looks like Alex almost lost his No Ui. way! Wow. At least Mind Freak managed to take him out midair, but great opening Cũng from nhiều, Side cũng Player nhiều. with the Rockets. Forsaken now peeks out off of it. PRX Chặn nó lên cái này forces nữa. the ghost เอา signal. สุดไงไม่ให้เล่น Along with the Seekers, Forsaken, 2 kills from that Phantom. Excurate, the only one left, comes back in to try to retrieve the spike, but he's got so many targets. There is that Jing movement. What a return. Love it. It's just like coming back home to mom's cooking, man. จะทักทายกันเล็กน้อย Seeing Jing use that, land on a blast back and then hit your head on a dime. Absolutely nuts. This push out on the back of these Seekers. I mean, this is what I love about PRX when Devi is on the Sky, is the way they play off his utility. Saw it way earlier in this half when they pushed out from A and followed his Trailblazer. That time you saw it with Seekers. He's great at setting up his duelists with flashes, setting up himself with flashes. Just such a good Sky player is Devi. เป็นธรรมดาทีวันก็มีของนะ Individual players all across. and ค่ายกล everyone ค่ายกล knows โอ้โหแล้ว how ตาย to ใจด้วย work ดิ off of it. This is why this team works so well. They've got the เรียบร้อยครับ synergy, they've got the chemistry. Something still safe enough. โอ้เราได้หนึ่ง Door swung open. Forsaken finds his own สู้ frag. อ่ะสายยาสู้ Spike dropped and it's T1, not able to quite commit into this. They're gonna have to change directions. I don't really think you want to mess with this C site, but they may think about waiting it out, seeing if they can get some rotates out of PRX. PRX, they can be a little bit antsy, but they can spread themselves a little bit thinner. They can put Jing over on B, keep Devi at A, just to keep eyes on it. But I think this is the right read here from T1 to try to go over towards A. You still have the from the shadows if things don't look great, and that's why I think part of the reason that PRX is spreading the map like they are, but เอ้า some of that attention paid over there. Saya player. รออยู่แล้วจังหวะนี้ Fast สายยา kill บอก into something. Great punish. 30 seconds left. 30 seconds now, they have to go in. But Mind Freak, he Oh. has been stepping up. He showed what he's Control. capable of in Madrid, and now he's coming back in to collect the 3 more โคตรน่ากลัว skulls. เลย As T1 drops to the ground, it's 10-9 now. PRX have won อยู่ดี 3 ทุกคนมันก็ rounds ตื่น in a row. The ส streak กอ is ร์ยังไม่ starting ค่อย to ทิ้งกัน build. เลย Well, remember when I said I had the PRX script? They start slow, Enemy then remaining. they come back. It is the way of the PRX, my friend. This is the way. This is the way. It's just amazing. Now you got an outlaw here, knowing that it's going to be a weaker buy with the blade storms as well for something. Love this little cheeky purchase. It's all across half armor. It's just such great game sense and awareness. The toxic screen, might just give them a bit of leg room, but there's that shot. Oh. Try stop draft away, but not too bad with the stinger. Carpe will be able to gun him down. Face your fear. Really? Wow, committing into this. Side player down to 5 เฮ้ยขอบคุณน้องปุ้ยทองนะครับน้องปุ้ยทอง28เดือนนะครับผม At least ค the รับ trails will alert them as to where some of these PRX players are โอ้ positioned. วางเสร็จไว้ But พอ they ดี had no idea. A couple more coming through the door. And that's gonna be เอ้า T1. Unfortunately, เสียหายจัด not quite able to secure it. เวลคัมเล They ย had the Viper's Pit up and everything. You could see the idea that they wanted to go for, but fortunately, just not quite able to deal with this aggression from PRX. Well, and I think that's part of what PRX is waiting for their timing on this retake flood. They know that they're trying to get that Viper's Pit online, so they know who's planting it. They know what the idea is, and then there's that timing after he plants it where he has to throw the Viper's Pit down. That takes a couple seconds. That's a perfect opportunity to exploit the timing there. That's just brilliant. Actually, that's really, really smart from PRX, guys. I mean, that's not just random. That's like they knew what they were doing there. We say that it's aggression, and yeah, it's definitely not random. Already so cognizant and aware of what T1 are about to do. The Nightfall, I think, was the signal, and Mind Freak was just in position, waiting to strike when the iron is hot. So T1 having to adjust now. They've lost their lead. They've had some great rounds in this first half.
But onto the attack. I mean, how do you deal with it? It's a great question. So far in the second half, they've only won one round, Paper Thin. I think you got to start playing with the map a little มัน bit. ไว I เปอร์ think ก you ดอันติ gotta ครับกดปุ๊บ make ตาย sure เลย there's no early aggression. Set up for some early attempted picks on any Paper X push-outs, and then start working the map. You know, drift towards A, cut over through baby door towards B, drift over towards C. You know, rotate back to A, stuff like that. Keep Paper X a little bit more off balance. Don't give them the opportunities to kind of set up for you, to put you in their crosshairs, to put you in their crossfires. Can't just go in for the big cross, the big punches. Somebody needs to be lurking at least, too. Yeah, That's the other thing. Defenses. I think we do have Excurate or Rossi on that job now. This is what they need to do. This is exactly what they need to do. Good ideas from Coach Autumn, yes. Collecting the orb. Paper X has no choice but to let them. Now you put Saya player one away from a showstopper, and he's going to be left as the anchor over here to try to buy a little bit of attention. He's looking for that pick. He would love to get that, and then he can maybe showstopper in and really sell this fake. เนี่ยโอเมนวาร์ปขึ้นมาก็ติดแท็บเลยนะ All right, side player. Satchels away. วันดี Paper ว่ะ X ผมเป็น hears คน it, ไม่ชอบขึ้น reading the movements. Mind Freak instantly goes over onto Baby Door just to check. Still a little bit worried about something with this judge. Oh, ooh, okay. เจอหรือเปล่า น่าจะเจอเต็มหน้าเลย Paper Thin, I am so nervous. I can tell. It's okay. Spike planted. Oh no! Now Mind he's got Freak. a lot of cover. No. Oh my god. So lucky that showstopper. Great mechanics to Anime dodge fight. it, but he knows he has to watch out for a Saya player still. T1 building up on this. Off of bottoms, strat calling. Carpe executing it. Everyone pushing up forward now. อะไรวะน่ะ on the site. คม อัพดับปุ๊บเฮดช็อตแล้วก็หาย Slow and steady default into A. Ôi, It khá lon just không ổn. works out well. ปั่นป่วนไป Something, ทำเสียง yeah. ตรงนู้นเดี๋ยวเดินมานี่ I mean, he's got the judge anyway, so Talon it's not hold the that. worst thing in the world. Blaze Storm already popped, so might as well try to go for some kills, but T1, great adjustments coming through. Exactly what I wanted to see. It worked great. I love it. Coach Autumn, I really highly rate him in the way that he works with this team, the way he gets them into the right places. Sometimes they kind of lose their heads a bit. And now he's like, wait a minute, guys. Hold on. We don't need to play into Paper X's game. We don't need to be dragged down in the mud. You know, we need to kind of rise above it all, keep our feet dry, and play a little bit more of a consistent game. It works that time. Now, what's going to be the adjustment for Paper X? Well, take a little bit of a space here. This isn't super unusual, obviously. Now, something with an operator getting this deep, a little tough. It's being accounted for in some respects by T1. You can see a few of their players in spawn, sort of waiting this out. But how much further is something willing to go? Oh, he เอา got วะรอ Rossi. เนตด้วย รออยู่แล้วว่าอ่านขาดว่ะ Perfectly timed. And now you've got all of these trap setups all up around C. Saya player just trying to do the same thing that he did before in case เซต Paper ที่ X สี่ pushes นี่มัน out. โคตรแม่ง But nobody's found. อุ้ย Goes for หลบพอ a bit ดี of a straight, trace around ไม่ spotted. โดนแล้วนะเมื่อกี้ Paper X knows. Good positioning so far from โอ้ Paper X. แท็บแม่น Was จัด half a second away from getting that kill was Forsaken. If he had pulled that trigger just a little bit sooner, he might have found one. Already seen a couple through the smokes. They got to work the map, but now Paper X has planted their feet. They're not really biting on much. Divide, gonna get the Hey. skill. Yep. เรียบร้อย I mean, he's trying to work the map, but Carpe 30 is just seconds exploring it on his own. They know that they are running out of options. Don't want to go to A because the operator's there. B has been เรีย blocked บร้อ off. ย No choice but to barrel through into C, but that's where Forsaken is. Extra good Oi. shots, Spike down. but when it comes C. down to it, running out of space, running out of time, Izu โอ้โห tries to thread the needle, but จบ James ละ catches เล่ him นแบบไม่ instead. กลัว It's 12 to 10 วัดหม now. ด Yeah, and Match point. it's great counter moves here from Paper Rex where they're just like, wait. Let's play a little bit more patient. Let's keep our information game in check. Let's make sure we have all ก็ of เหมือน our วันนี้ว่า bases เปเล็ก covered. จะมาทุกคน Don't give them the ability to over rotate. That's part of why they push A early there.
So they have that information, so they know that they don't have to commit to anything else, and they can hang on. And you get that pick on Rossi, you know he's probably going to be on the edge, so you know you can stay at C. The change up in the tripwires there for Forsaken also very good because it caught the landing zone of Saya, gave him a free kill. Okay. It's a lot of those little things. It's precisely like you said, but right now T1 going back to those lurks that we wanted to see from Xcure before. Operator versus operator. Well, not an operator this time. But nonetheless, a bit of a lurk. T1 trying to work the map. They've done a good job of keeping กล้องไม่ something off ปั่น balance เลย with ตอน that นี้ operator for the most part. Other than the previous round, able คน to ชิป clear มองพื้นมานี่เรียบร้อยนะ the chamber utility. Is something. เพราะมันต้องไอ้นี่ไง Just gonna มอง hold แถ the บผิด angle. โดนถ่ายทอดสด Well, เลย it's นะ not beast. You can kind of put 2-2, right? You know it's not going to be coming beast. You can hold 2A, 2C, or wherever you feel like they're going to go. In fact, they're making a great read here. Jing already making his way over to A. Yeah. PRX just really แล้วเดี๋ยวในแรงก็จะใช้กันเต็มในกล้องตรงไปแก can T1 really work their way around this? ใครกดแรงพวกนี้ก็ Don't เตรียม want รอ to เลย explore B all too much. Now kind of planted ระไว their กับ feet โอนิแฟนทอมของเขา firmly in the sand for A site. You need those ถูกใจ protocols ตลอ to ดมา carefully clear and check every single one of these bounds. First of all, tree going through. The paranoid's been sent out. Trade's coming in, but look at the number of reinforcements that PRX has. Defy and Jing. ใครมันจะเล่นเลสอย่างนี้ได้วะ PRX ends out the first map. This was T1's map pick, but PRX just shows exactly how strong they are. มันไม่มีแล้วไอ้เลสแบบเนี้ย What do you do against this team, man? โดนใช่ไหม มันพุ่งมันเล่นเลสเป็นเก็ตเลยอะเก็ตที่มีแดส2ทีอะ That you've got the read on them. They just can flip a switch, and they are a different team in a heartbeat. You see it time and time again. Go back and look at a bunch of PRX games and look at their first maps. And look at how they start. ไม่มีนะ So เล many สเลส times ที่มัน they're มูเป็น down ที่ pretty แบบมัน heavily พุ่ง early, ไปขนาดนั้น and then just something, not the player, but the ideas in their head change, and they just turn it on. You know, it comes from Coach Alex after around 17 minutes timeout. So our desk will break down all of that. What exactly happened? How did Alex write everything, and how did PRX come back? พีคแบบ อาจจะเป็นเพราะคนอื่นจริงๆด้วยแหละครับผม PRX once again remains unshaken as one of the dominant teams here, and continuing on Lotus. I know T1 has been working on Lotus so long against PRX, and they came closer this time, but it still wasn't. Yeah, but this is a loss now on Lotus for the side of T1. I think that takes 66%. This is the third time they played it. Anyway, I'm not going to try to do that. This was a good map here between both of these teams. Honestly, a bit of a refresher after a fairly rough opening series. This was very much back and forth. Great starts to play some fantastic clutches from both squads coming through there. Can we just go to blind now? I want to keep watching the game. Feels like Jing never left. Right? Feels like again, there was that point where we're talking about how he's going to reintegrate with the team, but he's just doing his own thing, and the timing's still there here for PRX. So it's working so well for them. That being said as well, Forsaken, talking about how under the weather he is, he's not. He's getting 3K every single round. Man dropped an ace. He gave us our second ace of the day. He dropped an ace. I think it's worth noting, you know, if you every time I looked at his cam, he looked not as, you know, energetic. But it's almost like he's made them sharper. Highly focused on just and that's exactly what he did, especially as the Sentinel MVP here. Again, not entirely surprising. It is Forsaken after all. The tempo that we know and love about PRX definitely came into full play here. We did see them play in Madrid, but it seems that everything, the chemistry was just understandably. This is kind of what I thought was going to happen, was just, you know, Jing's going to come back in, there's been these questions of, okay, you know, it's been several months since he's played, he hasn't been screwing with the team, how's he going to look, and I just felt like he's going to come back in, and he's going to look like Jing. I just feel like he's going to come in, he's going to have a fantastic first day, maybe stumble a little bit in the future, but I think that just, he's got the motivation, he's got the excitement behind him, he's right back on stage in a very comfortable position, and that shot, that very much shines through here. We'll take a look back at, you know, Forsaken getting that ace, just absolutely incredible from him. Yeah, but he's looking right at home, something as well, heating up way faster in this set. A little bit of a slower beginning for him, but then started really taking over as well. Yeah, จะมานะครับลงไปเข้าห้องน้ำก่อน just kind of
I think bringing that energy that we saw from him in Madrid, and it's still kind of here. Still getting a couple of those multi-kills, great assistance on utility. When PRX go for these super aggressive pushes onto Mount, as you can see there. So that kind of thing just kind of evens out what we saw here that PRX definitely needed to, well, secure this first game. We do have to talk about Xcure too. He was incredible on this map as Chamber. No, he really was. I mean, you can see that, there's that one time playing on that B side. He kind of overthinks what angle he needs to be holding with that operator. Forsaken's able to take it out of his hands, etc. But for the most part, I mean, he was just looking damn clean with it. I mean, headhunter shots, op, doesn't really matter. Xcure continues to deliver when it comes down to that chamber play. This was really, really good. I think for the side of T1, though, I mean, another shout out has to go over to Saya player, who is putting up some pretty damn incredible figures in his own right. But one of the things that was very much lacking initially for T1 was impact from Izu, somebody that we've really come to rely on for T1. Wasn't finding too much success there for the longest. I think he went like 0-6-1 at one point before he was able to finally get a kill on the board. If Izu is firing like we normally see him, this very well is very likely a different result. It's probably T1 being able to take that map. So I think that now you have that bit of a warm-up out of the way, shake off the loss, get focused up as you get ready to go into bind. Yes, completely agree with you on Izu there. Now, bind, even if PRX has only shown it once during kickoff, we've seen the Jing bind so many times. And the last time we saw it, I think it might have been Champions. We're excluding AVL here. Champions last year, where they did a last-minute composition change. So I wonder now what kind of bind we're going to see them. T1, on the other hand, Coach Autumn did an interview with the Korean desk, and he mentioned that he felt that he was happy to see Gen G make it to the top 3, but they also feel they're a stronger team than Gen G. And we kind of know what happened between Gen G and PRX both times. Yeah, a bold statement there. I mean, it certainly is, but I mean, at the end of the day, I think you'd much rather see a team have confidence in themselves than to not. So I'd say more props to them, and obviously we'll eventually have the opportunity to prove that exact thing and see whether or not T1 can take down Gen G. But yeah, maybe feeling like they would have been able to finish off that grand finals had they been able to qualify. But for now, this is going to be their first hurdle. The first thing that's blocking them from getting those championship points that have eluded them so far. I think right now the main advantage that T1 might have over PRX on bind is that they're blind on their bind, on T1's bind. Yep. So, yeah. All right, it's game time. It's our game time. Oh. I'm less enthusiastic about this game because we keep de-ranking Achilles. It's a guessing game, and you guys can play at home. Keep score at home. It's another 50-50. Like, this is just a random. Like, we don't know. This is so hard to predict. My prediction here is, PRX, they kind of go on a slow start, so I feel like Alex is the one's gonna chill guys, time out, then they're gonna start bringing in the rounds. That's kind of my thought process on this. Yeah, I mean, let's just do it. Let's figure it out. So I think I'm in agreement. Then we just show it. All right, let's show it. Okay, we're all saying it's going to be PRX on the timeout first. I feel like because we saw a lot of it happening during kickoff, and Madrid, I know, Jing is back now, but Jing has definitely not ever stopped Alex from doing timeouts. In fact, it's usually Jing who's causing the timeout. So, yeah, this is our vote. I don't know how you guys feel at home. I think this surely has to go one of two ways. It's either it's T1 calling it because PRX come out swinging and they look like gods on bind, and T1 really needs to pump the brakes and try to stop things. I think we actually saw Autumn maybe timeout first there on Lotus, and it was after that round win, I think to tie things at 3-3, but things were just a little bit too shaky. And so it's either that or it's T1 have a really good approach on bind, which historically they have. I'm expecting to see Carpe back over onto the Gecko, and PRX are not sticking their game plan, and Alex immediately is trying to intervene and tell them to turn their brains off again. Yeah. So I can imagine an overheating situation. Looks like most people agree with us. Oh, yeah. 69% of people agree with us. Cool. Well, nice. We'll see. Very nice. Yeah. All right. Well, what kind of agent picks? We've seen various iterations. We saw the kickoff composition. We saw Euro there, but we've seen various forms of double duelists coming from PRX. And T1, are we also going to see a double duelist from them? How are you guys feeling about this? I know this is as unpredictable as the question we just got, but I mean, T1 could
go with the double duelist. They could play the Yoru. I mean, we've seen that from them on Breeze. Isu does play Yoru. I think that they're probably the most likely team to actually play it, surprisingly, because I think that if you're going to just come back into this, you know, with Jing not having played for a while, I think trying to run the Yoru Raze composition right off the bat, I think that that's a bridge too far. I think you need to just keep him at maximum comfort. If anything else, I think it would probably be maybe even something going for the Reyna comp again alongside the Raze. I think that would make much more sense compared to trying the Yoru again. And I mean, the Lear support for Jing just allows him to do, you know, those aggressive double satchels again. So anything that kind of supports the homecoming of Jing, probably definitely going to be something to watch out for there. Izu, my thoughts on him, he's just super comfortable on the Yoru, so might as well just bring it out if they want to do so. It's pretty strong, but not going to happen this time. There it is. Okay. Nailed it. All right. Okay, we've seen this before. We've seen floating coves from Forsaken as a harbor. And Reyna is back with something. But now there's another harbor in the mix. This map, it was already chaotic before when you had the sky smokes thrown down because you're typically going to be anticipating that there's going to be a brim on the other side. But now we have another harbor, so this map is going to be getting carved to pieces by all these smokes. The Harbor Brothers are on bind. We're going to go over to our casters, Quack and Paperthin, who are definitely going to have a lot of fun with this. Thank you very much, Chubby Ninja, Achilles, and Asteroid. And Achilles just predicts the agent composition, the agent picks to perfection. I mean, this is exactly what we have. And Victoria's right, too. The Battle of the Brothers on the harbor. Yeah, that's actually really exciting. I mean, I've always been a big fan of Forsaken on the harbor. I love the way he plays it. He's very creative with the way he uses his cascades and high tides in particular. We'll just give him a pass on some of those coves, but overall, Susanto Harbor, because he almost plays it more like a duelist. Sometimes he can use those cascades to set himself up to kind of cut apart one player from the rest of his team and get a kill and then back out. You do that off this contact, but the early mosh, it's just a touch of damage. He's going to run, head for the hills, my friend. Oh, you can't really make it. What? What? You clicked upwards, got a headshot on the side player? Wow. Whatever it is, Spike planted. not quite able to put out any high tides, so it's just a full-on retake for PRX now. They've got some of these pistols, they've got some of these flashes, and that's a great initiating utility to make their way onto site. Gonna be blocked off by the early cascade, though. Excurrent having a different playstyle from his brother Forsaken, but how is that playstyle going to work out against a player just as aggressive? จังหวะนี้ใครก็ได้ครับ something บอก Something, Jing, everyone's flooding they in never through saw the Izu. floodgates. Oh, that was so close, dude. That was so close. Thought for a second there Izu might be able to buy enough time to get that round over. But I like the way PRX plays this because Forsaken does a great job here buying at least what time you can. I mean, this shot on the Saya is just as the Dizzy was wearing off. Still nasty, that flick. But the way that they flood back. อันนี้แผนที่วันดีนะไล่มาแบบคนในไซด์แม่งเล่นโคตรยาก The paint shells ดู connect เจสัน Jing, หนีโห the สู้โห layer สุ there ดอ่ะ to gain entry through the cascade. แต่ว่าเจสันคม And that makes it so tough when you're coming from that angle because you're expecting your Set opponent up toอย่าง usually come ดี through alley on that. And they were so fast to rotate with PRX. Just no time to breathe for T1. I mean, full confidence from PRX, and they just keep going for it. And right now, Jing back in with that Outlaw. There's a bit of a pause on the timer, so maybe some issues that need to be solved. But nonetheless, I mean, just a bit of foresight into what could happen in the next round. Once again, you always need to watch out for the Outlaw. Jing's already marking A short. Yeah, and it looks like it's a bit of a Showers play with that judge for the Reyna potentially. Kind of doing up with Mayan Freak actually. Try to control that space. Curious to see how that util is going to stack up if that's what they go for during our classic short ties this time. Very short. Everybody very happy. Awesome. Good job, Paperthin. You pressed the right button. I did. We're no longer Pacific. All right, a bit of a sky smoke, but it's that toxic screen that allows them to walk straight through lamps, along with Poison Cloud. A bit of a hop over, but Jing has the right positions to play along with Paint and the Outlaw. Swaps over Classic.
collects onto the triple kill. A bit of a rampage and a tear for PRX. Making it clean, sustaining minimal damage. Only Mind Freak dropped as they head over into the third round. I mean, the pace at which Jing can play the game is outrageous. The way he handles that tough situation is truly impressive. With an Outlaw as a raise, you know, he's so fast to react here. Knows there's another one coming, so he holds the angle, expecting this flood. It's all classics usually, you know, that you're going up against. So he has the wherewithal to realize that. Doesn't even think about it. Yeah, no, he doesn't need to. An escape route that he's already planned. He's light years ahead of you. Still just that raise player, precisely. Right there. So as we head on over into the next round now, we've got the full buy coming through. A good little bit of harbor utility. Ui. Trying to peek out alongside the flash, trying to play along with the timing of it, but T1 a little bit more prepared. Yeah, I like the way they try that, using that cove to cut off that เหยื่อมา far แล้วเหยื่อมาแล้ว left-hand angle from their perspective to try to isolate a player. มันรู้ว่าฮูก้าไม่เคลียร์ปล่อยหรอวะ Revive. น่าจะรู้เปล่าว่า They got มี weaker ลูกสอง guns, trying to see if they can at least get even trades out of it. But yeah, T1 เข้าไปเล่นด้วย not fooled. And because they have the numbers, they can afford to leave Rossi on a bit of a lurk around Fountain. Got something right up around Hookah. It's a bit more of a save round for PRX right now, but clean shot nonetheless, and they might be able to rob some guns away from T1. Since it is the third, why not? Might as well go in for it. โดนนะ Just trying to be a little bit careful, a little bit safer. รอตัดปืนละ Yeah, try to keep them punished, try to keep them around the spike. Hopped on over, took down Carpe. Make it expensive for T1 as they head on over into round number 4. เสียหายครับ Mind Freak even จาก with จะ a share. เสียแค่2 Only Rossi survives. They're gonna have to buy เสีย like 4เลย Spectres and Bulldogs in the next round. No, they can half armor it. Yeah. And it's going to be the op for something now in the arena, but great reaction from Saya and Carpe. Still a great round here. You know, once something gets up into Hookah, not only does he get a kill, but then he knows he's got him stuck in tube, so he can play time. He knows that he can do a lot of damage there, and maybe even get him stuck on the spike explosion. ผมพอดีครับ Really smart ต้องกลับ stuff บ้าน from เหรอ him. And it's just PRX, so even on the rounds you win, it doesn't feel great. Trying to go in for a hitter against that poison. What? Forsaken with the timing on it. Oh my goodness! Off of the sky smoke. He just goes in for the hat trick again and again. How many multi-kills have we seen today from him? A lot. A lot. And he's so confident in it. Once he gets one, it feels like he's guaranteed to get at least one more, if not two or more. We've seen it so many times already today. He's so crisp with that Vandal. Daylight robbery. T1 had a game plan, but now they can no longer execute it. It's going to be not a lot of fun. I mean, I was just thinking, like, Carpe had his thrash. He might do something with it. Now he's gone. The best laid plans often don't come to fruition. And now you've got the operator in elbow. You've got Devi. He's going to get the info. So they know at least one of the remaining two is here, and they can just kind of wait this out a little bit. Going to try to use the high tide to cut the sight in half. เนี่ยครับผมเนี่ยเอ็กคูเลตนะครับพี่เจสัน Do they know that there's a player? Going to get the orb for sure. Not enough time to do anything else. I guess you could TP, but I don't think you can get the plant down at this point. I think they're just saving. 10 seconds left. Yeah. Makes sense. Makes sense with the economy. Trying to play it safe, trying to stay hidden. But I mean, what is there to break down in this round? It's just Forsaken peeking out A short 3 times, 3 kills. T1's plans completely foiled. Well, one of those was through smokes. Yeah. The first one was just him anticipating that somebody was holding that angle. Oh my god. Oh my. And he saw the player with the head peeking out of the box. The smoke comes down and he still knows exactly where to place his crosshair. That's what we can talk about. How insane his crosshair placement is. Ridiculous. Truly one of the best players that we have in the entire game, entire community. 100%. น้องอีกครั้งสวัสดีครับ So with the ultimates available now, something just goes back into Rob even more. ยากเลยโดนนี้ T1. Pretty soon T1's ซึมเลย call
ด่าน a เป็นเปเล็ก timeout ไง or something. โอ้โห They're losing เลส confidence ธรรม and ชาติ not quite able โดนมนุษย์เมื่อกี้ to execute their plans any longer. Rossi might have the toxic screen up. They might be able to send out a bit of a trailblazer, but how do you collect on that space? Well, the answer is going to be Saya player with the blast packs through. A bit of a frenzy. Needs to pick up a weapon. Flash. But yeah, หัน Mind รอ Freak ด้วยว่ะ just turns ไม่รู้จะ away. โดนอะไร Counter flash coming in now from Divine. It's just the execution from Jing. น่าจะไวดูจากทรงละ Romance is back. เป็นเปเล็ก And a lot of this is off the back of PRX showing you different looks every round. It's somebody different pushing from a different angle. This time it's something takes ไฟ a แรง quick แล้วไป peek เจอ out ไอ้ of พวก hookah to find the รีบ early เล่น pick. พว He กบู hasn't ด done that yet, and they're going to show เล่ you นเร็ so ว many เล่นไว different Whether it's varieties. short, hookah, he might even go down B long in the next round. That's all he needs, just that little second. I also love that you got this cove and then the guiding light from Divine right afterwards. It's just so clean, so perfect. How do you dodge a flash like that? It's a little new wrinkle in the PRX playbook. Using these combos. Oh, setting up for Jing. Trying to catch him. Trying to see. That's a good old jingle. เจ็บอยู่ Yeah, well, you know, they're trying to catch him pushing off the back of that Sky Util. เอ้า But Izu, เอาน้องจริง patient, to take Jing down. แย่ละ T1 needing to exercise that patience. Going off of it. โอ้โห good ตัวหลัง load โค of ตรสวย movement. Divine deals with it so quickly. Accurate. Although he gets the trade, it's a lot of punish. 5 HP left. Numbers not exactly favoring T1, although it is a full 3-on-3. Apart from that, though, Mind Freak. Look, they're in their heads. This reckoning is not connecting on anybody. They can just wait this out. Something. It's got the Empress as well. Looking for the opportunity. เป็นเพกกับโอเปอเรเตอร์ครับผม With an op too, เมตาใหม่ this is just great. โอ้ยเอาโห Actually wins though. เมตาใหม่ Capturing onto Forsaken. Perfect stuff. You've got the Viper's Pit up and T1 looking to secure the entire site. Great times Dizzy by Carpe, tossed right up in the Ethiopian air. And it's going to be Mind Freak who gets spotted out. He knows he can't quite walk out of Garden for free. Just looking to do what damage he can. It's going to use the TP. อุ้ยมันเข้าแน่ มันเอาแน่ มันเอาแน่ For a teammate in the next round. Yes. โอ้โห ไม่เอาว่ะ โอ้โห I thought maybe he might มี just ตั้ง3 คน to get the ult, but probably the better play here. Well, that's it. Like, great round from T1. Yeah, no. This is a breath of fresh air for T1 and our sold-out crowd giving them a round of applause, trying to get their team back in the game. The patience there, this time anticipating the continued aggression from PRX. You know, we've seen them push down a lot of different angles early in the round to try to find those picks, and this time they go for long B, and ยังซื้อออฟอยู่ T1 finally something downloads the script. The frag onto something as well. Yep. Just an at เมื่อกี้ซัมติงมาตอนนี้จริงมาครับผม in that chapter. Next กลัว round กลัว though, ละกลัวละรอบนี้ T1 looking T1 to continue on with this lead. They're still วีค trying ที่ to แล้ว be โด a น little ไว้ bit หลอ more ก patient, right? Not just น่า blindly บีเนี่ย rushing the hookah. Jing looking Huh? to peek out though. A bit of an off Ow! timing, but off sprays too. Extra able to flick back น้อง around. จริง Reese takes down กู Jing's แล้ว head. ทุเรศหันมาให้เม็ด Something off Ui. on the other side with the operator still. Knows not to over 2 วินแล้วนะ this time, but you've got the guiding light. พลาด2 วินแล้วตอนนี้ It's a little bit annoying and he has to B-hop away. He's pretty lucky there. As a Reyna, you don't have the escape tool unless you get the kill. And he just barely gets out. Mind Freak, how? คลีน Not He's- quite sure. Playing good right now. He's smart. Reading the game, reading the timings of it, sense that there were players up around B, giving the information from something, so he just calls for the right time to push out. โอ้โห and นัด now กันพลาดว่ะ reaggressing back into A. PRX is aware of it, but the orbital strike is not quite connecting. T1 manages to stick the spike plant, and now Saya player marking all of these corners. T1 going in with the rockets too, just to secure the round. Something's gonna try to make something happen, turn things Winnable. back around, but it's an operator. รู้ว่าอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง Duels, he's gonna have to do it as งั้นไม่เอาก่อน carefully as he can. Wow. Great punch into Excurate. Goes in for the spike tap. There's Top no tier. idea that ห้องน้ำ Izu is right back around the corner through showers. รู้เลยครับอย่างนี้ Turns back around now, but yeah, Safe. no time, Something ไม่เอา not safe enough. Operator too valuable. Smart wrap here by Izu. Don't want to play that longer angle. To give
give that operator a chance. Try to catch him a little off guard. So if he does come back and tap again, you're able to swing out quick from showers. Really smart. เมื่อกี้ถ้าไม่พลาดนะจริงได้ That's why he's been picked up. แล้ว He's ก็ got these strong ตรงช็อตเจ fundamentals. สันได้ Good IQ, good ability to pull some rounds โอ้รีเฟ back ก in มันแบบ T1's favor. Just needs a little bit more of that, even though you don't always see like crazy impactful kills. Yeah, but it's good cover fire there as well. Whole team really working together as a unit. For T1, Saya player still with an op. The Guardian going to be the cut fund for PRX. So now T1 is starting to really ตรงนี้ที่ต้องสแปมเช็คตลอด the aggressive อย่าง nature ที่ of PRX on their defender side, able to continue to weather these storms. Diligent with the utility is Izu, making sure that Hookah's clear. They're going to send a Cascade up there, make sure that it's a little bit more difficult for somebody to be aggressive at that angle. They're going to see him. He wasn't able to be cleared in time, so they know the op's here. And they're immediately going to rethink this hit. They're going to have to use the high tide to cut it off. They're going to push B. Interestingly, though, also the Trailblazer committed outside of Hookah just to check. ดูทุกวันเลยเหรอพักบ้างไม่ได้หรอ Looking to regress outside of ไม่เหนื่ Hookah, อย or maybe ห try นู to ไม่เหนื่อย finish off of rotations. ไม่ดูเยอะๆไม่ดีไงดูการ์ตูนอะ Regardless, it is still the ดู call ในโทร that ศัพท์ยังเด็กอยู่ it's ว่า very โตกว่า likely for T1 to push back into A. PRX prepared for this hit now. 1 นาทีได้ไหม High Tide sent over onto B just ผม for ไม่ต้อง added ดูลงsecurity. 1 นาทีแป๊บเดียวก็จบ Players has been spotted. Cascade sent out. T1 looking to initiate off some of these flashes. PRX trying to reposition themselves back over onto triple, but unfortunately it's a little bit open. Rossi and X here able to punch them down. Something swaps over onto the shorty, able to connect, hops on over, tries to spot out ahead. ขอจะจ่าย Not นะ able to ขอ find จะ all จ่าย too much ขอ just ดู yet. การ์ Pink ตูน shells ครึ่งชั่วโมงได้ไหม right ตอน under นี้ his nose. เดี๋ยวป้าให้ดูได้ Divine ปะ watching his corner. He pushes past the stink bite, trying to find ขอ a จะ shot จ่าย with his ขอจ่าย operator ขอ still. ดูการ์ตูนครึ่งชั่วโมง Bit of movement and accuracy, hops over onto a different weapon, but Saya player just shuts him down. Raining from above. It's all down to Divine. High Tide just walks off way too much, and Lamps is open. Excurate comes back in to stab him in the back of his อย่า neck. ดูน้อง It's เลย going to อย่าให้ be น้องลงคน 4 to เดียว 4 as T1 equalizes. This is a pretty ต้อง good รีบ read รีบ by พาไปครับดิน้อง PRX ตกบันได in terms of them kind of being on the right side of the map, anticipating this hit. 30 seconds left. But some of these plays just a little bit better. Something getting a little bit over ambitious. Should have just stuck with the op. เดี๋ยวน้องตกบันไดพา Thought ไปดู about น้อง the หน่อย shorty ป้า that ทำงาน it อยู่ felt a little bit too far for that. He saw a gun on the ground, thought he could switch to it in time. เนาะ Kind of overthought that situation just a little bit. And T1 is starting to get this groove going where they can just work together, kind of run him over. A little bit of an off timing on the initial op peek down short A for something as well. Felt like if he had like stepped out like a half step sooner or later, he might have been able to find one on the entry. But then a Dizzy comes through and that backs Forsaken off. So all of a sudden, just off a little bit of utility and some good timing, they've got a sight open for themselves as T1, and they're able to take full advantage of it. Once they get to that post plant, รู้ they're เรื่องอะไร pretty solid. ไปดีเหรอ It's looking pretty good. Now starting to tighten up these protocols and strategies into taking up more space as well. I mean, it's very crucial that T1 repeatedly heads up B long, forcing PRX to spend a bit more utility just วันหลั to ง check, ก็ขึ้นมาขอจะ just จ่า to ครับ invest some ฟังโอเค players ไหม into holding that area. Now that they've done that for the past several rounds now, off of the timeout, it's a sudden decision to swap sides over onto A. T1 might be able to surprise Forsaken here. โอเครีบทำเนาะ This is going to look like that pistol round where Forsaken is all on his own against the full force of T1. That worked out pretty well for PRX though, because they're able to push really deep. No contact going to be found here by Fountain. Okay, quick rotations. They're going to cut through the teleporter. Are they They're waiting. No. They're waiting for contact from Forsaken, and they're going to cut through the Okay, teleporter. wait. The Trailblazer okay, just they backed spotted off. everything. All right. They backed off. Oh, okay. That made you and me so nervous. Rush is ready. If they went through that teleporter, oh my God, Paper Thin. Well, I hope that they were going to wait until like T1 was actually on the site. Okay. Look at, they've already rotated over them. Pro players. Got showers now. Ow. Taking down short. Divide, just a blind spray. Able to take down side player. No entries found. Carpe able to push up off of some utility. Heads จะทิ้งน้องไว้ก่อน up, ตาย still able to take down onto a ถือว่า second. ทำหน้าที่ได้คุ้ม Divide ที่สุด has to ละ trade. Off of the, making use of the catch, sneak down into the corner. Divide finds one more.
Something He's gotten a triple. Something coming up from the other side. One enemy Spike remaining. slowly taken away, butเฮ้ย Divine เดี๋ยวไอ้เอ็ดวะเนี่ย able to shut ไอ้สุครับ down yet another position. Here comes something. โอ้โห I'm like trying to be professional about it, but I hear the crowd going ace, ace, ace. You know what was funny was I was watching Divine on the camera just to see his reaction, and he just kind of went, ตอนเช้า มาบ่ายสามครับผมตอนเช้าไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ไม่ได้ดู Divine is playing really well off the utility of his teammates and the movement. Like Jing opens up that third kill on the U-Haul. Truthfully, cerebral play. That cascade that he made use of to sneak up behind the T1 player. Yes, and that let Jing blast backแล้วบอกไป ahead ดู of him to Godzilla open up that angle, so he was there for the trade. That's really smart stuff, using your opponent's utility against กลับ him. มาแล้วเหรอ Nice one away from a Seekers. เมื่อกี้ไงเกือบเอ็ดไปแล้วนะ A lot of close to ultimates, even more so on the PRX side. Now going back into โอ้ยคอมโบนี้แล้วพี่ area. You've got คอม so โบอ many ร่อย flashes being tossed out. โอ้คอมโบอร่อย อร่อยจริงหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ้า This time they've lost out in this firefight. น่าจะไม่อร่อยอันนี้ Real question is, did Jing get spotted tucking into this corner? Still trying to make use of it all. A little bit nervous because of the mosh pit, but still able to recover nonetheless. Able to take down Excurate. Now, PRX has to recover. Harvey down at 5 HP. It's going to be Saya player with the op that brings them back into the equation. Hey, he had a great little round there. Holding things nicely. Can Forsaken do anything about this? Out wide in the open. Spike down. Rossi was meant to cover, but unfortunately sidestepped at the wrong time. He was trying to peek. ยากเลยแบบนี้ So now สนุกสนานเลยที just นี้ a โนไอเดียกันเลยทีเดียว high tide to block off even more space. น้ำเนิ้มเต็มไปหมดเฮ้ยแต่มันปิงละเป็นไม่ได้เพื่อนตรงนี้ Gotta watch out for that op. รอตรงนี้นะมีสิทธิ์เป็นไม่ได้เอ้ย Discipline lets it pass for 1 second. Comes back in just to เรียบร้อย isolate the duel. Reckoning being sent out. เอารู้ดิไม่ใช่ตรงนั้นก็ตรงนี้ไง Side laser is not exactly 20 วิ right around the spike. But wow, picked it up at the right time. He hops on over. ไปแล้วครับ Make it happen. อ้า Forsaken quicker on the draw through the teleporter. ไม่มีคำว่ารอใดๆทั้งสิ้น Back in the head. He turned around. กับชื่อนี้ But wasn't quick enough. โคตร Tense moments for both sides. It's another huge multi-kill round for Forsaken today. I mean, Divide did it previously. Wow, Divide actually getting up close and personal with T1 on that push out. What a timing there, right? As that spike was. I know he's just got this ตาเลน่ากับนก He ส just กายมัน knows สุด right when จริ he ง can punish you. Right as Rossi was looking away is when he swung. Just so difficult to deal with. เมื่อกี้คนเข้าวาร์ปเล่นลำบากนะจะถือว่าเวเลเตอร์ก็ช้า จะถือมีดก็โดนยิงหลัง T1 now trying a different game plan just to take down ยากเลย Ruka. They went B ถ้ามัน long ปืนกลเมื่อกี้ several ได้ times เล่ in น the อยู่ past now. There's a little bit of a switch up around อุ้ย B. แย่ละ Ruka definitely surprising โอ้ something. แล้วปูพรมเลย The op shot ว่ะ whiffs, trying to reposition. Huh? Goes in for the Shari and อะไร also อ่ะ the dismiss. Divine here to back him up. A double spray. Carpet with the stinger just to trade. Saya player finding one of his own now too, but something has gotten away with his life. Jing now with the outlaw. It's a bit of that half-buy strat from T1, and Carpe tries his darndest to make it work. Turns around at the right time with the classic, still able to recover. Recollection, T1 in the game. Round in the half. Carpe, absolutely incredible play there with the โคตร stinger. บ้าตอนนี้ And then gets the thrash to get the detain, and almost doesn't react in time to where the player actually was. Just running through to spawn. It's just so intense. It's so fast and furious. You know, you're just kind of. Hop, hop, hop. No, he's not in this corner. ป๊าบอกแล้วเวลาคัดทีละคำเนี่ยคัดทีละตัวอย่างนั้น มันไม่ได้ช่วยให้แอตตันได้จ Sort of an eco round play from T1. ำเขียนก็เขียน NINE เลย But it's again because something just can't quite get that opening. What the heck happened here? A showstopper kill from Jing, a double, but T1 continues to press forward. They've managed to capitalize and trade off against 3 more players from PRX. Down in the last round of the first half. It comes down, it falls onto Divine and Something's shoulders to save it. PRX so far having a great lead, but T1
pushing the pressure on towards PRX. Great angle, but wow. Awareness from ไม่ something สมมติ to เวลา check. สมมติว่าคัด Sharper mechanics บล็อก just ใช่ไหม stop and มันจะ fire เป็น BLD accurately. เส้นป่าไล่ลงมา He's ใช่ปะ gotten the Empress as he's ก็ going เขียน forward D even D further. ให้ครบแล้วก็ O ให้ Taps ครบ onto the อะไร spike. เงี้ย D ให้ครบ Anticipates the showers play. มันต้องเขียนแบบ DOT T1 not DOT ไปเรื่อยๆไง there, not near showers to be found. Actually, it's around short, around truck, and playing together, making use of the spike's timing. Xkirin and Izu equalize the score. We end the first half 6-6. มีภาพไหมเนี่ย It's 6 just the pace of play is just so insane. And I love that T1 turned it up with those stingers on to get that thrifty round win. But again, the early op miss 2 rounds ago, because we didn't get to talk about it because the next round just kicked OP ของ off something เหรอ so quickly. That early op miss hurt ผม so จัด much. แต่อัน There ดั were บ just so ยาก many อะ targets. He just kind of, I think, OP kind of second something มันเป็น guessed where he OP was แบบ going to be able to aim. Maybe thought, okay, ห I'm วือ going หวา for this player. Wait, there's so many, and then that causes your brain to sort of, yeah, you know what I mean? You sort of get that mirror image stuff going on, and that hurts because then he doesn't find that opening kill, and that gives them ไม่ the ใช่ ability to OP get in there and แบบ get ว่า space so much easier. แม่น 2 rounds ago, this previous round, I don't know. ชัว Jing ร์ got เลย 2, and then a bunch of people died on PRX before we even saw what happened. So มันเป็นช็อตที่แบบ Got knocked in for a bit of a loop, but เป็นจุดที่ definitely แบบเล่นยาก แล้วออฟซี ๆ เน็ต โอเวอร์ behind the อะไรเงี้ย PRX bundle, then the desk will survive. ฮะ I'm not sure that's helping. They're already winning the bundle battle in Pacific. Not And, saving the desk, so. Yeah, I'm not sure the เออ desk อันนั้น is, ครับกับขาครับผม ออฟซีเน็ตเป็นไงพี่เลย ที่นี่ก็สไตล์ชัวร์ๆนะ All right, 6-6. T1 now swapped over onto the แล้วข้าง defense side. ครั้งก็จะเป็นบ้าๆหน่อย Seen these great ideas as to ครั้ how ง to ที่พ่อเขาบอก take space, ครั้งที่พ่อเขาซัม how ติ they ง can อ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อน hold spikes post plant. PRX needing to recover. อืม I mean, you talked about the op shots. You talked about some of the timings. ทำไมอ่ะ PRX has are needing to win เอ more อป้าไป pistol หามาเนี่ย Yeah, and I think in general, just it's at times a little bit off kilter still. There still isn't quite that same cohesion with Jing and some of the other players that you're used to. Just yeah. ไปใหม่ไม่ได้ That เมื่อกี้ being ดูไม่ทัน said, you're still seeing some pretty good stuff. T1 is really doing their damnedest to stay in this, and I'm really impressed with the way that T1's been playing. Look at the set plan with the วอ high ลนี้มัน tide คือวอลสงสัยจริง covering ๆ all ใครๆก็สง exits สัย of the smoke. เนี่ย Wallace โก้ไปก่อน falls. โอ้โห Curtains dropped and now Defy แล้วเอา Avery สุด final เรียบร้อย first. ครับ But as soon as the rest of the T1 players continue to peek out, trying to trade, lo and behold, 3 more PRX players are on the other side. Along with some of these frenzies, Forsaken captures the kills, and they want to press forward into the B site. They've got a full minute to work with, though, so no real need to commit to it unless they spot more. Using the boom bot now, but Saya player lands a great shot. โอ้โห Jing recovering off of it. Rossi trying to do what he can too, but Jing just that much sharper. Yeah, I mean, this push out towards market for T1 almost works. Using that high tide to try to obscure it, but that gave PRX enough time to set up เป็นช็อตที่แบบ kind of that crossfire from Fountain and from market. Finish the job. It almost worked for เรื่องมี T1. แฮชแท็กแบบเรื่องเจิม And Saya doing what he can, just cannot quite find the shot in time, and Jing hasn't lost his mechanics. That is one thing you know, that Jing hasn't stopped playing ranked, that's for sure. That is where he, got picked up and joined pro play. That said, T1 making use of the same strategy. It is pistol after all for them, and they're trying to do what they can, but PRX completely evading it. Forsaken very aware of what they're about to pull off. What's that high tide again? I mean, I'm checking the check. Good little spray. That's the first head to fall. PRX backs off, just coming in to reinforce. Great shot from something. Right clicks. Forsaken ไม่มีคำว่า with ก the ลัว sprays. Side ยิง player ข้ามไปเลยกูฟักปกตี backside, able to find one, but Forsaken just finding all and even more. 1 point away from the reckoning now, and it's around 3 too. Genuinely curious. How many multi-kill rounds Forsaken has so far? Now please find out. Well, แต่ไปเล็กนี่หยิบเอาลองมาเล่นตลอดเลยวินแบบ on the first โบนัสอะไรเงี้ย So he had, well, it was actually not as many as you would think. It was 3. 1 2K, 1 4K in the ace on Lotus. Pretty good number. But he's had like 2 or 3 on this เลยป map ระกอบ too. เลยเคยดิ
like a 3K, another 4K right there. Absolutely bonkers. Having a good day. I mean, PRX ที่สตรีมดูบอลกับแชทที่ก็ได้ดูบอลสุดท้ายดิ got a lot of these. It is เอ้า up against the full buy round. กำลังทักอยู่เลยว่าปืนชอบหยิบมา Such ใช้ a courageous peak. Unfortunately shut down by Rossi though, and T1 looking to control things a lot better this time on both extremities of the map. They've got Garden, they've got Showers. Now sensing that the hit is towards B, tucked away in the corner. Great readjustment on the crosshair for Execute. Jing though, still with the movement and the Spectre. Picks up the rifle นาคตไกลนะคุณเล now. ย Goes in for the spike plant. Full มัน upgrades. ไม่น่าจะอนาคตแล้วมัน Still น่า two จะ guiding light. น่าจะเป็นช่วงกลาง T1 อาชีพนักแข่งละ taking a breather for this. Carpe has a อนา prime คตไม่น่า position จะไกลกว่า set นี้ up. ละ น้าแองยัง36เลยนะพี่ โอ้มันยกไว้คนหนึ่งวันนั้น Checked it, but the timing might just be a little funky. โอ้จำไม่ได้ประกอบตอนเด็กเลย Just เด็ to กโต check a little corner. Nothing much spotted. Enemy remaining. Guiding light spent, and that's going to be Carpe finding him from behind. Can Jing pull PRX out of this sticky จริง situation? กลับมา Nice ก็ little side swerve movement from Saya ไม่ได้ player. ดีขึ้นมากนะครับ เพราะว่าตอนสัมภาษณ์อเล็กบอกว่าเพิ่งซ้อมไป 4-5 รอบเองครับผม After PRX's เป็นไปไม่ได้หรอก great ที่ start มัน in จะแบ the บ second half. เหมือนเดิม Yeah, and this it's getting Saya player really close Hold on, to I'm his gonna do it. showstopper. Hey, really good stuff from T1 in this round. I mean, Rossi with the opener, X-Curate, phenomenal double. What a readjust back on a Mind Freak. Carpe finds the good timing. Guys, good retake. Saya player. Good fucking retake. It was a good retake. Try. It was. They had a great anchor as well. I think PRX definitely going to adjust to how they might want to waterfall off of Hookah afterwards. Yep, Jing won away from a showstopper, so ไม่ใช่ไม่เข้ามือครับ Showers plays แผ to น set him up. อะไรพวกนี้เป็นซ้อมกันมาใหม่ไง Forsaken already has a reckoning. So this is เฮ้ย tricky for Forsaken though. Now they're pushing out. They're not using the high tide the ว same อ way ร์ they ฮา have ร์เบอร์ before. นี่ So มัน it's a แบบ different look on a push. See if Forsaken can read it. They're gonna go all the way to spawn. ได้ยินเอสันได้ยิน Forsaken's in trouble. เอ้า Trying to lurk. แย่ละ That's what T1 does, you know, with the way that the game is shaping up, starting things off. แต่ว่าซัมติงได้ใส่เอ Had แล้ว that be outside Saya. Hookah control. He slipped the net, I think. อุ้ย Perfect. Still very much hidden inside that corner. Jing now trying to recapture in towards Showers, using the blast back to satchel away, but Exker comes back through. PRX needing to try to get control over a site real quick. They've got the spike. They're sending it over onto B. But T1 pulling off the same maneuvers from the previous round. Instead of Carpe, it's going to be easier though. I think he just spotted him. He saw him for sure. Did they see him is the question. They didn't see him. Around it. I have no idea. Divine waiting for the curtain to fall. Last player standing. Mind Freak unfortunately suffering that first contact. Now they know. Rossi. What a read. เกินไปว่ะ Smart as ever. Divine just having to go for it regardless. And that's going to be T1 equalizing the score again. We have a game at our hands. สมองโตจัดคนนี้ Absolutely. These retakes have been really, really good for T1. Able to play patiently enough. Not falling for any of the traps, any of the trickery, using a little bit of their own. Saya staying hidden long enough. And that sends things into disarray for PRX. Mind Freak there trying to take a high angle. See if he can find one, and then Devi can play off of it, but Devi's never able to find that comfort to push through the high tide like he wanted. แบบ3หรือเปล่าอันนี้ เป็นไปได้อยู่ I'm quite sure what's on the other side, and now T1 recovering, having the แคทฝรั่งบอกว่า mindfulness get to CGI play back around this map. ไม่หรอ PRX wanting to, you know, แชทฝรั่งหรือแชทไทย that B lobby push. แคทฝรั่ง Now just taking quick control over Hookah. You've got to check that corner. อุ้ย Saya player with the showstopper at the right time. สาย่าไป2 Down to it. Still T1 winning out in the exchange. PRX, the blind execute does not pay off. Trying to take a page out of T1's book, saw that when there was a weaker buy for T1 where they kind of exploded onto the B site. Using that reckoning to try to clear the space, and T1 just says, nah. We're gonna hold. Good luck. We got better guns. And right now, they've got better gunplay as well. What a push out. What a timing through that TP to find that showstopper. I
I mean, just playing into T1's hands because T1 has, you know, in the past few rounds now controlled this B lobby, and then knowing that PRX now maybe on a bit of an eco, this is probably what they'll do. Side player was prepared to full send it right past that teleporter. Absolutely. And that's so smart. And right now, T1's kind of starting to read the map really nicely, finding their own little trap plays and set plays that are coming through. I'm loving what I'm seeing from them. No give up. Heartbreaking loss onto Lotus, but that hasn't stopped T1 from giving it their all here on Bind. There's no mental let go. Doing a great job keeping them in the game, or the coaches. I've really noticed Xcurate being really vocal over there. It's definitely starting to look really good for T1 on the defender side on Bind. ก็น่าคิด Losing นะ the pistol 3 in a row, close to some big น่าคิด ultimates, อยู่ the นะ Viper's Pit เนี่ย and จ้า the งพี่เลย Thrash. ข้างนั่งกลาง โหแมว Do have device seekers. This might เดี๋ยวโดน be ต่อยเจิมผิด some kind of fast เจอ hit. พี่โดนต่อย Gotta be prepared for it. Don't know if the fast hit's gonna be กินได้ครับผมพวกนี้ good enough though. Nice little snake fight lineup from Rossi. Deters PRX from further วัน aggressing นี้ into แมนยูขอ hookah. เสมอพอครับผม The rest of them have already rotated onto A in case PRX made the transition over. Interesting little high tide from Forsaken. He's given them the ability to take sort of the launching points to get onto the site, but nobody from T1 is going to do much, but there might be a quick TP play off of this. เฮ้ยขอบคุณน้องหลีนะครับผม Yep, ตาม there ที่ you เลย go. นะครับผมครับ Forsaken turns back around. The Seekers เคยลอง went ให้ out. เทป Jake ลองมาโอ้ย stayed back. ที่ให้แต่ So a bit of an early They trade wouldn't now. do it. Forsaken might have fallen, but that's still okay. Look at how Jinx perched up on top of this box. Spikes down, thrashes through, and Jinx still pretty much okay. Even has time and space to go further in through halls. Might be able to wrap back around against side player and Rossi. The rest of the PRX squad still very much alive though. Jing up around Elbow, peeks back out again. Wants to take down the wingman, but oh my goodness, little homie has gotten the spike defused. เห็นภาพในอนาคตอันใกล้ Great awareness there from T1. It looked like maybe PRX is going to be able to hold on, but แบบ knowing 3 that นะ they ครับผม needed รอ to อะไรแบบ play, นี้ protect the VIP there. In this case, it is the wingman who is our VIP, and they're able to get it done. Jing seeing if he can help. Forsaken doing what he could, but that flash caught him. He just held it down. Saya so good with the op right now. Rossi really on point with his reads. ทุกคนครับวันนี้ภาพสตรีมวันนี้กับเมื่อวานอันไหนเดียวกันพี่กำลังเลือกอยู่ว่าอันนี้วันนี้ปรับยิงหน้าจอเป็นบาลานซ์เมื่อวานปรับเป็นคุณภาพ Really does feel like T1 very much so in the driver's seat for this map right now, at least in the second half. ภาพไปไหนชั The ด way กว่า that เนี่ย they're แตกน้อยกว่าเลย swapping sides back and forth, making use of the teleporters in their retake วันนี้ process. ดีกว่าใช่ไหม Catching PRX on the โอ timings เค of จะได้ things. ปรับแบบบาลานซ์ Again, that launching pad right now. PRX looking to take over Garden. The Empress.อะไรอ่ะ Everyone's been blinded by Carpe's. At the same time, Izu's guiding light as well. สวยอยู่เลย Just utility for utility and 2 for 2. I thought maybe Okay, Carpe no, was I'm going to knock down a few more there. He went for it. Just Valoranted upside of V-Long. Straight into B side. Got the high side now for a bit more cover just to cut the side in half. PRX setting up for a bit of quick peek. More lurks. Look at Rossi. A little bit afraid of Hookah, yeah, and Rossi as well. Got to deal with the site first though. Side player is still very much tucked away and hidden. Something coming back in for the trade. Side steps out. Online for the quad. Has to pick up the spike, but he has no idea that Rossi's right here. T1 breaking it past 10. It's part of kind of what they needed to start doing on Lotus a little bit, but you're absolutely right. The teleporters are a big part of this, but these lurks, these unexpected positions that they're finding, kind of keeping PRX at bay. You know, they can scrap with them, that's great, they'll get the even trades, but able to hide in positions like Saya player right there. Rossi's done it a bunch of times where he's kind of slipped around. Him and Saya both, frankly, have been doing a great job with it, and that's really keeping PRX off balance, keeping them from
storming away with this match. It's one of those times where Forsaken's notครับ no จริงอะไร but now just a full send into the A side. Jing, classic with the judge. He goes in, nails down Execute, picks up the rifle, but Carpe answers right back in kind. Just as quick. Dizzy sent up, Trailblazer trying to find him, but not found just yet. Spike is not planted because it's not safe enough. Izu right around the corner. Device hopped off it for a second. Forsaken trying to trade right back. It's going to be Mindfreak committing the orbital strike just to give them a little bit more security. เมื่อกี้นึกว่าไอสูตร Trying กด to อัน wrap ติครั back บผม around from Lamps. Does he know though? Something does know. I was thinking more about Mindfreak watching the angle. PRX keeping things competitive as we near the end of this map. There's อาร์ตเหรออาร์ตวะ that อาร์ตหรืออาร์ติ explosive Jing entry เป็นไงบ้างครับอีก that ที you love to see. The way he can just dive in, use that reckoning, make it a little easier to identify his target, knock it down with the judge. And then Forsaken, yeah, he doesn't get the they're great, man. When they can get their full coordination going on these executes, they're fearsome. They can take their licks and punches. They know that, T1 trying to play around these teleporters, so PRX just comes right back in around to catch them with a quick and fast and heavy hit. T1 adjusting right back though. Now trying to play around the teleporter towards B. Look towards Carpe as well as Excurate. Saya player with the op as well. Oh my God. PRX playing their own อร่อย teleporter plays. โอ้โห And Izu, unfortunately not เกม quite สั่น able เมา to ส์ไว land อะ the ดิ shot. Mindfreak on a bit of a lurk for himself. Catches onto the first player. Wingman throws off his crosshair. Great plays from Carpe as he tries to even out the numbers. Spike, however, will still be planted for PRX. มุมเมื่อกี้อร่อยจัด Carpe's เลย Gecko play is so good, man. He's โอ้ so อันตราย confident on this agent. แล้วเวลาแบบว่า Even though เข้า they're วาร์ป gonna มา lose ใช่ปะ this round, เวลาเล่น they're เอง gonna อะ have เมา to ส์ cede it ช้า over because of their economy. ไม่เป็นมูที่แบบขี้เกียจ Need to ที่ save สุด these เลยตรงนั้นอะ I mean, the way he's so tricky with his utility, his wingman's got it diffused, so many impactful โดนตลอด dizzies. A great thrash earlier. You know, they were one of the first teams. People don't remember this, but T1 was one of the first teams to start running Gecko on this map. Anywhere, really. สาธิตวิธีการไล่บอลอยู่แล้วพอดเอาผม It was Carpe who kind of ก็เดินไล่ pioneered ไง this ฮะ style. ง่ายนิดเดียว So well for T1. Now, Forsaken is going to drop the gun, but he's got enough money that he can go on a lookabout. Probably don't want to drop any more, though, for the side of PRX. You've got, as the attacking side, you got a little bit more ดู control. จากการเงินละ You're มีสิทธิ์ one โอทีสูง alt orb away from two big ones, Showstopper and the Seekers. Oh. The timeout. This, I think, Things are heating up. I think this could be interesting. I mean, you're giving Alex a chance เดี๋ยว here to น้ kind องเกอร์ of ไปหลับบางงีบมึงเหรอ get into his เหมือนตอนแรกก็ team's อยู่ mind, and it's really good during these timeouts. I mean, I like what T1 is doing because it's so close, and they want to try to reassess. I'm curious what Autumn noticed. วันนี้ทีมแบบเต็งๆทีมไหนแข่ง Maybe they วะ need to kind of play a little bit Yeah, no further problem. back, play like they were during that time where they ran a bunch of rounds together. Don't get too scrappy. But rather, Unless you get them like right at the point of attack, like that's Yeah. okay. But if they're going to arrive, let them play for some retakes. go off the teleporter or just Yeah, use the teleporters. It's go for also full on retake play. I mean, I'm thinking like they might not even work around the teleporter this round anymore. So No. Alex has to kind of anticipate a lot of these. I think Alex needs to make sure that they're getting at least the showstopper from the orbs early. Right. And that's why I'm saying that. I think as Autumn, you have to be recognizing that situation and then also calling for the Gotta take deeper a look at holds. the ultimate economy right now, and you're absolutely right, Paper Thin, because so many of them are close to their ultimates. Execute, silent player as well. There's going to be a big contest for some of these ถ้า spots on NA the บอก map. ว่าตักเที่ยงคืน And I'm taking a look ได้ at, อยู่เหรอ right outside B Long, B Garden, น้องจริงเก่ง as well as Showers, จริง the ครับผ pings ม across the map. Rossi is prepared to market. โอ้ยทัน Economy ทัน not บอล the ต้องสั่ง greatest for T1 though, so PRX stands a chance at turning this on its head. There it is. Showstopper picked up. They're getting him set up for the entry, I think. There we go. Carpe with the thrash just to เฮ้ยขอบ hold คุณ him น้อง as เกมนะ long ครับ as ผม the ให้ก่อน timer เลยนะครับขอบ allows. คุณครับ He's anticipating the showstopper there. Right. แบบ Dives แรก right แป๊บเป็น back ครับ into 13 himself. Divide trying to keep them at bay. High tide as well, just for added cover.
Site cut in half now, but then there's that additional thrash. PRX this time prepared for it. They knew that they were going to try to play around that gecko. They knew that they were going อะไร to try ข to ยับ play สับ around ยิงหมด เป้า lamps มัน in ดุ some of เกิ these นไป spots อะ on the map. เป้าใหญ่ Spike now planted. T1 without their limbs, without any arms and legs, gonna have to save. ไปรุ่นเอ็มแลบ Just that little pump of the brakes from PRX. I think the anticipation there with the util starting to come out that you can use that thrash while Jing is trying to find a spot to get in with that showstopper potentially to catch him and slow that down. Or just get anybody on the entry. It doesn't really matter who it is. Now จับคนช้า that's จับคนช้า interesting. Last player โอ้โห standing. คิดกะเนียนไง That's kind of whatever to PRX. I mean, they don't care too much about that. It's more for a Cyan player to hold on to that off. ไอ้คาเฟ่อินเกมอยู่แล้ว I mean, That's Izu it. gets, yeah, and also Izu gets a little closer to his ult. He might have it, I'm not sure. He's 2 away, okay. No, he has it, okay. Overtime is possibly on the cards here, Paper Thin. Well, I mean, Our seems first to one. be, yeah, and it seems to be ให้ทุก kind อย่าง of เลย a... นะ Yeah, no need to go shower. Just use my เหลือ cabbage อีกคนเดียวปะ Good ideas. คุยกันต่อ เมื่อกี้เพิ่งคุยกันเสร็จ But what was I gonna say? Oh, overtime. Well, they had an overtime the last time they played. That's what I was thinking about. That's true. That's true on split. Yeah. Why not? Let's do it again. So timeout again. Both spent back to back. Autumn trying to call for it once more. Like you mentioned, Paper Thin. Alex gets to discuss something. I'm not sure what more is needed, but they are definitely aware of Jing's potential to use the rockets. Excurrent has his reckoning available as well. ทีมเกาหลีมัน Does ทาแล้ว T1 แบบ want to หน้ามันจะแบบเงา take the lead off of this and just kind of get ahead of everything that PRX is about to throw at them? Or are they going to delay back, step back, let PRX in, and then go in for more of that retake game? Yeah, you kind of have two options in a way. It's exactly as I you feel like said. the better call might to actually Just try to be to hang back. Or hang back. I could see either. I think because it's a rifle buy, because you're able to get all of your rifles up, yeah, I'm with you. I'd like to see a hang back. Because it's Jing's showstopper, I feel ๆ like แข่งนี่หน้าที่ Exactly. ยิงของ that's the ส่วนมากเขา catalyst จะระบุ right ไว้ now. ครับว่ายิงของจะเป็นของ Right, คน all it แถวหลั takes ง is คน Jing หน้าสุด finding เข้ามา one ยิง off ครั the บ back คนห of น้า these สุดต้อง seekers. วางเป้าครับ Look at them, they're scattering. They are just ถ้าลองสังเกตดู going to the wind. Jing going to set up for it. But he's hanging แต่มัน on ไม่ to ใช่ it. ทุกจัง We've หวะ got showers จังหวะ control ว่า too. Here goes. เออมุนเมื่อกี้ก็ It connects onto Rossi. Carpe though swings out at the right time. There's a bit of a trade. Something along with the Empress too. Stays alive. Saya player still into the fray though. Along with its operator. Oh, Does bah. not expect Forsaken from behind. There's that ไปไหนก็ไม่ได้ additional สายยาบอก PRX. Dominating this exchange, this firefight. อุ้ยวัด The ผม crowd starting to chant for the team. PRX. As they Same. approach match point. Excurate, he's not out yet though. I don't want to count him out. พี่น้อง Slowly approaching out towards front, anticipates the angle. โอ้ย Moves on towards his brother. พี่ว่ะ Now on towards the เฮ้ย reckoning. That will give him a lot of information. Spots out Divide, tosses in the cove, creates a little bit more space for himself. Has to swing out the sides. Spots out another player, but not quite แล้วส able ตัน to ด้วยไง land the duel. He อุ้ย knew ที่ that ช็อต his เมื่อกี้ back มัน was แม่นจัดอ่ะ exposed. The nerves feeling a little bit all มีก too ระสุนไม่ much. กี่นัดให้เป็นโอกาส And มัน it ก็ยิง allows for PRX 4 rounds in a row towards match point. I thought he might just You try to might save, but I have guess been. just enough left in the economy that they can squeeze out. Remaining. Gun Saya player had no idea. You're absolutely right. There's a few extra wrinkles here. And again, it's a slight pause for PRX where they set up and execute, and it looks like there's going to be a showstopper coming with it, but they hesitate. Jing takes his time. He gets on top of the box at short A, and then goes up and over when they're just not quite ready for the timing. The reckoning to try to clear space, but it's all a fake. Excurate. เอารู้เลยว่าเฟ Oh ซครับ my แบบ gosh, นี้ so close. Now just continuing to back โอ้ย off. แล้วที่สัตว์ PRX นัวอยู่ไหน trying to stay themselves alive, but T1 want overtime so bad. โอ้โห They've managed to deal โอ with เวอ the ร์ไท initial ม์เฉ onslaught. ย PRX hanging back. Because Excurate gets out of there with his life, then he could use the high tide to keep PRX from pressing forward onto B. They will continue to slide over in this direction, but he's moved in. All ultimates are spent now.
แต่ไม่แน่นะ ถ้าเปิดตัวแรกได้อะ Side player marking ประเด็น Luka. Lands the first shot. Execute with the off angle. Mind Freak in for the trade. แปนต่อครับผม But now, the entire T1 army, all of the archers, all of the cavalry have arrived. Can you take them down? The lone Ronin. Guiding light, he slipped past the smoke. Looks towards the first player, but Izu just a little bit sharper. Pushes us into the first overtime of VCT 2024 Pacific Stage 1. Yeah. I mean, it's unbelievable what Xkira gets away with. I mean, Forsaken trying to do everything he can, but again, because his brother able to slip past the initial aggression, he's able to buy enough time, use his own utility to keep PRX from pushing forward. And now an oh so important round. It was even, I think, on both halves. It was 6-6, both sides. So nobody's really got an advantage one way or another. Like getting the early, let's say, attacker side win or whatever, actually doesn't seem to make too much of a difference in this. And the fans are letting each of their favorite teams know. Oh, little bit of a spot for Jing. Couldn't do any damage. We're just all feasting today. T1. I mean, another impressive thing is just how well Carpe has been performing on this map. He's up by 23 kills. He's just phenomenal so far. He's done a great job keeping T1 in this game. As that Gecko utility, so on point as well. This is dangerous. Desperately trying to push themselves into a third map, but Mind Freak does not allow them through. And Spike Carrier dropped as well. I think he's definitely called it. Yeah, and there's one of those Forsaken pushes with that cascade, but this time he has backup. You know, trying to cut off a fight, trying to isolate players. Oh, that's so much information. Yeah, yep, they pretty much should know. But they're kind of waiting, anticipating a grab of the spike and a rotate. They still haven't shifted anywhere else but showers. Now they're gonna, with that cove there, great hold from Mind Freak. Might as well let them sweat. Side player with a great dink though. 30 seconds left. Comes back in. 30 seconds left. Spike still dropped out in the open. It's cold. ได้ถอยแบบไปตั้งหลักจบเลยมีอันตีแล้ว Capture a little bit more space now. Trying to set up for something with his utility, but Jing catches him off the timing. Oh! Double satchel up on top of truck. Hello! Right up over the edge. Switching sides. That's the most Jing thing ever. He's at 41 HP, and your opponent's like, there's no way he's going to push me because he's low health. He's going to wait. No, I am going to push you. Yeah. One enemy remaining. And he's just unbelievable. Hello. So fast too. It's nice. The quickness with which he reacts when he lands to stuff. งงจัด It's brilliant. สเต็ป There's ของจริง nobody that really does it as well as เล่น him. แบบทีเผลอจัด Never has been. That's why, like, although there's that kill lead in the form of Carpe in the disparity, PRX looking fairly even. You've got Forsaken and Jing both getting so many of their kills. Now back onto the attacking side. Looking for the execute, looking for the set play and the protocols to capture spaces on towards A. Side player tries to sneak up behind him. He's infiltrated their back lines. He's been so good at this throughout this map. Look at Mind Freak though, checking on the lurk. They have to clear. It's pivotal. ตายย่า Still staying tucked away. Execute marking him. Divine starts things off as he finds and discovers Saya player. This could be it. Rossi slowly pushing up front now, but the marking, two of them all together, all at once. PRX. It's another overtime, but it ends just as quick as it starts. 14-12. T1 will not be able to make it past PRX มันเล่นดี today. มากเลยขนาดบุกที่ไม่ได้เช็คแล้วแบบว่าเดินผ่านไปก็ยังเอาซะหน่อย Still keeping pace, still showing that they can fight tooth and nail with PRX, but they are still yet to take a map against them. ไม่เสียสักโต๊ะ It's close. It's been close twice so far this year. They've almost been able to get him in overtime, but yet again, Jing returns, and we're back to PRX winning. ครบแล้ว Unbelievable. It has been getting closer. And we saw the greatness of Xcurrent
some of the great ขอบคุณ ideas, the great น้องฮันนะครับ strategies 100 that บิ they ตนะครับ pulled แก้บ off. นนะขอบคุณครับ The way that they worked the map on Bind with the teleporters against PRX, it brought them เดี๋ยว to ยิงมาโลต่อ overtime. นะทุกคน Even Carpet with the Gecko. But when it came down to it, PRX, like you mentioned, the bromance of Jing, Forsaken as well. Yeah, man. This is a scary, scary บอก team. แล้วว่าทีวันมี The ของ more time they ต get รง together, นี้ the more practice they get together. And I แค่นั้น don't ครบ think it'll ครบ take ยังบักอยู่ long. นะ Probably just เอาอาร์ม like riding a bicycle, you know, you're right back อ่ะ in ผม your พาไป old, ส่ง your old team. I love what you say when my mom's cooking. Yeah, man. It's mom's cooking, man. Sometimes you just want to go home and have a great meal. Go back to that comfort. Certainly this has to feel comfortable. Yeah, but, you know, again, T1 looked better than last time. So that's improvement. Yeah. That said, though, we will toss it over to our analysts to tell us, how is Jing's return? How is Jing's return? The crowd is going wild. This is the first time I've heard full-on chanting in the stadium since we started. Well, I mean, it's only since yesterday, but there's so much enthusiasm to have Jing back and to have this form of PRX. While it went really deep into Masters Madrid, he had a different kind of confidence here, a different kind of energy. It's the old PRX. I mean, it is, and that's exactly what I expected, which is why I thought that they were going to be able to take this series in the end. I mean, Jing he slots back in. I think they wisely stick to just shifting something off of that Gecko back over onto the Reyna rather than trying to go for anything crazy with the Yoru combinations. They kept it nice and simple here on the side of PRX. As we're talking, you know, to Alex earlier, I asked him, you know, is there going to be any experimentation? Clearly, no. There just hasn't been time for that yet. Yeah, but I mean, if it ain't broke, don't fix it. It was working so well back then. Just use it right now. And additional to that, Forsaken has just been phenomenal with the support utility that he's been throwing out here for both Jing and Something. Just the timing on those pushes, like these cascades. They just push aggressively to that and get 2 kills out of nowhere. I wouldn't believe that he was sick if we didn't see Cam, like even when he's acing and he's getting these amazing 3-4 Ks and he's just casually fist bumping. Otherwise, it doesn't look like he's playing like he's sick. So this has been great. But you know what? This is also a huge testament to T1 because they were really close, especially, I mean, we went into overtime, the first overtime of this stage 1. Yeah, I mean, they continue to get so damn close to this PRX squad, but they just can't quite crack them. So that map win against this team, still eluding T1, and I think that's probably what's going to hurt the most for them, not the loss overall, but the fact that they just can't quite get across the finish line for a single map win versus PRX. But I mean, I think we had some slow starts, you know, easy on that first map, especially somebody that needed to really pick up that pace, and had he been able to do so, likely would have been Lotus going their way, maintaining that 100% win rate on that map. But you know, everything is there for T1. It's just about really getting the stars to align at the perfect moment versus PRX to be able to take them down. But I think against basically any other opponent aside from PRX, Gen G, T1, they should be feeling incredibly confident. This team has so much damn skill. I mean, Carpe going crazy on Bind, by the way, with his fragging there. I think that T1, this is a tough pill to swallow right off the rip to kick off stage 1. But in the end, I think that they have a very strong season ahead of them. I wouldn't be surprised to see both these teams in playoffs. I would almost expect it, actually. So, I mean, great job to T1 too. And we have our own winnings to celebrate. Thank you, PRX. I mean, not only our predictions for PRX, but also our prediction, which team will go on a timeout first. Alex never fails when it comes to giving us a timeout. No Thank you, death Autumn. slamming, though. Thank you for holding out, Autumn. Yeah. We were kind of just shouting, we need to get this reverse sweep in the first half just to get our prediction correctly. It looked like it wasn't going to happen, actually, because PRX was in the lead and then it changed. So you're up who there do now. we want up rank first? All right, we got He's up in Asteroid goes up to Immortal. We get back to Gold. So we're back to where we started. So that's at least a positive, I suppose, or a neutral. Yeah. T1 2-0 over T1 because I know that they've been grinding hard ever since we go for the kickoff and stuff, you know. So yeah, I know they've been trying to prep and preparing for us very hard. So yeah, I mean, I'm very happy for the team as well. Right, and for the record, they haven't get a single match from you.
like since last year. What's up, man? Okay, now I have a quick question My as mid well, bird. because as you say, the Jing Ying is bao. back on the stage, รอไหมล่ะ and because after the match you have a really short time สเตจ to 3-26 กำลัง practice ขึ้นสุด together. 8รอ Is that any difficult to like let him come back again? 20 นาที And ได้ is น่าจะแชม any ป์ adaptable need to using around him? Probably, I guess maybe we are trying to minimize the rank habit, you know. I mean, it's been a while since he played with us, so he's been playing a lot of rank. So you know, sometimes he calls something that a little bit too crazy, you know. So yeah, maybe just chemistry wise, I guess. Like I mean, so far nothing too hard, I would say. I mean, we've been playing with each other for quite some time, right? It's just a bit of break, you know. So yeah, I mean. So yeah, I just wanna follow up on the answer that you said. So Jing back on the team now. So and you mentioned that your form, the team form as a whole is a little bit shaky today, right? So how do you think like this will affect team? I mean, do you think your team will go in a different direction or just go back to where it was like when you guys were with Jing? I think we are trying to do what we do last time with Jing. Obviously, I mean, last time we were playing very well with him, and now it's shaky because we are out of practice with him, you know. So maybe we just need to practice like scrims more with him, like do more plans with him. I mean, ever since we flying to Korea, we only have like few days of practice, you know, like less than a week. So we were expecting that it's gonna be hard game, like maybe like favor towards T1. And I mean, so far it's working out great for us. So yeah, I'm very happy. Yeah, things are looking great for you guys. So last thing, please say something to your fans because you have a lot of fans in Thailand. Yeah. I mean, that one thanks to Pikla, you know. Of course. I mean, thank you for supporting us. I mean, I think Thailand fans is one of the wholesome, you know. I think when it comes to Thai fans, they are like very wholesome when it comes to supporting us, you know. I mean, yeah. I mean, I'm very thankful that we have a lot of Thai fans, and hopefully we can visit Thailand for competition, you know. So yeah, ขอบคุณครับ All right. Yeah, I hope you guys keep winning and yeah, good luck on your next match. Thank you. ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ผม ลาสฟอร์ดตัวจริงนี้ก็โดนเด็มาทานครับผมทำไมรายชื่อมันมาหรอทำไมมาเร็วจังบอลมัน3:30อ่ะน่าจะกดทั้ง2 เกมมันเดี๋ยวไปดูบอลครึ่งหลังเป็นไงวะเบะโอ้ยิงกันในเฮดนี่แหละยิงแค่2 เกมยังไม่ได้เจอบอลเลยครับไว้เจอเมื่อเสมอแล้วกันใช่ภาพมันจะกระตุกถ้าปิดถ้าเล่นเฮิร์ตเยอะอ่ะอุ๊ยร้อนว่ะที่มันร้อนจังวะสตรีมดูบอลไม่ได้สตรีมดูบอลก็วันสุดท้ายครับผม มันสุดท้ายของการเล่นของการเป็นสตรีมเมอร์ ไปเกิดเลยนะสตรีมดูบอลอะจบชีวิตเลยอะน้องเทโคจบเลย ดูไหมล่ะว่ามันเป็นไง เอาละโอ้ยากเลยโอ้โห11 โอ้ยตะกอบางคนก็เคยโดนครับคือเอาง่ายๆคือ
อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับฟุตบอลน่ะอย่าไปพยายามยุ่งกับมันครับผมบางทีเสียงก็โดนครับผมบางคนบอกเสียงไม่โดนบางคนก็โดนเสียงสกอร์ก็โดนครับคือแบบอย่าไปพยายามยุ่งกับมันนะเอาง่ายเลิกคิดเลยจริงๆเรื่องบอลน่ะก็ตอนแรกมีคนบอกเสียงไม่โดนใช่ไหมสักพักพี่ปุ้ยเขาก็นั่งเปิดเสียงก็เคยมีโดนใช่ปะบางคนก็โดนแบบแคปแต่สกอร์อะแคปแต่สกอร์ก็โดนก็มีครับผมลิขสิทธิ์มันโหดคือแบบอย่าไปพยายามยุ่งกับฟุตบอลครับถ้าสตรีมอะมีค่าลิขสิทธิ์มันแพง เดี๋ยวดูก่อนอาจจะนั่งเล่นทีมพี่ไปดูไปแล้วผมน้องแอลทำอะไรอ่ะโอเคน้องโยจิเพราะอะไรน้องโมเปลี่ยนแพทแล้วไม่เมาลื่นจัดเฮ้ยนี่อะไรอ่ะโดนสไนยิงมาจากมาร์เก็ต280ครับคัสตอมรีดิชั่นไม่ได้คือเมาส์มาไม่ได้แกะดูว่ามี2ชั้นอีกชั้นหนึ่งไม่มีปิดเมื่อกี้น้องแอร์บอกว่าอะไรอ่ะจริงๆอยากเล่น4-3นะแต่ว่าปรับไม่ได้เสียบการ์ดจอ2 อัน
เรดอนเรโซลูชันมันหาย Kills remaining. ถ้ากดสัก2 เกม That's a kill. 5 kills remaining. ตาน่าจะแห้งครับผมคิดว่า ลองหาแบบน้ำตาเทียมมาหยอดช่วย I shot something. 1 kill remaining. Well, alright. I'll take it. จัดไปมา Match found. Death match. Warm up. Dominating. Var försiktig. The battlefield changes with every play. Fight. Focus. Target down. แพทมันลื่นจัดเลยอะผมไม่อยู่ Scratch one. So long. 3 down. 4 down.
อ๋ออลิซานมาคือตอนเนี้ยไอ QCK แม่งแบบแย่จัด Kill confirmed. ฝืดแบบว่าเล่นไม่ได้ มันเก่ามากแล้วมันเกินปีแล้วอะ Hologram. Okay. 見てしまえ。กดเปล่า2 เกม จะจบแล้วพี่เอ๋ย Hostile down. One less. Problem solved. Target down. Black sky. QCK มันเดือดแล้ว Black sky. อยากได้ใหม่นะ Kills remaining. Taking that. เฮ้ย ดูครับดูยิงกันท่อมไม่โดนหรอวะ 5 kills remaining. One kill remaining.
อ้าวอ๋อต่อจะมาดีเอ็มด้วยนี่แหละและฟอร์ดวันนี้ขอชี้นิ้วที่หัวแบบตึงๆ โอ้โห ไม่ค่อยมีภาพเลยวะทำไมมันถึงไล่บอลไม่สุดอะงงโคตรงงเลย เพราะอะไรวะ ไม่เห็นมีใครทำเลยนักเตะในพรีเมียร์ครบยังให้ถามตามมันไหม เล่นเมื่อไหร่เล่นตามยังไม่ได้นับคนอ๋อมันกำลังจะเข้าไทยใช่ไหมตัวที่ช้ากว่าอดิสันที่เห็นใช้อ่ะจริงถ้าแบบว่าเทสใช้อะไรพยายามอย่าไปซื้อตามเทสนะวะซื้อตามตนพอดีเปลี่ยนโคตรบ่อยเลยเดี๋ยวปากใครนะเพื่อนนัดเจอเชลซีแม่งหนักจัดเหมือนโยนอ่ะนั่นเลยสิอุ้ย26เลยเหรอวะแสดงว่าพร้อมละ26
0.6แล้วตอนนี้โอเคครับน้องโยติเข้าไทยเมื่อไหร่ในซานไทย99น้องแอลวันไหนเนี่ยเมื่อกี้ทำไมเห็นแค่พิมพ์ว่าอะไรผิดเองแล้วหายไปไหนเนี่ยอุ้ยขอ2002ตัวได้เปล่าหลังพฤษภาจะมีขนาด50x50 50x50นี่ประมาณไหน QCK Heavy มันเท่าไหร่อ่ะอ๋อโหใหญ่ไปวะจริงเอาแบบว่าเท่าไซส์มาตรฐานก็พอแล้วยิงคมอะไรที่มันยิงบอทน้องปาเดียวมาเลยครับผมยิงเท่าไหร่น่ะน้องชิคเก้นดูดิครับ49x42เนี่ยดีไซน์มันลื่นจัดใคร2 คนอ่ะน้องนัดเล่นมาน้องนัด
ไอเดย์ไม่ได้ดูครับผม เวลามันไม่ค่อยไปมีเท่าไหร่ครับไม่ไหวครับ โอ้คือถ้าพี่เป็นคนหลับง่ายพี่ทำอะไรรู้ปะสมมติว่าถ้าแบบคือบางคนเนี่ยมันทำได้แบบสมมติเนี่ยจะนอน สมมติปกตินอนตี 3 4 ตี 4ใช่ปะตื่นเที่ยงอยู่ดีอีกวันหนึ่งแม่งจะนอนหัวค่ำแล้วตื่นตี 3 ตี 4เพื่อมาทำธุระอะไรเงี้ยบางคนมันทำได้อ่ะคือพี่แม่งทำไม่ได้เว้ยยังไงก็หลับไม่ลงเว้ยแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะเคยสมมติต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดพาลูกแล้วซึ่งเวลานอนพังอยู่แล้วแบบไปกับลูกก็ต้องนอนแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนตื่นเช้ามาพาลูกเที่ยวกินข้าวโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ4 ทุ่มครับเอายานอนหลับไปกินเลย หลับไปนะหลับไปประมาณ2-3 ชั่วโมงอ่ะไม่เกินตี 1ตื่นแล้วพอตื่นปุ๊บเท่านั้นแหละ บอกเลยว่าความชิบหายมันเยอะละคือพังเลยทีนี้หลับไม่ลงเลย ยาว แล้วมันก็จะแบบซึมๆทั้งวันเลยอีกวันหนึ่งอ่ะถ้าเซโร่ของพี่ตอนนี้เลื่อนแล้วสีส้มโอ้โหคือมันสากขึ้นใช่ไหมมันทำให้ลื่นขึ้นใช่ไหมเท่ากับว่าเราลืมไปได้เลยใช่ไหมคุยกับสาวยันเช้าเลยเหรอต้องกัดไตกัดเหรอเอ้ย2 คนครับใครมือปืน มินหน้ามา เอามิ้นท์มาให้ไหมโอเคมือปืน1 คน มันไม่มีบูลด็อกแบบขาวทองสวยๆหรอวะ ขาดบูลด็อกอันเดียวในตอนนี้ เขาบอกพี่ไปอ่านมานะครับ คือไอ้รุ่นใหม่อ่ะ ผิวมันจะสากขึ้น ถ้าเกิดว่าสากขึ้นเนี่ยมันทำให้ลื่นขึ้นครับนึกออกไหมเฮ้ย ทุกคนพี่มีอะไรเล่าให้ฟังเว้ยเมื่อวันพี่ว่างพี่ก็ไปเปิดอยู่ทวิตช่องนู้นช่องนี้เล่นเว้ยเสร็จพี่ไปเจอน้องต้นครับ พี่ไปเจอน้องต้นครับผมกำลังแบบ ให้น้องต้นสารภาพไปหน่อยว่าน้องต้นอยู่ไหนครับผมปกติพี่ทุกช่องผมยอมรับแบบแมนๆน้องโจเดี๋ยวครับผม ใช้แผ่นเราเมาส์แบบคอนโทรลหรือสปีดชอบแบบคอนโทรลครับผมสปีดมันคุมไม่อยู่
ใช่พี่ไม่มีครับผมโอนิสีขาวจริงอันนี้ก็สวยนะมันจะเปลี่ยนสีเองเลยเนาะคนไม่ใช้ด้วยตอนนี้แบบขาดบูลด็อกกับเชอร์ลีฟอะไรเนี่ยก็ต้องเป็นเซนเทเนลหรอเซนเทเนลออฟไลท์ก็ดูเลยครับผมใครว่าไม่ดูดิไม่ดูก็แปลกละก็ต้องดูดิใครไม่ดูวะก็บักกี้พามเหรอทำข่าวทองนะวันนี้รู้สึกโลกเอียงมาทางมันดูจะขอให้เป็นอย่างนั้นพี่ห้อยอะไรเต็มคลาสสิกฟอร์ซาเคนนะครับเอ้าเราได้คลาสสิกอันนี้มาเราใช้นี่ก่อนเด้ Hey, wake up. มีด้วยเหรอคลาสสิกฟอร์ซาเคนอ่ะอ๋อเนี่ยคัดหนึ่งเร็วบินไม่มาละดอกไม้ในลูกแก้วอันนี้ดีกว่ามาม่าในหน้าหมีหาคนยัง หายอยู่เนี่ยเร็วต้องกัดต้องโพหนึ่งคนเที่ยนี้มันปั่นเนี่ยวะถ้าแบบว่าใช้แบบปืนสีน้ำเงินอะ
ทำไมอันนี้สวยอ่ะ ดูแบบ โอ้บิดขี้เกียจครับ ไม่ชวนเล่นเลยก็ถามเนี่ยใครสักคนเนี่ยที่เล่นกันประจำเนี่ย ขาดก็มาจบแล้ว Match found. อ๋อมันอ๋อพอดีมือนิดหน่อยครับผมพี่หมิงI've already thought of everything. เขาจะอยากเอาเลข4พูดไปบอกก็เจ็บครับผมคำนี้ พี่บิดหลังยังไงครับผม บิดหลังไงอะบิดนี่เหรอ User joined your channel. User joined your channel. คอปบอกชนะอันนี้เพื่อความเพอร์เฟกต์สำหรับที่1เลยพรีเมียร์ลีกส่วนเทนฮาร์บอกจะเอาความแพ้ที่เพเชลซีว่ะถ้าลิเวอร์พูลชนะขึ้นที่1เลยว่ะงั้นลิเวอร์พูลกดดันจะแต่วันเนี้ยลิเวอร์พูลไม่ชนะหรอก ไม่กดดันพี่ นิ่มเลย บอกว่าเจอนิ่ม เอ้านี่แสดงว่าลิเวอร์พูลโคตรนิ่มมาเดเพราะว่าเพิ่งแพ้นิ่มมา User joined your channel. โอ้โหโหลดนานจัดอ่ะดูเนี่ยโคตรนาน เฮ้ย ไม่หลุดพี่ไม่หลุดหลบหน้าเฉย คนหลุดชัวร์ทีมนู้นอ่ะ โอ้แล้วฝั่งนู้นของแบบ น่าเล่นด้วยจัด อ้าวพี่เอ๋ยหลุด พี่เลยหลุด เอาใช่หรอ รีพี่ พี่ปิงไม่ขึ้นอ่ะ เหมือนจันเพชรเลย รี โอ้ พี่ โหกากไปไหนเนี่ย กดพอสกดพอส มีพอสป่าวะ มีก็แย่เลย เอาไม่มีวันนั้นจานเพชรหยุดผมก็พอสกัน ให้มันในแข่ง ต่อให้ก่อน วินแรก
เป็นแรกไม่มีเซนติเนลด้วยมาดิ เมาโคตรไวเอที่มึงอยู่คือเอบีอะไรวะ บอกเอ มึงพูดบี อ๋อพูดเอไม่ใช่เหรอวะลง95ไอตัวนั้นอ่ะสวยไอตัวโลยังอยู่ ระวังเลยเอโบนะวอลดาวครับเอโบตัวหนึ่ง ดีนะเมื่อกี้ไม่ได้ด่าว่าคอมไข่กาก บนไซต์ตัววางเหี้ยอิงโคตรโหด สวยสวยเท่าไหร่มันหวา พูดด้วยนี่แหละคนจริง จะจับมาทันด้วย จัดของใหญ่ ที่ผมว่าคลาสสิกไม่ใช่เลยที่มันเป้ามันแบบตรงหัว แต่แม่งยิงแบบไม่โดนหัว ออกซ้ายออกขวายืนนิ่งๆด้วยซ้ เขาก็ยิงไม่โดนเหมือนกันนะไม่ต้อง ำเขาถือโต๊ะเลยเมื่อกี้ ต่างคนต่างยิงไม่โดน เขาให้มัน120ไม่เห็นเนาะ พี่ไม้มองผ่านกลางเราขาดเลยปะ เงียบจัด ขาดเลย ขาดเลยเหรอ นกัดล่างบนนกัด พี่เอ้ยบนไม่ได้พี่บนโดนวอล นั่นไงอยู่หน้าบีโอ้ยเกมตายเกมใช้ปืนแหละ นั่นแหละปืนเหมือน TFT player ปืนเชี่ยอะไรวะแม่งก็มาเก็บดิ ผมมันให้แม่นเกิน เฮ้ยเอตัวนึงมาเอาปืนในเข้ม เอ้ยอาจจะไม่ได้แค่เอาปืนนะพี่ อุ้ยอีกทีดีแม่งยิงกูไม่โดน ถ้าเห็นนีออนแสดงว่าไปตรงนั้นแหละ นีออนกับมีเมนพี่ล่าสุด อ๋อกลับไปเลยใช่ปะ เนียนอยู่นี่ โอเคตรงนั้นแล้วตรงนั้นละ อยู่เบล วาร์ปนะ โอ้ยสัตว์จะเดินเข้าสายตัว 30 seconds left. วอร์ดาว Spike planted. Boss coming back. ก็แบ็คไซด์ตัว อิงจะรีคอน เอ้ารีคอนติด เอ้าโดนสแกนด้วย ไม่เชี่ย พี่ระวังนะ มันมีเอาหล่อ ต้องปิด ไปตัวอยู่ เฮ้ย ไม่ครบเลย 1 2 3มาแล้วลุกก่อน ตัวท้าย Last player ไป standing. โอ้ เอารอเปลี่ยนเกม แค่มงจัด แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าวันนี้ลั่นจัด มันเลยทำให้ตัวเองตาแดงไป ตาแดงอยู่เลย ตาแดงได้ป่ะบอกเอ้ยตาแดงได้ป่ะบอกเดี๋ยวบอกตาแดง เยอะเยอะ โอ้เก็บเบลตัว เฮ้ยมาแล้ว เข้าแล้วนีออน วิ่งยัด หลัง เฮ้ยเก็บเร็ว วิ่งออกก่อน วอร์ดาว Spike planted. ด้วย Recalling my boss. เพราะไหวตัว53โอ้ไปตัวหนึ่งอะ โอ้โห ยากจัดไอ้ตรงรูนั้น2 ตัว 2 ทีมเหรอเนี่ย ตาหน้าเราซื้อได้ ซื้อได้พี่ ข้างบนเหรอ Standing.
เฮ้ยไปเล่นบีดีแทนแบบเซตของไว้ตรงกลางช่วยเอไว้ เอ้าไอ้เหี้ยไปเล่นเอ เอ้าเอ๊ะดิไวเปอร์พิษตรงเนี้ยเล่นรีเทีย เขาวอลปิดด้านบนแล้วใช่ไหมตรงเนี้ย เฮ้ยกลาง กลาง ที่มีป้อมในท่อพี่เช่น ไม่มีเล่นได้ โอ้ย แต่ โดน มันมีหน้าต่างอะถ้ามันเดินผ่านพี่เอ๋ต้องเห็น 3 ตัว อยู่ไอ้ท่อเหรอ พี่เช่นตัว ท่อตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ 2 ตัว Turrets นี่ไง destroyed. มันผ่านท่อเลย ดูผ่านเนี่ย ท่อเข้ามาแล้วอีกเช่น ในทุกสอง พร้อมตก เอ้ยสองเหลือแค่2แล้วขาดครบ สามเลย ระวังย้อนระวังย้อน 2 ตัวอยู่ด้วยกันพี่เช่นครบสี่ เข้าบีนะพี่ มา พอ บี ดี เอาตัวหลัง Player standing. Spike down B. หนึ่ง 30 seconds left. เหี้ยแม่งมาตัดกลางเลย 04นี่หว่า Spike planted. One enemy remaining. เฮ้ยสมองอยู่ไหนวะ เดี๋ยวลูกแก้วอย่างเดียว Revealing area. สโนว์แมน โอ้ โอ้โหไม่ทัน ยาก โคตร จัด ยาก ตัดกล่องไปทีนึงด้วย ซื้อป่ะพี่ ซื้อได้ปะออต้น เนี่ยผมได้บูลด็อก อิน น่า น่า จะซื้อ อินน่าเดี๋ยวซื้อได้ แต่อิงก็จนอยู่ดีก็ซื้อไปเลย ต้องซื้อ เก็บแล้วนีออน พอเพื่อนบอลดาวครับบอลดาว ต้องมาอยู่ด้านซ้ายอยู่เย็นหน้าโฟเทนตัวหนึง Swarm grenade. Swarm grenade out. Spike planted. เบลตัว ไปตัว ข้างบน เบล เปิดพอไว้พูดอยู่ 65 One enemy remaining. ชื่ออะไรวะ65แล้ว65อยู่ข้างล่าง ไอตัวสมองชื่ออะไรนะ ฮาร์เบอร์ ลืมชื่อไปแล้วเนี่ยไม่เจอนะ ฮาร์เบอร์ Don't give them time. Need a drop. Thank you. แมตต์สตาร์สแมนยู จบยัง ยัง เริ่ เพิ่ง ม เริ่ม 1-0แล้วปะ แมนยูนำมาดิ เฮ้ย เร็วไป เหม็นวะเมนยูน Placing alarm bot. อันบี อ๋อ อันบี ก็เลยเดี๋ยวดูกลางอยู่ น่าจะไปเหลืองมีนีออนอะเฮ้ยต้อมแล้ว ำเอ้า สโนว์แมน สวนขึ้นมาเฉย Placing swarm grenade. วางตรงนี้วางนี้ Bot come back. Spike เอ้า planted. วางนี้ว่ะ
เล่นแบบยึดสโนว์แมน ได้ยึดสโนว์แมน Will ว่ะ not kill my allies. เจอนะ Last player standing. เอ็งยืนรอ เดี๋ยวเขาเอาไอบอลออกแล้วเพื่อน เพราะว่า70 ทำอะไรกันนะ เฮ้ย ระวังคิทเช่น 70 เขาปิดอะไรวะเหลือ40 โอ้โห Watch them run when lit by my sonar. That's a strike. หนัก ผมยึดสโนว์แมนแบบยึดมาเลย Can I get this? Thanks. เข้าแล้วยอนท็อปไซด์ตายพี่เกมบอลดาว เฮ้ย กลับมาได้ป่ะ ทีนี้ เฮ้ยบนหัว โอ้โห Last player standing. ตัวว่า5 เสร็จ ไม่ได้วะ เฮียต่อแม่งขึ้นมาถือระเบิดอยู่ ถ้าถือปืนแม่งโดน Just let them try it. เฮียบอลติ๊กต็อก พี่ไอวางของเอกับกลางวะไม่ต้องไปโซนไม่ต้องวางบีไวเปอร์มันกันบีได้อยู่แล้วอะ เข้าใจไหมไวเปอร์ เข้าใจครับ Placing swarm grenade. มาตัวนึงไม่ออน Found them. Alarm bot down. เอ Swarm grenade out. ตัวกันปล่อยดาว Placing swarm grenade. ตัวดาว Right here. นี่อีกเนาะอุ้ยไม่เจอแล้ว เดี๋ยวโดนออกข้างกลางมีหน้าสุดกลางอะ ได้พี่ ไม่เจอแล้วพี่ ไม่งันมาเช็ค อันนั้นคือตัวกลางปะ ไม่ ใช่ รู้ ครบตัวกลาง เราไม่รู้ว่าป้อม ยังมีเบลตัวหนึ่ง เราไม่รู้ว่าป้อมมันยิงตัวอะไร มันมาเอกวะเนี่ย ครบเลยปะ อยู่นี่ เดี๋ยวโดนให้ ผมเห็นโซว่ากับ โดน โค้ช รอเทรดกับโดน มีโคฟ ร กับ อ เซ เทร ต ดกับโดน เอ้ยโซวาด้วยนี่หว่า อยู่นี่ ครบ มีอันติโอเดโซว่ามีแก้วอ่ะ ตายข้างล่างอีกตัว บอมตก ปล่อยได้ 30 seconds เอล left. โบกับแบ็กไซด์ ยังไม่ได้วางข้างหลังใช่ ดีฟอล ที่สอง วาง ยังรอ ได้แล้วเว้ย Stay close as a boat thing. The fight demands it. Placing swarm grenade. สแกนดิ โตขึ้นไว้ Here. เอ2-3ตัวโดนมา มันจะมายิงป้อม Placing swarm โดนแท็กว่ะ Swarm grenade out. ปล่อยดาวแล้ว Swarm ตัว grenade ดาว out. เฮียอนเข้าแล้วโคฟเข้าแล้วเสียบเข้าแล้ว ดวงติดถอยไม่ได้เลย ตัววางตาย ข้างล่างตัวพี่ Nowhere to run. โอ้โห Last player standing. Spike planted.
จ๊ขอรับ Need a drop. Thanks. ไม่เคยได้เล่นก่อนเต็มเลยที่ กับเชลิฟได้พี่เข้ม เล่นโซนนี้ดีกว่าเดี๋ยวตอนมันจะเข้าเดี๋ยวสแกนบนหัวให้พี่พร้อมสแกน ไปนะ เล่นโซนขวาเดี๋ยวตอนเข้าจะพีคจะสแกนให้เล่น ไม่โดนหรอ เงียบเหรอ หน้าบี ไปยก5เลย มันเล่นสโนว์แมนไหมพี่อิงเดี๋ยวรอสแกนสโนว์แมน เดี๋ยวเก็บสแกนไว้เดี๋ยวสแกนตรงเนี้ยลองเดินมาก่อน ย้อนเข้า ปล่อย ถ้ามันวางจะปาระเบิดนะ ปล่อยระวังสโนว์แมน เดี๋ยวจะสแกนนี้นะ วางละ ย้อนแบ็คไซด์วางไม่ได้ไอ้เข้มลง เดี๋ยวเตรียมตามโดน100ย้อน100ตามโดนนะโดนอยู่เหลืองตัวหนึ่ง ตัว55นีออนเอ้ยไม่ใช่ ตัวใหม่ ย้อน100 ครบ มีปืนตรงนี้ทำไมมือขยับเลยวะ They look like us, but are they us? I have so many questions. เฮ้ยไอ้เหี้ยเราโดนนำอยู่ด้วยว่ะ รออะไรอ่ะ มันรู้สึกมันสูสียังวะจะดูสกอร์ สูสีเหรอ สูสีเลย สูสีเหรอ รู้สึกเหมือนแบบได้สู้อยู่เรื่อยๆเลย ก็สู้อยู่คนเดียวไง ไม่เหมือนแบบทั้งทีมเลยรู้สึกเหมือนแบบเข้าไปรีเทคเข้าใช้ของอะไรมันไม่ได้แบบโดนยิงเปิดตาย Placing alarm bot. เฮ้ยหน้าบี นีออน ถ้ามีอันติเลยค่อยๆเล่นได้ถ้าใช้แล้วบอกก่อนเดี๋ยวจะสแกนเป็นรองเหลืองให้มันจะง้างไว้นะวิ นีออน ผมโดนตัน ตัวดาว มาแล้ว เฮ้ยสโนว์แมนนี่ สแกนสโนว์แมน Spike planted. ตัววางเก็บ โอ้ย โอ้ไปโดนกระสุนต่อจาก เหลือง เข้ม ตัว เลย ตัวไม่รู้เฮ้ยเหลือง เฮ้ย คู่ รอ แอบอ้าวไม่จีก่อน ไม่รู้ได้ยินเสียงเหมือนพี่ยิง Bot coming back. อยู่ด้วยกันเลย 2 ตัว105ตัวว่าครบอยู่นี่ ตัวละนัด โอ้ยมันยิงแบบวันแท็บ ไอ้เหี้ยเอ้ยพีคไปลายเดียวกับเข้ม โดน เด้งไปคู่เลย We lose it anyway. งั้นไงที่ขวายิงมองแกโคตรแม่นเลย Placing sentry. Microphone muted. มันอยู่บุกยับเลยเหรอ Microphone activated. Placing swamp grenade. เดี๋ยวอันตีลายนี้เลยตอนมันจะเข้า Alarm bot out. Spike down A. ลมตกตรงนี้ ผมใช้อันตีแคนเซิลวางนะเอาเกียร์ผมใช้ไม่ทันหรอก Reloading. Placing swamp. ลองเราอันตีก่อนนะพี่เอ็มนะ ไอ้คาร์เบอร์ตัวเดียวไม่กลับ Spike planted. ดันซ้ายมือ โอ้โห Last player standing. เห็นขาก่อน จะมีจีออกมาเลย รักกว่าปิดมากเลยนะครับ Switching sides. They demand a fight. Who are we to disobey? จะดูที่หนึ่งมันยิงกับเพื่อนมันนะเหมียวที่2ยิง9ที่1ยิง23ไอ้เหี้ยโคตรโหด
grenade. Enemy spotted A. มันเอาอีกมารีพิกมารีพิก โดนตาม อย่างน้อย3นะ มีอีก2ตัวนะครับ วิ่งไหลบีเลยเปล่าดูเลยพี่ไปบีไปบีไปบี ฮัมเบอร์อยู่นี่ตัวอะไรอยู่ บีมาบีมาบี เศษปะเมื่อกี้เศษปะ ใช่เสกเสก เตะโซว่า ปบปะ เพราะว่าด้วยเหรอ เฮ้ยฮาร์เบอร์ใช่ปะ โซว่ารับเตอร์ ฟาเบอร์น่าจะอยู่เอ ฮัมเบอร์เอดิก็เมื่อกี้มันมานะบนซ้าย ครับใช่ เฮ้ยไอ้เหี้ยตาย Spike down B. มันซ้ายเหรอ รอผมสแกน ฮัมเบอร์ ส บน โน ซ้าย แม ล่าน สุด พี่เอ๋ น่าจะลงแล้ว เมื่อกี้มันอยู่แถว One enemy สโนแมน remaining. สโนแมนสุดท้าย ซ้ายมือ เพื่อเก็บบังได้ ขวาแล้ว I got the พี่เอ๋แตะแล้วพลิก1 2พลิก Last player standing. เกือบแล้ว เอ้ย snack time. Sorry. Only hard enough for me. เฮียแตะแล้วพีกก็เลยแตะแล้วพีกเลยสักพักนักให้นับ ไม่ตอน ไว้ ที่ผมให้พลิกเลยคือผมได้ยินเสียงมันปิดมุมไปรีโหลดก็เลยยังไม่ให้พลิกผมเลยไม่ได้พูด แต่หัวผมคือมันรีโหลดมันปิดมุมแน่ๆก็เลยนับ1 2 3ไปพลิกใหม่ โคมาเล่นกลางนะพี่ห้าว มี ด้วย การทิ้งดันได้ ไปดันแล้วนะ ดัน เฮ้ยใต้ตีนใกล้เข้ม ไม่มัน ไปแล้ว วิ่ง พี่ แล้ว ไปแล้ว ผมโดนส ดู โม หลั อง ได้ใช่ไหม แป๊บนึง ดูหลัง ไอ้นอนตาย Stay down. วอร์ดาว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  เฮ้ยอยู่ข้างล่างได้ป่ะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวไปแก้ก่อน ใต้ตีน ใต้ตีนใต้ตีน 2 ตัวปะ 2 ตัวเลย Enemy remaining. อีกตัวนึง Flawless. เหี้ยตอนแรกเห็นหน้าหนวดพีคไปอีกทีกลายเป็นสาวสวยเฉยเลย เกาะเล็กหมดเลย เพราะว่านีออนเล่นเอป่ะ ใช่พี่ แม่งเกาะเล็กคู่เลย ฮาร์เบอร์ด้วยเขาจะให้ฮาร์เบอร์วอลนีออนดันเพราะว่าน่าจะยิงสแกน ไม่เห็นยิงเลย ยิง ไม่หมายถึ ยิ ง ง ยิงสแกนเราทิ้งกับ สแกนแรกมันปืนมันเกาะเล็กอะ เลือด14พอปะ ฮะ มันสแกนบีถ้ามันรู้ มาเล่นเลยได้ปะมาจอหน่อยมาจอหน่อยจะโดนบนซ้ายบนซ้าย พี่ดัน เฮ้ยบนซ้ายตัวหนึ่งบนซ้าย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  บีดัน บนซ้าย เฮ้ย หลังซ้ายบนซ้ายหลังซ้าย รับเตอร์มี อย่าเพิ่งตายได้ปะสวยอยู่ Spike down A. ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ แล้วก็ดันใหม่ตัวหนึง อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สวยตัวท้ายล่าสุดอยู่ในไซต์ อยู่แป๊บนึง3 วิสแกน ลบ75พี่ เห็นป่ะในแมปเมื่อกี้ อ่ะ สวย ไอ้เกมอยากเก็บปืนจัด ข้างบนมีพี่ ไม่พี่มีพี่มีแล้ว Let's win and get out of here. ไปเริ่มบีหมดเลยป่ะเดี๋ยวสแกนเอเราวิ่งไปบีเลย ระวังเขาสแกนบีนะพี่ ยังไม่ต้องเดินเปิดมุมดิยังไม่ต้องเปิดมุมดิ มันสแกนตรงนี้ตรงนี้ เข้าห้องได้ เข้าห้องได้พี่เข้าได้ครับ พี่ไปทางกลางเลยนะพี่ไม่ต้องมาก็ได้ ไม่พี่จะทิ้งอะลามบอท Placing alarm bot. นีออนวิ่งไปแล้ว นี่อ่อนวิ่ง ชิปคอนแทคเลยเดิน นี่อ่อนวิ่งไปเหรอระวังรูนู้นนะ นอนอยู่ ไป ดูหลังเหลือง วางเลยมันคอนแทคแล้ว หลัง
มาแล้ว Bot coming back. ได้ดูใช่ไหม วองนี้มันยืนตรงนั้นแล้วยิงได้นะ นีออนไปในไซด์แล้วพี่ตายแล้ว ตายละวอ มี ดา ส ว โม วอก ดาว ปะเนี่ย วอดาว ไม่โยนสโมกแปะไว้เหรอ พี่แกนอยู่ไหนอ่ะ โอ้โห ที่เช่นตัวใช่ไหม ที่เช่นตัว ตัวอะไรเศษ ตัวจะยังตัวจะยัง ตัวผมไม่รู้ ใช้ตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างบน เฮ้ยเหี้ยทางวอล 2 ตัวเดินเอาเลนตัวนึงไอ้เยลโล่เยลโล่เยลโล่ เยลโล่2เยลโล่2 Swarm grenade. Swarm grenade out. One enemy remaining. เยลโล่ตัวท้าย ระเบิด ยังอยู่เยลโล่ Last player standing. You can trust my bot. Only malfunction that one time. ไม่มีอันตินะมีอันติ Finger. เอเลยมาแล้วแต่สว่ามันก็ติดนะเอาไงนี่จะแชนตีพี่เฟกหรือเอาเลย เฟกก็ได้นะ งั้นไปทำบีเหมือนเดิมอยู่เงียบๆอ่ะผมสแกนแล้วผมไปเลยพี่แล้วคนเดียวไหวปะถ้ามันยิงสแกนทิ้งผมจะเดินไปโดนให้แล้วพี่ค่อยไปวางตีแต่3 คนนั้นเล่นเงียบๆจนกว่ามันจะได้ยินเสียงโยกก็ชิปตามคอนแทคไปค่อยๆพีกสู้เลยพี่เล่นปกติเลยคอนแทคสู้2 คนเฮ้ย ก็ทำไมเป็นอิงเนาะ เรากดเสียงบีแล้วหรอ ไม่มันปาดมาพอดี ตาย มันพีคสโนว์แมนเยอะมาก วิ่งคนถือบอลไม่ได้นะเฮียแต่วาง มันรู้ว่ะไอ้เหี้ย Last player standing. เอ้ย8 มันพีคเว้ยพี่ เอาเลนฮาร์เบอร์ลบ83ไม่ได้ฮิว เห็นละใต้บอกตัว ใต้ตัว เห็นละ เฮ้ยทามิ่ง คนพี่กับเฮียอะไรไอ้สัส มีคนเดียวด้วยนะ Got it? ดรอปได้เดี๋ยววันติ มุมนี้มันยืนโดยไม่เห็นเลยหรอหนูตายเข้าจริงเหรอวะยิงไม่ได้ ไอ้มี ใช้มีดเลยเหรอ ไม่อุ้ยกดเปลี่ยนปืนไม่ได้เลยที นีออนยังอยู่ ซ้ายบนนะ เจอจันติหรือเปล่าหรือเล่นโดนผมไม่งั้นโดนโซนเสีย กลาง อันติด้วย โดนแล้ว สว่ากลางซ้ายสว่ากลาง ใช้ ซ้า โด ย นเชี่ยกูตายไม่กูใช้โดนเนี่ย ไม่ได้ดูหลังนะ คัดไปดูก่อนลงวอลแล้วไปดูหลังพี่โดนให้เข้า ตัวเจ็บ เพราะว่าแบ็คไซด์เห็นไหมครับ โอ้ข้างบน บนสกิน ลงไปแล้ว ข้างบนสกิน วอดาว ลงไปแล้ว เฮ้ย ค่อยๆเล่นเราของมีสแกนอยู่ เสียงโรโบตัวหนึ่งพี่ หลังมาได้นะถ้าเป็นหนึ่งคนมีโดดมีอะไรปะ นี่โดดฮาร์เบอร์สกิน จะสแกนบนเจนปันเท่าไหร่เอาปะหรือยัง รอมันหมดเลย หมดยัง หมดแล้ว จะสแกนนะ พร้อมไหม Revealing area. โอ้โห มีอีกตัวนึงหลังแบ็คซ้ายอ่ะตัวไม่วาง One enemy remaining. Spike down A. โอ้โหก็วางไปก็ได้เมื่อกี้ มันมีไอเศษรอบกับแบ็คไซด์ตัวหนึ่งที่อยู่กับ อิงดูอยู่ ผมเลยปล่อยก่อน เพื่อนล็อกอยู่ไงไม่ก็
มีชุบเศษอีกไอ้เหี้ยเกิดใหม่ได้เยอะจังวะทีมมันเหี้ยไปเดินกลางวะเดินกลางสแกนเหี้ยเลย3 ที่ 3 ตัวอีก2 ตัว สแกนที่อะไรเยอะแยะ ครบตัวว่า2 ตัวเลย อย่าขึ้นข้างบน78แต่แกหาไปเลย Last player นี่ครับ ไอสัตว์มารอกู เล่นอะไรกันตรงกลางวะเนี่ย ก็ในรูป2อ่ะพี่แล้วนีออนวิ่งมาเลยตัวหนึ่ง ถ้าเมื่อกี้อยู่ใกล้กว่านี้นะ ได้ปาตีเอหน่อยง่ายๆถ้ามันแก้เข้าทำเลยนะเห็นปะ ตอนนั้นจะเข้าเลยนะ อ้าวเดี๋ยวฟูลนำแล้ว ฮะ ไอ้เหี้ยยิงเข้าก็ลำหน้า ทำต้นเกมไปก็ไม่ช่วยเลยหรอก จริง ผมมันตีสวนไว้ตัวว่าเลยนะ ทำไมมันเดาถูกตลอดรู้ ไม่โดนนะ ข้างบนข้างบน ยังอยู่ มันหัวเข้มผมไม่เอาวะ วิ่งไปแล้วปะ เจ๊ไปเล่นหลังเลยปะ ใช่ เฮ้ยบนซ้ายมีตัวหนึ่งด้านขวาซ้าย เดี๋ยวพี่วอดาวรับเตอร์ตัว เล่นนอกได้ปะระวังเปิดปะ เปิดพี่ ส่วน ออกข้างนอก เดี๋ยว ดิ โดนออกไม่ได้ โอ้โหผมว่าไม่ได้ ผมโดนอยู่ โอ้ยเหี้ย โอ้โห Placing swarm ไอ้ grenade. เหี้ย ถึงแล้วพี่เอ้ยถึงแล้วนะ Placing swarm โอ้ยเหี้ย Defenders ไอ้ลูกแรกที่เด้งไปถึงแล้วนะพี่ โอ้ เวลาเราอันติคิวจอยเข้ากับพยายามวางเปิดวางตรงเจนขวา ตรงขอบขวาล่างเลยใช่ไหมพี่ที่ ตรง ได้ ตรงเจนขวาหน้าเจนอะ โอ้โห แองไดมอนด์อย่างนี้เก่งเหรอวะ น้ำซี่เทพซ่า007 ทีวีไอ้น้ำกินยาปะเนี่ย ไอ้นี่เรเดียนเก่า เราเจอพิญญาพี่เลย เราเจอพิญญา น้ำซี่น่ะ โอ้โหกองหลังไม่ไหววะแมนยูตอนนี้26 นาทีแล้วเหรอบอลโคตรไว โยเนะว่ะพี่โยเะ นับ วิโล 1 ว่ะ แล้วนับ 1 โคตรไว เจ็ดเฮเว่น โคตรปัญญาอ่อนเลย จะดูช่องไหนก็ชนะโยเนะโรบินซองเจโซจูเอบิลลี่ช่องไหนก็โดนโยเนะโคตรงงเวล10เลยนะ คนดูนี่ดูพี่บัสอย่างปั่นอะใส่เสื้อแมนยูถ่ายรูปเฉย โคตรเซ็ง เดี๋ยวแมนซิตี้ไม่ได้แชมป์ โยเนะแม่งของจริงจริงว่าใครสะพร้อมใครสะนี่มันได้ป่าวะพี่ ได้ ถ้ามันจะสุดแม็ก
แบบแม็กแคปเลยพี่ว่าต้องมีออกเมนต์ยิงชิงอะยิงเพิ่มทีหนึ่งแล้วเล่น4ทิกช็อตโคตรเก่งนะ เดี๋ยวพี่อิงพี่โพยังบอกเลย เล่นโยเนะแพ้โยเนะโยเนะ3แพ้โยเนะ2แพ้ได้ไงวะนะ จริงนี่แหละบาทพี่อิงเมื่อวานจากตาตึงใจ โอ้โหควย ตังค์ก็เยอะกว่าคนอื่นเขา ไอ้เหี้ยตานั้นน่ะงงจริง นำคนอื่นแบบโกงเลยอะไอเทมเท่าคนอื่นแต่ได้เงินเยอะกว่าคนอื่นแบบไอ้เหี้ย20 30 30กว่าด้วยมั้ง เปิดมาคนอื่นได้30อิงได้40ตอนการ์ดเวล6อ่ะพี่ไปเวล7ครึ่งหลอดเลยนะพี่การ์ดบอกการ์ดเงิน60 กว่าแต่ยังเวล6อ่ะพี่ไปเวล7แบบครึ่งหลอดแล้วอ่ะ ตอนนั้นตั้งผม6-7มั้ง MP 2เดี๋ยวพี่อิงขึ้น7แหละ พี่ขึ้น7กับเงินอีกประมาณแบบ มันทำอะไรได้นะ 70 Final 80 Ascension อ่ะ รวยเฮี้ยๆแต่แบบบอร์ดทุกอย่างแม่งแบบอะไรวะนะกูโดนยับเฮียจะห้องมาทักเฟซมาดี Microphone Hey. activated. ซื้อ0ขาย0อ่ะโยเนะ3ทิตาน่า3 อ๋อที่มันเอาไว้ดองตัวนะ เนี่ย3ตัวเกือบหมด3 ดาวเกือบหมดแล้วเนี่ย ทิซาน่าวอลลีแบร์โยเนะและโยเนะมีสแปดอันนี้ด้วยดูลิสเป็นดูลิส Match เพิ่มไปอีก found. ที่แม่งแพ้ยังไงวะ Stays hidden from me. Nothing. อ๋อ15 วิดาเมจเพิ่มทำไมมีโคลฟอ่ะ ทำไมอ่ะ มันมีได้ไงมันปล่อยฟรีแล้วเหรอ เล่นเปิดไง2 เล่นเยอะ 200,000 ก็เปิด EXP ไง แป๊บเดียวพี่ แต่ว่าไม่เคยไปกดคอนแทคอะไรมันเลยนะหรือมันเปิด ไม่ เอ ต้อง งกด วะ ไม่ต้องกดเล่นคร เอา บ เหรอ 200,000ได้เลย ปิองใช่ เฮ้ย เล่นเยอะอยู่นะ จะเล่นแล้วดิ ขี้เกียจ อ้าว เฮียเป็นนี้เดดล็อก นี่ดีวะ เปลี่ยนอย่างไว ตัวอย่าง แต่ เฟสอยู่ไหนวะ หน่อย เดี๋ยวละ ก็นึกว่าพี่เจเห็นพี่อิงเล่นเดดล็อก ตัวมันกากไปเลย เฮ้ย ห้า มันส่องสโมกเยอะจังว่าเดี๋ยวนี้ หัวมันไม่เกี่ยวกับมันไม่เกี่ยวกับ2 สโมกหรอกมันเป็นโคฟมันแค่โค แค่ ฟ คนอยากเล่นโคฟ ตัวโคตรจะบั๊ก แล้วตอนที่ไม่ปืนหายอะปืนพกยังอยู่ปะ ปืนพกก็อยู่ นี่ แค่ปืนหลัก ถือ ที่ไม่ ช็อต เข้า ตี้ไปก็น่าจะเก่งนะ หลอกให้เขาวิ่งตามไปเหรอ หักมุมมากดปัง แล้วถ้าปืนไม่หายอะ กดเลข2ก็ได้ไงเนี่ยไม่ได้เหรอ ค้างโหลดห้องอีกแล้วเหี้ยอะไรวะ ใจเย็น เพิ่งเข้าเอง เหมือน พี่ กันพี่อันนี้เหมือนกัน โอ้โห ยังไม่ พี่ นาน รีบเหร แล้ว อ ตามเมื่อกี้ อันนี้ของพี่มีเสียงป่ะ เสียงของแมปอ่ะ ตอนนี้ไม่มี ไอเกมที่แล้วอะมี
ที่หลุดอ่ะ ผมได้ยินเสียงแมปอยู่นะตอนเนี้ยนี่ไง There are more valuable secrets than the ไม่น่าเกี่ยวกับคอมพี่ปะจานเพชรก็เป็นนะแบบนั้นอะ เกี่ยวกับเกมพี่ เต้นใหม่ยิงไม่โดนเลยเว้ย This goes here. That goes there. มาเก็ต แฟดปะ พร้อมนะ ไปไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย แฟด ไปทาง แฟ ไหน ดเอลโบปะ ได้ เฮ้ยมันโดนแฟด โอ้โดนหัวสองแล้วก็โดนสวน โอ้โหพี่เชี่ยมนเล่นเฟนซี่2 คนพี่ ในซ้ายพีกแล้ว เพราะว่า50 ถ้าเสือกยิงกูก่อนเข้มด้วยนะ ไอ้เฮียกูอยู่หลังเข้ม ตัวแรกมันนานยังวะ ไอ้เข้มยังไม่โดนตัวแรกอ่ะ ใช่ ตัวแรก ยิง คือ ผม ตัวอะไรอ่ะ มันยิงผมไม่โดนสักนัดอะพี่ ตัวแรกเป็น กู โค้ง พีคมันโดนแฟดจะไปยิงโดนได้ไงล่ะ เราสวัสดีครับ โอ้โหไปกำลังจะยิงแค่นั้นยิงแล้วกระสุนกูยังไม่ทันออกเลย โดนแฟดโดนแมวเนี่ยกลัวเมนป่าแล้วหันมองเมนอยู่เผื่อการว่าจะเก็บไปแต่ที่อะไรก็เก็บแล้วก็ชอบมาโยนใส่ ก็คนมันเดินผ่านพอดี ก็ไม่ต้องเก็บ ลืมตัวดิ โยนพื้นเดี๋ยวกูเก็บเองไม่ชอบโดนยัด มาเชล อ้าว แล้ว ก็รู้ สู้ทำไมอ่ะ ก็รู้นี่ รอบกูรั่วเลยช็อตนี้ฟันหน้าบีอยู่เงียบๆรอมันดันมาไหมไม่ต้องพีคให้เข่ามันอะ น้องหลัง ผมกันหลังอยู่ เอ้ยเมื่อกี้เสียงไหนอะกลางปะ กลางวันแถวนี้ปะ เอ้ยหลังเปิดปะนะ อุ๊ย เปิดจริง So much for recon. จริงปะ Find you. อะไรวะ ยิงฟาร์มออฟไหม กูโดดข้ามโดดมา 30 seconds left. หลังจะมาต้องหลัง ยิงไม่ได้ ที่มันจะวิ่งหนีเราปะวะ อ๋อ เอาไว้วางดีกว่านะ วิ่งหนีกูวางดิ ไอ้ยปล่อยน้องไปวางไปแล้วเราตัวเอ้ยแถบนั่งได้น้องหน่อยน้องเร็ว 10 seconds left. Player standing. ไอ้พวกนี้ไม่น่าคิดเยอะขนาดวิ่งหนีให้มันจนหรอกมั้ง เห็นว่าควันปิดตูดไปแล้วไง Yes, this should do. นั่นแน่นั่นแน่เอาอีกแล้วนะ นี่อยู่ที่พื้นเลยนะเมื่อกี้วิ่งไปเก็บ This is a ไอ้ตัวนี้ โดนกลับที่เดิมแล้ว ที่ไหนเนี่ย ไม่รู้ว่ะตีกลางปะล่ะแต่ปืนมันอ่อน ฟังประตูก่อนอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวยิงฮะ โลกลาง สโมกกลาง มีป่ะเสียยัง camera เดี๋ยว taken. ทำมิดซ้าย กู เฮ้ย เหตุการณ์แล้วโดนกูได้ยัง นี่อะไรวะ ก็มาเชลทับปิดซ้าย มีแฟดปะมีแฟดปะ มี แล้วนึงแฟดเข้ากลางแฟด เฮียโดนยิงทะลุเข้าหัวเลย ไปซ้ายไปซ้าย สวย ดันเอตัวอะไร ตัว
ฮ้ย พี่บอยเข้าห้องน้ำอยู่ กลาง โอ้นึกว่าเสียงข้างหลังไอ้เหี้ยครึ่งหลอดลบ74โอ้เหี้ยมองแมปนึกว่าเสียงพี่ไม้ The nightmare turns in เวเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ยยืนอยู่กลางลานโดนไอ้เหี้ยโดนยิงทะลุไอ้เหี้ยเสาเนี่ยเข้าหัว134โคตรหนา กลับได้1อันตีมาร์เก็ตบีป่ะ B2B พี่ไอ้หน้าบีเมนคนเดียว3คนไปเดินมาร์เก็ตฟันท็อปมิดไม่ต้องวัด ลวงปืนหลังไวเองนะ อ้าวพี่ไม่แปลแถบเออะ เมื่อกี้ตอนแรกมีแถบอันเดียวยังไม่ได้ขอ ฟันเดินเลยเดินมาร์เก็ตเฮ้ยไปดิกัสทำไรอ่ะเอ้าทำไมเนี่ย ไป เฮ้ยเลดโดดทำมิด โอ้ยเอ้าเราน้องโดนยิงจากไหนวะ อยู่แบ็คไซด์มั้งไม่รู้ว่ะ พี่มีฟันมีอะไรป่ะ มี2 อัน รอเดี๋ยวควันนี้เก็บเสียงไปก่อนควันนี้หมดควัน ควันหมดแล้วควันตรงไหนแล้วเราพีขวา5 วิค่อยตีผมขาด ป่าใกล้ตัว กระสุนหายอีกไอ้เหี้ยหนึ่งอะทางละ1แถบแตกยัง อะไรพี่ แถบแตกยัง แถบพี่แตกไปแล้ว แถบมันไม่รู้ Watch out, man. Keep fighting. Rest is over. แค่ดอกบอกนะ Thank you. ไม่เมื่อกี้กัดไปเดินเลยพี่จะ4 เฟสถ้าไม่มี4 เฟสก็ใช้บายกับเมื่อกี้ถ้าจะทำแบบนั้นไม่ต้องบายก็ได้เพื่อนเลยไม่เข้าเลย เก็บไปใช้แบบอื่นดีกว่า ไปไหนดี คันท็อปมิดอะแล้วเราทางประตูเฮ้ยอยู่หน้าบีคนเดียวผมไปเดินประตูเดินบีสิเป็นมาร์เก็ต ไม่ได้วางของนะ เขาไม่ได้วางตัว ยิงประตู มือไม่ได้ปะ เอาคนไกลๆยิงได้ปะ เล็ก อ่ะผมพี่มายิงเฮ้ยไม่ต้องพี่มาไปพี่มาถือบอม กระบองทบิดหมด ไอ้ไซส์ บายได้ปะโอ้ย30ไอ้ซับ หลังไซส์ ยิงโยกไปตัวหนึ่ง สแกน กันเล่น กูจะบ้าเหี้ย แน่ไซเฟอร์145เลดโดดกลาง อีกตัว ไอ้ที่นี่ไม่มีปืนได้ไงวะ 2 ซ้าย 145 ไม่เป็นไร One of my cameras is broken. เอเมียนติเมื่อกี้เลสกับโค้กอยู่ B ไอ้อยู่ A เราไม่มีเลสเคลียร์ก่อนยากเคลียร์แท็บยากว่ะเราไม่มีเลสไม่วางสูงเลย แต่มันติดสูงนะทำไมวะ เมื่อกี้ต่ำแล้ว Their line can't hold forever. เจ้าเอหรอมันติเลส โบกโอ้เลยวะ แมวนะ ไปซ้าย ข ได้ วา ปะ ใกล้เคลียร์ไปซ้ายอ่ะ จะแฟดสูงเฮ้ยโดนแฟด2 ตัว อันติเลยดีกว่าแป๊บนึงเข้มแป๊บนึง ไม่เจอ เฮ้ยบนกล้อง ไม่โดน โอ้โหเหี้ย148เลสเมน
ในไซส์นะ ดึง ไอ้ ดึง เกม ไว้ เดี๋ยว พี่ตุ๋ยอยู่ โอ้โหลูกซองอีก อยู่ในควันไว้ครับ โอ้ย โอ้โห เข้า อยู่ หัว บนไหนวะ เฮ้ย มาท็อปมิด2ตัว อุ้ยเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่นี่เหรอ ไม่ ใคร บนกล่องไหน มาร์กแดง ไม่บนกล่อง อ๋อ นี้ บนกล่องนี้ ไอ้แค่เล่น2ตัวในไซส์อยู่ไหนวะ ไม่รู้หาไม่เจออยู่นี่ ต่ มั้ อง ออกCTไว้ป่ะเหมือนมี ไม่มีปะ มีป่ะเหมือนมันต้องมีตัวหนึ่งนะตรงนั้นอ่ะ แล้วมันเล่นลูกซองมันเล่นทำไมวะ มันเล่นลูก2ตั้งแต่2 ตาเมื่อกี้แล้ว กลางดัน เลดกลางเลด ถ้าเข้าเดี๋ยวปล่อยแมวตรงเข้าไปจะเข้าปะ เข้าเลย เอาเอา ไป ใกล้ นี่เหรอ โอ้โหเฮียมือนานชิบหายไซเบอร์แบ็คไซส์ โอ้โห I know exactly. Last player standing. จะได้หนี ยากตรงมันไม่มีของเกี่ยวไงดีพี่เลย เป็นบอมด้วยเอเดี๋ยวปะลมใจ เข้าซ้ายเหมือนเดิมก็ได้นะ เดี๋ยวใช้แมวเคลียร์ขวา อืม พี่ไม้ตาของตาไปก่อนแล้วค่อยแฟดแล้วกัน ตาแบบวีนึงก็แฟดอะแบบนึกออกปะใกล้ไม่เห็นใกล้ไม่เห็น ได้ไม่ ล เห็ ง น ใน นะ ห้องอย่างเดียวระวังในห้องอย่างเดียว ขวาเคลียร์ตา มีตัวโดนแฟดตัวหนึ่ง เอโบเคลียร์หมดเอโบ เอโบเอโบเอโบ หมดนะ เอโบระวัง ใช่เหรอ ไม่เอาบอกว่าซีทีพี่ ไม่วาร์ปไหนอะ ไม่เห็น ในซ้าย โอ้โห เอาไม่ไซส์ ข้างบนข้างบนข้างบน เลสซีที เฮียสแปมเก่ง เลสลบ118 แล้วถ้าอิงเห็นจะแฟดโอ้โห โอ้โหลงควันเดี๋ยวคอมคอแปะเอ้ยโอ้โหใหญ่ เอาท็อปมิดตัวหนึ่งท็อปมิดตัวหนึ่ง เอ้าควัน หายแล้วเล่นไงวะเนี่ย เฮ้ยข้างบน Last player โอ้ standing. มันขึ้นข้างบนมาได้ไงวะไม่ได้ยิน ไอเลสอยู่ข้างบนได้ไง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ยินเสียงจัดเชลเลยหรือปืนมันนัวจัดวะ มีอันติ Win. มันเล่นไหนมันไม่เล่นเอลโบเลยอ่ะ เมื่อกี้ไม่เล่นเลยในไซต์ก็ไม่มี ก็จะไปเหมือนเห็นแสงสีฟ้ามันเข้าไปเอลโบวะ ไม่เห็นนะผมไม่เห็นเลย แมวก็ไม่เจอผมแมวเดียวไปตรงนี้นิดนึงไม่เห็นมันแต่กะเอาใหม่ปะเดี๋ยวอันติเข้าไอ้บอมด้วยนะตีบีแม่งเคลียร์แท็บไม่ได้ แม่งย้ายไซเฟอร์มาแล้วมั้งเนี่ย ระวังเลสนะ ไม่เห็น กูปล่อยก่อนนะตีความแมว 70 อันติเข้าซ้ายนะ โอ้โหหัวแตกไม่ตายไซเฟอร์เหลือหนึ่ง Player standing. ที่ตัวซ้ายไม่มาทีวะโอ้แม่งอ้อมทีเลย แย่แล้ว ทำอะไรก็แย่ไปหมดเนี่ย ยังไงดีพี่เลย กลาง กลางแบบ เราแบบว่าออกกลางไหมกลางซ้ายกลางขวาก็ได้ ไปเริ่มนี่แล้วควันท็อปนี่ ออกซ้ายไหมง่ายกว่าผมว่า ได้ ขวามันดูแบบยากอะ ควันลูกแรก คือเราเข้าไปจุ่มไหม โอเค แล้วควันลูกสองปิดนี่ก็ได้ตอนเราเข้าจุ่มแล้วควันลูก Where are you? ควันลูกแรกทำมิดก่อน
ตัวปิดประตูให้พี่เดินมาเลยพี่เดินมาเลย เข้า5นะเข้า5ตัวนะ ทันไหมเนี่ย ก็เจอ แฟด รอเข้า พร้อม มา ตาผมเอ้ย มี เฮ้ยซ้ายมาซ้าย แฟดเอ้ยไปโคเมนท็อป2 ตัว ไปมาร์เก็ตตัวคอมเมนต์2ครบแล้ว โอ้ย คอมเมนต์ท็อป แบ็คไซด์มีปืนนะแต่เก็บยาก มาเก็ตกับซีทีว่ะ เสียงแบบนี้เลย มาดูสวยอยู่ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมือ โอ้โห ท็อปตัวท้ายพี่ ผมพลาดเลยตอนนี้ เปลี่ยนปืน2 รอบ Next time we'll use wooden sticks. Make it fair. They will scurry, and then they will die. Wow, this is a nice spot. เฮียโซวานี่แบบทัมมิ่งแรงจัดแมวได้ปะ แฟดพร้อมแมวได้ปะเอ้ยไม่ต้องแฟดพร้อมแมว พี่ได้มา ไม่เจอเดี๋ยวแม่งนิดนึง อุ้ย เฮ้ยเอ้าทำอะไรวะเนี่ยแล้วมัน ขวา what มันเล่นแบบนี้จังหวะแรกแล้วพอพี่แมวเช็คความเดินเข้าควันชัวร์เลย เชี่ย ค่อยเล่น3-2ดู รอดู My ultimate is ready. เข้าเอได้ปันลูกนี้เดินเข้าได้เลยเห็น2 คนไม่เห็นพี่เอ๋ย เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยแม่งเลื่อยกัน My eyes are down. มีไซต์ตัว ลึกยังอยู่ One enemy ลึก remaining. ลบ40กัดดูผ่านอยู่ไม่รอดกัดมันดูผ่านที่อยู่อ่ะกัดยิงค่อยทะลุควันโอ้ ไอ้เหี้ยนึกว่ามันจะเดินเข้าหลังแม่งเดินมานี่ พี่ยังเอาไป เอามา Last round in the half. Spend like there is no แล้วมันมาตุ๋ยเปิดเสียงตัวเดียว ตอบได้นะพี่เอ๋ยของเต็มกัดของเต็มวะ ผ่าหลัง ตอบได้เหมือนกัน แล้วกูปัญญาอ่อนเลยโดดเข้าไปหาจับอีกคนนึงเมื่อกี้แต่เข้มแม่งโดนบากกูโดดตามเข้าไปรับผิดชอบในความผิดในการหาแมวไม่เจอ ดีกันถึงมันหมด รับ อ่ะ ผิดชอบบอก เฮียรับผิดชอบเลย ไม่ไปได้พี่ ทำอยู่แล้ว สโมองทำมีดปะ กดจัดแล้วเหรอ เพิ่ง ไอ้เข้มกดจัด ยิงประตูนะ ไปพังประตูไม่ใช่ทุกคนนะทุกคนทำมินนะเดี๋ยวลองทำมินควันเลย เฮ้ยลองไปพี่ มันสโมกตัวนะ 120พี่120 สวย รอผมเว้ยมาช่วยเคนนะพี่หน่อย ใบเลยได้ปะ อย่าเพิ่ง ให้อยู่ขวาเข้าประตูขวา ขอเก็บก่อน ปลาย โอ้โห ก่อนสิ เก็บ ผมมาตีเข้าซ้ายใช่ปะ ไม่มีสโมองใส่นะไม่มีสโมอง มาตีเข้าซ้าย ตายพี่เลย ระวังซีที โดนมีเพื่อนดูยังอ่ะ ประตูแตกไป รู้ แล้ว สามมาก มีอันตินะ ผมสโมองซีที เลสซีทีซีที2 ตัว ตัว เฮ้ย โดน เดี๋ยว ตี โฟ ว่ะ มันติ รอมันต้องวิ่ง เตรียมใช้เลยอย่าให้มันได้ค่า ยังไม่แก้เหลือ Switching sides. I hate to say it, but probably best to play as a team. So, what's the plan?
ไม่ไปเอดีกว่าปะที่โยนที่ถูกตัวโยนอยู่กับที่ดูว่าที่ไหน ไม่มีคนดูการ เดี๋ยวผมปิดประตูเฮ้ยไม่อยู่ตรงนั้นก็ได้นะอยู่แบบแค่แฟลชเช็คว่ากลับมาก็ได้นะหรือว่าจะยังไงเดี๋ยวกลับไปดูการ แฟลชเช็คแล้วกลับดูกัน ผมวันเวย์ให้ก่อนลูกแรก วันเวย์มันก็ไม่ออกเด้ โอเค ดีป่ะพี่เอ๋ย เงียบอยู่อ่ะกล้องไอ้มี2ตัว สวัสดสูตรหรอ สวัสสูตร สวัสดสูตรไปพัง พี่ ไอ้พังดาร์ทพี่ไอ้พังแถบพี่อะสูตรนี้ยิงหน้าบี ออกยังนะ ยังไม่รู้วางเฮียอะไรอ่ะโอ้โห เบสแบ็กซ้าย ตัว 2 ตัวเมนล่าสุดเมน คนมั่ว 3-1 รอได้อย่าไกลกันมากยัดค่อยก็ได้เมื่อกี้เดินไปเทรดเพื่อน2 คนตรงหลังก่อนก็ได้ไม่สแปมรู้สโมแบบ52 30 26เนี่ยสแปมกูไม่หยุดพี่จะปิดประตูเองหรือเปล่าตอนเนี้ยได้เราล็อกกลางจังหวะแรกเลย นี่โซว่ามันยืนตรงนี้สูตรเนี้ย เราทำลายได้ป่ะพี่เอ๋ย ถ้ามันยิงอีกเดี๋ยวบอกพี่ก็เก็บได้ พี่เอ๋ยไม่ปิดประตูอ่ะ เดี๋ยวนี่เป็นเซตอัพก่อน เซตอัพนานจังหวะกลาง นั่นแน่หลบแฟด กลางเยอะ โอ้ยเดินมาช่วยกลางหน่อยข้ามขวาทันปะ มิดไทยตัวนึง ขึ้นไปมิดแล้วตัวหนึ่ง มีคนดูกลางอยู่ปะเขามีแล้ว ไปดูอยู่พอเป็นวาร์ป ผมล็อกขวาชิดพี่เลย อยู่มิดไทย ว่างเยอะ เอเมนเพราะว่า ไอ้เฮียจะปาดออกปาดไปแล้วนี่หว่าเพราะว่ารีคอนเอโบ ผมแมวเกียร์กลางพี่เลย ไม่ทันจน ใกล้ๆอ่ะชื่อที่อะไรวะ ไซเฟอร์ เอโบ น่าจะอยู่ ตัวหนึ่งไซเฟอร์ตรงนั้นตัวนี้ไซเฟอร์นี่ไซเฟอร์ หน้าผม เอ้าไอ้เฮียไม่เข้าดู This goes here. This is a nice spot. This should do. I will find you. บีมี ช็อกดัสสูตรอีกแล้วพี่ ประตูแตกแล้วบอกนะ เฮ้ยช็อกดัส2 บี ลูก จอ เป็นช็อกดัส2 ลูกนะ ตานี้มันเห็นตัวผมเก็บตาดีเทคเลยแล้วกัน They found cage triggered. การรอไว้นะ เติมสโมกพี่ เดินแบ็คไซด์ไม่เติม มีตัวเลิกเอง ไม่ทัน โดดเข้ายิงที่มาร์กได้วางแบ็คไซด์เคลียร์ โอ้โหผมตกไอ้ ตัววาง โอ้โห3 ตัวล็อกอยู่ เอ้าสายมาครบลบ70โอเมนลบ50 Spike planted. โป๊บ140 มันมีฮิวอ่ะ ดูดเลือดเนี่ยเพราะว่าครบเหลือ1แล้วเนี่ยเราสมองหมดก็เลยจะหมดแล้ว Player โอ้ standing. ยตัวว่ามันเกินถอด โอเมนนัดเดียว โอเมนนั้นเดียว โอ้โห140โซว่า พี่เหี้ยไปโดนโซว่า They have courage, but no. จะฟอร์เรทนะเมื่อกี้
This is a nice spot. Yes, this should do. Good here. บีมาอีกละ พี่ไอเล่นโซนนั้นไหม ผมสโมกให้ก่อนลูกนึง ตอนมันโดดผมจะตาตรงกล้องพี่อะ เอ้ยต้องหาสูตรว่ะ เนี่ยอยู่ไหนไม่เข้านะสแปมอยู่ข้างนอก 5 วิสโมกหมด ผมยิงให้ป่ะพี่เอ๋ ยิง เกียรติปะ มี Cage trigger. ผมตาก่อนพี่นะพี่ยังมีกล้องเหรอ ไม่ต้อง สองซ้ายเพียว างนะ Spike down เห็น B. ว่ามันรู้สึกยังพี่วางดีฟอลต์ตัวเดียวเปิดมุม One enemy remaining. เฮียเข้าไปยัดในกัดเลยอ่ะน่ากลัวจัง ก็คือเหลือ5 นัด อะไรมันจะทำลายแท็บเก่งขนาดนั้นวะ ที่ติดไม่เยอะเลยพี่ ไม่สูตรไม่โดน วนบูมเหลี่ยม สูตรไม่โดนสูตรมันคือข้างหน้าอย่างเดียว ไม่เมื่อกี้เปลี่ยนแบบไม่รู้จะเปลี่ยนไงหรอก ที่มาเล่นแต่เรารู้สึกลึก ถ้ามันเห็นข้างหน้าไม่โดนปุ๊บมันก็ยิงข้างใน วงเล่นกลางกล้องเอ ยิงไม่ เข้า ละ บีมเหมือนเดิม เอาอีกแล้วสูตรอีกแล้วพี่ เข้าบีมได้ ไอ้นี่สูตรเดียว Found my watch. Cage trigger. ผมจับขา เอ้าโดดเข้ามาไซเฟอร์เหลือ7 ตายอุ้ยข้างหลัง B. กี่ตัว ตัวเดียว หวย เดฟ 2 ตัวอยู่ด้วยกันนี่ วางตัวแบ็คไซด์ตัว Spike planted. เขาวาง บูมจะได้ไปเตะบอลไหมน่าเราเนี่ย One enemy remaining. ไซเฟอร์แม่งจนวะ จะซื้อวะ ดูละเล่นไง รอบได้ พี่ซื้อพี่ไอเข้มดับพี่ไอ I พี่ไอ need มาเล่น my task. เดี๋ยวเซตอัพลึกเมื่อ พี่ กี้มันโดด เขา เขา เล่นนะใช่คือพี่ปล่อยไปเลยดีกว่าเยอะเพราะว่าพี่แบบไซด์ดีกว่าเดี๋ยวฝั่งนี้นะฝั่งนี้มันก็มาเล่นนะทันทีเราถ้าเกิดมันโดดเข้าแล้วสิกดวางปั๊บผมมาตีเลยพี่เก็บกล้องไว้ต้องมาอีกแล้ว วินเมื่อกี้ตัวว่าอะไรกลาง เดี๋ยวยิงแค่ I found my wire. อันเลย Cage กลางไม่เห็น รอบนี้แม่งเสือกโอ้โหมันยิงตีลงพื้นอ๋อพร้อม วางปิดมุม แบ็คไซด์ โอ้ยน่า One enemy remaining. ขอบขวาใกล้ตัน มีดไม่โดนอีกแล้ว พี่ใช่ไหมวิ่งแมนวิ่งนานยังวะ โอ้โหอันตีลงพื้นสัตว์เอ้ย Remember, wipe the pins from your guns. ทำไมเขาซื้อสติงเกอร์มาจาก ตอบหน่อย Teşekkürler. Thank you. ทำไมเขาซื้อสติงเกอร์อะเขาจน This is a nice spot. พอมาช่วยบีแล้วอะไรก็ดีขึ้น คนน่าจะไม่พอ That goes there. This goes here. This is a nice spot. รู้สึกเหมือนแท็บพี่ยังไม่ค่อยได้ทำงานเลยเขายิงทิ้งหมดเลย สโมกคอมมิต มาอีกแล้ว กลางเยอะ กลางก็มีแล้วก็เล่นบีเมนด้วย ควันมาร์เก็ต ประตูแตกแล้วเหรอพี่ แตกแล้วกลัวยัดปะเนี่ย เอ้ยเดคอนท็อปมิด เข้าไปแล้วไม่ทัน Cage trigger. เฮ้ย
สวย นี่โซว่ากลางอีกตัวนึงที่ล่าสุดไม่รู้ท็อปมิดหรือเปล่า มิดไทยโอ้กลางซอยอยู่นี่ซอยอยู่บีเมนใช่ป่ะพี่ เลดมิดไทย เดือน93เข้มเจอเยอะ โอ้ยเชี่ยโดนเช็คด้วย อยู่ดี กลับ เดินเฉย กลับเลยสโมกกลางด้วยวะ เดือนกลาง3ตัวหน้าเข้มอ่ะได้สองขั้นต่ำเลสอยู่เลส2 นัดตาย สู้ๆครับ Spike down A. 30 seconds left. เก็บบอมแล้วปะ เก็บบอมแล้ว One enemy อยู่ remaining. เนี่ย มาหากูเฉยเลย 8 วิ มีเข้ม ไม่ทัน เดินแล้ว วิ่ง นะ กลางวิ่งกลาง ทันเหรอไอ้เหี้ยทันนี่หว่าวิ่งเข้ามาร์เก็ต 10 อ่ะ seconds left. เช็ดแน่ ไม่ได้ ไม่ ไป ทัน นะ แล้วไม่ได้ไป ต้องอยู่เอถ้าจะอยู่ ไปหาไม่ทันไม่ต้องสู้เดี๋ยวปืนไม่มีตังค์ โอ้มันผิวเลยวะ ต้องยิงด้วยต้องยิงเรียกเขาด้วยเมื่อกี้ต้องยิงเรียกเขา1 นัดเหรอ ตบได้ไหม รวยเว้ย แต่วินเท่าผมไม่ได้นะ จนไปดิ วินหน้าซื้อได้ครับ ตัดภาพมากูอยู่900กลางการเตรียมควันกลางควันประตูควันประ ไอ้ ตู ท็อกดาสูบ เอ้าไอ้เหี้ยน้ำเขียวเลยเลดบี้เมนนะ ไม่ชัวร์นะพี่กลางกับมี เลดโซว่าเอ้ยทุกตัวบีเมนมันติดกล้องใช้โดนแล้วก็ปาระเบิด ครบเลยเหรอ พี่เข้มเคลียร์มิดไทยยังอ่ะ ยังไม่น่า เรามันเดินกลับไปนะ ดี ไซเบอร์อยู่บีเมน อ้าวโอ้โหไปแย่งเอ็ด มีวันนี้ไม่มีครับผมอีมี เซ็งว่ะ อีมีวันพุธครับ ไม่บอก รอบเนี้ยเดี๋ยวมีคนรอพี่เข้มไป2 ร เพ อบ ราะว่ามันต้องมาเอแล้วมั้ง ไอพี่ไอผมเสี่ยงพี่ว่าผมเสี่ยงไหมตอนนี้ ยังไงอ่ะ ผมปิดประตูด้านกลาง ทำไมเขาถึงไม่ตีเอเลยวะ ผมปิดประตูด้านกลางแล้วตอนเนี้ย คน พี่ไม้รอ ไม่ รอ เอา รอ สมอง รอทำมิดหน่อย เอทำเลยนะแฟดเหรอ ตอนนี้ไม่ต้องไปเลย ในการระวังขวาเขียว มาแล้ว หน้าผมเยอะสัตว์เลยหน้าผมเยอะสัตว์เลย เอ้ยรอแฟดเข้าซ้ายเข้าแล้วบอก จอยอยู่อ้าวอีกตัว ไอ้การหลังเอลโบไม่ได้ดู 2 ตัวโมเมนต์80สวยมีเลสอีกตัวหนึ่งในอัลโบม 2 ตัว One enemy remaining. ตัวไหนอัลโบม ดูไม่ได้ว่ะการของมันไล่อะ เฮ้ยเก็บไม่ได้ ผมเล่นมุมเกี่ยงเองกับเมื่อกี้ความจริงผมปิดมุมได้ ไอ้ฟิวเลยครับ ของตัวเอง เอ้าไอ้เหี้ย เอา กดผิดโอ้ เอาแวนดอลมา ไอ้การขายคืนตัดกดผิด อยากจะลองเอาเพราะว่า แค่จะซื้อมายิงเล่น รอบนี้บายไม่ทัน เฮ้ยเหมือนจะรัดเมนระวัง ไปเข้าไปแล้ว เข้าสโมก โอ้โหสติงเกอร์ I know exactly where you are. ดัน ใส่กันสวย Planted. อาการเป็นไงบ้าง ยาวว่าผมมีอันติ เอาเด้อ เอาทางไหนอะ นี่ทางนี้ ขวัญพึ่งขวัญด้วยเอาแล้วบอกนะ เอา ไม่
ไม่โดน ดูเจน ข้างบน โอ้โหข้างบน One enemy remaining. กระโบปะไม่ชัวร์ มีน้องมีน้อง เฮ้ย อ้าว อ้าว มาไว้จัด Match point. เฮ้ยขอแฟนทอมหน่อยดิโคตรชัวร์ล่ะ กดจวนเฮ้ยกัด ดอกได้พี่ดอกได้ดอกพื้นดอกพื้น ของกูสีขาวนะของกูสีขาวนะ เฮ้ย สวยกว่า สีขาวเหมือนกัน ไม่ของพี่สีทอง อ๋อ ของผมขาวฟ้า That goes there. This is a nice spot. Yes, this should do. พี่เข้มยิงกล้องก่อนได้ปะไม่เดี๋ยวผมปลายให้ถ้าเขามา มิดทายมิดทายมิดทาย แมนยูทะเลาะกันเองโอ้เหี้ย ยิงประตูแล้วบอกพี่ ไล่ออกมาให้หมด ขายทิ้งให้หมด ฟันเลยกัด เฮ้ยมันทำลายแถบมันทำลายแถบไม่ได้ หน้าบีโซว่าออกมาแล้ว ออกมาแล้วเห็นปะ มันเดินเนียนออก 105 ครบ105 ไอ้กัดอยู่คนเดียวฝั่งเอ เฮ้ยทำไมมันยิง ต่ออยู่ใช่ไหม หน้าผม2 ตัว โอ้ขวย เฮ้ยสไปดอร์ 2 ตัวเลย เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วตัวหนึ่งมาร์เก็ตหลายขึ้นCTได้นะ โอเคเดี๋ยวยึดเมนไว้ปล่อยมันเล่น ยังอยู่ อยู่2 ตัวเลย 2 ตัวมันยิง มันมีบอมใช่ไหมใจเย็นนะปล่อยมันเล่นไป ติดแท็บ เหมือนจะเข้ามาเก็ตเลยพี่ อ๋อเดี๋ยวจะเปิดกล้องดู เมนไม่ได้เลยใช่ไหม ได้ หายแล้ว สโมกตรงไหนวะ น่าจะตรงนี้ ผมบอกข่าวดี1-1 เฮ้ยเนี่ย พี่เอ้ย ดูแล้ว Camera taken มาแล้ว out. 30 seconds left. Cage triggered. อยู่ด้วยกัน ลบ105 ตัวนี้ โดนดิติดแถบก็โดน เฮียกูติดมาทั้งเกมเพิ่งโดนแถบกูไอ้สัตว์เป็นไงล่ะมึงไอ้เฮีย แมนยูก็เสมอ ในที่สุดก็ได้ใช้แถบ ช่างเป็นไซเฟอร์ที่เศร้าที่สุด เอ้าเกมเกิด มั่ง ผิดพลาด เล่นไซเฟอร์เกมเมื่อกี้ทำลายแท็บเดี๋ยวระเบิดท็อกดับตูดหาเลยมามันลงกับอื้อหือ เข้าทุน เท่าทุนครับเท่าทุนหรือเปล่า โอ้โห-14 บวก 14เจ๋งว่ะไอ้เหี้ย เกมเด้ง อันนี้เลือกอะไรใช่ป่ะพี่เอ๋ย ถ้าเพื่อบอกอย่าเล่น2 เกมนี่ ได้กี่เกมมาละ ผมมาเลิก อ้าว งานมินมา อ๋อเมื่อกี้มันอัดอั้นครับผม คือมันกดดันมากแบบนึกออกป่ะพี่หมิงแบบ สมมติผมเซตอัพอะไรผมก็โดนแก้หมดเลยอะซึ่งมันเป็นตัวไซเฟอร์มันเป็นตัวที่แบบมันต้องเซตอัพให้คนมาโดนอะก็คือพอ ไปไหนอะ คือพอเมื่อกี้โดนแก้ใช่ป่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบเหมือนผมเล่นตัวเปล่าผมไม่มีของอะไรที่จะมาแบบสกัดแข้งสกัด ลบ ขา ใน มัน นั่นกันดิ ไม่ได้รันอยู่พี่ มันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นอะไรกับไคอันอ่ะ ที่หัวไหม้มากเลยน้องแอลเกมเมื่อกี้สรุปเป็นยูโดนอีกแล้ว พี่เบนเขาสนปะล่ะพี่เอ้ยถ้าพี่เบนสนก็เรียกพี่เบนมาเลยคิว ไม่ใช่ผมโดนพี่ตามเมื่อกี้โอ้โหน้องเอ้ยน้องจะแก้ของพี่อะไรเยอะแยะเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นเลย User joined your channel. พี่ให้แต้มโอ้โหน้องดูพี่-14 บวก 15ถือว่าเท่าทุนแล้วกันวันนี้โอเคปะถือว่าพี่ขอแล้วกันพี่ลบไปละสมมติว่าถ้าพี่ไม่อิ่ม3เนี่ยพี่แข่งไม่ได้นะเว้ยพี่ขอแล้วกันนะอ่ะ
ใครชวนเบนมาเบนอ้าว เอาพี่เบนมาปะล่ะถ้าพี่เบนมาผมบอกได้ มันโป๊กกับไม่เข้าน้ำมันหนึ่ง User joined your channel. สวัสดีครับ คนที่เจ้าชู้ที่สุดในวงการ เฮ้ย สวัสดีครับพี่เบน นี่ครับคนนี้เจ้าชู้เป็นอันดับ2ในวงการ กัดสินะ เลย มาละพอเฮียรอ input off เฮียแล้วเถอะเบนจี้ตัดแม่งวางยากู Match found. สวัสดีจ้า ขออนุญาตสวมวิญญาณ เจสันซูซันโตแท็บแบบเจสันดิ อุ้ย สวยพี่ไหม น้องพี่วันนี้นะครับ โตไม่โดนเลยตอนนี้ Hello my brother I am Kevin ไม่ไหวครับผม Jason hello Hello I'm your brother man อะไรนะ I am your brother Call me accurate Kevin okay? Yeah เอ็กคูเลตแม่งของจริงว่ะ ผู้เล่นพรสวรรค์ แม่งโหดจัดแต่วันน่ะแบบ อยู่ไปเล็กได้เลยอ่ะ นี่ว่าสกินในโซเรียนสอดีครับผม เสียงมันไพเราะดิตอนนี้มีเจ็ตมีเลส เล่นซีแล้วผมทัดดี ได้ใช้แท็บราวตากผ้าแน่ อะไรจ๊ะ ไอ้เก็กโคอยากมีปัญหา That goes there. This is a nice spot. ตาท้ายแล้วใช่ไหม ไม่เดี๋ยวเล่นถึงเช้า เฮ้ย ไหวเปล่า บ้าโบ ไม่ไหวออกไปตอนนี้เลย ได้ อุ้ย 3A สมองได้ไหมจ้าพี่เป็น สมองไปแล้วจ้า อ๋อโอเคสมองนี้ ส ใช่ มอง ไหม ไหนอะ อ้าวพี่ เออ พี่สมองตะไกลก็ เอ้าสมองการออกจังหวะแรก ไอ้โครก30 มันดูดเลือด
-78เนี่ย เจโค30 เฮ้ย เฮ้ยเจสัน what you doing man เมาส์โบเคน เจสันต้องเก็บ4เก็บ5นะพี่2รอบเฮลิฟหน้าพี่อะเอาหน่อยปะ เฮ้ยของกัน ขวาพี่ เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ที นี่เจ็บเลยอ่ะ ทำไมตอนที่เดินกลับมาเมื่อกี้มันเห็นด้านขวาเลยทั้งหมดมันเป็นเพราะไอเกโค ใช่ฉันเองผิด ไม่ไอเกโคทีมนู้นมันแฟตดีมาก อ๋อโอเคร้อนตัวไปนะโทษที เย้โคตรเหลี่ยม วางยาชัด เอ้ยต่อคิวเล่นเอ้ยตายใกล้ๆหน่อยเก็บไม่ถึง โอเค โอ้โหออกไปตายสักไกล ไอซีไม่มีนะซีไม่มี โอ้ยเย็ดแค่กำลังจะพีคเลย เฮ้ยพี่ไม้เอาไปเลย ทำไมอะ เหลือเลือด20 ตัวแตกปะมันตีตัวแตกปะ ยิงมันตัวแตก บีไม่เห็นกูว่านะ เดี๋ยวแฟนออกให้ได้ โอ้โหเกือบเห็นเลย 78ยิงแค่ยิงหัวนัดเดียว แม่งไม่เดินต่อด้วย ครึ่งหลอดแล้วไม่เดินแล้วเอาเมนนี่เอาซ้ายดิโอ้โหเดี๋ยว มาดิ เอ้ย มาดิ มาแน่ไม่ต้องห่วง มาเลยจะมาคนละทาง อุ้ยเกโค85ไม่แน่จริงนี่หว่าแน่จริงก็มาทางเดียว ไม่แน่จริงนี่หว่า They're easily distracted once I reveal them. Make sure you take advantage. 85ช็อตไหนช็อตแรกก็เปล่า ช็อตเมื่อกี้แหละ เมื่อกี้ยิงโดน ห ด้วย น้า เห ป รอ ระตู ใช่ ไม่รู้ว่ะ This goes here. เอาคอนโทรลนั่นเองปะ Yes, this should be. ไปดิ This is a nice spot. เอายิงประตู ตัวหนึ่งบี ทีตัวนึงเฮ้ยยิงไม่ทัน เอ้าไม่ไหว มาละช่วยหน่อยแต่ขึ้นบันไดมั้ง โอ้แปะเราแปะ เฮ้ยโอ้โห Spike planted. มันกระโดดขึ้นพอดี โอ้โหต้องติดมุมไปก่อน มันออกมาให้หัวพี่ไม้เลยเหรอ With me, Chamber. Your eyes, my cameras. We make a good team. Satchel out. มีคนโยนเกมครับ อิงหน้าบีมันเล่นตลอดเลยวะ ได้พี่ที่เป็นไปแอบยังอะไรพี่ ให้กูวาร์ปหน่อยได้ไหม เดินผมจะวาร์ปกลับให้มันเดินตามมา โอเคมึงวิ่งออกเสียงครับพี่หน่อยดิแบบวิ่งปล่อยเสียงเนี่ย แต่ผมเปิดมุมสู้ผมไม่วิ่งแล้วแค่ผมไม่แค่ละ โอเค ให้ผมไม่วิ่งผมแค่โดด เฮ้ย เองเงียบนะ เฮ้ย30 ตัว โอ้โห4B เอ้ย 4C ตัวหนึ่งอิงตัวหนึ่ง I know exactly where. แต่มันก็วาง4ใช่ปะ มาแล้วมีระวัง วางแล้ว ทีเข้ามีหลังมีซ้าย แต่ตะเนียนซะหน่อย ไซเฟอร์อยู่ลิง เฮียแม่งฟีโน่ใส่กูเฉย Where will they go this พี่เป็นรอบายให้หน้าเอเลยพี่เอ้ยหน้านั่นเอเพราะว่า พี่ไม้ระเบิดเป็นแฟลช ยึด ใช่ หน้า ปะ เอไปผมล็อกบี คิดยังไง เดี๋ยว เมื่อกี้แม่งเดินออกมายิงหัว เชื่อมาสิปะ ฮะ ไม่มันมาเอ หน้ามา A ไม่
มันจะซ้ำเอได้ซ้ำดิมันกลับมาเอ ได้ดันมาดันดิไปไหน เพราะว่าเอมันนิ่ม โหมันไม่ค่อยตีเลยผมมาล็อกให้จังหวะแรกไง มาจริง ไปพี่ดันเลย หนีเข้าประตูกันเร็วอุ๊ย กลับไปอยู่บีเอเมนดีกว่า น่ากลัวชิบหาย มีไซเฟอร์ตัวเดียวพี่เลยถ้ามีอ่ะ โคตรติ่มเลยเราเอาจริง จริง มันดุย อันติเข้าทีไอเลนเหมือนจะโดดเข้ามาด้วยมั้ง เข้าไปละ โอ้โหอยู่บ้านนี่เนี่ยกันตุ๋ยอยู่บ้าน ทีสอง โอ้โหไอเกโคลบ40มันเข้าสายผัวนะเข้าทีไปปะ วางไม่ได้เบียดออก เอ้ย มา เสร็จใกล้สเปนโอ้โหอยู่ในควันหน้าอิง อยู่ในควันเลย เข้าใส่มาละ เราควันหมดแล้วไม่ต้องรีบเล่นไม่ ต่ ต้ อ อย ง พี่ไอ้มันเกิด หนี รอ ได้ ได้ นะ นะ หนี เพราะ ได้ มันเพิ่ง นะ วาง Spike planted. ไม่มันขึ้นมาหาผมได้ป่ะพี่เอ๋ ได้ One enemy ตาย remaining. แล้วพี่ตายแล้วเอ็ดไม่รู้อ่ะ ใช้กล้องหา ไม่ผมก็โดนดูป่ะเราผมวาร์ปกลับกล้อง ไม่เห็น Last player หลัง standing. ควันเลย โอ้โห พี่มองนุกดีแต่ไม่ได้มองข้างล่าง ไอ้เหี้ย แล้วแม่งมาอยู่ข้างล่างแม่งวัดใจแล้วแบบไม่ยิงทิ้งอ่ะ ฟอสผมไปเอาเอ ออฟเอ เล่นเหมือนเดิม มันต้องยิงแฟด1 คน ก็ต้องกระเดินทีจังหวะ2ก็ได้ ตีให้ได้ แบบนั้น สิ กิโลยิงแฟดครับ เอ้ยโอเค ไม่ต้องบายพี่เป็น คิดว่าตัวเองเป็นดิโลเหรอ ถูกร้อนตัวละยิงให้ทุกอย่างเลย โอ้พลาดไว้เฮีย โอ้โหแม่งจะแปมแบบ แท็บแล้วต่อ เปิดประตูที เราเข้าไซด์เมนอยู่ อยู่หน้าเมนเลสมันยิงประตูปะเหมือนมันจะยิงประตูอะใช่ไหมพี่เบน ใช่ เข้าไปละเข้าบีไปละ ผมใส่ Spike planted. ตัวข้างบนนี่ที่ติดอะใช่ปะ แค่หาไม่เจอวะอยู่ไหน เคลียร์ วะ มันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หาไอเกโคไม่เจอแม่งหายไปไหนวะ เฮ้ย จะตุ๋ย อ้าวแล้วมันทำไมอ่ะ มันรอดได้ยังไงวะ กลับไป โอ้โหเห็นได้ไงวะ เมน เปล่า Player standing. เอ้ย7 โล 4-5 ไปเพื่อนไหน ไม่รู้ตรงซ้าย โอ้เฮียซ้ายก็มาซ้ายมากด้วย We know more than we did before. เฮ้ย06ว่ะ เย้ ผมว่าพี่เอต้องสลับไปเล่นเอว 2-1ว่ะพี่ วินหน้า อีโคพี่เป็น5-4 5ทาง โอเคพี่เอ๋ดูไหมดูอยู่ปะเนี่ย 2-1แล้วเนี่ย ได้2-1ละ ใครยิงอ่ะ เมนูปะเมนูนะ ผมหันกลับไปดูแบบเรื่อยๆอะผมไม่ชัวร์แต่เห็นเมนูมันนำวิ่งนำมาเลย ระวังซี 4ยกดิ เฮ้ยไอ้นี่โซชายิง ไซเฟอร์เอตัวเดียว เอ้ยเอ้ามันไม่หายเข่าไม่หายเข่าทีเฮียหมูสารเนียนไม่งั้นเจ็ดแม่งตายห่าแล้ว มีแฟด โอ้โหมันยิงโคตรสวยเลยพี่เอ๋ เก็บปืนได้ไหมแฟดออกได้โดนเขียวแป๊บนึงเก๊กเขาอยู่นี่ มันมีลูกน้องปะ มี มีของอะไรไล่ปะเฮ้ยมาเล่นไล่ของเลยเนี่ย โอ้เมนตัวนึงซ้ายตัวนึง Enemy remaining. Last player standing. โอ้โหย เหยียดจะสูง สวยนะ
ที่เราเมื่อกี้เราลูกน้องแก้เราวิ่งยัดไอ้ที่นี่คนเดียวได้ มันจะพีเอาไปฆ่ามันอะดิ แต่ว่าโดนมันเมนยิงอะแบบจะพีเอาไปลูกน้องไปแก้ ลองยิงเอเมนใหม่หน่อยที่ตามเมื่อกี้ไอ้แค่มุมเนี้ยมันเห็นหัวตัวนี้ด้วยบนกล่องเมื่อกี้เลยโลกเลยนึกว่ามันจะเห็น เดี๋ยวยิงแปดให้ ทันใช่ไหม อันไหนทันอยู่ เปล่า ไอเจนมันซัดไป18 โหดมาก โอ้โหเชื่อ แม่งแดนเราแม่งแย่เร็วมากอ่ะโหดมาก เฮ้ย โอ้3 ตัวสองอยู่ตรงแจน อยู่ด้วยกัน2 ตัวข้างนอกปะควันบอมไหมไม่มีมันอยู่นี่ สแตทตัวนึงพี่เลย One enemy But, remaining. Last player standing. ท้ายตัวท้าย ยิงสูง เอา จัง ข้างหน้าเดินไปล่าหน่อยดิเอ้าเดินไม่ทันแล้ว ไม่ทัน ใช้อันตีตัวเองไปก่อนนะอิง ไม่มีเดินหนีเฉยลูก้า หนีเลยวะ ไม่สู้มันเลย เอเมนอะนะ ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ก็ติดมา แน่นอน ก่อนจะจบ ถ้าไม่ใช่คำชมดับหน่อย เขาเรียกว่าเล่นอย่างมีสมอง ใช่หรอนั่นคือมีหรอ มี เอาไป จะว่าพี่เบนเหรอ 3ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เย้กูโดนอ่ะเนี่ยกูโดนอ่ะ เล่นหรอกจบ กูเหลือ3 ต่อ3เอเมนไอเลสโดดเข้ามาละเหมือนเข้าสแตนนะ ไม่รู้ ที่ไปดูแต่ละที วางไม่ได้วางไม่ได้ ผ่านมันเข้าอยู่เข้า จะบอมดับในใจใช่ไหม เฮ้ยประตูแตก ตายในทีได้เลย 120 เลส ดิง เป็นปืน มี2 ตัวเล่นดิง โอ้มองแบบ นี่ยาบอมไปนี่หว่า เลส โอ้ เลส ใกล้ขวา 3 ตัวเลย ใกล้ขวาตัวหนึ่งแล้วก็ตาย1 เฮ้ย ผมญาติรีพอร์ตสักที อีกแล้วเหรอ เฮ้ย22.5เลยเหรอเจ็บ เอาเก่งก็ต้องเอาซะหน่อย มันอาจจะเป็นเรเดียนท็อป 1 เกินหน้า จะ เกิน เรีย ตาน เรียนจะอะไรก็เรื่องของมันจะรีพอร์ตทำไมอะ ถูกพี่ไม้ทำดีแล้วพี่ ไม่ใช่ นา ก็ ที ไม่โด ที่ น เท่าไหร่ แค่ แล้ว นั้น ค เอ รับ ง ผม ดักตรงที่แม่งวาร์ปพี่บอกว่าเจียวิ่งไปอ่ะปะ ได้ พี่อยู่ชิดเลยยิงชิดขวาเลย มันเช็คนะ มันปานเขียว ก็รอช่วยดิมิ้นยิงไอ้นั่นยิงบอสตาย บอสตายเหรอ ลองบีเฮ้ยไม่มิ้นเราช่วยพี่เลยนะ ได้สองตัวอยู่นี่ ตัวนึงหน้าสวิง อุ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดน อุ้ยโอ้โหอยู่นี่ น่าจะดึก นี่ ไป หมดเลย น่าต้องไปนอน Last Ui! player standing. Spike planted. โดดมายิงคมชิบหาย When they try the same old tricks. That goes there. จะเป็น1 เคิร์ด อะไรวะ This goes here. อ๋อที่เป็น1 เคิร์ดเยอะก็น่าคิดตั้งนานเนี่ย93 เคิร์ดเลย Get out of my way. มาอีกละเก็กโคเลสอ้าว อะไรอ่ะ ไม่กดอันติดด้วยมั่นใจในเพื่อนจะ My eyes are down. มีเจ็ต Than yours. นอนไม่ได้วาง ขัดไดเฟอร์แล้ว อยู่ไป ขวาตัวหนึ่ง Here. นี่หน้าประตูตัวหนึง ใช่
จนอ่ะ เก็บปืนดันมาได้ โอ้ย40เอ้า เปลี่ยนอะไรอ่ะ ยืนซ้อนเหรอ โมแปลกๆเลย ยืนซ้อนมาเลยพี่ตายก่อนประเด็นเลย แปลกมาก ลองกลับ หลังลัมเบิลหลังลัมเบิล ตื่นเต้นแล้ว ติด แล้ว กล้ น้ อ อง ง3 วิมีกล้อง เหมือนมันติดกล้องเฟล I must wait a moment. ล็อกระเบิดซ้ายอยู่ Wait a moment. เอามาพี่เบนพี่เก่งกว่า Cage trigger. ถ้าพี่ Cage trigger. เบนพี่เก่งกว่าอุ้ยยิงมันหน้าพี่เดิน โอ้ มันยิงผ่านหน้าพี่เอ๋ยไปด้วย เฮีย เอาปืนเป็นคน ผมครับ พี่เบนพอจะขายอะไรสักอย่างได้หรือไม่ อยากได้อะไรจ๊ะอยากได้อะไร พี่เบนกรอบเต็มหรือเปล่า ไม่เต็มแต่เอามาขอมา ไม่เอาเดี๋ยวเอาอันนี้ไม่พี่ซื้อกรอบเต็มเลย อ๋อพี่ซื้อก่อนเต็มไม่ได้อยู่แล้วขอเลย อ้าวพี่เอ้ยเอาเพียงก็ไม่ได้ดีกว่า ใช่ พี่เบนเหลือก็35ก็ยิง ได้อ ก็ ยู่ ได้ ได้อยู่ ว้าวเสียสละ ยิงกล้อง จั นะ ง ก็ยิงแฟลช ไม่มาว่ะ ไม่มาเงาเลย เฮ้ยเชี่ยหน้าซี พี่เบนยกนี่นะพี่ พี่ว่าไปลงหลังได้ป่าวะ ไอ้อยู่นี่ตัวไหนปะ มันยิงอ่ะ ยังไม่เข้าเนาะ อืม โอ้โห ตอนแรกเจ็ตแล้วก็เลสมาอีกตัวหนึ่ง เปิดประตูแล้ว เฮ้ยโอ้ทุกตัว เอเซต แล้วตัว120 เบรกบายเบรก แบ็กไซด์ตรงดอกเลยเฮ้ยตอบอีกตัวไอเกโค ไอ้เจ็ดอยู่สแตร์โคไปไหนวะ โอ้ตายละ ไม่สวย น่าจะโดนมันดุยอ่ะ น่า อย่านะกูไม่ได้นะ ทำอะไรอ่ะ อยากจะอันติไอเลสมันมายืนนิ่งตรงนี้เฉยเลยทำไมวะ หลุดวะ Switching sides. มันอ่อนให้เรา เนี่ยคนตัวอื่นโคตรปกติแต่ไอ้เฮียเจ็ตเนี่ยโคตรไม่ปกติเลย That goes there. ไปไหนดีจ้า Microphone muted. Microphone activated. เดี๋ยวกล้องดูซีให้ เราไปยืนหน้าเอก่อนใช่ไหม ไปทางไหน เดี๋ยวพี่วาร์ปเข้าอ๋อแต่มัน2ด้วยลิสก็ไม่แปลกหรอก ไอ้นี่บอกว่ามันคือตีบูทที่ โอเคแต่เจ็ตแม่ง ยังไง เจ็ต ก็ แม่ง ตี ก็เว บู อ ท ร์ไปอยู่ดีอะ Camera taken out. ตี เก่ บุ ง ก เก่งโดดแบบเนี้ยยังไงก็บูท เม็ดเดียวว่ะโอ้ย ไม่ตายมี มันกลับไม่ได้เจนมันกลับไม่ได้ Our spike carrier is killed. Spike down A. เก็บบอลย้อนกลับมาได้ อ ปะ ยู่ซ้ายอยู่ซ้าย บอลมีย้อนกลับมาแล้วอะ ไปหา หน้าลัมเบอร์ หวย50ไอ้เขียวอ่ะไอ้เขียว50แล้วอีกนะเดียว Our Last spike player carrier. มึง standing. รีโหลดเร็วกว่าได้ไงวะ Spike down A. ลบ30 ปืนเป้านี้แม่งยิงยาก แค่โค30เนี่ย อะไรอ่ะเหี้ย คือพังแถบมันเบา เกินไปเปล่าวะ ผมแม่งเล่น16-9อ่ะโคตรยาก อยากลองเล่นแบบภาพอ้วนๆบ้างเราต้องตั้งเท่าไหร่ มันไม่อ้วนอ่ะเกม มัน เนี้ย 2,900ก็ได้ 1,200 หรอ960นะใช่ปะ ฮะ หรือ1,280 คูณ1,024 ได้ ได้ทั้ง2 อันอะ ลองแป๊บ 1,024ดีกว่า ภาพจะสวยกว่า ถ้า960มัน เอ้ยมันทำไมมันไม่เต็มจออ่ะ อ๋อต้องไปเซ็ต โอ้ แตกบาร์ แต่ว่าไอ้เบนจี้มัน960 I must wait a moment. โอ้ไม่อยากพีกเลยว่ะ เก็บแล้ว อุ้ยหลังด้านมา2 ตัวหลังด้านมา2 ตัว
หมดเลย2 ตัวสุดท้าย เฮ้ยวิ่งเลยพี่อ้าวแต่บอมอยู่นู่น เก็บปืนเล่นก่อนเก็บปืนก่อน ไหนพี่เล่นตัวยิบไม่โดน มีสเปกเตอร์นะตรงเนี้ย เดี๋ยวพึ่งไหนอะ ตรงปิงพี่เดี๋ยวรอแป๊บพี่ทรงเดียวโกเนอร์เลยโดดแบบเดียวกันเลย สปอตได้ป่ะผมพลิก ได้ปะ ไม่ค่อยสปอตเท่าไหร่พี่แล้วเลยรอเยอะรอ ออกพร้อมกันได้ปะ มารีโหลด ไป มันเปลี่ยนปืน 2 อื่นก็พอแล้ว สวย แต่มันคุยอะไรอยู่คนเดียวบ้าไปเนี่ย อย่างน้อยมันก็ยิงพี่เบนไม่โดน ไอ้เหี้ยพี่เบนก็น่ากลัว เฮ้ยมินว่าเราวิธีชนะเราต้องหนีเจ็ดว่ะว่าไหมเราไปฆ่าลูกกระจอกมันก่อน ฆ่าลูกกระจอกเอ้ยไอพวกข้างล่างได้ยินเปล่าเป็นพวกลูกกระจอกอะ โอ้โห588 ไม่ได้พูดถึงใคร ลูกกระจอกอาจจะเป็นฝั่งเรา ผมไม่ได้พูดถึงใครครับ จะเป็นฝั่งเราได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยมินูก้าโคตรบูลลี่เลย พวกมึงคือเลยพวกลูกกระจอก ไอพวกลูกกระจอก พวกมึงไม่เท่าไหร่ เราคือกิ เฮ้ย กี้ เองเงียบจัดเองเงียบจัด ไปดิ อ้าว มาแล้วตัวหนึง ไอเจ็ดชัวร์ เล่น ไอเลสสวย อยากได้ เอา จั ปะ ง เอาปะ ปีดันแล้วเนี่ยกูว่าแล้วไงไอ้สัตว์มันมาเอาปืนพี่เอ้ยกลับมายิงได้ปะอ้าวพี่เอ้ยอยู่นู่นระวังไซเฟอร์นะเอตายแล้วพี่ เอ้ยเรากลับไปเอา ไม่ มีอีกตัว สวยกลับ ไป ไป เอา เอา ห เอ ลัง ปะ หลังตายยัง ขา ตา ตาย ย แล้ว แล้ว ตอนแรกเกโคอยู่เอตั้งแต่ต้น เกโก้เพิ่งแฟดผมเมื่อกี้ เอ้าเฮียเดี๋ยวละอ๋อเฮียอะไร ไป เนี่ย หาเจ๊ไม่เจอ ลองเจ็ด เปิดประตูดีกว่าเปิดประตูเข้าทีเดียว ตูแตกยัง ยังปะ ไม่แตกไม่แตก ไม่ใช่แม่งอยู่ในทีนะเว้ยสกรีด คือมันดินีโคโอ้ย แบ็คไซด์ตัวนึง ไปกลับมาไวมาก มันนอกจากน้ำเขียวอ้าว เฮียแม่นจัดเลยว่ะชอบอย่างเงี้ยเฮียมินไปด่ามันลูกกระจอกไม่จัดเลย แม่นเฮียแบบนี้ เอาปืนได้ครับ พี่เบนรวยมาก ขอสัก 2,000ได้ไหมพี่ ขอจากนี่กว่าเสียอิงนี่กว่า เสียอิงเหรอ ระดับผู้บอ โอ้ผู้บอไปอีก อมเงินทุกคนใช่ไหม ใช่อมเงินสตรีมเมอร์ทุกคน นอกจากอมเงินสตรีมเมอร์ยังอมสตรีมเมอร์ด้วย แปลก เดี๋ยวถอดเลยพี่ อ๋อทำไมกลายเป็นพี่วะ ๆสวยคิดว่าเยอะ 2 ตัว เฮ้ย มันมีตัวมาพี่ ไปไหมหนี หน้าพี่เบน โอ้ย ไม่รู้ครับผมหนีเจนละ ไอ้เนี่ยจังหวะสกิลระเบิดมองไม่เห็นอะไรเลย ใช่ มาหามินเร็วมินเดอร์คอนแทคนะมินว่าไซซีแม่งไซเฟอร์ว่ะ ให้ผมเล่นนี่ดีกว่า โอเค ไซเฟอร์ชัวร์เงียบจัดเฮ้ยเกือบติด เขาไม่อยู่ไหนวะ ยังกล้องมันก่อน โอ้เร็วจังอ่ะ2 ตัวเจ็บโคบ โอ้ยมันคมจังวะ ยังไงฮะ 40ไซเฟอร์ ก็แปลว่าเขาลูกกระจอกเขาก็โกรธดิ ยังไม่ได้พูดเลย นี่ อุ้ย ว่าเป็นลูกกระจอกเหรอโดนดิ เปลี่ยนชื่อให้ก็ได้กีกี้ ไม่ต่างกันเลย เหี้ยมึงยิงอย่างนี้มึงเอาถ้วยไปเลยเวน บิ้วเลยครับ พวกมึงมันเป็นแค่ลูกกระจอกสำหรับมินูก้าเว้ย ยิงถ้า ไม่ ไม่ ข นู นา ก้า ด เอา มือหรอกมือแค่เศษหินเศษกรวด ทำไมมันยิ่งแย่วะ หมุนใต้ตีนกันเหรอไอ้เหี้ย เหมือนช่องพี่บ่าว แมนยู3-1 ครับ เฮ้ยรอยิงเอ้ยมินมาแฟดให้หน่อยดิ พี่ไม้รอยิงแฟด คือมันไม่มีใครยิงแฟดเลย พี่ไม้ยิงแฟดนะมินแฟดผมจะปาด ยุโรปวันนี้ไม่มี มีทะลุ มี หัว มัน ตัว เดี๋ยวยิงแฟดมินอะ ในประมาณพุธครับผม ได้พี่เจอกันวันพุธครับ ผมได้ครับ โอ้ยมันน้ำเขียว
อย่าตกใจแฟดมัน ตีดันปะวะ เฮ้ยมันสมมติให้เราฆ่าไประเบิดไปเร็ว มันไม่สู้อะเราดันที่อื่นนะ เฮ้ยพี่เบน อุ้ยตาย พี่จะวางผิดหรือเปล่า ไม่ เปิดประตูตัว 3 ตัวเนี่ยเออะ อุ้ยสวยจ้ะ เดี๋ยว2 สวยเลย มินเนี่ยตีอ่ะจะ ไปโยนหมวกได้ไปโยนหมวกได้ เอ้าอะไรมันอะ แม่ตีเข้าทีไหม สแตกับสายใกล้อะ ในทีมีตัวตายอยู่ปะใช่ปะเห็นศพตอนแรก ตรงสายใกล้พี่ ใกล้ๆเนี่ยมีเนี่ย ไม่ออกประตูมันเปิดนะ ออกประตูแตกเหรอ รอดูกันสิพี่เลยตัวเดียวทั้ง2ก็ตุยหลังพี่เลยดูตุยหลังหน่อย คุยหลังมาแล้ว แก๊สถึงหลังควันออกมาแล้วสวย อ้าว2-2แล้วพี่เอ๋ย ฮะ โดนจุดโทษ โอ้แม่จุดโทษอีกแล้วแล้วเดี๋ยวโดนตอบทดเวลายิงตอนทดเวลา ภาพจำเหรอ เหี้ย ภาพเดิมๆ คิดว่าไอเจ็ตมันจะยิงถึง40ป่ะ เสมอกันดีกว่าพี่จะได้ไม่ต้องตีกัน พี่ไหมโดดข้ามไปกับพี่ไปเลยก็ได้ดีแฟนนะ มาดี ปืนพกมันแฟดกี่นัดอะ 1,200ไป นัด 10 นัด ของ นัด นั้น เดียว ปะ นัดเดียวไข่เกโคยังไงก็นัดเดียว พี่เบนไปวาร์ปเลยพี่ไม่ต้องฟันพี่วาร์ปไปแล้วค่อยฟัน พี่ไปยืนชุดนี่เนี่ย ยืนชิดหน้า Get out of my way. อ๋อยิงไม่โดนอะ เฮ้ยมาดัน พี่เป็นเอามันสวยพี่ ยังไม่ผ่านอย่าบัง โอ้โห สวยพี่ โลภาสิบ 3B 3A 3A เห็นโคเกโคอ่ะตัวอะไรอีกตัว มีเลสด้วย โอเค เข้าบีกันปะ งั้นบีน่าจะเคลียร์เพราะว่าไซเฟอร์น่าจะเล่น4 ไซเฟอร์ติดกล้องจากซีตรงนี้ มันมองอัปเตอร์อยู่ ผมตาย ประตูแตก อุ้ย ต้องมีคนโดน ยืนห่างๆแล้วยิงไหม เฮ้ยเล่นมาหลัง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้า โอ้ยเรายิงไซเฟอร์ไม่ตาย เฮ้ยพี่ไม้ดูผมอยู่ปะ ไม่ได้ดูทำไมอ่ะยิงไม่โดนเหรอ ไม่กระสุนผมยังไม่ออกเลยผมตายแล้วอะแบบมันโดดไปเลยนะมันไม่ได้พีกอะ ใช่เห็นมันยิงตั้งแต่ตอนมันโดดอยู่อะ ไอ้เหี้ยฮะ Match point. เราจะลองรัดซีกันไหม พี่ไอ้ดอก ไซเฟอร์แท็บหน้า B หน้า C แท็บเดียว need this. มันเอากล้องติด เราไปซีจังหวะแรกเลยพี่ไปแท็บนะ ให้ปาระเบิดพังแถบเลยไหม มันแท็บเนี่ยพี่ มันแถบข้างหน้าเลย พี่เป็นไม่แฟดนี้พี่ไม่ ยังไงระเบิดก็โดน เป็นแฟดเอง Goes here. จังหวะแรกเลยเปิดเสียงเลย เฮ้ย โอ้โห มาทำไม รออยู่นะยังไงต่ออันติใครเล่นอะไรเปล่าแต่เพิ่งรอได้อ้าว โอเคพี่ไม้ใช้ก็ใช้ มันมีแท็บเลย มันแท็บไหนวะ โอเคเจอละ มีเลสอีกตัวนั้นระวัง อุ้ย เอกลับไป แม่งยอมแลก เอโคกลับไปแล้วจากเอ มองนู่นให้มันสูงที่สุด ด้วยหลังเข้าไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไม่ได้ มึงจะดูหน้าบีทำเหี้ยอะไรวะกูไม่เข้าใจบี2 ตัว เปิดประตูจะเปิดประตูตัวนึง2เปิดประตู2ไม่มีเกโคด้วยอ่ะ One enemy remaining. มีระเบิด หายไปไหนวะ อยู่ด้านซ้ายคิดได้มันมองไม่เห็น มาเอาหน่อย My thanks. Yes, this should do. 50 นาทีแล้วเหรอ เจ้าสี่ป้าหรือเจ้าไหน Goes there. เอาตีมันน่าจะมาเติมว่ะ มินมาแฟดพี่ไม้มายิงแฟดอ่ะ นะครับ ไม่ต้องออกมานะ แล้วเราไปเดินซีกันปะ ยิงเสร็จไปเสร็จแล้วกลับเลยเดี๋ยวจะวาร์ปกลับเหมือนกัน เดี๋ยวดูซีใกล้ให้ก่อน พี่เลยไม่ต้องออกพี่ เลสอยู่นี่ละให้มาถูกสา โอ้ย ย เฮีย อีนิ้ว เฮ้ยระวังบีดัน Take on my wire. โอ้ยพี่เบนเจ็บ
อะไรพี่ เปิดเสียงเลยเหรอ อ๋อกล้องเฮ้ยมันสโมองไม่ดีนะเนี่ยแสดงว่ามันอยู่ไกลเฮ้ยขวาใกล้ขวาใกล้ โอ๊ยเจ็บไม่มาเหรอ ปิดมุมไปแล้วดูหลังไงปิดมุมหลังไว้ โอ้ เป็นในไซน์ ไซคู่ได้ยิน2 เสียงอะเป็นเซฟซะด้วย อุ้ยเหี้ย อะไร ตกใจ ใครกินขนม จะต้องเป็นเครื่องสำอางของมึง ฮะ ฉันไม่ทันทำอะไรเลย ที่ระวังวาร์ปไกลด้วยไม่หิวแล้ว ซ้ายขวา ตายหน้าบอก โอ้โห Holy shit man เบลเทโบ มันบอกว่าอักเรียงเลยอ่ะเมื่อกี้ ไปก่อนครับขอบคุณครับ มันพิมพ์ด้วยเหรอ อ้าว พี่เบนจะทอดทิ้งก็ซะแล้ว โอ้พี่เบน โอ้โหจบแล้วจบแล้ว โอ้ ที่ ยว่าอีซี่ โอ้ยต่อไปครับทุกคน มันว่าพี่เบนดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยอมกูเองเย้แม่ปาเต้ไม่อยากปาเต้เนี่ย พักผ่อนดีกว่า พักเลยพี่ ทุกคน น่าจะ พัก ดึก ผ่อ เกิ น น ห ไป ย่อน แล้ว ใจใช่ไหม เอาเปอร์ไม่โดนแล้วเมื่อกี้ เคยเห็นสกอร์แมนยูแล้วพักดีกว่า โอ้โห ใช่เหรอแมนยูแพ้เหรอ เสมอ ทำไมไม่เคยเห็นมันชนะใครเลยวะ โอ้ย อ้าว โอ้โห โดนแน่ พูดอีกก็ถูกอีกไอ้เฮียช่วงนี้ ช่วงนี้อะไรมันตั้งแต่70รอบนั้นแล้วไม่ เอ้ย เฮ้ยมันชนะคืนไปแล้ว เขาชนะมาต้นปีไม่แพ้เลย โอ้โห หรอ อีโคตรหมิ่นอ่ะ ไม่รู้ไม่ได้ติดตามรู้แค่ว่ามันแพ้70นะแล้วก็ได้ยินว่าแพ้ตลอดเวลา อะไร มันชนะแต่ก็ด่าอยู่ดี แล้วใครแม่งไปแพ้70มันมีขาปะน่ะโกมันยังมีมืออยู่นะพี่เอ๋ยแมนยูอ่ะ มันเพิ่งต่อเสร็จ ตอนแรกมันไม่ได้เอามือลงแข่ง วันที่แข่งวันนั้นมันนัดนั้นมันด้วนเหรอ ใช่ โอเค ทุกคนวันนี้ไปพักก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ3 โมงนะครับ วันนี้ทุกคนนะ ในไทย ครับ อะไรนะ ในไทยใครแฟนคลับเยอะกว่ากันลิเวอร์พูลแมนยู น่าจะแมนยู เข้าข้างปะเนี่ย ไม่ เหมือนเซนเจเนลอะ อะไรนะ อารมณ์เซนเจเนลอะ เฮ้ย พี่หมิง เอาหล่อ สวัสดีครับ อย่างนั้นเลยเหรอ ครับสวัสดีครับ แล้วลิเวอร์พูลเป็นใครอะทางนั้นนะ น่าจะประมาณ G2 โอ้โหไม่ดูกากจังวะพี่แม่งไม่แฟร์ โอ้คนละเมียงเลย G2 กากตรงไหนวะ เทียบกันสิพี่ว่ามันดีตรงไหน แต่ถ้า มันใกล้แชมป์บ้างไหมอะ จีทูวาโลไม่มี